mangalas kamuta. Ako po anya undigdi si Rajuman Grace nasa luwas ko niyan. Nasa emergency broadcast po kita niyan. Okay, Rajuman Grace, please go ahead. Rajuman Grace, please go ahead. Salamat tabi Rajuman Elmer, mga kasama marina pagkahapon. Marina po ining tutukan taan mga preparasyon na ginigibok kan mga local government units. Ngunyan tabi Rajuman Elmer, pigmaray niya ito makaulay an sa mga miyembro kan sangon ang sangunang bayan kan banuan kan tinambak. Nasa linya na po si Kagawa Jonas Soltes. Takasubagupang mga aga, alas 8 tabi Rajuman Elmer, ikwanan pinasunod ang lokal na gobyerno nin forced evacuation sa mga kustales ng mga barangay kan banuan kan tinambak. Aramon tako na po ini mga barangay na ni, and pag sinabi ta kayang forced evacuation talagang ano yun, no man's island, no man's land ako baga an mga barangay na ini dyan po sa kustales na barangay sakop po kan banuan kan tinambak. Kagawa Jonas, maray na hapon po, sana maray pa po ang hapon tangon niya. Nasa angkor po si Rajuman Elmer Abad, digdig tangon niya si emergency broadcast kan DWNX. Kumusta po ang banuan kan tinambak? Inot po sa gabos daw nga ni may papaabot ng kitang baraot na panahon marahin na hapon mangyari sa ito sa DWNX si Sir Elmer Abad asin sa Emo Grace asin sa mga paradangog. Good afternoon. Good afternoon po Sir Elmer. Opo, good afternoon Kagawa. Opo. Ay po, good afternoon po. Hindi po ngunyan sa tinambak, nagpupuan-puan pa sa naman ng uran, igwa man dikit na duros-duros pero dahil pa man gayong makusog. Alagad po, activated po ang satuyang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office po po kang Sarong Aldaw. Iyo po, tabi Kagawad, kumusta na lamang sa satuyang mga kaimanwa, marhay na hapon sa mga nag-aantabay dyan sa Barangay Sierra Nevada, sa tuyang barangay na tinubuan. Kahimanwa taka palan ay iyong gayo. Diyan ako nagdakula, diyan ako pinangaki. Okay. Kang sudma pa pong hapon, tig pa utog na po si forced evacuation sa gabos pong lugar na kaipuhan. Mayo talagang matadaning tao as much as possible. Ang barangay po ba ang tinambak na sa 44? Kadakol. Ang kabanga po kaya nasa 22 mga coastal municipalities. Kaya pa po kang sudma si gabos pong kaipuhan idakit hali sa 22 na costales ng mga barangay na yan, talaga pong pinirita ng ilipat po yung mga evacuation center as in tigmandahan tamang po sa paagi kang sa to yung MTRRMC na pinamamayan siyempre kang sa to yung may Roel Brioso Tuy na talagang sa mga peligrosong lugar, lalong-lalo na igit sa mga barangay ninyaon sa dagat. Ako po kang Barangay Daligan, Bani, Cagdiliog, Pilarca, Bagakay, Olcaaluhan, yung Kaaluhan, Pag-asa, San Antonio, Daligan, Agayayan, Bani, Magsaysay, Union, Buenavista. Sa ngunyan po nga nasa paglibot po ang mga opisyal ng Banuan. Si Mayor Tuy po hali pa lang sa Barangay Tamban. Ngunyan po sa Barangay Tamban, iguan na kitang 1,200 na pamilya sa evacuation center. Iyan po tulos mo na pinadaranas siya kang samuyang munisipyo sa tuyong lokal na gobyerno. Iyo tabi, Kagawad, paki-describe po ining mga pinag-evacuar na ini. Masasabi niya to na posibleng mabugtak sa life-threatening situation kung dahil po sinda maka-evacuar o dahil sinda ma-i-evacuar in kaso magrapado marangad ang kakusugi kaining bagyong si Tisoy. Ini po sa siyempre sutang masiguro na ligtas ang gabos na taga-tinambak. Alagad po, halimbawa po sa Barangay Tamban, kang nakaagi pong bagyong Usman, talagang binaha po dyan ta nagsulwak po baga si Tamban River. Kaya ang sabi po ni Mayor Tuy, sabi mong sabi ng MDRRMC, siguraduho na mayo talagang matadang tao doon sa mga lugar na naapektahan dati kang pagbaha sa Tamban. Hindi man po halimbawa sa Barangay New Kaaluhanda, Olcaaluhan, kang nag-agi po si bagyong Rosing, kang 1995, hiling doang barangay po nagkaigwa dyan ng storm surge. Talagang halos na wipe out po ng barangay na ni. Kaya pag-araw po ka ng panahon, saro po yan sa mga barangay na talagang halos bilog na taga-barangay, tigi-ibakura po sa mas ligtas na evacuation center. Araw po ka sa barangay Cagdiliog, halik mo po ako dumandang sa Roaldaw.
ang mga tao po duman kang mga nakaaging bagyo araw po ni bagyong Ante experience in daning langkaw man kang tubig sa dagat sa kansalog. Kaya si mga tao po pagsabi sa nama na mag-ibakwa pag sugo tulos ni Mayor talaga pong halos na yung nagpa-problema na sunda mag-ibakwa tulos. Opo, nakaka-enkwentro man tabi ka mo, kagawad, na talagang kinakaipuan itong pinag-apod na forced evacuation o kaya by persuasion, kusang loob na sa tuya po magakaimanwa, minapasiring duman sa mga salbadong lugar. Iyo po, apira po kayo sa mga barangay ni sa ilog ng dagat, na medyo masakit po ang magkumbinsi sa mga barangay na nasa gilid kang mga bulod po baga mga bakilid na lugar. Araw po aning mga barangay ni sa mga residente ni sa barangay Bagakay as in Mananaw. Mananaw, yan Bagakay. Tulos man po i-evacuate sa iba alagad igwa talagang sitwasyon residente na medyo kaituhan kumbinsyon ta abong bayanan sa indang arong ta may magkakawara kaituhan bantayan alagad naka-espera mismo sinda sa gilid kang bulod po baga nakang sarong simana lang po nga baga dumang simana ang nakaagi sa nag-landslide sa barangay Mananaw. Marisa na nga itong may mga tao ang panahon na nangyari itong landslide. Okay, so ang banta po sa mga barangay, hindi pong pagbabaha as in possible landslides. What about ito pong, kung kaso po magkusog, igwan ng mga harong na made of light materials na yaon po itong potensyal na ilupad itong sa indang mga harong. Ano po ang approach kay ni kan sa tuyang LGU? Igdi po sa mga barangay na halimbawa po araw lang sa tuyang barangay, sa ibang barangay sa Sierra Nevada. Opo. Di po siya masyadong prone sa landslide o sa storm surge na nasa katawan po siya sa may Banwaan. Alagad, ang sabi mo po naman ni Mayor ang Sarong Aldaw na kung pwede mga naka-espera sa harong na light materials, i-forced evacuation mo po. Si barangay officials man po kang Sierra Tulos ba na itinautog mo po si kasaguan po ni Mayor Owel Beresa po. Okay, siguro po Kagawad Jonas, aramta nag-aantabay ang tinambak, nag-aantabay po ining mga barangay sa interong nasakop kang Banwaan. Siguro po itong mensahe mo na buti paabot sa sainda tangani pong kumbaga mamugtak sa safe na situation, dahil mabugtak sa alanganin an sa tuyang mga kahimanwa sa intero pong Banwaan. Subago po kaga, sabi ko po nga ni isugo ni Mayor Rowell Tuy na ang mga barangay official kay Tuhan patanidan as in sigurado talagang mapakiulayan si gabos na tao igdi sa samuyang mga coastal na barangay. Lalong-lalo na po itong mga yaw sa gilid kang San Miguel Bay. Kasi ino po ba ang forecast maagi mismo sa San Miguel Bay? Iyo po, yung gayo. Kasi po itong mga barangay ninyo man duman sa may norte, sa may Lamit Bay, gabos mo po duman pinakaulayan na talaga po matangong sasabi kong otoridad na first evacuation na po kita. Kaya kung pwede po nakikiulay man ako sa ngaran sa mga lokal na gobyerno na mga natatada pa po dyan, dahil po kita makampante na dahil pa man nag-uura, nag-duros. Sangunyan pa lang po ang pinakamaray na panahon para mag-evacuar. Pag-araw pa po kanyang panahon na pwede pa kitang ligtas na maglakaw-lakaw pasirin sa mga evacuation centers. Saka po, lalong-lalo na dahil po malingaw si mga yaon mo po sa mga landslide prone area sa barangay Mananaw, Bagakay, Buyo, Sagrada, San Ramon. Kung pwede pong igwa naman instruction si Mayor sa mga barangay officials dito, kung pwede pong day na sinuway, magtugod po talaga sa ang dulta po pero sa maging ligtas si Tagabus, kung pwede pong pakatapos kaming kalabidad na maugmamangyarin ng Pasko. Tama po yan, As in, siyempre, siguro po, dahil managkulang ang mga opisyalis niya to sa Banwaan, gusto po pala kumbaga deputization sa mga barangay officials pag labu-labo na ini syempre dahil na po ini maasikaso kan sa tuyang mga municipal officials per barangay na po ang approach yan. So kumusta po ining arugay ning koordinasyon? Gabos pong barangay disaster risk reduction and management council po sa Banwaan activated man po lalong-lalo na po duman sa mga
peligrosong lugar. Ngunyan po nag-iikot sinda dahil ko po nga si bago si mga taga Binavista. Nag-iikot man po diarating si siguro ang mayang mga tao diba sa parting niyaon sa may baybayon kang Binavista. As in, si Mayor Toy man po padabis mga nag-iikot mo niya ng kumbensyon talaga ang mga tao na dahil na magdiwa-diwa magdakip sa mas ligtas na lugar ng kinakaituan. Po, okay. Nagpapasalamat po kami. Salamat tabi Kagawad Jonas Salamat po. Soltes. Salamat. Thank you very much. Siguro from time to time makikiapod kami sa imo. Okay po. As in kung igwaman po kamuning mga urgent na mga pangapudan, siguro po de magduwa-duwa ipaabot po yan digdi sa tuya sa DWNX. Diyos mabalos. Mabalos sabi na Samuel Mer. Okay, yan. Salamat ma'am. Mga kasama, yan po ang tingog mismo ni Councilor Jonas Soltes kan Sangguniang Bayan kan Banwaan kan Tinambak. Alright. Bueno, mga kasama, padagos po kita. Bueno, nag-resume na po sa tuyang live streaming. Siyempre, katabang po niya to dyan ang IMJ Interactive Facebook and YouTube. Yan RMN DWNX and IMJ Interactive, the joint live streaming coverage on Typhoon Tisoy, powered by IMJ Interactive Multimedia, live streaming on Facebook and YouTube. Yan po, si kasamang Ayan, yaon mismo digdi maski nagbabagyo bueno, salamat kasamang Ayan at yaon ka ikaan sa mo yung pag-asa bueno, mga kasama yaon po kita sa emergency broadcast ngunyan kan RMN DWNX. Ora po, may mga masirip kita kan mga nangyayari sa ibang parte kan probinsya ng Camarines Sur. Siyempre po, sa ibang parte kan Bicolandia. Alright. Bueno, mga kasama, mabolta po kami. Mabolta kami, oras yan lamang. Number 1 sa Barreta 91.1 DWNX FM. Viva Home Depot has got a lot of things for you. Viva Home Depot for your home and office too. Very impressive with all their product lines. Affordable prices will make you satisfied. If you wanna rearrange your home or even change, Viva Home Depot is the place. Viva Home Depot has got a lot of things for you. Viva Home Depot. Tara na sa Viva Home Depot, kung saan mahanap ang kompletong building supplies. Meron silang tools, paints, electrical, plywood at iba pang hardware items. Kaya hindi lang tiles or bathroom fixtures ang makikita mo sa Viva dahil lahat ng hardware or home finishing products kumpleto na. Kaya ano pang hinihintay mo, punta na sa Viva Home Depot located at Concepcion Grande, Naga City beside Home Ideas. Cook's Team Grill and Blend, easy, full of fun. You got Towel caring for you. Clean clothes and sweet smell. Looking good, looking smart with Towel. Feel the gentle wash. If you want a good life, you should have Towel it. Yummy treats, cook with ease, love it. Towel, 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 Towel. Dole, bring goodness to life. Dole, fully automatic washing machine. Now available nationwide. Because your time is so precious. Nido Jr. Para sa mga aking edad saro hasta 3 taon. Presyo po on 97 pesos suggested retail price. Available man ang 2 kilogram box. Nido Advanced Protectus Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CE number 154 series of 2018.
Pagka-jeep sa umaga, Baka mag-amoy araw ako. kala mo lang yun. Pagdating ng tanghali, Baka mag-amoy ulam ako. kala mo lang yun. Pag-commute sa gabi, Lah, baka amoy expired na ako. kala mo lang yun. Mahaba ang araw, mayroon ng bagong Cala Powder Detergent. May bango ng fragrance mists na nagtatagal mula araw hanggang gabi. Uy, parang di nag-commute ha. Han, kala mo lang yun. New Cala Powder Detergent. Feel good from sampayan to sundown. Feel good from Sampayan to Sundown. Hari ang sardinas. Hari ang sarap. King of Sardines. King Cup ang hari ng sarap. Ang bida sa lasa at langhap. King Cup, mura sa lahat. Ang presyong walang katapat. Hari ang sardinas. Hari ang sarap. King of Sardines. King Cup ang hari ng sarap. Ang bida sa lasa at langhap. King Cup, mura sa lahat. Ang presyong walang katapat. Kahit anong gusto mong gawin, i-max mo. Itodo mo na lahat ng gagawin. Kahit ano pa yan. I-feel mo pa rin. Sige, push mo lang yan. Ibuhos na ang pag-effort, i-max mo na yan. Go, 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 go. Max mo. I-max mo na yan. Isang bonggang-bonggang cheer para sa'yo from Max Menthol Candy. Available in honey lemon, cherry, danandan orange, at honey mansi fruity flavors. Max Fruity Menthol Candy. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na ng saka. Sakura, sakura ang bango. Sakura, sakura sa pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Number 1 sa impormasyon, 91.1 DWNX-FM. Mga kasama, ibang patagos po niya tungod yan sa tuya pong pagiribahan sa tuya pong Facebook Live. Nahihiling niya to, ano na po ang nangyayari duman sa Northern Samar. As of 12 noon, December 2. Yan po kasubagong udto, ha? Ini po naman video courtesy of Noah TV Facebook. Yan, ha? Yan, nahihiling na to. And then, igwa pa po ning retrato kamong mahihiling. Yan po dyan, yan nakatutok ang camera mismo sa atubangan kan RMN Broadcast Center. Hindi po sa Barangay del Rosario, Milaor, Camarines Sur. So, yan po, nahihiling niya to sa mga panahon na ini. Okay, igwa po kita ning live report. RMN Live Report. Yang sa linya ko dyan, si Radyoman Manny Basa. Radyoman Manny, maray na hapon, iradyo mo. Pabalo sa Radyoman Elmer, siringman sa mga paraan tabay, digdi sa luwas maduros na tabi Radyoman Elmer, and ang panahon nag-uuran-uran na, and nagbuburubrayli na ang mga inipong mga kanyunyugan. Oh, yun. Pero ipaabot lang tabi Radyoman Elmer, kasuba ko lang ini nangyaring pasado alas 10 din pagkaaga, pero reported ini kasubagong mag-alas 12:30. Siguro ikukonekta na ini sa pag-preparar kang paabuto na bagyo. Alagad sarong persona na kuryente mantang nag-aayos kaning sa iyang yero tabi Radyo Manelmer. Uy, ingat-ingat sa tuya pong mga kaimanuat. May kuryente pa actualmente, ano? Sin yan, aksidente ini Radyo Manmani. Correct. Mabalos ki Police Senior Master Sergeant Moral na nagpaabot sa tulos ka na report na yan sa barangay Luba-Luba sa Banuanin na Libanan, Camarines Sur. Basado sa report na ipinaabot kan Libanan PNP, nagpa-record sa indaan na mga partidaryos kan biktima alas 12:30 nin pagkaugto kasubago. Ang biktima digdi tabi Radyoman Elmer, mga tugang, ining si Marco Paulo Orsoa i Arevalo, 33 anyos sarong vendor,
residente kang kaparehong lugar. Basado sa investigasyon, iirahay ini kan sa iyang yero sa itaas na patikan sa iyang harong para sa preparasyon kan paabuto na bagyong si Tisoy. Alagad ini pa lang sa iyang yero nakasablay na sa konektado na sa kuryente, hali po sa poste. Kunain din itulos na bigla na lang nagpulok-pulok tabi Radyo Manelmer. Asin sa impact nagtalsik kini pabalyo duman sa kanal sa balyo na kan sa iyang residensya. So nakuaining gadan tabi Radyo Manelmer yaon na sa partikan kanal. Duman po sa partikan Barangay Luba-Luba, Libanan, Camarines Sur. So, yan. Patanid po tama katabi Radyo Manelmer, may kuryente pa. Digdi sa area kan First District, Casureco 1, tabi Radyo Manelmer. So, siguro makakukonekta na ining casualty in preparasyon kan na paabuton na bagyong si Tisoy. Panagos kita tabi Radyo Manelmer sa pagmonitor, matang orasyan lang siguro makusognaan duro sa luwas, bako ng Salvado, para po sa tuyang mga kababayan sa baka kung may barari ng tangatang kahoy o bagaman may lupad na mga yero sa luwa. Radyo Manmani, pagirumdumunta ang mga nag-aarantabay ngunyam na sigumpo sa ipinahayag sumago kan pag-asa sa Legazpi City, mientras na paparani ang pagdiklom kan aldaw o pagkahapon lauman man ang padagos ng pag-intensify pagkusog kan huyop kan duros maging ang pag-uran-uran. Sinabi pa po kan pag-asa dahil maging kampante na igwang mga lugar, igwang kita mga feedbacks na nare-receive sa gunsang ngunyam na maluway o kaya kundi haros mayo maning uran asin maluya sa naamduros. So dahil kita maging kampante mientras na paparani ang pagdiklom kan aldaw yan na dagos man ang makusog na. So ang sa tuyang pagirumdom to take the necessary precaution. Radyo Manmani. Correct. Radyo Tabi, Radyo Manelmer, baka mapasadahan taan banuanin pili taan grupo ni Mayor Tambong Galunta. Panagos naman sa pag-monitor kan sa inyo pong mga kababayan. Malaligdi sa report mismo na pinagpaabot po ni Mayor Tambong Galunta kan Banuanin Pili, Camarines Sur, maabot sa 814 na families ang sa indang pig-evacuar tabi Radyo Manelmer sa manibaybang evacuation centers, asin nag-abot na sa 3,421 individuals na senda pong big secure tabi Radyo Manelmer. Kompleto ini sa senda pong mga initial na mga pagkakantabi Radyo Manelmer, atin rasan kabalian pili sa papasadahan ta atin kung ano ang maabot kan team na yaon po sa paglibot-libot ngunyan na pabuto ng bagyong si Tisoy, mag-ingat po kita. Orasyan, maabot na kita tabi Radyo Manelmer sa mga kaganapan pa sa luwas. Initialmente ali po sa location special coverage kan bagyong si Tisoy. Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak RMN. RMN Live Report. Number 1 sa serbisyo publiko, 91.1 DWNX-FM. Alright, salamat Radyoman Manny Basa. Bueno, saro po sa mga ipapagirumdum niya to, duman sa mga nagsasakat sa indapong mga atop na SIM, pakasiguraduhon na dahil po nagduduta itong kawad kang kuryente. Tatibad po may live na kuryente yan. Siring po ka na pinagbareta ni Radyoman Manny Basa na igba pong na kuryente. Hindi pong mga bagay na ini kung extra careful kita, hindi po maiibitaran. As you wake up in the morning, we're always there for you. Your light keeps on changing. Your phone is in your home. For a wide selection, for great designs, you start to be at home. Olivan at Home Furnitures. We've got a wide array of tables, chairs, cabinets, sofas, bed, and a whole lot more. Always at home. Olivan at Home Furnitures. Located at Door 1, A&R Business Center, Zone 1, Concepcion Grande, Naga City.
Youngstown Sardines and Corned Beef. Siksik sa sarap, siksik sa laman. Subukan ng mapatunayan. Two-time winner of International Best Quality Award in Spain. Youngstown Sardines and Corned Beef. Pera sa lata. Tingnan ang panalo sa takip ipalit ang premyo sa piling tindahan. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1844 Series of 2019. Panalo sa saya, panalo sa papremyo. Ang sorpresang handog ng RMN sa Surprise Saya ni RMN! Ang dali lang sumali. Bumili ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Itago ang proof of purchase. Isulat ang complete name, address, edad, contact numbers, sure prize word at pirmahan. Ilagay sa loob ng envelope kasama ang empty sachets ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Para manalo ng 1,000 pesos, ilagay ang isang empty pack ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink 33 grams, 66 grams, 99 grams, 150 grams o Bear Brand Fortified Choco Milk Drink 29 grams o 150 grams o Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink 29 grams. Para manalo ng 2,500 pesos, ilagay ang isang empty pack ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink 320 grams, 700 grams, 900 grams o Bear Brand Fortified Choco Milk Drink 300 grams o 900 grams o Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink 300 grams. Para manalo ng 5,000 pesos, ilagay ang isang empty pack ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink 1.2 kilograms, 1.6 kilograms o 2 kilograms. Sa likod ng envelope, isulat ang surprise saya ni RMN at kung ano ang nakalakip na proof of purchase at pack size. Para valid ang entry, siguraduhing February 2020 onwards ang expiration date ng Bear Brand ang gagamitin. Ihulog sa drop boxes na may katumbas na halaga ng papremyong matatagpuan sa participating IFM at RMN AM stations. Ang sure price word ay mapapakinggan sa mga programa at makikita sa Facebook page ng RMN at IFM station. Bawat size, may katumbas na prize. Sali na sa Surprise Saya ni RMN! Ang sorpresang hatid ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Patunay na sa tibay, may tagumpay. Mag-Bear Brand araw-araw kasama ang RMN at IFM. Visit the RMN and IFM Facebook page for more details. Deadline for submission of entries is until December. Promo runs from September 17 to December 7, 2019. Per DOH FDA CDRR Permit Number 908 Series of 2019. Mga kasama, oras po niya tungo niyan, 9 minutos. Ang test mag alas 4. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Mababakal nasa sa indong suking LCC Supermarket. Isiriman mga kasama, ang oras atod kan ang Jena Trading, Diversion Road, Naga City. Bueno, mga kasama, ano po ang iba pang mga bareta sin informasyon sa mga panahon na ini. Ayan na. Sa lado po kan national government, ano po ang sa indang pinagsasabi asin man pinag-iing kaminar aberdawa, ano po ang sinasabi ka national government? Sinasabi po ka na Gobyerno Nasional, be alert as Tisoy bears down on Luzon. Signal number 3, pinagbandera na po sa magkapirang lugar. Kaya ba na po ang probinsya ng Catanduanes, Camarines Sur. Yan sinasabi po ka na Pag-asa na dapat maging alerto ang publiko. Mientras na inipo si Tisoy, dahil may bitaram, talagang malamasa sa Bicol Region. Nagbabanta po ini na magdaraning mga makusog na oram sa magkapirang parte kan Luzon, Kabisayaan. Kaibahan po itong mga venues na pinagigibuan kan Southeast Asian Games. Yan sigun po sa informasyon, ini ang ika-20 bagyo na naglaog po sa Philippine Area of Responsibility. Asin sa mga panahon na ini, pinaglalauman na mientras naglalamasan na duman sa Samar, sa Sursugon, mamamatayan man ini sa probinsya ng Albay, Catanduanes. Puon po ngunya na banggi sagud sa agang-aga. Sabi po ka na Pag-asa na kung kaya dapat alerto kita gabos
Bantayan niya to, tutok po kita sa satuyang mga updates. Sana po, daingo na mag-relax, ha? Sabi po ni Pag-asa Administrator Vicente Malano, we should be alert, watch out for updates. I hope we won't relax. Yan, ha? Mga kasama, saro po sa mga tinatawan na doon, ini pong sinasabing life-threatening waves at least 3 meters high na pwede pong magrapado sa mga coastal towns kan Camarines Norte, Camarines Sur, asin Catanduanes. Ini po ang sinasabi kan Pag-asa. Yan, ha? Bueno, igwa po ning public service announcement. Hali po ki Yanyan Moises Serdon. Sabi digdi sa gabos na mga residentes kan Sitio Pag-asa, iyan po sa San Agustin, Pili, Camarines Sur, pag day po kaya kan sitwasyon mag-evacuar na sana sa eskwelahan kan Pag-asa Elementary School. Hali po ni ki Barangay Kagawad na si Kagawad Janet Labillas and Kagawad Hope Rio Terras. Tama. Yan, ha? Okay. Igwa man po kita nin mga nag-antabay. Acknowledge lang niya to. Si Y-Cream Unibag Alibaram. Yan, ha? Nag-antabay. Si Lilibet Kata Altar, Donna Mia Ilyorinko, nag-antabay ma'am, si Alden Buni. Sabi niya, iringat lang po gabos. Sa gabos na yaon sa Kabikulan. Si M. Despuig, nag-antabay ma'am. Sabi ni Larcy Hernandez Scott, watching here in Melbourne, Australia to know the latest update of Typhoon Tisoy. God protect all of us. Ikusog na baga, makusog na baga. Ayan, ha. Nahiling niya itong nangyayari duman sa Northern Samar. Yan, ha. Alright, pray po kita, gabos, para dahil kita maapiktaran. Magkapira po sa mga mensahe na naglalaog mo niyan na mientras hali po yan sa mga nag-antabay sa satuyang Facebook Live. Okay? Padagos po kita. Nagtama na po ang eye-wall kan bagyo duman sa Catanduanes. Ini po ang sabi ng Pag-asa. Nagtama na po ining eye-wall kan Typhoon Tisoy sa Bicol asin duman sa Eastern Visayas. Magkapirang oras bago ang mismong landfall kan Matakaini. Huring nasiripan ang sentro kan bagyo sa distansyang 235 kilometros sa sirangan kan Vera Catanduanes o kaya 200 kilometers sa sirangan kan Huban, Sorsogon. Napapamantener kay ni ang kusog Negros 150 kilometers per hora harani sa sentro, 185 kilometers pabugso-bugso o kaya hindi pong gastines, ha? Bueno, hilingon tayo ining sinasabi kan Pag-asa sa pinaluwas pong latest report as of 2 o'clock. Ayan, ha? Ayan, i-double check niya to. As of 1 p.m. Sumago pong alauna. Although ang bareta pinaluwas alas 2 ngunya na hapon, ini pong matakan bagyong Tisoy, yaon na po sa ini ang latest, 195 kilometers sirangan Kanhuban, Sorsogon. Yan, 13.0 degrees north, 125.8 east. Yan, degrees east. Okay, moving west at 20 kilometers per hour. Okay, Brother Joe Lam, mapatabang kita, garo may contact, nagko-contact si Weatherman Mike Padua. Dahil kakarayahon digdi, anyway, nagko-contact si, may nagpa-flash na message, aliki Weatherman Mike Padua. Okay, nagpapatabang kita sa mga pag-iriba. Radyo Man Paul, tibad matabangan. Please come to the rescue, ha? Garo may mensahe, nagpa-flash, nag-flash bago. Si Weatherman Mike Padua. Kung igwa siya ning okay, pakihiling lang, ano? At any rate, mga kasama, pinag-review niya sinabi ka na
Pag-asa. Mayo. Alright. Sige. Nagiging alerto lang kita. Kunigwan ng update si Weatherman Mike. Yan po tatawan niya to ng top priority. 1 p.m. City Soy, 195 kilometers east of Huban, Sorsogon. Moving west at 20 kilometers per hour. Ayan yan po ang general direction. Maximum sustained wind, 150 kilometers per hour near the center. May pabugso-bugsong turos na maabot sa 180 kilometros per hora. Ayan nakabandera ang typhoon signal number 3. Tropical cyclone storm signal number 3 sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, southern portion kan Camarines Norte, kinababalihan kan Daet, San Vicente, Banwaan kan San Lorenzo Ruiz, Basud, Mercedes. Signal number 3 man sa Masbate, kay Bampuan, Ticao and Burias Islands, ang Romblon Province, southern portion kan Quezon, kinababalihan kan mga Banwaan kan Mulanay, San Narciso, San Francisco, San Andres. Yan po signal number 3 man sa Northern Samar, northern portion kan Eastern Samar, kay Bampo sa mga Banwaan kan Dolores, Maslog, Oras, Arteche, Hipapad, San Policarpio and northern portion of Samar, Catbalogan, Jabong, Mutyong, Paranas, San Jose de Buan. Ayan, iba pa pong mga Banwaan duman sa parting ilikan Kabisayaan. Alright. Nahiling po niya to sa screen ko niya. Ini pong kamugtakan ko niya. Ini po sa atubangan mismo kan RMN Broadcast Center. Yan Okay. So, mga kasama, ipagpanagos po niya to. Ano po ang mga nangyayari pa sa ibang parte kan Camarines Sur sa mga panahon na ini? Okay. So, sa Kabikulan nagtama na po ang eyewall kan bagyo duman sa Catanduanes. Ayan bueno, evacuee sa Camarines Sur. Maabot na sa 15,766. Ninuli po sa bantakan bagyong City Soy. Mga kasama, nagpakol na ning sobra sa bali 4,000 na mga pamilya nagtitinerngunyan sa mga evacuation centers halis sa maniwebang lugar sa Camarines Sur. Ninuli sa bagyong Tisoy. Basta po ini sa gobyerno provincial kan Camarines Sur, maabot man sa 4,019 pamilya o kaya 15,766 katawo nagpalipas na ning maglamlag sa mga evacuation centers. Yan po kasubanggi. Asin pinaglalao man na madagdag pa ang numero kay ni. Ang sinambit na mga evacuees, ali po yan sa 81 barangay kan 25 Banwaan sa Camarines Sur na pinagkukonsiderar bilang landslide as in flood-prone areas. Pwera po dyan mga kasama, maabot man sa bali 22 na mga pasaheros ang stranded ngunyan sa Pasakaw Port, nagabos po yan pasiringon naman sa Masbate. Pinaglalauman man na madadagdagan pa ang sinambit ng bilang, ninulita ipagpapadagos pa ang pag-evacuar sa iba pang mga lugar ngunyang pong aldaw. Hindi po sa syudad ng Naga, sobra na sa bali 60 pamilya ang na-report na i-evacuar na. Yan po, magbuon pa kasunma na pwedeng maapektaran kan mga pagbabaha o ng posibleng pag-apaw kan Naga River. Ayun Okay, sa retrato po naman sa regional level. Mga kasama, sinasabi po na maabot sa bali 11,000 na mga pamilya ang pinag-evacuar ninhulikan bagyong Tisoy. Ini po naman ang pinag-report kan Office of Civil Defense digdi po sa Kabigulan. Nagpakol na sa haros 11,000 na mga pamilya o kaya 43,362 na mga individual ang pinag-evacuar ninuli sa bagyong Tisoy. Ini po sa report kan Office of Civil Defense digdi sa Kabigulan. Hali po ini sa bali 84 barangay kan 4 na probinsya sa Camarines Sur. Mga kasama, kabali po sa pinagpasairarom sa evacuation, iyo po ang bali siyam na barangay duman sa Vinsons, Jose Pangadiban, duman po yan sa duman sa Basud, Mercedes sa Camarines Norte.
Hindi po naman sa probinsya ng Camarines Sur. Duman po sa Manuan Kansangay, sa Kabusaw, Minalabak, Karamoan, Garchitorena, Siruma, Tigaon, Tinambak. Yan, kaulay niya to sumago si Kagawad Jonas Soltes kan Sangguniang Bayan kan Tinambak. Duman po sa Buhik, Camarines Sur. Duman po sa Daraga, Albay, asin sa Rupang Barangay sa Masbate. Iwa po kita ng live report. Aramo dyan to ni Bapang mga baretasin informasyon. RMN Live Report. Yan po giraray sa linya si Radyoman Grace. Radyoman Grace, please go ahead. Salamat Tabi, Radyoman Elmer, mga kasama marina pagkahapon. May kabisto kita Tabi, Radyoman Elmer. Yan na yaon ngunyan sa Vira Catanduanes. Baka lamang makakuha kita nin sitwasyon duman. Kumusta na po ang duros dyan sa area? Makukuha mga kulita po yan na pagkahapon si Madam Annie Villaber. Sa rin sa mga paradawag Tabi, Radyoman Elmer. Kaya lang yaon siya ngunyan sa Catanduanes, baka makataulaman nin update sa mga parantabay mataunan tanin lalawgon ang publiko. Ano po ang Catanduanes ngunyan? Kumusta po ang pag-agi dyan kanipong bagyong si Tisoy? Madam Annie, maray na hapon po lagi ngunyan digdi po sa DWNX, kay barang ko po sa Radyoman Elmer Abad. Kumusta po? Ano ang kamuntakan kan panahon dyan po sa Vira Catanduanes? Medyo nag-start na magkusog ang malaog ako. Medyo nag-start na po magkusog ang duros tsaka ang uran. Medyo iba na ang pero naka-ready naman po, naka-prepare naman si mga tao, may mga harong. So far okay naman po ang digdi, kaya lang ang duros talaga. Hello? Go ahead please. Ma'am Annie, go ahead. On the air ka po sa DWNX. Sige po, ipagpadagos mo. Okay po. Medyo makusog na ang duros tsaka ang uran. Tapos si mga tao, bihira na ang mahihilig mong naglalakaw maliban duman sa mga on duty na araw at yan ma-duty. Pasundo mina, tas grabe na ang nagkukusog ng maray ang duros. Pero garo okay pa man, pwede pang mag-arndar ang auto. Okay. May mga tumba ng mga batag pa man lang tsaka puno ng papaya ang nagkaturumba. Tapos makikita mo na nagsasayaw-sayaw na baga ang mga puon kang nyog. Digdi sa location ko. Yan ako digdingo niyan sa Catanduanes Doctors Hospital. Opo. Ma'am Annie, sinasabi mo po na makusog na ang uran, makusog na ang duros. Siguro po aware ang mga kaimanwan niya to dyan sa Birak na nakabandera na ang tropical cyclone storm warning number 3. Yan po, ha? Iyo po, sir. Okay. Na po sinda, aware naman po sinda kayan. Medyo nagpukusog na siya. Pero ready naman po si mga tao. Sanay naman po bagang binabagyo si mga kababanwa taigdi. So naka-ready na po sinda. Ano po igwaning mga pinag-evacuar na mga residentes sa mas safe na lugar? Iyo po. Actually sir, digdi po sa ospital may ibang pamilya digding house mina digdi sa Samuyang Doctors Inn. Sa hinali mina duman sa mga area na medyo delikado. Ayun. Iba naman po digdi. Okay, ano po ang banwaan kan Birak? May lugar dyan na binabaha? Igwa man po sa mga yaon sa lower areas. Pero ang mas delikado po duman sa may dagat. So pighali po sinda duman, itig-transfer na sinda sa may evacuation center man po digdi sa Birak. Tama-tama, mismo nagpaluwas ng warning ang Pag-asa na posibleng magkaigwan ng up to 3 feet na mga daluyong. Ito bagang surge na pwedeng maghampas sa mga kaharungan, sa mga baybayon. Okay, Radyoman Grace, tiba't may hapot katabi? Kaya kasubago, Radyoman Elmer ni Ma'am Annie, nagsasayaw-sayaw na ang niyog, di ba? But sabihin talagang nakusog na po ang duros. Sa tansya po tabi, Ma'am Annie, mga pira na daw ang kusog ang duros na namamatayan ni Dungunyan. Diyan sa may area kan Vira Catanduanes? Siguro mga 40 to 50 pa man lang gayon ini. Nagsayaw-sayaw pa lang si mga anyog. Pero talagang matik-matian mo na yan, tabi Radyoman Elmer, ang kusog. Correct ka. Kanduros. Pero sabi ni Ma'am Annie, may nakaturumba ng batag asin mga papaya. Yan.
but sabihin talagang makusog na an duros mga 30 to 40, 50 talaga Rajuman Elmer. Kaya nang patutunan an bata. So sige po tabi Ma'am Ani, siguro from time makonta kami sa imo para kuakan mga updates or na po dyan sa location sa probinsya Catanduanes. Ma'am Ani, siguro po we presume na properly warned ang mga residentes kaya pong nagdalagan ng bagyo. Ano po? Po sir, yan ang sarong ma-appreciate sa mga local government units na bago pa man po naglaog si bagyo, nakapreparar na po gabos ang mga ang mga residentes. Ayan. Pero tabi, Ma'am Ani dyan, may kuryente pa po sa Catanduanes sa Virac? Naka-ano na po kami, naka-generator kami digdi sa laog kang ospital, pero sa mga kaharungan di ko na po aram ngunyan, mahapot pa po ako kung may kuryente pa sinda. Subot sabihin kung sa hospital nga ni Rajuman Elmer, generator na, lalo na sa mga harong. Mayo na da. Mayo na po, Kasi mayo na po. masyadong delikado po yan kung may nagsusulog na kuryente sa mga kawad and then napuputuloy yan, maduta sa tubig, mas delikado sa mga residentes. Opo. Sige po, salamat pong maraykan, pigtaw po informasyon na pagkahapon. Okay, sige po. Ma-text na lang ako giraray kung ibang update. Sige po ma'am. Okay, thank you very much. Salamat po. Yan, Thank you. Rajuman Elmer, si Ma'am Ani Villaverne. Yaon po siya ngayon sa Virac Catanduanes. Para daw siya kan NX, pero nakatabang nin pagtunin updates kamugtakan po kan panahon. Duman sa may Erican Virac. Siya ang esposa ni kasamang Prime. Yan. Di ko malilingawan itong Bayawas. Actually, Mayo na po si Bayawas, tapigduros na. Una ko lamang pati, yaw po si Bayabas Yaon pa po si Poon, kaya lang si ibang sanga pinutulta, makakaano duman sa may bubong. Ay, correct yan. Thank you very much po tayo, Ma'am Ani. Mabuhay po at ingat ka mo dyan. Sige po, Ma'am Grace. Sige po. Salamat po, kamo din dyan. Okay, just mabalos. Okay, salamat po. Mga kasama, yan po ang tingog ni Ma'am Ami Villaver. Yan siya po, yaon duman sa Virac Catanduanes sa mga panahon na ini. Okay, malipat kita sa Casureco 2. Ambot sa generator kita sa mga panahon na ini. Mga kasama, mabolta kami Urajan. Kasama, bolta po kita ngunyan, naghubo po kita ng power supply. Pagali sa local generator, pinagbolta na po sa linya kan Casureco 2. Yan bueno, expected niya to talagang may mga power interruption. Pag-arog po kayo ni ang kamugtakan kan panahon. Mga kasama, igwa na po kita ngunyan ng 12 minutos, makalihis ang alas 4. Kantabay po kamo sa emergency broadcast na pinagigibo kan RMN DWNX FM 91.1 MHz sin ma'am na RMN NXAM 1611 kHz. Naka live stream ang kita ngunyan sa Facebook. Okay, padagos mo kita. Mabulta kami ora dyan, mga kasama. Mientras tanto, iningo na. Nido Jr. Para sa mga aking edad saro hasta tulong taon. Presyo po on 97 pesos suggested retail price. Available man and 2 kilogram box. Nido Advanced Protectus Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CE number 154 series of 2018. Panalo sa saya, panalo sa papremyo. Ang sorpresang handog ng RMN sa Surprise Saya ni RMN! Ang dali lang sumali. Bumili ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Itago ang proof of purchase. Isulat ang complete name, address, edad, contact numbers, sure prize word at pirmahan. Ilagay sa
envelope kasama ang empty sachets ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Para manalo ng 1,000 pesos, ilagay ang isang empty pack ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink 33 grams, 66 grams, 99 grams, 150 grams o Bear Brand Fortified Choco Milk Drink 29 grams o 150 grams o Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink 29 grams. Para manalo ng 2,500 pesos, ilagay ang isang empty pack ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink 320 grams, 700 grams, 900 grams o Bear Brand Fortified Choco Milk Drink 300 grams o 900 grams o Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink 300 grams. Para manalo ng 5,000 pesos, ilagay ang isang empty pack ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink 1.2 kilograms, 1.6 kilograms o 2 kilograms. Sa likod ng envelope, isulat ang surprise saya ni RMN at kung ano ang nakalakip na proof of purchase at pack size. Para valid ang entry, siguraduhin February 2020 onwards ang expiration date ng Bear Brand ang gagamitin. Ihulog sa drop boxes na may katumbas na halaga ng papremyong matatagpuan sa participating IFM at RMN AM stations. Ang sure price word ay mapapakinggan sa mga programa at makikita sa Facebook page ng RMN at IFM station. Bawat size, may katumbas na price. Sali na sa Surprise Saya ni RMN! Ang sorpresang hatid ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Patunay na sa tibay, may tagumpay. Mag-Bear Brand araw-araw kasama ang RMN at IFM. Visit the RMN and IFM Facebook page for more details. Deadline for submission of entries is until December 7. Promo runs from September 17 to December 7, 2019. Per DOH FDA CDRR Permit Number 908 Series of 2019. Ang nanay ko, walang katapat ang sipag. Si mama, walang inuurungan. Para kay mami, walang imposible. Pagsuko na ang lahat, siya, go pa rin. Ang katapat nila, New Champion Supra Power, ang aming most powerful whitening formula para sa puting walang bakas. Ito ang katapat ng mga Supra nanay. New Champion Supra Power. Ang puting walang bakas ay ayon sa test gamit ang putik, ice cream at dugo sa polycotton. 1 little, 2 little. Nasa Zia. Kaya ang kulit, ang likot na ni Zia. Tulong sa protection pag 3 years old. Nido 3 plus na. Marian Rivera po. And Zia. Gaya ko, hinahayaan niyo bang maging bata ang anak niyo? Basta protektado, yes lang. Dito ako sa Nido 3 Plus. Ito lang ang may Lactobacillus protectus. May DHA, Prebio 3 at vitamins and minerals. Kaya Yes, sa Nido 3 Plus. Nido Advanced Protectus 3 Plus is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Basta protektado, yes lang ng yes. Mga kasama, igwa po kita ng sarong report halin naman sa partido area. RMN Live Report. Yaon sa linya ngunyan si kasamang Audi Consina. Kasamang Audi, maray na hapon sa imo. Kumusta dyan sa indong location sa partido area? Please go ahead. Maray na hapon kasamang Elmer. Yaon ako sa Banawaaning San Jose yan. Kaya nag-apod ako dyan kung kumusta ang naga sa kamugtakan ni Bagyong Tisoy. Sa digdi, de may aram kung ini ang pinakainot na bugso. Kaya nga ang tao baga digdi medyo relax kaso bagong aga pero aram nindang nasa signal number 3 na. Pero nga biglang nagbugso na may karibanan ng makusog na paros. Pero nagkabirigla pagkatapos dahil umaraman na ngunyan lang dahil umaraman kung ngunyan lang nagireroid eh. Pero haraputan kung ano na iyon na inampon. Sabi mi dai pa kaya ako digdi sa pigbisita ko kasumang itong pinakasityo kan sa Boyan Barangay dahog dagat ini mga half kilometer ini sa pinaka-proper kan sa Boyan Barangay. Halang daw ng maray ang alon. Ayun. Aram mo, masakito ng maray kasamang Elmer, Radyo Mar Elmer. Masakito ng maray ang dagat na biyahihan mo talaga. Ayun. Kagawad Audi. By the way, sa mga nag-aantabing ko niyan, kaulay po niya to si Kagawad Audi Consina kan sangguni ang bayan kan San Jose, Camarines Sur. Sinasabi kan pag-asa na maging ka ni kasamang Mike Padua, Weatherman Mike Padua, na
na habang nagrarani ang pagdiklom, mamamatean na ang makusog na duros maging makusog na paguran. Yan man ang sinasabi kasubago sa forecast na pinaluwaskan na Pag-asa DOST sa Bicol Region. So most probably habang nagrarani ang pagdiklom na Kagawad Audi, talagang ma-intensify ining duros asin man uran na sa tuyang namamatean. Opo, bilang official kang Banuan, kinakalmami ang mga taga, lalo na tayaw na Banuan ng San Jose, kinakalmami na ang tao digdi, totoong dadangog ni ang mga payag ni Mike Padua, lalo na igwa kaming nakukuha ang direktang report hali sa Pag-asa, DOST. Paminsan-minsan nagkakaiba ang aagihan kan bagyo. Ito katamis kaya rin digdian aagihan kan bagyo kang akamata kang bagyo. Gabos kami damay. Taray-tayid lang bagang Banuaan digdi sa iyo. Tama yan. Ining sangay tigaon go. Miski sa dyan ang mata, gabos kami target dyan. Oo. Saka Kagawad Audi, medyo mahiwas ang laila kaining bagyong ini. Ang buot sabihon, ang posibleng namamatayan dyan sa partido, iyo man na namamatayan niya mo digdi sa syudad ng Naga. Sa hiling ko kasamang Elmer, mas makusog-kusog na ining samuya na namamatian ko niyan. Malak ta nagbuhuro pa yun ng intiro ang mga kahoy. Okay. Delikado naman sa mga biyahero. Kita Banuaning San Jose, lalo na itong mga nasa mainland, itong mga nasa highway pangunyan. Okay. Sa lingkod delikado ng maray. Sa pag oras na may masanga sa nadyanasa na, masakita na si Dan makadiretso kung arin man na Banuanan dudumanan ni Dadig sa partid area. Ayun. Makusog na kasabang Elmer Anuran. Talagang itong uran na pigiling mingani, ordinary, ngunyang pa lang ini, dahil pa ini ma 1 hour na uran, ma 1 hour na makusog na uran, pero mati mina ang tubig sa kanal sa kasama nga tinampo, digdi sa Banuaning San Jose. Okay. Ang pagtatakutan milang digdi kasamang Elmer, Kinalansan, Barangay Dulo, Minoro, Palali, ini ang mga delikado sa baha. As in, abuto na po mga 500 plus to 600 ang evacuees sa Cultural Center kan Banuaning San Jose. Ayun. Kagawad Audi, puwera dyan sa evacuation center sa Banuaan, igwa pang ibang evacuation center sa mga buro barangay? Igwa po. Sa Kalalaan, Igwa Elementary School, Kalalaan Elementary School, ang tagas kustal. So mga tao, pinarakot na kasubanggi pa, as in labo-labo pa ngunyan na pagkaaga, dinara sa Partido State University sa Lugon Campus. Ayun. Ang nagkakaigoning po sa evacuation ngunyan, ang MDRRMO San Jose, sa panginot ni Mayor Chavez, ang Sabang, dahil yaon dyan ang storm surge, ang Dulo, Iuman, may dagat, ang Matsana, may dagat, ang Telegrapo, Pangpang, nagayok ang dagat, ang Tambangan, yan ang pinakadelikado po sa evacuation na sa Gudan Barangay Kinalansan ng hulikan posibleng baha. Ayun. Kagawad Audi, maihaputa. Mayo man yung problema sa pagpa-evacuar sa mga residentes. Taigwan ng mga lugar. Nakakaulay niya mo ang mga local government officials na igwaning ito bagang pagkontra na maghali sinda duman sa sainda mga harong. As far as San Jose is concerned, kumusta ini? Iba na po ngunyan. Sinda na nag-arapod sa mga cellphone kan mga local official. Kasubago, inapunan ako ni Kapitan Dison kan Barangay Palali. Kasubagong alas 12 ng pagkaudto, nakikiulay si Kapitan Dison na kung pwede tabangan na magpadara ng auto. Sa iguanang taga Sitio Bilog, ang gusto mag-evacuar kasubagong 12 o'clock. Ito nakuha na po ito. Okay. So no problem when it comes na hikayaton ang mga residente sa barangay na mag-evacuar. Okay. Salamat naman. Arog kayo ng sitwasyon dyan sa Banuaan kan San Jose. Kagawad Audi, kumusta ang provision sa mga pagkakankainita? Mo, pag nag-evacuar na temporaryamente na didislocate ining mga pamilya? Opo, ang MDRRMO kan LGU San Jose, nag-provide na po nin mga pagkakan. Maging Kagawad Audi? Ayan, medyo nawara sa... Okay, nag-call drop
Nag-call drop si Kagawad Audi, ano ha? Anyway, ano kaya maka-establish girari ka ng contact at tibaan may mga importante pang mga anunsyo si Kagawad Audi Consina kan Sangguniang Bayan kan San Jose. Okay, Kagawad Audi, naputol si sa tuwing linya. Sige po, please go ahead. Kagawad Audi, sige po. Opo. Itong pag-provide din pagkakan, iguana po ning ginibong medyos ang MDRMO pagkatapos ang LGU sa duman sa mga inot na mga bats na nagkibakwar. Pera kayan, itong mga barangay, may mga pera na magpintig ayuda sa primero. Bilang mga official, nagtatarabang naman kami na matabangan itong mga nasa barangay na mayo duman sa pinaka-main na nakulao na evacuation center kan LGU San Jose. Okay. Kagawad Audi, siguro po kan may mga pangapudan ka pa, ano ang pwedeng pakiulay na buot ipaabot ka na LGU kan Banwaan kan San Jose Camarines Sur. Aram niya to nakadakol na nagaantabay mientras inda naghahalat kan development kay ni pong bagyong Tisoy. Sige po, i-address mo sa inda, please go ahead. Opo, ang pangapudan ko lang po sa mga taga Banwaning San Jose, kung iguana po dyan nagdudulok ng mga tawahan kan MDRRMO at tawahan kan LGU San Jose na sa pagmati nindo dahil man ikakaraot, as in sa pagmati nindo delikado kamo oras na mag-abutan bagyo, tangon yan nagkalma, bigla nagkalma sa oras na ini po baka relax ang tao na naman. Kaso bago mga 30 minutes na pugadan oran, medyo naghadit sa mga tao, nag-iiribakwar. So nakikiulay kami na mag-iba kung iguanang bihikulo, mag-iba na kamo kung delikado man sa nasasya na banggi, tarog ka subago nakikiulay sinda na ipiling ibakwar, isa ka tarag susurusuan ko lang ang bihikulo, so kay puhan ni schedule kung sasayan mapa-ibakwar na po ngunyan. Delikado, pangapunan ta po dyan sa, ulitin ko po, delikado dyan sa Barangay Kilalansan, Ambaha, Barangay Sabang, Tumsord, Dulo, Dagat po yan, Telegrapo, Mansana, Intambangan, Tagas, ang sityo kan Dahog Kalalahan. So ang delikado man sa Rangas, ito makusog na bulo sa Rangas, ito barang River Ligdi sa Moya, ining barang mga sityo po ini, sityo kan Landing Tambangan, sityo Bungliw Pugay, sityo Takulod Mamperaw, sityo Dahog Kalalahan, Barangay Bagakay, asin Barangay Telegrapo. So yun na po yan. Kasawang Elmer, ang mga pangapudan ta na dahil magdunong atin makipag-opera na po sa MDRRMO dan San Jose Tanganin. Dahil naman kami masakitan na makikita baka may madisgrasya. Very timely ining pangapudan mong ini tabi Konsel Audi Consina kan Sangguniang Bayan kan San Jose Camarines Sur. Okay, siguro Salamat po. Salamat Kagawad Audi. Kung igwamanin mga anunsyo na but mong ipaabot sa mga constituentes diyan, feel free na mag-upload sa RMN DWNX tanganing maipaabot niya to yan, okay? Opo. Regards na lang po sa grupo, lalo na ki Station Manager Alubanya. Makakaabot Konsehal Audi. Magkakasama si Konsehal Audi Consina. Sa tuya po dating kaibahan, digdi po sa RMN DWNX. Ngunyan, kagawad ka na San Jose Camarines Sur. Okay? Bueno, magkakasama. Padagos po, sa tuya pong pagresibikan mga dispatchos gikan sa mga pag-iriba. Si Radyoman Grace Innocentes. Radyoman Grace, please go ahead. Salamat Tabi, Radyoman Elmer, mga kasama maray na paghahapon. Nasusubaybayantan pagpaparalibot-libot ngunyan sa mga barangay di po sa Naga City ni Mayor Nelson Ligacion. In fact, Tabi, ay halat ka na po. Nag-call drop. Sige, halatalaton niya to na maka-establish girari kita ng contact with Radyoman Grace Innocentes. Magkakasama, magantabay po kamo. Yaong kita sa emergency broadcast kan RMN, DWNX, FM, and AM. Nakalive po kita sa Facebook. Sinantabayanan po siyempre ang mga update sa kamugtakan kan panahon. Okay, Radyoman Grace, please go ahead. Salamat Tabi, Radyoman Elmer, mga kasama maray na paghahapon. Aron sa kasubago Tabi, Radyoman Elmer, si Mayor Nelson Ligacion naglilibot ngunyan sa mga barangay digdi po sa Naga City. In fact, ngunyan namang oras po ini, yaon siya sa barangay kan Igualdad. Ang syudad Canaga talagang nagmando na po in forced evacuation sa mga lugar na talagang siguradong malagaw ang tubig pag sigido pa po ang pagbulos kan uran, lalo na ngunyan tamay humaini pong bagyong si Tisoy digdi po sa Tuya. Tangarig ma-informa na ang publiko mga kasama
sama sa mga taga-Naga o yan po digdian sa tuyang alkalit ang arig i-update kita kan mga kalakawan mo yan kan City Hall katakod po kan pinag-aabangan ta na pag-abot kani pong bagyong City Soy or digdi po sa Naga City. Mayor Nelson Marina hapon po lagta ko niya digdi po sa NX nasa anchor po si Rajuman Elmer Abad para sa muyang emergency broadcast ngayon na pagkahapon. Good afternoon po, Mayor. Mayor, please go ahead po. On the air kita sa emergency broadcast kan DWNX. Maray na pagkahapon tabi sa imo Elmer, Grace, tagabos po na nagiinanyog kan sa inyong programa, maray na pagkahapon. Right now, yaon po kita ngunyan sa Igualdad, Barangay Igualdad. Kaibanan ko po kasabay sa pag-ikot, pag-bisita sa mga evacuation centers, si Councilor Joe Perez, yaon man po si Councilor Elmer Valdemoro, hearing man po si Councilor Oying Rosales. Magkakapira na pong evacuation center and sa tuya pong na bisita, napuntahan. And base po kaya sa initial report, ikaw na kitang 525 families in 9 barangays consisting of a total of more than 2,000 persons and yaon na sa kanya-kanyang evacuation centers. And ang nanutaran tatabi, Grace, Elmer, iyon na igwa pang mga barangay, si tayo pa nakaka-report, alagad igwa na din po sinta mga evacuees. As in, tiga-asikaso naman po kan mga officials kan barangay. Alagad kita po kaya mautang personal na mabisita, mahiling po ang sitwasyon. Kasabay po kan pag-ikot sa mga evacuation center, si paghiling man si sitwasyon sa kada barangay. So, ayun po yan. And sangon yan, ginigibo ni Mayor Ligason. As in, ansay ang mga pag-idi pa. Mayor, so nahihiling po niya to identify the danger di po sa mga lugar na pinagbabaha. Pero po kayan, may problema po kita duman sa mga harong na made of light materials na posible pong ilupad pag naglabo-labo o magkusog talaga ini pong bagyo. Ang totoo sabi kayan, Elmer, ang mga barangay officials ang nag-identify kung si Israel itong mga kabali sa inapot na vulnerable sectors, tiring man itong mga pamilya, si mga residente na kaipuhan ng obla na i-evacuar sa ngayon po sa satuyang kasuguan na force or mandatory evacuation. And kadaklandik iyo po yan, si may mga harong na light materials and most likely pag nagpusok po ang uran, talagang tatamaan po, magkagaraba o kaya partikan sa indang harong ang matuklap, mahalian, in protection si naka-stop duman. Kaya mas maray na dahil pa po nagpupon si Rapado kan bagyo, kan oral as in Duros, makapag-evacuar na, magpunta na sa kanya-kanyang evacuation centers. So, iyo po yan, and consideration tangon yan. Iyo po, Mayor, mayo man po kitang naiinkwentro na kung minsan po baga itong igwaning resistance na magman sa mga evacuation centers. Kumusta po ini? Right now, mayo pa po akong na-receiving hearing na report. Although, ang nanutaran ko po sa mga evacuation centers, kadaklan na yaraon si mga ina, si mga lola, bibihira po itong mga ama o kaya lolo. Ang suspetsa ko, bad si mga ama, si mga lalaki po igwang natada sa kanya-kanyang mga harong. Suspetsa ko lang po yan, pero mukhang harani po sa katotohanan. Okay, Mayor, lastly po, sinabi po kang Pag-asa. Mayor, sinabi po kang Pag-asa na mientras na nagdidiklom. On the air ka po, on the air ka tabi, Mayor. Mientras po na nagrarani pagdiklom, makusugman ang uran. Mayor, on the air ka pa po. You are still on the air. Okay. Apo. Sinasabi ta po na mientras na nagrarani ang pagdiklom, na nagkukusog o magkukusog ang uran as in magkukusog man ang Duros. So siguro po at this point
Ano itong mensahe mo na buti paabot sa mga taga-syudad ng Naga? Yatas po na aramta, ibayaon talaga sa mga lugar na delikado sa pagbabaha o pwedeng ilupadan sa mga residensya. So, Mayor, sige po, please go ahead. Base po sa eksperyensya as in informasyon, talagang habang papadiklom, yaon po dyan, nagbabagsak itong tubiguran na nagpukusog man po ang duros. Kaya po ang pakiulay ko sa mga kababayan ta po, lalong-lalo na si mga naka-star duman sa inaapod na flood-prone areas, na magtubod po, sunod si pakiulay, si sinasabi po kan sa tuyang mga barangay officials na mag-evacuar. Ako po ang duda ko, sagot nyo niyan, may mga dapat pang i-evacuar. Ikaw pa po kitang sufisyenteng panahon. Pag makusugo na pong gayo ang Duros, Asin, Uran, inaasahan ta at yan, pag madiklom na po, siguro mga 9, 10, 11. Pero si talagang pagtama po sa satuyang lugar, mga between 2 to 5 a.m., so sa mga panahon po yan na makusugo na pong gayo ang bagyo, dahil na po asahan si mga responders na yaon pa sa kalsada. Kaya habang dahil pa pong gayo makusog ang Uran, ang bagyo, ang Duros, sana makapaglipat na, makapag-evacuar na, papunta duman sa mga designated evacuation centers. Padagos man po kitang magpangagi na daing gayo tama sa satuya kan bagyong Sitisoy. Okay, tama po. Very timely and relevant pong mensahe ni Alcalde Nelson Legacion kan Syudad ng Naga para po sa mga Nagenyo. Mayor, Diyos mabalos po, and from time to time kami po makikipagkonsulta sa imo para po sa mga posibleng informasyon para sa mga nag-erok sa Syudad ng Naga. Tras po na pinaglalauman niya to ang pag-agi kay ng bagyong Tisoy. Salamat po. Salamat, Abby Elmer and Gray. Salamat. Magkakasama sa tuya po naantabayanan ang tingog kan alkalde kan Syudad ng Naga, si Mayor Nelson Legacion. Kulibat pa lang, duman po sa ibang mga local government chief executives sa mga banwaan po kan probinsya ng Camarines Sur. Mga burubanwaan, in kaso po igwa kamunin mga announcements na buot pong ipabot, igdi po sa DWNX, tangani pong makaabot duman sa indong mga konstituentes. Feel free na mag-upload po, Okay, kung nag-antabay-tabi si kasamang NAP, sige po, mag-upload ka giraray for any announcement na buot mo pong ipabot. Si Commander NAP Manghente kan 909 Squadron kan Philippine Coast Guard Auxiliary. Okay, maray na hapon tabi. Kasamang NAP, on the air na kita. Please go ahead, tabi. Kasamang NAP, Rajaman Elber, medyo nag-uura na po, as in may na po magpusog ang Duros, digdi sa may Gandang Concepcion. Ko lang, naroon talaga mapusog ni Atsanabanggi. At pakiulit na po, so dapat mag-evacuate ng ako niya na medyo amay pa, visible pa ang mga dalan, ang lulumaninda. Sumago po, taon na pong instruction duman sa Mariners community. Bukas na po ang Mariners para sa mga evacuees. In fact, iba na kitang 35 mga evacuees duman sa Mariners campus. Pag-iulay na po, dahil na po mag-evacuate pag makusog na, delikado na, lalong-lalo kung may nag-relive ng mga debris. Dahil narumduman ko po itong riming, kung nagadan dyan sa Kanaman na tinamaaning naglalayog na yero. Balos pati ito, tinamaan tulak na nagadan. Dahil na po dapat maulit ang sitwasyon na araw gayan. Ang pag-iulay ko po, mag-evacuate na, suma-airbag pit mo na may pata bago nga nagpalsok ng ilog ng Kasuriko, medyo mahandal ini at Atsanabanggi. Kaya tama ito kay Mayor Legacion na nagpa-autob na siyang preemptive evacuation.
Yung mo po sa Kanaman, lola yung areas ang Kanaman, pigpapaha po. Kung nagdadaraw po niyan, mag-evacuate na po mo niyan. Ang local government ng Kanaman sa paagi ni Mayor Ligaspi. Ligaspi, ayan. Po, talagang nag-uuntok sa palangibog na mag-evacuate na ang amay-amay pa. Ang Mariners campus po, reading, mag-recipe. Yan duman si Commander Eric, si Commander Carlos Oliva, si Commander Army, and sa aga, maposisyon naman ang in-charge sa evacuation center. Katuwang mo bigdi ang Tabang Bicol Movement, kaya naka-ready po kami na mag-receive kasamang Elmer. Maski ba kung Kanaman, so mga running lugar dyan sa boundary, pwedeng mag-evacuate po duman sa Kanaman. Iko kita ng siyam na classroom na naka-ready duman para mag-receive yung sinda. Pag mag-ulit po sa security officer na nakabang po sinda 24/7. Okay, kasamang NAP at this point, ano sa hiling mo, safe pa na maghurubo itong mga nasa mga delikadong lugar dyan sa Kanaman? Ano kaya sa Duro, sa Uran, ini palala ng palala ini, sagod na mag-agig di ang bagyo. Sa hiling mo tabi, kasamang NAP? Ay, sure ako dyan, 100% ako dyan kasamang Elmer, na so mga medyo hiling-hiling yun dyan na tutubigon sila dyan, may experience na sila at mga nakaaging bagyo, umali lang sila ngayon na may pata. Lalo pag may mga aki, may mga badus, may mga senior citizen. PWD. PWD. Inuto na po yan ngunyan, masakit magpareyaba-yaba kung makusog na, may tubig na, saka makurao na rescue. Ayun. Experience ako kaya kasamang Elmer kang 1993, nag-preemptive evacuation ng Mariners, mayong nag-responde, mayong nagdulok ng mga tao, kang mga alas 9 na, nagkaigwang plus pad ba ito ang munang, saka kami inarapudan, ay dahita man madangugol lang yan kundi kahit po mag-responde ang Mariners. 150 families ang na-rescue na duman na dinarata duman sa Mariners campus. Kaya ang pangupunan ko, base sa experience ko po, ngunyan pang medyo maliwanag pa mo or ining mga para-rescue tayo naman ining kaya na mag-rescue kung matanga na banggi na, lalong-lalo na kung gada na ang ilaw kang kasuriko. Ayun, tama-tama. Sinabi mismo man ni Mayor Nelson Legacion na dapat ibugtak sa delikadong kamugtakan itong mga rescuers. Kung talagang kakusugin na, halangkaw na ang tubig, alangan man na imag-risk ini pong mga rescuers, orong na kung napakadiklum na. So, ang leksyon, ang mensahe, mientras temprano pa, sige na maghiriro na kita. Kasamang NAP. Ang advice ko magkasamang Gilder, pag-evacuate po, dahil pag-iba sa mga urig, sa mga ayaw. Ayan Iwala lang na dyan sa kanya-kanyang residensya, sa mga damulag. Ikakot na dyan sa... Inuton si Tabo. Importante buhay kang Tabo. Yan, Yes. Kaya kita na nga po dyan sa Mariners, sa mga vicinity kan Mariners, ang mga taga-Kanaman po, lalo mga taga-Baras, lalo itong mga Pudis group, ang Tabang Bicol Movement, asikaso na po kamo, medyo pihiling ko, maliwanag pa, talagang gaya na kita magparagamit ng flashlight, ay kaniguan ang kakundian pag may alanganin na ang rescue, lalo kung maalangkaw na ang tuwid. Good, kung gaya na magtagos ang bagyo, salamat sa Diyos. Alagad pihiling ko kasamang Elmer, agaro mga alas 8, alas 9 banggi, mapuna ang ini talagang bakong magayon na panahon tadi sana. Mga pagtarahin na lugar. Okay. Sinhaga dun ta sa mga nagdadamog yan. Keep on listening ta. Oratyan may update si Weatherman Mike Padua. Pwera ka itong update. Hali duman sa Pag-asa DOST. In contact kita sa DOST Pag-asa sa Legazpi City. Maging ki Weatherman Mike Padua kan typhoon2000.com and Weather Philippines Foundation. Kasama na. Okay,
asugod dahil magtupar na magbuhi dyan sa Sunda. I understand si mga announcements sumago kang management kang NX na 24/7 kita dyan. Yes, Kasamang element, pagka nag-apod man kita ng informasyon, kapamilya na kita kandida mo din eh. Okay, Diyos mabalos sa tabi si Commander Nap Manghente kan 909th Squadron Philippine Coast Guard Auxiliary asin kan Mariners Polytechnic Colleges Foundation. Diyos mabalos tabi sa informasyon. Okay, igwa magitang mensahe na naresibi ali ki Captain Benito Pejo kan 907th Squad. Alright, so mga kasama, nag-antabay po kamo sa emergency broadcast kan RMN, DWNX, FM and AM. Naka-live po kitang ngunyan sa Facebook. Sa mga nagdadalan ngunyan, nahiling po niya to ang nasa luwas. Anyway, panakadaka may nag-aagip pa po ng mga sasakyan. Ano? Okay? Okay, buot niya itong ipabot sa mga nag-aantabay niya na wala po kami sumagot na nag-single pace linya kan Kasureko 2. Nakabulta kami sa generator power. Ano ha? Alagad, sige po, pinagpupurbaran niya to that the show will go on and the show must go on. Sa ngaran po kan serbisyo publiko sa pagpabot nin mga bareta asin informasyon. Number 1 sa Impormasyon 91.1 DWNX-FM. One little, two little. Nasa Zia. Kaya ang kulit, ang likot na ni Zia. Tulong sa protection pag 3 years old na. Nido 3 plus na. Marian Rivera po. And Zia. Gaya ko, hinahayaan niyo bang maging bata ang anak niyo? Basta protektado, yes lang. Dito ako sa Nido 3 plus. Ito lang ang may Lactobacillus protectus. May DHA, Prebio 3 at vitamins and minerals. Kaya yes, sa Nido 3 plus. Nido Advanced Protectus 3 Plus is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Basta protektado, yes lang ng yes. Heads up, Hero. 2 presentations, 5 meetings, and an annual report due tomorrow. Computer, initiate Project Chill. Embassy Whiskey deployed. Take a break from never-ending battles with Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Drink responsibly. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Bueno, mga kasama, ipagpadagos po niya tungo dyan sa tuya pong pag-iribahan digdi sa emergency broadcast kan RMN DWNX. Ang tabayanan po iba pang mga bareta asin informasyon bilang po pag-ripaso giraray. Duman po sa mga minapagwas masanakan sa mga radio sets. Ano po ang pinakahuring report kan Pag-asa? Mapapadapitig di po sa Typhoon Tisoy. Yan kasubago pong alas 2 ng pagkahapon. At yan pala na alas 5, igwa po ng panibagong severe weather bulletin ang Pag-asa na ipapaluwas. Alagadig di po sa pinaluwas kasubagong alas 2 as of 2 p.m. Mga kasama, hindi pong bagyong Tisoy mas naglangkaw ang sayang pagbanta mientras na nagrarani pasiring po sa kadagaan kan Northern Samar, Albay, Sorsogon area. Yan pinaglalauman ang paglaog na kan heavy rainfall. Yan po asin sinasabi po digdi sa impormasyon na ang
around as of 1 o'clock kasubago, ini pong matakan na bagyong Tisoy na siripan sa distansyang 195 kilometros sirangan kan Huban, Sorsogon, coordinates 13.0 degrees north, 125.8 degrees east. Nagiro sa general na direksyon, pasiringon sa suluban sa rikas na 20 kilometros por hora. Mga kasama, may bitbit na kusog, maabot sa 150 kilometros por hora, harani sa sentro, asin man may pabugso-bugsong duros na maabot sa 185 kilometros por hora. Nakabandera ang tropical cyclone warning signal number 3 sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, southern portion kan Camarines Norte, kinababalihan po kan mga banuan kan Daet, San Vicente, San Lorenzo Ruiz, Basod, Mercedes, duman po sa probinsya kan Masbate, kabali po dyan ang Ticao and Burias Islands, Romblon, southern portion kan Quezon, Mulanay, San Narciso, San Francisco, asin San Andres. Ayan yan po ang nababandirahan kan tropical cyclone signal number 3. Alright. Igwa pa po ng ibang mga banwaan. Duman po sa Kabisayaan, kabali na dyan ang Northern Samar. Kasubago po may pinagpahiling kitang video kan paglamasa na namamatayan duman sa Northern Samar na kusugan duros, nagsasarayaw na intiro ini pong mga dahon kan mga kakahuyan. Northern portion kan Eastern Samar. Yan po Kaibaan man dyan po ang Northern portion kan Samar, kinababarihan kan Catbalogan City. Yan Bueno, mga kasama, so far yan po ang pinaluwas kang pag-asa as of 2 p.m. Ayan at yan pong alas 5 may panibagong ipapaluwas naman na weather bulletin. Asin yun na po yan ang severe weather bulletin number 12 na ipapaluwas kang pag-asa after 5 o'clock this afternoon. Bueno, mga kasama, subago, nakaulay niya to si Konsehal Audi Consina kan Sangguniang Bayan kan San Jose, Camarines Sur. Nagpaabot man ng situation report dyan po sa San Jose, Camarines Sur. Kasubago ma'am, nakaulay niya to mismo si Alcalde Nelson Legacion kan Siyudad ng Naga na sige po ang libot-libot nyo niyan, kaibanan ibang mga konsehales, pinagiling ang sitwasyon sa mga barangay sa siyudad ng Naga. Okay. Mga kasama, ano po ang iba pang mga developments sa ngunyan? Berdaw, numero kan mga nag-ibakwar sa magkapirang lugar naman sa Lagunoy, Camarines Sur, padagos pong naglalangkaw. Yan sigun po sa impormasyon, maabot sa 186 ang bilang na kam mga pamilya, asin mas nagdadakol pa. Hali po yan duman sa Lagunoy, Camarines Sur. Ninuli po sa Bantakan, Bagyong Tisoy, igdi po sa Kabigulan. Mga kasama, basado po sa pinahayag kan Municipal Disaster Risk Reduction Officer 3 kan Lagunoy na si Miss Nene Del Castillo, sinabi kay nina ongoing pag-iraray ang pinagkukondusir na pag-iribakwar kan mga residentes na nag-erok sa mga delikadong lugar. Magpapadagos ini sa good po na kinakaipuhan sa magkapirapang mga pamilya. Asin nanutara ni Gwaning iba na habong magharali duman sa indang mga kinamumugtakan na lugar. Pinagabisuan na po ang gabos kan mga barangay officials na nag-iingkaminar sa mga residentes na nagmamatagas na sinda po magsunod de acuerdo sa kinakaipuhan upang apudan kan sitwasyon. Pero dyan, pinag-asigurar po ni Del Castillo na naka-preposition naman sa ang mga evacuation centers, asin po mayo ning problema pag-abot sa supply ning pagkakan. Pinagbabantayan ko niyan, ini pong barangay Manamok, asin barangay Sipako, ninuli sa posibleng pagbabaha sa mga lugar na ini. Pero dyan, pinagmumonitor man ini pong mga landslide prone na mga lugar. Arong nasanakan barangay San Sebastian, Kinahulugan, Kabutunan, Ginurangan, pati naman ang mga yaon sa mga coastal barangays. Ayan Ayan po, duman sa Lagunoy, Camarines Sur. Bueno, acknowledge ito ang magkapira pong mensahe
si kasamang Rodel Jacinto. Ayaw ninduman sa Houston, Texas. Sabi niya, stay safe and be safe always, Naga City and Camarines Sur. Take care always, most especially to Huerta family of Baras, Minalabak, in Gainsa, Camarines Sur. Ingat po kita, Gabos. God bless and mabuhay. Haliki kasamang Rodel Jacinto. Yan po siya naman sa Houston, Texas sa mga panahon na ini. May mga partidaryos, mga kamidbid diyan po sa Minalabak kasingayon sa Camarines Sur. Yan ha. Nagantabay si Connie Perez. Good afternoon, Ma'am Connie. Si PSA Chief Manaog kang Philippine Statistics Authority sa Camarines Sur. Good afternoon. Nagantawin man si Lidor Nonato Elpa. Ayan ha. Okay. Si Ma'am Susan Competente and Gladys Doblon. Paray. Yan ha. Si Mark Felix. Nagantawin man si kasamang Medic Salvino. Ayan ha. Si Jami Hamilyan Bobby, sabi niya, watching from Qatar. Regards po sa pamilya ko dyan sa barangay Bagamilon, Libmanan, Camarines Sur. Yan na. And pamilya Bobis, sana po ligtas ang Gabos. Yan na. Magkapira po sa mga mensahe na pinapaabot kan sa tuyang mga paraantabay ngunyan. Bueno, mga kasama, mabolta kami ura dyan. Number 1 sa Maresa, 91.1 DWNX FM. Bote! Dati, ang tawag nila sa akin. Changsha Boy! Ito mga bote, oh! Salamat po! Ngayon, Uy, graduate na! salamat po! Hindi madali, pero kinaya. Siyempre, sa tulong ng tibay na bigay ni nanay. Tibay ng Bear Brand. Na ngayon, mas pinatibay. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Meron itong more zinc versus previous formulation. Tulong laban sa sakit. At calcium, tulong sa paglaki. With 3 balanced meals. Meron pa ring iron at 100% vitamin C base sa Reni. JV Kalayag po. Junk shop boy noon. Engineering graduate ngayon. Texman. True story po. Bear Brand. Patunay na sa tibay, may tagumpay. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Okay, duman po sa mga nag-antabay sa Facebook Live. Nahiling po niya to sa screen ko niyan. Real-time live po yan ha. Mismo sa luwas kan sa entrada kan broadcast center. Yan ha. Alright, we see the arrival of Radyoman Ed Ventura. Ito pong SUV na minalaog pa sana. Okay, siguro si Radyoman Ed yon masangli sa Satuya at yan pong alas 6 ngunyan na hapon. Okay. Bueno, mga kasama, daguson po niya to sa pong pag-iribahan. Sabi ni kasamang Mary Grace Rivera Imperio, maya po ning kuryente na sa kanaman. Lauman po niya to na talagang pag nagkusog na ang duros, ayan po, puputuloy niyan kan sa tuyang electric cooperative. Tangan pong maibitaran itong mga posibleng aksidente, disgrasya na may makukuryente. Okay, sabi naman po ni Kurt Andre Bautista Alzate, grabe na po ang bagsak kanuram digdi sa pili, harani pati kami sa salog. Ayan, kung nagantabay si Kurt, tibad kay po anindong mag-evacuar sa mas salbadong lugar. Ayan ha. Okay, si Don Denden down niya. May kuryente pa po digdi sa Camellia Naga. Yan ha. So, dahil po gabos sarabay-sabay, ano? Keep safe everyone. God bless Bicolandia. Sabi po ni Armando, kasamang Armando Villanueva, Paglinawan. Hain daw siya ngunyan. Okay. Magkapira po sa mga mensahe na pinapaabot ka sa tuyang mga nag-aantabay ngunyan sa Facebook Live. Mga kasama, uya pa. Damo na utang? Saday na take home pay? Maging praktikal. Mag-GFAL. Bukas ang GFAL o GES
financial assistance loan sa intiro na GSIS members. Inuurupod sa GFAL na loans mo sa lending institutions. Hababa ang interes, halaba ang payment term. Hanggang katunga ang milyon na pwedeng ma-loan. Sa GFAL, madako man na mauli mo na sweldo, protektado pa ang retirement benefits mo. Mag-apply na sa GSIS branch. Digdi ka na sa GFAL. Mas sigurado ka. Sa GSIS, maging praktikal. Mag-GFAL. Maging praktikal, mag-GFAL sa GSIS. Madadangog na sa DWNX ang UNC On The Air with Kuya Kenji. Alas 11 nin pagkaaga kada aldaw nin Biyernes. Ang UNC igwaning pagmakulog sa mga nangyayari sa komunidad. Aramon kung ano ang boses kan mga UNCians. Sabay na madadangog sa duwang radio stations kan RMN sa NX AM 1611 as in NX FM 91.1. UNC On The Air with Kuya Kenji ang tabayanan. Mga kasama, igwa po kita ng live report. Aramo dyan to ang iba pang mga bareta asin informasyon sa mga panahon na ini. RMN Live Report. Yan po sa linya si Radyoman Manny Basa. Radyoman Manny, maray na hapon. Despite kan maraot na kabugtakan kang panahon, maray na hapon manggiraray. Tabi, iradyo mo. Radyoman Manny. Sige, mabalos tayo Radyoman Elmer, siring man sa mga parantabay. Aramon ta daw ang kabugtakan sa Banuanin Pili Camarines Sur. At makakaulay tangon yan, si Mayor Tambong Galunta Jr. Aramon ta Mayor, live po kita sa DWNX, RMNaga AM, FM, as in live po sa FB sa mga oras na ini. And yaon po sa anchor si Radyoman Elmer Abad. Maray na hapon tabi, Mayor. Good afternoon po, Mayor. Maray na hapon tabi, Brad na Manny Basa and Brad Elmer. Ayun po. Ayun po. Yaon po ang tropas na intero. Mayor, siguro po, enot na enot. Kukumustahan po niya to. Kumusta na po ang kamurugtakan dyan sa Banuan Kanpili sa mga buro barangay? Actually po, talagang sa nguya na panahon, makusog ng uran bigay sa Samoya. Kunin huli sa halawig bagang pag-abiso kan gobyerno sa mga individual na kansad kan bagyo, nakahanap po gabos ang mga tagapili. Sa nguya po nga ni, ang yaw sa evacuation center pa, ang latest po, ining latest ko yan, nasa 3,862. 3,862 na. Ang pamilya po na kabilugan, nagdagdag na siya, 891. Now, ang gabos-gabos po na evacuation center, kabali po sa munisipyo, mga eskulahan. Kadakot po sa eskulahan, then yung mga individual, mga private, nagabot po gabos na 118. Ano po? Then, ang mga barangay captain po na nagtaw ng report nila, iyo po ang Anayan, Bago Sirang, Ginanwaanan, Karuyan, Sadlan, Coribilosayo. Then, ang day pa po nagtatong report iyo ang San Juan, San Antonio. Iya po, iyaw niya sa poblasyon. Mayong-ngayo kitang problema dyan, tayo lang po sa poblasyon. Ang munisipyo, kami po namumugtag dyan sa San Juan. Then, yung San Roque, siguro may papong report sila. Now, so yun po yun ang kamugtakan to sa Pilit. Okay, Mayor, ang dahilan po kan sa ilang dapat paghubo sa mga evacuation centers, ano po ang mga rason? Kaya ba po dyan ang posibleng pigbabaha, landslide prone, o kaya ito pong mga harong na yan siguro ma-request kita na giraray makontak si Radyoman Manny, nawara si linya ni Mayor Tam Bongalonta. Okay, may pigapot po kita kay Mayor Tam sa mga panahon na ini. Sana po maka-reestablish kita ng contact kay Mayor Tam Bongalonta. Mga kasama oras dyan, may update kita
digdi po sa bagyong si Tisoy, hali po kay Weatherman Mike Padua. Kasamang mani nag-call drop ang linya ni Mayor Tam Bongalonta asin dahil pa tapos itong mga pinagsasabi niya na mga informasyon para po sa mga konstituentes niya dyan sa Pili, Camarines Sur. Okay, pinaghalat-halat niya to na maka-re-establish kita ng contact with Mayor Tam Bongalonta. Mientras tanto mga kasama na pinaghalat-halat niya to yan. Ayan, oras po niya to. Iguan na kita ng 2 minutos. Makalihis ang alas 5. Nagantabay po kamo sa tuyang emergency broadcast in connection sa pag-cover niya to kan nagdadangadang na maraot na kamugtakan kan panahon ini pong bagyong Tisoy. Mga kasama, ang oras mo pala ato dyan kan champion para sa mga suprananay, new champion Supra Power. Okay. Mientras pong pinaghalat-halat niya to ang linya na ma-re-establish kung nag-antabay po si Mayor Tam, nagputol po isa to yan linya na kung kaya dahil niya to na ipagpadagos na mahinanyog ito pong mga sa imong pinagsasabi para po sa tuya pong mga paraamtabay ngunyam, partikularmente ito pong mga nagdadangog dyan sa Pili, Camarines Sur. Bueno, mga kasama, oratsa lamang yaon na po ining pinagpaabot na informasyon kasubago ni Weatherman Mike Padua kan Typhoon2000.com Weather Philippines Foundation. Okay, ano po ang retrato ang ngunyan sa Kabikulan hali po sa Office of Civil Defense. Mga kasama, dahil po mawawara ng koneksyon sa anom na probinsya, ini pong Office of Civil Defense, maski mawara ang mga signal sa telcos, yan ha. Ini po ang pinag-asigurar kan Office of Civil Defense na magkakaigwan ng reliable o kaya malalauman na radio communication sa enterong Kabikulan in kaso magbagsak ang mga networks sa tahaw kan paglamasa kan bagyong Tisoy. Nasa linya na giraray si Mayor Tam Bongalonta. Maray na hapon giraray tabi Mayor. Naputol si sa tuyan linya kasubago. Sige po, ipagpadagos niya to. Mayor, sige po, please go ahead. Ayo po, sa katotohanan po kan mga evacuees ni nasa 3,862 na po. Ang pamilya, bilog na pamilya, 891. Then, ang mga evacuation centers na po, iyaw sa 118. Yan po itong evacuation centers sa munisipyo, mga eskwelahan na publiko, then ini pong mga pribado na residential, sila po nagpa-ako man ng mga evacuee. Sa ngunyan po ang sa tuya man na nag-asikaso sa Kabilugan, empleyado kang munisipyo, mga head of office na po, si head ka kang Menro, si Mr. Nene Belen, yan ang assistant si Ed Bungon, nasa 164 gabos pa ng tao na nagmomonitor sa Kabilugan na Pili. Ini po pinagduwang grupo tanganing mas madali sa inla ang paghatod ng mga serbisyo kasi pag-aram po kan ano ang nangyayari sa kada barangay. Iyo po, Mayor, ang rason po na kunta daw kaipuhan mag-evacuar ang iba po sa mga kaimanwan niya to dyan sa Pili, ano po ini? Ninulita sa pagbabaha o itong mga lugar na prone sa landslide o kaya delikado ang mga lugar na tibaan po ilupadan sa mga harong. So kadaklan po sa sainda, ano po dapat i-evacuar? Ako yan po. Digdi sa may San Jose, igwa po kita ang Binasagan River na kung sain kadakal po dyan nakaista sa may gilid kang salog. Yan pong Binasagan River. So yan po gabos yan pinag-evacuate niya to. Yan dyan sa CBCOA, dyan sa may Animal Science kang CBCOA. Now, ang iba man po duman sa mountainside, yung man po itong mga sapa duman na kusain
pigtatakutan na magkaigwang erosion. Ano po, so, di po sa may tulay, sa may San Jose, pwede yan po sa airport, igwa pa dyan hanggang ngunyan yung mga nakestar. Yan po ang mga danger zone. Ipinagbalyutan naman po yan. Digi sa may diversion, sa Sako po, Kanla po, Usima, igwa man po dyan. Ipigpabalyutan naman po yan. Tulong pamilya po dyan na gayo. Then, duma po sa may Anayan, pabinubong, igwa po dyan na daga, na pagka nagbabaha po, nalalantog sila dahil kasi irrigation, medyo dai po nabubuksan na dali-dali. Kaya ito po pig-evacuate man sila. Then ito pong mga light materials na sain kadelikado, yan po ang mga pig-evacuate para kung maging safe sindaman. Then kami po ali duman sa Bungkaw ko sa Bago, naugmakota si mga pamilya, yaw na duman sa building na pinagibo ni BP Lini Rubedo. Tulong quarter ito po, pano na ito. Then sa Kuri mismo, elementary school, magagayong pa mga building naman, gabos pong itaas na portion as in ibaba, may malaw po ito na mga evacuees. Then digdi po sa may Palestina, iuman po, igwaman dyan na dikit. Then dyan po sa Himaaw, igwaman po. Then Binubong, igwaman po na mga nag-evacuate dyan sa may eskulahan. So naugmakot, dahil po dipisil na konbesyon si mga tao na magbalyo. Iyo po, maray man po mayo kitang problema sa iba pong lugar, naraman niya mo na sa pagpa-evacuar pa sana, igwa po ning resistance sa iba po sa mga residente. So as far as Pili is concerned, malinaw po na mayo kita kansiring na problema. Tabi Mayor. Ay mayo man po, dahil man talaga nagbalyo po sinda. Iba nga ni talaga nagkukusa. Now kami man po, handa naman digbi kasi mga halimbawa, pagkakan, handa po kami, tubig, handa po kami, lunadan na kung ano paman bagang kaipuhan, handa po kami, Imatin Somi, handa na po dyan, kami po baga dalan, kung nagkakigwa pong mga obstruction sa highway, kung ang mga asangakan, kahoy, lalo na akasya, nahulog sa highway, kami po ang inot na mina-responde. Now, nguya po, kabali mi dyan ang PNP Pili, yan po dyan ang fire, San Pili, yan po ang NSWD, pati po ang DSWD Regional Office na sa Pili, kaya po dyan nguya sa munisipyo. Tabi, Mayor Tam, so well provided for ini pong mga evacuees dyan po sa Pili, Camarines Sur. So ano po itong nahihiling tang posibleng problema na pwedeng maengkwentro, halimbawa po in the event na maprolong pa po ining stay ninda dyan sa mga evacuation centers? Ay ko yan po, pigiling ko, handa man po kami. Inot na inot po ang Pili, mayo po kaming baha na gayo. Ayan, okay. Magkagwaman, plus flood lang po yan. Opo. Naagi lang po yan. Ikadwa po, yung sa mga ang mga mulinong Kadarakula, madali lang po kami. Kaya yung po ang bodega kang National Food Authority. Bastante po sa bagas, ano? Yun po. Yung po ang rice mill na pinakang dakula na pwedeng mag-produce na mag-supply sa bilog na kabikulan. Kaya ito po yan. Dahil nga yung problema po. Okay, sa iba pong mga lugar, ini po in the previous na mga bagyo na nag-aragi, na igwa po nin mga residentes na naghagad ning saklulo kung ito pong panahon na dipisilo na duman sa mga ma-rescue, ninulita makusugo ng maray ang bulos kanuran, ang rapado kan duros. Siguro po at this point, tibaad po na igwa pagiraray, nag-aantabay ngunyan, alagad yaon sila po duman sa mga delikadong lugar. Sige po, Mayor Tam, ika na po siguro ang mga pudam kung ano ang pwedeng giribuhon pa mientras temprano pa, mientras na dahi pang gayo nakagat ang diklum na gayo, tabi, Mayor. Ayo po, kuyan,
Handa man po kami. Anyway, kami po, si mga heavy equipment sa ngunyan, medyo dahil magagamit natasabay-sabay sa doon bako sa ut. Alagad po ibang mga ahensya ng gobyerno na yaw po ang Philippine Army, ang ining Engineering Battalion, yaw po ang 19th Infantry Division, then yaw po ang PIWAD tungkol sa pag-inom, yaw po ang PIWAD. Yaw dito sa bago si engineer sa maintenance, na po sa po attend ba kasi sa mayang meeting and nag-attend po kasi sa mayang request na kung mapili po dahil maputol ang tubig sa mga evacuation center. Yun po. Okay. Sa muya pong pinaglalauman na everything will be all right. Siya rin po kan wish niya to, hangad niya to sa gabos na mga kahimanwan niya to. Lugod po ini nagaging bagyo. Ma-attain niya to itong pinag-apod na zero casualty. Kung di maibitaran ini pong distraction sa mga pagrurugaring makabangon tulo sa ansatuya po mga kaimanwa pagkatapos kay ning bagyo. Diyos mabalos tabi Mayor, anything na boot mo pong ipaabot sa mga constituents mo sa Pili Camarines Sur, feel free to call on us kung kinakaipuan po ang pasilidades kan broadcast mientras na kami po naglalaom God willing na makatinir sa enterong magdamlag o sagod po na maghali na ining bagyong Sitisoy. Diyos mabalos po, Mayor Tom Bongalonta. Ayaw po, salamat ma'am po, Brad na Elmer, then kay Brad Manny. Ako po nagpapabot salamat sa mga public school head, principal, supervisors, mga teachers, then po sa pagpagamit kang eskwelahan, tapos pong mga ahensya kang gobyerno na nagtatarabang po sa muya. Salamat po sa sanibabot. Kasama, ayan, kaulan niya to si Alcalde Tom Bongalonta kan Pili Camarines Sur, capital town. Ayan kung nagdadalan po kamo sa Facebook Live, iyan po ang live telecast kan sa tuya pong broadcast center ang nagsasayaw ng mga dahon ng kakahuyang. Ayan po digdi po sa broadcast center del Rosario Milaor, Camarines Sur. Naman po sa mga late tuners, nag-aantabay po kamo sa emergency broadcast kan RMN DWNX hashtag Tisoy PH emergency broadcast. Okay, igwa po kita ng dagdag na report ngunyan. Aram mo niya to ang dagdag na baratas and informasyon. RMN Live Report. Binabuelta po ngunyan si Radyoman Grace Innocentes. Radyoman Grace, back to you. Please go ahead. Salamat tabi Radyoman Elmer. Madiklom na sa luwas mga kasama pero past 5 lang po ang ating oras sa ngayon. Makakausap natin sa kabilang linya, Radyoman Elmer, ang Regional Director ng National Food Authority dito po sa Kabikulan. Okay. Nasa linya na po si Regional Director Henry Tristes para makapanamayam natin tungkol po sa supply ng bigas. Alam kong maraming mga local government units na maaaring nagtatanong ngayon, bukas ba yung NFA at pwede ba tayo makakuha ng pang-relief operation kung meron pang hindi nakahabol bago pa magtama itong ating bagyong Sitisoy. Para sa kalaman ng ating mga tagapakinig, mga kaibigan, Radyoman Elmer, nasa linya na po si Regional Director Henry Tristes ng NFA Bicol. Sir, magandang hapon po. Live po tayo ngayon dito po sa RMN DWNX Naga. Yes, magandang hapon, Ma'am Grace at saka Elmer. Opo, magandang hapon sa mga yes, sir. natin. Good afternoon. Doon po sa katanungan ni kasamang Grace, Director, please go ahead. Yes, opo. Actually, as of this 4 o'clock, naipalabas namin na bigas sa relief operation through LGUs 17,000 na. And then, lahat naman ng probinsya natin, yung 6 na probinsya, nakaposisyon na naman lahat yung mga stocks natin. Ayun.
Director, in the event po na mag-extend yung pangangailangan, hindi po natin hinahangad just in the event na tuloy-tuloy po ito sapagkat pag nawala na po yung hangin at ulan ay maaring yung iba ay hindi pa po pwedeng bumalik sa mga kanya-kanyang mga tahanan. So gaano po ka-secure yung ating stock ng bigas na in case kakailanganin po ito ng ating mga kababayan, Director? Yes, we have available stocks as of now, less than 17,000. Meron tayong 120,000 na strategically located po ang Region 5. So, hindi naman tayo kakabado kasi historically hindi naman umabot ng 100,000, including yung sa relief and retrieval na or yung rehabilitation operation. Okay. Kasamang Grace, may katanungan na ang ating kasamahan na... Dr. Henry Tristeza, sir. So sa ngayon, wala pong dapat ipagbahala yung ating mga kababayan, lalo na po yung mga LG, yung mga local government units, kasi meron no tayong sufficient so far sa mga, nakaimbak ba ito sa mga bodega po ng NFA Bicol? Yes, oo. Wala naman dapat ikakaba tayo kasi very sufficient ang ating ang ating paper stock level natin na in the form of rice. Opo. Actually, meron din tayong almost 500,000 pa na pwedeng ipagiling na palay yung duly procured. Sa ngayon ba, sir, sa record ng NFA Bicol, anong lalawigan po yung may pinakamalaking pinurchase po na bigas dyan po sa tanggapan ng NFA? Ayos, may pinakamalaking pinurchase na ng bigas Kamsur at saka Albay. Ilang sako ba yun, sir? Kung tanayo ba po yung... More or less, yung dalawang probinsya mga nasa 12,000 na. 12,000, okay. At meron pa siguro mga iba pa mga local government units. Yung mga palay natin, sir, alam kong marami tayong palay ngayon sa mga bodega. So, safe na po lahat yung ating mga warehouses. Lalo na po siguro sa ibang mga kagaya ng Catanduanes, Sorsogon, at dito po sa lalawigan ng Kamsur? Yes, actually, yung mga stocks natin sa loob ng bodega natin natakpan na natin ng mga tarpaulin sheets para in case na masira yung warehouse, mabuksan ang bubungan, hindi sila mababasa ng ulan. Ano ba yun, sir, yung operation center ng NFA, 24/7 na po yung operation? Yes, since Saturday, 24/7 na kami. So, ingat na lang po yung dun sa mga staff ng NFA, Rajuman Elmer. Kasi, di ba, kahit talagang nasa trabaho tayo ngayon, pero ang importante naman, Direktor, yung kaligtasan ng bawat isa. Yes, yun ang ibang kwan, yung hindi nakasad ngayon sa operation center ng mga personnel, pinauwi ko muna sa mga pamilya nila. Kasi rotation kami 24 hours. And isang pan nga dito, itong gina natin dito sa Legazpi, ginawa na namin, in-accommodate na namin, ginawa na namin evacuation center. Mayroon na tayo naka-evacuate dito na mga more or less 400 na tao. Kadako na, ang dami. Diyan, sir, sa lalawigan ng Albay, di po ba nasa Legazpi o kayo ngayon? Kumusta po yung ating panahon dyan? Sa ngayon, medyo malakas na yung hangin at saka lumalakas na yung ulan. Wala kami kasi ako walang kuryente rito, generating set lang pumukuan, wala na rin signal at TV. Umasa na lang kami sa signal sa website. Sabi, bumaba raw yung takbo ng bagyo between Albay and Northern Samar na, Camperen, Sorsogon. Marahil kaya ganyan, kaya matulid din yung bagyo. We are expecting baka by midnight, yun nga ang problema din dito, kaya sana hindi rin mag-trouble yung aming generating set para mailaw yung mga tao. Okay, Director, isa po sa unang tatamaan ng bagyo sa Bicol, ito pong Catanduanes. Kumusta po ang kalagayan ng supply ng bigas dito po sa island province na ito? Yes, actually, nagpadala ako dyan ng 2 barko, 40,000 bags na bigas, and natapos noong Biyernes ang unloading. So, as per report, meron silang available na, kasi nagdi-distribute na sila, nagdi-issue na. Mayroon pa sa natitira sa kanila mga more or less 30,000 sa loob ng bodega.
Ayun. Sufficiente na yun. Opo. Okay, Director, siguro po, yung message mo na ibig mong ipaabot sa mga emplyados ng National Food Authority region-wide na inabot po ng ating signal, naka-live stream po tayo at sa publiko in general, the message that you would like to convey sa mga LGUs. Sige po, Director, please go ahead. Po, marami pong salamat. Sa ngayon po, ang tinatamaan na ng bagyo ay yung Catanduanes, kaya yung mga kaempleyado ko dyan, konting ingat, tapos submit na ng report. And then, yung mga kababayan natin doon, ingat din. Huwag po kayong kabahan kasi marami akong tinadalang bigas dyan. So, hindi dapat maubusan. Now, ito sa iba namang probinsya, mga kaempleyado ko, ingat din lang kayo. At open naman tayo 24 hours. And then, mayroon po akong hinihingi sana, natulungan kami. Medyo kinukulang na kami ng tubig sa pagkain dito sa evacuation namin center, ginawang evacuation center to regional office. Medyo kinukulang na kami ng tubig na inumin at saka yung ready cook na pagkain, especially para sa mga bata. Okay. May magandang loob dyan. Sana mapadalhan kami kasi wala naman na kami actually kanina nga nag-contribution lang yung mga empleyado ng NFA para mapakain sila na pananghalian. Opo. Ang problema ngayong gabi, siyempre hindi ko alam kung may natira pa. With 400 people na evacuate dyan po sa inyong tanggapan, medyo marami po ito, ano? Opo. Siguro po, susubukan din namin na maka-establish ng contact kung hindi kay Governor Bichara, kay Mayor Rosal, upang sa ganun ay matugunan ito pong pangangailangan na ito. Director. Yes, maraming po salamat sa tulong niyo. Okay. So with that, nagpapasalamat kami sa inyo po, Director, at sa inyong availability sa mga panahon na ito na talagang kailangan ang ating serbisyo ng ating mga kababayan, samantalang expected po itong Typhoon Tisoy na darating mamaya po dito sa ating lugar sa Bicolandia. So, and thank you very much, Director Tristesa. Maraming salamat po. Yes po, maraming po salamat po. Open po ako, tumawag lang kayo, naka-open na cellphone. Yes, from time to time, pag may mga concerns, tatawag po kami sa inyo. Maraming salamat. Okay, salamat. Maraming salamat po. Magkakasama si Regional Director Henry Tristesa, Regional Director kan National Food Authority, igdi po sa Region 5 sa Kabigulan. Mga kasama, alas 5:25 ang satuyang oras ngunyan, dangugumpo niya ito yung pinaka-update na ginibo o pinaabot po ni Weatherman Mike Padua kan typhoon2000.com, Sinman Weather Philippines Foundation. Ayan, kasamang Mike. Good afternoon tayo. Anong sino kita kasma? Tapos ka na actually, nakatapos ka na naman sa pag ma-exit naman si ano. May napot ka, di ba? Tapos biglang nabuto. Iapot ko na kutana. Kung mga what time kita tabi, Mike, makaka-experience na nin tangunyan baga, medyo kalmado paan sa tuyang panahon. Kunyan, nagpupuod na sa sa Catanduanes and sa may eastern shoreline ng Kahamawan. And maybe sa Legazpi, nagpupuon na rin. May mga storm chasers duman. Igwang sa yung San Jose, yung sa Legazpi. Isa ko, maduman pa sa may Sorsogon. Ako lang kayong mata So, gusto dyan ma-measure ang wind speeds. May mga mga automated na video camera. So, mga high-tech na gamit na pang-weather na ayun talaga yung ginigibo nila kasi binabayaran sila kaya pag-uwi ng footage yung they get paid. Yun ang nila lifetime Diyos nila yung ginigibo nila. Anyway, so yun po yan. Ang kusog ng Duros, ganito ma-experience mga sundown, sunset, mga early evening or middle of the evening. Depende kasi zero niya, pero at siya na bang po na po yan.
Then the worst will be around 2 a.m. hanggang 10 a.m. Kasi ang pinaka-closest niyan mga 4 to 5 a.m. 4 to 5. May nakabot ka sa bago tabi, Mike, kung ano ngayon eh. Although pigiling ko sa bago si video footage naman sa Northern Samar, talagang makusugan duros. See? Kasi very wide ang ganyang wind area eh, yung wind radius. Umabot ng 300 kilometers ang radius ng Doros niya, na 65 pa lang yan, pataas. Pag nag-agi ang digdi sa may Albay, kaya kita sa may Northern Eye Wall. Kaya, ayan, itong Doros ma-shift yan, hali sa Amihan at hali sa East. O, hanggang sinabi ko sa bago, pag yan ka sa may plaza, haling pangaliban na mapusugan Doros ko yan. At siya namatang na, mga Roddy. Kung magpakisnow doon pa, maabutan kita ng pagluwas ng Saldang, daytime. So, itong may mga video dyan, sigurado mag-bridge yung mga tao. Yun talaga yan ang dapat ang lauman. So, dapat maganda po kita na medyo nagpapakusog pa siya. Yun yung sinasabi ko pa a few days ago na iba mainit na parte sa may Serangan Karanduan eh. Yan. Pag landfall niya tabi, Mike, di mo siya nagira si sayang kusog? Di pa siya nagla-landfall. Anong oras siya landfall? 2 a.m. 2 a.m. Anong pig-expect pag 2 a.m. Pag landfall niya, medyo maluya siya? Well, ang forecast from sa kunyan, maging 170 kph siya eh. Sa 10-minute average, pero 185 yan sa 1-minute average. 170? Gusto sabihin makusog pa dahil bagang niya nasa 155? Makusog pa. Actually, nag-i-improve pa ang mata eh. Every 10 minutes sailing kung sa satellite. Which is a very dangerous system. Ang abot taka din kung mag-abot siyang 220 before landfall. So, may possibility pa na talagang 220 yan dahil sa anong factor kayo? Yan sa wind forecast because nga ining oceanic heat content, yun yung sinasabi ko pero nitro sa mga auto baga. Fast and Furious, pag may nitro booster ka, bigla in a span of few hours, kaya niya magkusog. Dahil ng bagyo nagigib, kaya inaapod ko yung Albay Gulf effect eh. Pero yan dyan, si Sisang, 185. Pag landfall sa Legazpi, naging 240. November 25 ito, 1987, na high school pa ako gano'n, di ko malingawan yung bagyo kasi uli ko maluwi lang, tapos makusugod sa kwarto ko. At that time, talagang, makatakot man. Another, si Reming, di ba? Naging 250 bago mag-landfall. Igwa pa si Glenda, si Milenio. Talagang yan, very known in golf ng Albay, ng Lugonoy Golf, ng Albay Golf ng kaya yung dyan mga chasers, aram nindang effect, nagigibon ng dagat dyan sa bagyong yan. Yan, pag-adjit lang kita na sana safe po kita gabos, medyo nagpupusog. And sana iba ang effect sana mag-recast. Ang gusto ko mag-recast nag-slow down eh. Pero ang dalaga niyang ngunyan tayo, Mike, nasa bago 24 ngunyan 18. Nako. Dahil lang siya mag-aro kay Ramon, si Ramon baga nagkaskas itong Mariano. Si Ramon Mayo, lang ito, maluyong stone lang. Pero at least lang ito, kumbaga napaagi lang, nagkaskas lang ito eh. Sabi nga itong si Sarah baga, paratismus baga si Sarah, nagkaskas bagyo. Tapos pinahiling naman sa model, December 3 may paabuton sa model, Central Luzon. Sabi ko, hakayo pa lang, guwapa pa lang siya ko, sabi ko. May masabi-sabi nga yung mga bagyo na may wind elementals na yan, tapos may mga advanced party na mga maluluya muna, kung nag-inspection muna. Pero anyway, ang importante po, nakahanda kita sabi mo kita yung lagi na mag-isip sa lang importante, maging resilient enough kita. Diyan naman matibay ang mga Bicolanos na magkakairat po sa mga tao. Siyempre yung Mayo, magakan, magpangadyo po ito. Opo, talagang importante marayan magpangadji and importante maray na naghiro magirara kita tanganing
mas siguradong safe tabi Weatherman Mike ano. Diyan nga So, sa Kalabanga na maduros na. Ayan. Lupon. Kaya itong may mga areas na pwede magka-storm surge from Partido. Sa buong Bicol actually affected ng storm surge kasi sa Dakulao itong wind area niya. Ingat ka lang po kita at sana pangadyo ta. Ang sunod tang update ito kayo mga between 7 to 8. Gigibong ko niya medyo mag-co-up akong backup kudo ta maka mag-uwas ng weather. So ituan tayo para ma-abiso ang publiko yaon sila talaga ang bagyo. Hanggang may nakabukas na radio stay. Hopefully, yaon pa ka mo. Yaon kami tabi may papasiguruhon may na yaon kami. Yaon lang para may digdi basta makakamanta ang latest from now hanggang sa aga. Sa mapuyat kita kani. Yes, Mike. Of course, sa mo yung pasalamat sa ibong permi yaon. Yes po, Diyos mabalas po. At pangadyo po sana zero casualty po ang Kabikulan. Good afternoon. Okay, sige. Thank you very much si Mike Padua. Ang masunod po para na update hali ki Weatherman Mike Padua at yan po between 7 and 8 o'clock tonight. Ayan ha. Alagad sa mga panahon pong ini, yaon na po ang Severe Weather Bulletin number 12 na pinag-issue kang Pag-asa as of 5 p.m. Ayan po ha. Sinasabi po ka na Pag-asa, ini pong Typhoon Tisoy is slightly intensified and its eye wall is now hitting northern Samar. Yan ha. Mga kasama, ini pong southern eye wall kan Bagyong Tisoy, ini po nagdadara na ning makusog na uram asin man violenting duros duman po sa northern Samar. Yan ha. Ini pong eye wall matama man ini duman sa probinsya ning Sorsogon. Take note po ha. Ini po ang sabi kang Pag-asa as of 5 o'clock this afternoon. Maman duman sa Albay, Catanduanes, asin sa probinsya ning Camarines Sur in the next 3 hours. So magandam-andam na po kita ano ha. Ang pinaka-advise po baga na once makusog na po ang huyop kanduros, mas maray dain na kita magluwas sa satuyang mga harong o kinamumugtakan. Yan ha. Alright, between tonight and tomorrow morning, sagod po sa aga, mamamatean din yung pinagapod na frequent to continuous heavy to intense rains. Iyan po digdi sa interong Kabikulan, Northern Samar, Southern Quezon, Marinduque, Romblon, ini po mamamatean manduman sa Samar, Eastern Samar, Rizal, and the rest of Quezon Province, Laguna, Oriental Mindoro. Iyan na. Okay, duman po kita sa iba pang informasyon. Uya po ang sentro kan bagyong si Tisoy as of 4 p.m. alas 4 po ngunya na pagkahapon. Ini pong matakan bagyong Tisoy, yaon na po sa distansyang 155 kilometros sirangan Kanhuban, Sorsogon with coordinates 13.0 degrees north, 125.4 degrees east. Iyan po ha. Nag-iiro po ini sa general na direksyon pasiring sa west o kaya sulnupan sin sa rikas na 15 kilometros per ora. Ini po si pinagsasabi ni Weatherman Mike Padua na nag-slow down. Ini po somehow disadvantageous pag nag-slow down ang movement kan bagyo, naambot sabihon mas haloy po siyang matiner sa kinamumugtakan niya. Kung malamasa ini po ning tudo, mas haloy kitang babayuhon ka ini na lugod po magrikas ini tanganing the sooner makahali na po digdi sa satuyang area, hindi po sa satuyang lugar. Okay, ini po na nag-intensify ma'am na ang kusog ngunyam na 155 from 150 to 155 kilometers per hour near the center. Asin igwa po ng pabugso-bugsong turos na nag-aabot na sa 190 kilometros per hora. Mga kasama pag-aandaman niya to ini. A while ago, sinabi po ni Weatherman Mike Padua na posibleng mag-abot sa 200 kilometers per hour ini pong gustiness o kaya pabugso-bugso kan duros. Okay? Si Saya nasa linya?
Dahil ko magets. Anyway, pakisurat kami. Igwa pong importanteng report. Signal number 3, nakabandera sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Masbate, kaibahan po dyan ang Ticao and Burias Islands, Romblon, southern portion kan Quezon, sinmam na mga kasama. Okay, nasa linya ko niya si kasamang June Orellosa. Aramon po niya to ang dagdag na bareta asin report sa mga panahon na ini. Okay? Without much ado, Radyo Ma'am June, please go ahead. Come in. Radyo Man Calmer. Okay, please go. Okay na? Okay na, areglado. Okay. Radyo Man Calmer, maray na banggi po sa imo. Di naman sa mga paradangog. Pagmati ka pati alas 4 na eh. Ning aga. Yung man ang pagmati ko, nagsa-sign on kita asin yaong kita sa Bicol Express Radyo Man June. Oo. Radyo Man Calmer, kaibahan ko si Pipin. Nag-mobile. Maray na itong relay sa kita. Diyan, maangkor naman kita dyan sa studio. Nakaya na kami, Radyo Malmari, nagdadalaga na uran. Yan, ha? Nagdadalaga na uran. Yan ang pagkadawan mi sa sobrang kusog kanduros. Itong pabugso-bugso, baka pamansigidong maray. Pero may panahon na talagang mamamati mo na makusog ang duros. Yun. Kami nga, nasa loob ka na mobile unit, silyado bagay ni. Di mo pang kaya pero mahihiling mo talaga na magusog ang uran. Tapos ang mga dahon, kan mga kahoy, Ayun, nag-call drop, paki-contact Giraray. Tabi, sa tuya pong kaibahan si Radyo Man June Orellosa, si partner June, nasa luwas ko niyan, on board sa brand new na mobile unit kan RMN DWNX. Okay? Alat-alatong po niya to at igwa kita ning observation report ali po sa satuyang kaibahan. Ini po tanganing magiyahan niya to. Ito pong mga nagpaplano pa na magruluwas o magbiyahe. Ano daw po nagkukusog na as expected, as announced by Weatherman Mike Padua, na pag nagkagat na ang diklum na mas papalala po ang magiging kamugtakan kan panahon sa pagkusog kan duros, pagkusog man kan uran. Yan po ha. So importante po itong safety kan lambang saro. Pinaghalat-halat niya to ang linya ni Radyo Ma'am June Orellosa. At ang pong mahinanyog niya to sa iya pong buot ipaabot ha. Okay, duman po sa mga late tuners, pinaluwas na ini pong Severe Weather Bulletin number 12 Kampag-asa. Pinaluwas po kasubagong alas 5 pa sana, about less than an hour ago. Yan ha. Sinasabi po Kampag-asa na ang matapukan na bagyo yauna ini sa distansyang 155 kilometros sirangan kanhuban Sorsogon with coordinates 13.0 degrees north, 125.4 degrees east. Yan ha. As of 4 p.m. Ayan po ha. Mientras tanto mga kasama, nag-iiro ini westward, pasiring sa Sulnuban sa rikas na 15 kilometros por hora. Okay. Maximum sustained winds, 155 kilometers near the center. Nagkusog po talaga ha. Asin ang pabugso-bugsong duros, nag-abot ng unyan sa 190 kilometros por hora. Signal number 3, Tropical Cyclone Wind Signal number 3, nakabandera sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Masbate, kay Bampuan Anum na probinsya kan Bicolandia, kaiba ng Ticao and Burias Islands, kabali po sa nababanderahan kan signal number 3. Ini pong Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Iyo po ang Romblon, ang southern portion kan Quezon. Yan po ha, asin ang mga banwaan dyan. Mientras duman po sa Kabisayaan, signal number 3, northern Samar, northern portion kan eastern Samar. Yan ha, kabali po dyan. Northern portion kan Samar, kaibanan Katbalogan. Yan ha, yan po nababanderahan kan Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Alright.
Bueno, mientras na naputol si linya ni Radyoman June, latalaton niya to dagdag na mga informasyon. Talaga pong tama to. Sinabi kan Pag-asa, sinabi po ni Weatherman Mike Padua na sa pagkagat kan diklom, magpapadagos man po na talagang mas makusog ang rapado kan duros asin man ang pagbulos kan uran. Mga kasama, sa tahaw po kan sa tuyang kamurugtakan kay ni, inaalok po niya mo kamo na madyan na po kamo, sabayan nindo kami sa pagpapangadyi sa panginginot ko niyan ni Archbishop Rolando Tirona kan Arkidiocese kan Cáceres. Subliyon po niya mo sa indong panahon, sa mga panahon na ini, sa pagpapangadyi. Oratio Imperata, pamibi para sa peligro kan bagyo. Namumota na ama, kaglalang asin kagurang nan kan gabos. Ang saligan kan kinaban, nagdadanay sa imong pangataman. Asin ang hiro kang natura, ginigiyakan kan sa imong kadunungan. Papakumbaba kami nag-aarang sa imo, nailikay mo kami sa peligro kang nagdadagadang na bagyo. Irayok mo kami sa mga katibadan, asin haliya ang mga nagaambang kaaditan sa samong buhay. Maging ligtas ligod kami, hulikan sa imong mamamoton na pangataman. Masabotan mi ang sa imong kabutan sa gabos niya mong inaagihan. Asin padagos maglingkod sa imo, na may pusong panoning kaugmahan bilang mga tagapagataman kang sa imong mga linalang. O Birhen kang Peña Francia sa mong ina, surugon mo kami, lindungan mo kami kang mantoning sa imong pagkamuot, asin ligtasan kami sa gabos na kalamidad. Inihinahangad mi, huli kay Hesus Kristo, na sa mong kagurangnan, sa kasaro kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Yan po Archbishop Rolando Tirona kan Archdiocese of Cáceres. Tama, mga kasama, labu-labuhin niya tungod yan ang pagpabot kad mga bareta sin informasyon. Aber daw, nasa linya giraray si Radyoman Grace Inocentes. RMN Live Report. Okay, Radyoman Grace, iradyo mo. Salamat Tabi sa giraray Radyoman Elmer, mga kasama. Pinagmaray niya to Tabi Radyoman Elmer na mag-contact dyan sa Rinconada. And maray sa nanganit, pirming available sa itong ibanan dyan sa pagi po ni Mike Biando. Ang saya ito yung ibanan sa Pasada Rinconada, Kamsur. At ang arig ma-informaran ng publiko, kumusta po? Kada ko nagtitext sa kuya, kumusta man da ako ano ang sitwasyon sa mga lugar dyan po sa Rinconada area. Kung tanda mo kasubago, enot na nabanderahan kan signal number 3, kanipong Bagyong Sitisoy, ining-aning mga banuaan dyan sa Rinconada area, bago pa man ang bilog na probinsya, ipasiraron po sa signal number 3. So tangarig ba informaran ng publiko, ano po ang sitwasyon dyan? Mailaladawan po yan kasatuyung kaibanan sa pagi po ni Mike Biando. Mike, maray na hapon, kaibanan ko niya, digdi sa Radyoman Elmer Abad, sa Dido Walanak sa mayang emergency broadcast para sa Bagyong Sitisoy. Thank you, Dave, and Mang Elper. Good good afternoon. Oh, yes. Medyo madiklom na kaya digdi sa location ko, digdi sa Baaw kasamang Elmer. And nagpuna ang makusog na oran digdi. As in, tasubago, nag-news gather pa man ako, nakapag-news gather pa ako, mga udto. Ang Doros, come and go pa. Dahil pa siya steady ito bagang si makusugon. Minsan, pag nagmumotor ka, pwede kang maitulog ng dikit. Pero dahil pa man siya itong talagang labo-labo. Ang medyo na-obserbahan tangon niya, digdi is ang uran. May mga pag-uran na digdi sa Rinconada area. As in, may mga nagpadara din sa tuyaning videos, mga followers sa pasada dyan sa Nabwa. Makusog na din ang uran dyan. Pero as to the wind, kasamang Elmer and Grace, dahil pa man digdi na mamati ang rapado kan Duros Tabi kasamang Elmer. Sangon yan duman sa mga travelers, tibadi pa dyan na gustong magbiyahe pasiring sa Legazpi o sa impaman na lugar. How is it, Tabi, kasamang Mike? Safe pa kaya na magpadalaga ng auto sa mga highways sa mga panahon na ini, maagi dyan sa Rinconada?
Garo mayo pa man kasamang Elmer nin untoward incident na nakakaabot sa kuya, particularly sa mga pag-irigata sa PNP na kumbaga may problema na an ruta pa Legazpi. Pero pwede pa, okay pa siya. Day pa man, kumbaga mayo pa man ning talagang itong stormy weather na namamatayan digdi sa parting Rinconada area. Kaya siguro pwede pa sa ngunyan, pero kung ako nga haputon mo na halimbawa kung bako man super emergency ang lakaw, siguro maski arog kaning medyo magayon pa ang panahon, I would say, kasi mapamaning ning duros na makusog sa kauran, siguro i-postpone na muna nila tabaka atyan kayan in the middle of the trip magka-problema na sa panahon, di ba? Medyo peligroso yan eh. Kumbaga, kung bako pang super emergency, kung ako nga haputon mo, dahil na muna magdagos. Ayun. Delikado. Okay, wise advice Liki kasamang Mike. Kasamang Grace, di ba? May mga hapot ka kasamang Mike. Aramo tatabi, Radyoman Elmer ki Mike. Mike, anong oras nag-shutdown ng kuryente dyan sa Rinconada? Day pa siya nag-shutdown, pero so, ikaw pa rin kuryente? on and off siya. Ikaw pang kuryente, pero nakaka-experience kita ng Garo Christmas lights na wawa. Hello? Ayun, Hello, Mike? Kasamang Mike? Koy, hello, Mike? Yaw pa? Yes, Grace. Okay. Sige, akala ko naputol ka. Sige po. So, may kuryente. Digdi kaya sa muya, gulpi ng mga luar tabi na Radyoman Elmer, ang kasulay ko to na talagang may na po rin kuryente. Pinutol na. Sa internet connection tabi, Mike, kumusta? Igwa pa dyan signal? Ngunyan baga Grace, kasi bago nag-uulay kita off the air, nawara. Pero ngunyan, nagbalik, igwa na naman. Garo nga niya ako naulakitan kang kuryentang internet. Nawara, nabalik. Yan. Ara mo Radyoman. Suba, yes, kakasuba ko din Grace, idagdag ko na din. Nakapagpasada din ako sa may iriga. Na-observe ko, ayan, Garo, yan totohanan. Nadagusan na ko, inom lang, i-redial ta. Patapusun ta lang ang report ni Mike. Iyo, tamay hapot kita kasamang Grace. Hapoton ta kung itong level kan tubig, partikularmente sa bandang Nabua, no? Kung naglalangkaw ini, ano ang kamurugtakan sa mga panahon na yan? In fact, kunyan, kung napapasala si Mike, nasa evacuation center sa Banwaan kan Baaw. Ayun, Baaw. Pero more or less, igwa siya engage siguro kung kumusta na ang level kan tubig. Okay? Kasamang Mike, nag-call drop kita kasubago. Back to you. Please go ahead. Please go ahead, kasamang Mike. Yes, Kasama Elmer, medyo nag-drop call kita. Iyo. Naputol, Subago, sa itig-istok ko, nakapag-biyahe ako pa siring iriga at ina-observe ko tabi kita mga Elmer and Grace. Light ang traffic, pero ang siguro nga ako, kaya light ang traffic, it's because halos gabos na establishments sarado as early as alas 3 ng hapon. Sarado ang mga establishments. At nag-try akong magduman sa sarong dakulang grocery store sa Iriga. Mayo, sarado na din. Alas 4, sarado na, mayo na. So, padikit-dikit na. Siguro ang mga bukas lang, mga convenience store, saka drugstore, pero kabos na mga establishments na naagihan ko, sarado. Yan sina-observe ko sa Iriga City Kasubago tabi kasamang Elmer. Tabi, Mike, sa Naga, si mga darakulang malls digdi, nagsarado din 5 p.m. tabi na Radyoman Elmer. Pero kung yan, nababasa ko, nahiling ko sa Facebook, kada ako nagpo-post, mga bake shop, urbos ng tinapay. Ayun. Ako nga naubusan kita ng tinapay na. Ako naghahanap ng flashlight batteries, biroon mo, convenience stores, groceries, dahil ko nakakuha. Ay, suba-suba. Ano man ka, Radyoman Elmer? Haloy na nagpapatanid si Mike Padua. Yan. Kasamang Mike, ano pa ang mga updates nato dyan sa Rinconada? Okay. Nakabisita din ako kasamang Elmer and Grace duman sa modernong evacuation center digdiyan sa Barangay Santa Teresita sa Baaw. Nasabi kong moderno tabi yan, Elmer, kasi ang evacuation center na yan, it is being powered by solar energy. Wow! O sabihin, may mga solar panels sa atop, kaya in the event na magbagyo, siyempre makikita ang kuryente. After kang pagbagyo, may kuryente sinda. Ayun. May solar energy ang evacuation center na ito. Sa ngunyan tabi, Elmer, igwananin lampas 500 na katao ang sambit ng evacuation center sa Barangay Santa Teresita, Baaw. As in, composed dyan in almost 100 families. Ayun. May mga nakauli ako duman nin mga nag-evacuar, mga may hilang, hinapot ko kung tayo nag-evacuate. Ang rason pala,
ang harong ninda made of light materials. Natatakot sila na baka kabaon kan bagyo. So mas pasiguro na daan na mag-evacuate kaysa madisgrasya pa. Yan. So magayon man si kamugtakan ninda dumaan sa evacuation center. May mga dara-dara na sindang mga pagkakan. As in, magayon pa Elmer, ang pagkakan na yan, pag kinulan suportado ang barangay. Ang sa indang kakanon. Ayun na. So, yaon sila dyan sa evacuation center. mayong magugutom kasamang Mike, ano? Answer sa mga concerns igwabagan ng mga lugar sa Rinconada na nagbabaha. So, ano tabi itong mga indicators? Ano po, at this point, nagtataas na ini? Posibleng magabot sa danger level? Ano po ang assessment at this point in time? Okay. Digdi sa location ko, negative pa. Okay. Dahil pa siya nagtataas ang tubig. Siguro pag nagrapado na ang makusog na uran, expected at siya na banggi or magahon. Tapos naririsabi man yan, Elmer, pag haloy talagang makusog ang uran, na grabe ang ibinagsak. Posibleng magkaigwa ng flash flood. Flash flood lang muna. Kadalasan nangyayari digdi, naagi lang ang tubig tabi, Elmer. Okay. Sa Baaw, oo. As in, base man sa obserbasyon ko, preparado man si Disaster Risk Reduction Management kan LGU, nagkaigwasin daling mga clearing, bakusan na kang mga kahoy, pati ang mga waterways na inaagihan kan tubig, iklinikan nila yan para talagang mayo makabara dahil magkausanin pagbaha. Oo. So yan ang kumbaga pinagpapangadya man na dahil kita magpaha. Grabe talaga ang perwisyo, lalo na sa Baaw, as in sa ibang areas kan Rinconada. Pag linaog ng tubigan arong mo, problema na makulog na sa paligan sabi kasamang Elmer. Totoo yan, ano ha? Anyway, naugma kita na may mga proactive measures na giniribo. Okay, nag-call drop na. Putol na sa tuyang linya. Parikoy, okay. Mayo na, ano? Okay, anyway. Ayan ang problema kan sa tuya pong linya. Binabagyo. Sige, hindi pa tapos si kasamang Mike Biando. Siguro, ma-request kita na maka-establish ng contact giraray at ang aning may ending itong sa iyang report, ano ha? Hali po dyan sa Baaw, Camarines Sur. Okay. Sabi po ni Commander Nap Manghente kan PCGA, waiting pa kami kan evacuate sali sa coastal areas kan kanamam. Sinda po ini po dito sila MDRRO Officer Riquejo and Fire Marshal Santo Tomas. Diyan po ni sa Kanaman, evacuation center itong mariners. So good morning kay kasamang Harold Gutierrez. Alright, bultan niya to si kasamang Mike. Kasamang Mike, nagpuputol-putulan sa to yan linya. Okay. Pero sabi ta, dahil patapos sa imong report. Sige po, back to you. Yes, thank you ulit kasamang Elmer and Grace. Medyo nagda-drop call na. Yung garo tinatama, binabagyo naman. Yan, sige po, please go ahead. Yes, so sabi ko kanina sa bago, pigliligan man kan LGU ang mga waterways aside from clearing operations kan mga darakulang kahoy. As in, sa road din sa Ginibo Kasubago, actually Elmer, iguan ako tayo din Christmas display ang Baaw dyan sa may Barlin Park sa sentro. Pighahama na ini several days ago, ngunyan, kasubagong aga, pigdismantle na. Sayang man talaga. Ayan, tama nga naman. Magkararaot. Oo. Kami digdi sa broadcast center, itong tindugo na Christmas tree ngunya nakahigda sa laog. Piganto si para linaog mo na ha. Okay. So we expect na magiging safe ang sa tuya magakaimanwa dyan sa Rinconada area, dyan po sa Baaw, Camarines Sur. Siguro tabi kasamang Mike, kung may mga importanteng bagay, just let us know. Tanganing mapabuelo niya to. We are having a 24-hour broadcast sa mga panahon na ini sa pagantabay nganing makadulot ng serbisyo publiko sa pag-update sa kamugtakan kan panahon para sa satuyang mga parahinanyog tabi kasamang Mike. Okay? Siguro po for other matters that you would like to take up bago niya to tapuson ining report gikan dyan sa Rinconada, sa Pasada Rinconada, kasamang Mike Biando, back to you.
Yes, Elmer, thank you very much. And kasamang Grace, sabi ta ka Elmer and Grace, pag-araw ka ng mga kalamidad, in times of calamities, kita mga taga-media, nagkakasararo, mayo kitang binibistong affiliation. Tama yan. In the name of public service, tarabang kita sa pagpaabot ng informasyon, tarabang kita, sararo kita dyan. Kaya, yes, no problem tabi, Elmer. Pag may mga untoward incidents, I will let you know, digdi sa Rinconada area. So, sa kunyan nga namunaan sa kuyang maipapaabot sa indong latest development from Rinconada area, digdi sa Bao, Camarines Sur. Hindi po si Mike Biando. Back to you, Elmer and Grace. Thank you so much. Salamat, kasamang Mike. Okay, igwa po kita ng live report. Halin po duman sa Pag-asa. Yan po, as of 5 p.m. Okay? Ay, ready na dyan? Ready na? Okay? Sige po, ilawag niya to ang Pag-asa. Sa report galing dyan sa technical side. Okay? Sige po, Pag-asa. Kung ready na, buya po ang severe weather bulletin. Ini po ang latest. San Francisco at San Andres. And then, nasa lalim pa rin ng signal number 3 ang Marinduque. And then sa Visayas, meron pong signal number 3 sa Northern Samar. Yung nga po kasalukuyan tumatama po yung eyewall. Northern portion ng Eastern Samar. Ang mga lugar po ay sa Canabid, Dolores, Maslog, Oras, Arteche, Jipapad, San Policarpio. And then northern portion ng Samar, ang mga lugar po ay Catbalogan, Giabong, Mosyong, Paranas, San Jose de Buan, San Jorge, Pagsanghan, Tarangnan, Santa Maria Margarita, Gandara, Matuginawog, Calbayog, Tagapulan, Almagro at Santo Niño. And then signal number 2 ang mga lugar po na sa ilalim ng signal number 2 ay Metro Manila, Bulacan, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Southern Aurora. Ang mga lugar po ay Lipaculao, Maria Aurora, Baler, San Luis at Dingalan, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, rest of Quezon kasama Polillo Islands, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Calamian Islands at Zambales. And signal number 2 pa rin sa Visayas, ang mga lugar po ay rest of Eastern Samar, rest of Samar, Biliran, Aklan, Capiz, Antique, northern portion ng Negros Occidental. Ang mga lugar po ay Talisay, Calatrava, Silay, Enrique, B. Magalona, Victorias, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante at Toboso. Northern Cebu, ang mga lugar po ay Bantayan, Madridejos, Santa Fe, Medellin, Bogo City, San Remigio, Tabogon, Tabuelan, Tuburan, Carmen Borbon, Sogod, Catmon, Asturias at Camotes Island. And then northern portion ng Leyte, nasa ilalim ng signal number 2. So, ang mga lugar po ay Baybay, Mahaplag, Apuyog, Javier, MacArthur, Mayorga, La Paz, Dulag, Albuera, Barawen, Julita, Tolosa, Tanawan, Tabon-Tabon, Dagabi, Pastrana, Palo, Santa Fe, Tacloban, Alangalang, Jaro, Batbangon, San Miguel, Barugo, Tunga, Carigara, Capoocan, Leyte, Calubian, San Isidro, Tabango, Bilaba, Cananga, Matag-Ob, Palumpon, Isabel, Merida at Ormoc, and then yung Guimaras. So yung mga lugar po na sa ilalim ng signal number 3 and 2 ay makakaranas po ng masungit na panahon. And then signal number 1 kung saan ay asahan po natin ang mga pag-ulan at kasama na rin ang pagbukso ng hangin. So ang mga lugar po na sa ilalim ng signal number 1 ay Southern Isabela,
Ang mga lugar po doon ay Palanan, Dinapige, San Mariano, San Guillermo, Benito, Soliben, Nagilla, Rena, Mercedes, Luna, Aurora, Cabatuan, San Mateo, Kawayan City, Alicia, Agadanan, Ramon, San Isidro, Etchage, Cordon, Santiago City, Jones at San Agustin. And then Mountain Province ay nasa ilalim ng signal number 1, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Quirino at yung rest of Aurora. Rest of Negros Occidental, Metro Cebu. Ang mga lugar po doon ay Balamban, Toledo City, Pinamunghahan, Alogisan, Naga City, Talisay City, Cordoba, Minglanila, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Cebu City, Consolacion, Liloan, Compostela at Danau City, rest of Leyte at Southern Leyte, and Dinagat Island and Siargao Island. So, abong inaasahan natin na mga ngayon, again din bukas. So, ulitin ko po, yung IWOL po, tumatama na po sa Northern Samar. Kaya yung IWOL ay makakaranas po ng, yung IWOL, magdadala ito ng malalakas na ulan at malalakas na hangin. At inaasahan itong IWOL mismo ay maring dumaan sa Sorsogon, and then sunod Albay, Catanduanes, at Camarines Norte sa susunod ng 3 oras. And then sa mga pag-ulan naman, sa mga ibang bahagi ng Luzon and Visayas, kung saan nasa ilalim ng tropical cyclone wind signal. So between ngayong gabi and tomorrow morning, minaasahan tayo ng frequent to continuous heavy to intense rains sa Bicol Region, Northern Samar, Southern Quezon, Marinduque at Romblon. At meron din na tayong chance na magkaroon ng more frequent to continuous heavy rains naman sa Samar, Eastern Samar, Rizal, rest of Quezon, Laguna at Oriental Mindoro. Moderate to intermittent heavy rains naman sa Metro Manila, Occidental Mindoro, rest of Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora at ang lalabing bahagi ng Eastern Visayas. And then between tomorrow morning, Tuesday morning, and then Tuesday evening, meron pa rin tayong inaasang frequent to continuous heavy to intense rains sa Calabarzon, Central Luzon, Metro Manila, Mindoro Provinces, Marinduque at Romblon. Occasional to frequent heavy rains naman sa Cagayan Valley, Cordillera at Calamian Islands. And then intermittent heavy rains sa Aklan, Capiz at Northern Antique. At dun sa manabanggit na lugar, at dun po na nakakaranas po ng malakas na hangin at pag-ulan, ay mag-ingat po tayo. At ganoon din sa ating mga kababayan na hindi pa, kumbaga ay mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan pa lang naranasan, pero paalala po na alamin na po ang ating ligtas na lugar, lalo po yung ating mga kababayan na nakatiras po sa mababang lugar, malapit sa ilog at yun din malapit sa bundok po saan prone po sa pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya hanggang may oras po tayo habang medyo maganda o mahina pa ang ulan, lumikas na po tayo. And then patuloy tayo maging update at makipagtulungan po tayo sa ating local government units. And then antabayanan po natin lagi ang aming iniisyong severe weather bulletin patungkol sa bagyo. Ganun din sa ating thunderstorm warnings at rain o heavy rainfall warnings. So dahil sa malakas na hangin at typhoon ho siya, so meron tayong inaasahang storm surge. May aabot po na more than 3 meters. So dahil sa malakas na hangin
Mga kasama, yan po ang press briefing. Live po yan. Ali po duman sa Pag-asa. As in update po. Rin ang mga lugar ang apektado na po kan bagyong Sitisoy. Bueno, mga kasama, ini pong emergency broadcast kan RMN DWNX. Magpapadagos-dagos po ini. As in ipangadyi ita po na samuya po o sa tuyang mga equipment. Ini po padagos na magtiner. As in masustiner. Ini pong serbisyo publiko na buot ipaabot kan istasyon na ini. So, ang nasasabi po niya to, keep safe everyone. Mga kasama, masunod na po si kung di ko nasasala, si Radyoman Ed Grace. Okay? Si Radyoman Grace Innocentes. Pamurningan po kaya ini. Ining pagpaabot niya mo. Yaon na si partner June Aurelius. Ayan magirit-ngirit po kita bako po sa naugma kita taigwan ng bagyo kundi tensyonado na po sa tuyang kamurugtakan. Tangani pong sabi nga ni Kayan madara niya to ining problemang ini sa kamugtakan kang panahon na kita po nakakapag-isip, nakakapag-ibo ni na magkakanigong disposisyon. Tangani mag-ibo niya to itong mga magkakanigo. Ano po So keep safe everyone. Magpapadagos po ang emergency broadcast na ini. Sa ngaran po kan magapagiriba. Kaibahan niya to si Radyoman June Aureliosa, Radyoman Grace Innocentes, Radyoman Manny Basa, Radyoman Paul Santos. Sa lado teknikal si Radyoman Ray Gomez. Si apat na yaon si Chief Joe Landong. Si Ed Tulpo Espirito, si Radyoman FFO Ray, Ferds Fausto. Sa tuya pong Facebook Live Administrator, si kasamang Rolly Picanya aka Parikoy. Siyempre si Ian, si Ian. Maraming salamat Ian kan IMJ. Tama. Kami po magpapadagos kan serbisyo publikong ini. Diyan lang kamo. Tangani pong mas maraman niya to. Ano po ang kamugtakan na kan panahon? Paano po kita makakagibo ng pagdisposisyon? Tangani mag-counter niya to ini. Tangani maging safe. Sa tuya pong pagsabat sa pag-agi kan bagyong Tisoy. Ini po si Radyoman Elmer Abad Tatak RMN Radyo Mo Nationwide. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Salamat na maray. Number 1 sa Barreta, 91.1 DWNX FM. Marami mang problemang dumating, Pasko'y maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo.
mga kasama na oras niya, tingot niya, tungon niya, iguana po kita nin 12 minutos mga kasama. Makaagi na po ng oras nila sa nin pagka Banggi. Number 1 sa serbisyo publiko 91.1 DWNX-FM. Yan, mga kasama, padagos kita ngunyan sa tuyang emergency broadcast. Inaantabayan tapuan paabuton na bagyong si Tisoy, digdi po sa tuya. Malinaw digdi na talagang garo determinado ining si Tisoy na magpamati urog na digdi po sa mga banwaan sa probinsya ni Camarines Sur. Garo talaga abaan ang hiwas kanipong hila-hila ni Tisoy mga kasama, kaya magpasiguro lang po kita gabos. Aram kong day naman garo naggulang an mga local government units, an mga members kan media na nagpapagrumduman pag-asa, si Weatherman Mike Paduas ni Bapa, na kita maglikay ninulit tatamaan nga ni kan bagyong si Tisoy. Paul, baka maapunan mo palan, Paul. Kada ko nagti-text, sa iba dang lugar, arugan Kasureko 1, may kuryente pa. Kasureko 3, may kuryente pa. Ano data sa Kasureko 2, haros lakop na an mayonin kuryente. Aramo talagod ki Mr. Renir Bukay kung talagang pig shutdown na po nindaan, supply kan kuryente. Although digdi po sa Erican Milaor mga kasama, kasubago pa. Wara-wara ang supply kan kuryente. And then, anong oras ito nagbaliw na po kami sa Samuyang Genset. Kaya ngunyan, gamit naman na po sa tuyang standby generator. Yan, kadakol kayo pinagantabayaran ngunyan, si manakantabay po dyan sa inong kanya-kanya mga lugar. Feel free na magpaabot kan mga informasyon. Baka po may mga mensahe ka mo na gusto po rin ipaabot sa pagi po kan radyo. May mga mensahe na gusto po rin ipaabot sa inyong mga kabisto na baka gusto rin maaraman sa kamugtakan ninda. Yan, day po mag-alangan, ipadara po iyan. Pwede ipadara sa paagin nin messenger. Sa Pakol may kuryente pa. Sa Pakol may kuryente ma na. So bago pa nag-contact sa ko si Pau Pau, nagbabasang ka sana. Ado man sa gusto mo igwa. Gusto mo yung kuryente. VIP ang dating kan lugar nin. Talaga igwa pa? Ano oras ka nagali? Antin namin. Ay igwa pa. Pit malu ha. Makuha daw ang linya Triangulo, Concepcion, San Felipe, Kasubago pa. Duman sa Moise Avida, inapadang ko si Pau Pau, alaos ng kuryente. So, kada ko la po ang maning kuryente, may nag-feedback sa tuya, duman nga ni ngaya Grace sa Rinconada, may kuryente. Sa Banuan Kalibmanan, San Isidro, Pamplona, as of now, may kuryente patabi manay Grace. Halian sa rupong texter niya to. Para ma'am sa mga tagalibmanan, uya po daan emergency hotline numbers. Yan, sa mga tagalibmanan po, uya po MDRRMO 511-9000, 0939-5751-013. And then sa PNP Libmanan, may VHF frequency palansinda 152.02 megahertz. Yan, PNP Libmanan 511-9500. Sa CP number po 0998-5985-977, 0928-6679-811. Sa BFP Libmanan 110-0907-0898-375. Yan. Thank you very much po Tabi, Carl Benedict Katimbang sa pagpaabot kan informasyon sa tuya. Yan, uwi pa po. Sabi ni kasamang Abet Bercasio, hindi mo daw telepono ko ini kan sa rupa ning simana sigan pawara-wara yan. Makusog kami Grace sa Del Rosario Pamplona, may kuryente pa. Makusog na po Anduros asin Urandigdi. Yan. Sir Abet, ingat na lang po kita. Tinago, may naman yung kuryente, masarong oras na. O sabi po ini ni Mike Arakal, kadakol, igwa tabi Miss GI na wara subago pero nagbalik lang igwa ngunyan. Igwa na kuryente, Pao. May kuryente talaga, alaos ng signal ang telepono ni Sir Renir Bukay. Alat ka, Polta. Nagkakapir ang number kayan na dain sa katoy makakalusot, nagkakapir ang number ko kayan dyan eh. I-forward ko sa imo tangarig maapudan ta po. Kadakol ka din feedback sa tuya, nakadakol po nin mayo na nin supply kan kuryente mga kasama. Data lang aram kung nagahang talagan sa kuyang telepono, may iniyo eh. Bayaan mo tapag pagkatapos kan bagyo. Baka kung
maka ano kita nin aske ano diyan buro barato di ila magparaputol-putol o Paul. Saro pa yan na number ni Sir Renir Bukay. Sabi po ni Jo Marie Dizon, may area pa po Concepcion Grande, may kuryente pa. Okay. Magsaysay igwa pa daa. Area din po ng Concepcion Grande, meron na wala. May mga part na mayo na po talaga. Kada ako lagi feedback sa tuikan kuryente, kami po sa Magaraw, mayo naman ng kuryente. O sabi po yan ni Bing Solano Sara. May nag-text man sa kuya, palit ka na iPhone 11. Ay, iyo, alawas pagkatang budget dyan. Kuya po, digdi, may mga text messages sa tuya, igdi po sa mo sa Abelia, may kuryente pa. O mga pinagpali ni sana all, ano ta sa kasureko, takadakol ka din feedback sa tuya, kaso bago dyan sa may Deca Homes, amay nawara si supply kan kuryente. So dito lang po mga kasama, ramon talugod, ano ang reason kan paggawara kan kuryente? Tamay mga walat pa man pala, nigwa pa po ning kuryente. So at least na-informanan kita, kung babasaran po yung mga text messages. Digitabi Grace sa St. Jude West Subdivision, El Grande Home sa Concepcion Grande, alas 3 pa mayo ng kuryente, sa katait igwa pang kuryente. O talagang paiba-iba. May ma-report tabi sa imo from Sorsogon City reporter man siya kan sa Gitsit FM. Name niya po Andy Gravito. Sige tabi Rick, baka makulita si Andy Gravito kan radyo sa Gitsit dyan po sa Sorsogon. Mapagkita ng report koy di ba sa Sorsogon? Rick, paki-text daw tabi kan number ni Andy Gravito kan radyo sa Gitsit. Ay gwana? Yun na yan ang number ni sa Gitsit? Okay, sige. Igwa na pala. Sige, tabi Rick. Mayo na tabi Grace Grande sa San Francisco family. Ingat pirmi. Uy, kadakol ka to. Kadakol daw, nagtukar lang kita sa kuryente tabi koy. Namalisyan ko, kadakol nagtitext. Ini sa personal CP ko lang po ini mga kasama ha. Sabi ni Sir Clemens Manaog sa Progress Homes ka naaman, mayo na po rin kuryente. Yan. Igdi po tabi Grace sa Villa Obiedo, may naman kuryente, Marbobos. Kadakol pala nagtitext. Digdi man po sa may Cofradia San Felipe, may ng kuryente. O kadakol pala may kuryente ngunyan tabi Paul. Pero may mga lugar na igwa pa man. An Kalabanga, negative naman kuryente. Sabi ni Glenn. Nahiling ko Glenn si post mo sa Facebook ha. Itong nag-interview ka. Ano man to tabi hashtag nervyos. Yan. Sige tabi, iyo po ako kunta. Igdi po sa muya sa may Afville, San Felipe. 4 p.m. pa po may naning kuryente pero sa luwasan hasta sa ngunyan igwa pa. Yan. Kadako lagi feedback sa tuya. Thank you very much po Abot sabihin kadako nakatutok sa tuya ngunyan namang oras po ini. Uy, lang nagalog sa cellphone ko nasa 20 messages. Si Prime Villaber, Ma'am Grace, mayo na ilaw sa lugar mi dito sa sitio Kidalagon, San Lucas, Calabanga. Paburubugso na po ang uran pero dai pundo anduro sarili ni kay Prime yan. Salamat tabi Prime si Ate Ani Kasubago na interview me direktamente hali duman sa Vira Catanduanes. Digdi sa mo Santa Cruz, San Fernando, may kuryente pa. Maray paning kasuray ko uno ta may mga kuryente ngunyan o pinagpala ka mo dyan sana all. Yan. Hi Ma'am Grace, digdi po Santo Domingo igwa pang kuryente. Keep safe po sa gabos, the best po an NX. Sain po an Santo Domingo? Santo Domingo bakuman po ining barangay kan Naga. Sain pong Santo Domingo? Milaor. Yan Alian Kiramil. Abiliano, an matibay na acoustic singer. Yan, thank you very much. Ano po ang CP number dyan? Pwede apudan in case of emergency. Ansa mo yung tabing number? Ano nga ni si number ka ning NX? Alat ka, yaon digdi. Yaon pala digdi sa, ang text line ni po tabi, pading Elmer Trinidad. Padiun ko ni, nagdinang baga ko digdi sa akin niya, si Marie. Yan, pading Elmer, ang number may po digdi, ansa mo yung text line, 0928-443-8484. Ansa mo yung call line sa Smart, 0939-394-9969. Ansa mo yung pong Globe, 0917-854-3061. Para sa iba pang mga informasyon mga kasama, pwede po ninyong ipaabot yan sa pagikan sa mga contact numbers. Ian Ray Mendoza, Harley Mendoza Valencia, mura naman po digdi sa buhi. Ingat po sa mga tugang ko sa Bumbon asin sa Velasco family sa Magaraw. Protektahan man kita gabos ni Inang Peña Francia. Yan si Sir na Achilles Lo nakantabay ngunyan, Maria Cecilia Flores
Sabi ni Josie May Reganet, watching from Laguna. Kumusta po ang weather dyan sa Laguna? Si Jean Vel, kusog na po sa Pil. Baka Pili. Yan. Kadakol pa po nin mga messages. Zaldi Papiliera, digdi po sa Calabanga, mati na po ang kusog Kanduros. Ingat lang po kita ha. Malin Regalado, watching from Balatan. Uy, sa mga taga Balatan po ha, kumusta itong Balatan? Jackie Regnim Panambo, ingat mga taga Mabolo at Pasakaw, asing gabos maagihan kan bagyong si Tisoy. Salamat po. Sabi ni Nora Peña Flor, keep safe everyone. Jenny Lynn Cantor Tuyay, maduros na po asin mauran na po digdi sa Muya sa Del Rosario, Pamplona. Ingat po kita gabos. Kadakol po din mga text messages, aratsan po ta titistingon ta na mabasa po ang mga mensahe po nindo. Salamat po. Gusto mi po i-acknowledge yan mga mensahe po nindo na pigpapadara po digdi po sa NX. O yun pa po ang mga text messages mga kasama. Sabi ni Vino, kanina po kami walang kuryente mga 3 PM, malakas na po ang hangin at ulan. Salamat po sa blow by blow na pagbabariwas nin sitwasyon sa iba't ibang lugar. Ingat po ang lahat. Hali po yan kay Vino Cotto. Yan. O yun pa po, basang ko lang po ini naglalog ng mga text messages. Sabi ni Ma'am Vicky Gumabaw, since morning pa po wala ng kuryente. San Isidro po, ngayon po back to the dark ages na. Yan, Tita Vicky, kumusta na lang po kamo dyan? Ingat-ingat. O yun pa po ang mga text messages. Sabi ni Lizelle Alarcon, Ma'am Grace, kami man po nga ni mayo ng kuryente digdi sa Magsaysay Avenue, Jimenez Park Subdivision, digdi po sa may harong nila Dr. Ranyola Residence, pati po na po ki Tacorda Residence, Largo Residence, and Alarcon Residence. O kadako lang pala talaga may ning kuryente. Digdi sa Mutabi Grace sa Maugmang Village Habitat, Balatas, igwa pang kuryente. Ingat kita gabos, magpamibi na magluyan na ang bagyo pag-abot sa tuya. Maray kapatir sa may kuryente pa yan, ingat mananggad. Sabi ni Madam Bing Caceres, Ma'am Grace po, anong Caceres man sa ko? Ma'am Bing, ansa ko yung neighbor dyan sa, dyan sa, Ma'am Grace, pwede po paki-replay si Typhoon Bulletin Update sa bagong 5 PM. Nawara na po kaya sa kuryente digdi sa mo sa Karuy-Ruyan, Pili. Daymi na po na monitor. Salamat yan. Sige po, Ma'am Bing at Chanta, i-replay ta. Ma'am Grace, maray na banggi. Mayo na din po digdi sa Angeles Street, kan San Alfonso Homes Pacol, ibang street igwa. Kaya palang sabi ni Papa, kami ng kuryente pero sa Balyo mo may kuryente. So, may paiba-iba katang lugar na may kuryente, di ba Mayo? Pero mga kasama, igwa kita nin live report. RMN Live Report. Nasa linya ngunyan an Ed Siram, mga kasama, palaunta po, Radyoman Ed Ventura, maray na paggabanggi. Maray na banggi sa imo, Radyoman Grace. Nag-upload si Mr. Bukay of Casureco 2. Matawag garong statement tungkol sa mga lugar kung daw tamayong kuryente as of now, mantang sa ibang coverage area kan Casureco 1, may kuryente pangani. Mr. Bukay, go ahead please. Good evening po, Sir Ed at Ma'am Grace. Asin tagabos po na nag-aantabay ngunit na pagkabanggi. Sir Renier, maray na pagkabanggi. Aram mo po kadakulin mga text messages. Ang text po uya. Ano man ngita sa Casureco 3, dyan sa Rinconada may kuryente, pati sa Casureco 1. Ang Casureco 2, kadakul na po dang lugar na may kuryente. Ano po ang nangyari, sir? Apo, totoo po yan, Ma'am Grace. Bali nga ining sa may sa may partikang Pili, ining feeder for 21 and 22. 4:15 PM po, may na po yan yung kuryente. Ninuli po, nag-shutdown na ang National Grid Corporation of the Philippines, ining NGCP. As of 4:15 PM, may na po yan yung kuryente. Ang sako po kayan, ini yung sa may partikang kasentrohan kang Pili, hanggang po sa may San Luis Bridge. Yan po, mahiwas na marayan, bilog na kang Pili kasentrohan at hindi sa may Anayan and Himaaw. And hindi man po sa Calabanga, Feeder 41 and 42, mayo na po yan, bilog na Calabanga, mayong kuryente hanggang po hindi sa may Deca Homes sa may Bagong Bayan Norte. As in tinambak si Ruma, may naman pong kuryente ngunyan Magaraw, as in ini yung sa may parte kang Kanaman. As in ining Feeder 31 and 32 kang tinambak, as of 4:30 PM, mayo na po yan yung kuryente. Nag-shutdown na po kita
Ma'am Grace, medyo may problema na po kaya ang satuyang backbone line. Delikado na po sa satuyang mga member consumer owners na magkaigwapa po ng kuryente. So, linawon talang tabi sa Rene, ito pong kadako lamang area dyan sa may Banwaan kan Pili, lalong-lalo na, an kausa po kaninulikan, kausa po kayan, hali po sa NGCP. Opo. Bali po kaya. Makupuan ka sa record to. Pero may mga area po kaya, limawen San Felipe, dyan sa may Erican Pacol, Carolina, kadakol pa, di ko na nag-memorize yung mga lugar. Kadakol-dakol na po, anmayan na po ng kuryente so far. Kanaman, Calabanga, ano man po ang cause kan paggawara kan kuryente sa mga lugar na iyan? Tig-shutdown ta na po si satuyang transformer, tabi Ma'am Grace. Medyo delikado na po kaya sige ng trip off. Gusto sabihin sige ng puro pundukan sa tuyang kuryente. Delikado man po yan sa satuyang power transformer. Baka maraot po yan, mas dakol pa po ang satuyang halato na oras para ma-restore po kung sakali man magpundo na po ini yung kalamidad pong maabot sa tuyang. Sir, duman sa big shutdown ta po, ano mga lugar talaga ang hinagop na po ka ito? Apo, ining Calabanga po, ini yung sa tuyang 10 MBA dyan sa Calabanga, hanggang po yan hindi sa may sa may Deca Northfield. Sa Bagong Bayan Norte. Bagong Bayan Norte po yan. Ang sako po pa yan ining Kanaman, Magaraw, Bumbon, Calabanga. Pasiring po dyan sa may Upper Barangay Calabanga. As in ini pong feeder 31 and 32 kang Tinambak, ang sakop man po kayo ni Municipality of Siroma and Tinambak. Kaya mayo na po yan ng bulos ng kuryente ngunyan. As in, gusto ko lang pong tabi, linawon tabi Ma'am Grace. Ini yung NGCP kaya, ini yung Naga-Lagunoy line, nakakonekta po ining sa tuyang 10 MBA Kampili. Possible po na mayo naman pong kuryente ngunyan ang bilog ng Kasureco 4. Diyan po kita nakakuha tabi Ma'am Grace ining Naga-Lagunoy line kang National Grid Corporation of the Philippines. Kung sabihin po nag-shutdown ng NGCP, ining sa tuyang transmission line, possible po na may na po yan ng kuryente mo. And imposible na makabalik pa po yan, sir. Mana po yan. Ito pag ninulikan cost si NGCP. So, para sa karaman kan publiko tabi, sir, may mga garo isolated na mga lugar sa Nag-Argan Park na magsaysay, may kuryente pa po daa. Sa kunyan po, kung aram mo ang data, pira pa pong lugar so far may kuryente, halimbawa sa Laugan Syudad Ganaga, and outside Naga City, kapos na po yan, sir, may kuryente? Sa outside Naga City po, medyo ini yung sa may part ng north area kang Kasureco 2, mayo na po talaga yan ng kuryente and Pili. Pero hindi po sa may Naga City, tangunyan po, igwa lang po nagkakaperang lugar ang mayong kuryente. Ining feeder 52 and 53, hindi po yan sa may partikang diversion road, as in hindi sa may partikang SM. May na po yung kuryente ngunyan, hindi sa may Mother Seton Hospital. And in 52 man po, ali po hindi sa may boundary kang Naga-Pili. Pasiring po yan sa may San Jose, may na po yan yung kuryente sa ngunyan. And hindi sa may Upper Barangay kang Naga, tabi Ma'am Grace. May mga portion po kayo dyan na medyo makusog si Doros. Medyo dito na kayang restore kan sa tuyang mga tao. Medyo nagkusog si Oran Tubago. Delikado po sa tuyang mga tao na magtrabaho pa. Pero iling-ilingon so mga perang percent lang yan, sir? May kuryente po so far? Mga perang percent lang po yan pinagbala na may kuryente pa sa ngunyan? Opo. Sa ngunyan po, sa iling ko po, estimated ko po, nasa 80%. Iba pa po kitang kuryente desisyon din ni Naga. And ining Milaor and Binalabak, sa ngunyan po, iba pa po siya ng kuryente. Kami lang po. Ay, kita nani? Generator kita, di ba? Generator na po kamo, Ma'am Grace. Sa bago pa, sir. Apo, nakapira na yata ng container, na joke. Dahil po, ang feeder 5 po kaya energized na, pwedeng tig-isolate po kamo hindi sa may boundary kang Naga-Milaor. Ang coastal area po kaya kang Minalabak, grabe na po ang problema ngunyan. Apektado na po kayo niyo ang backbone line kang Kasureco. Kasi bago po sabi kan sa mo yung pag sa technical, nag-single phase yata. So talagang kinaipuan mo po mag-shift na muna sa generator. And then gunyan, diretso na po siyang generator dahil allows na po talagang kuryente digdi sa may area kan Dalosaryo. Po, tiga-isolate na po yan, Ma'am Grace. Pero ang sa latest ngunyan, ang feeder 5, energized pa po siya. Siguro kung sakali man, magluya. Pero ang tao kaya yaon pa po sa luwas ngunyan, nasa field pa po sa tuyang mga lineman. Kung sakali man may pagkakataon pa kita na may restore ang kuryente, na medyo dahil na po mag-uran,
yan pwede ta pa pong maibalik. Pero kung mayo na po talaga, pwede ta pong paagahan na lang itong mga lugar hindi sa siyudad ni Naga na sailing mayo man problema ang linya. Ano po? So, linaw na lang tabi, sir. Linaw na lang tabi, Sir Renier. Ito mayo na po talaga ng kuryente. Mayo na pong pag-asa na makabalik pa po si kuryente kung yun nabanggi. Yes po, ang And ito po natatad ang kuryente tangon yan, si may mga kuryente pa po, ano yan, may oras ka mong ipigtalaan kung talagang arin totally isa shutdown na po ang bilog na coverage kan Kasureko 2? Opo, hanggang pong Mayo nagiging problema po sa linya kang Kasureko 2 sa backbone line kang feeder. Diretso po ang satuyang distribution kang kuryente. Ano po? Arag po kaning mga text ako yung tabi, Sir Renier, figura na ko ng mga text messages, lalo na kan mga kababayan ko na nakaisa na po sa Naga. Amiga, uno man nga nagpuno na din Kasureko 2, dapaman ganing ya angin. Oh, sir, naintindihan mo to, mapaman ang duros. Rinconada po. Ayun po. Bali po kaya ang hindi po nga sa may lugar sa may Concepcion Grande, medyo makusog si Duros. Ano po, may mga portion kaya, may mga lugar kita na medyo kalmado. Pero ibang lugar po medyo hinahagop na ngunyan kang makusog na Duros. Ano po, lalong-lalo sa bago may kasabay po ang pag-uran, kami na kaulay man po kitang consumer agapon po ko sa tuyang ngunyan. Pero sabi ko kung takali man, ano po, magkalma ang panahon and daong pa sa field and sa tuyang tao, pwede pa po yan magibuang paaging ngunyan. Pero tigihiling parani po kaya, agihan po kita kang bagyo. Possible po na dahil na po kita, kung mawaraan man po ng kuryente, baka paagahan na po yan. May instruction po ang technical department kung sakali man mag-shutdown o sarong feeder, sarong attempt lang po na dahil maglaog, dito na po yan i-energize, paagahan na po yan. So medyo delikado po kaya, sa igwa kita mga report na may putol pong kable ng kuryente. Ano po, kung sa pag-energize na po kaya na may madisgrasya, mas maray na po sigurong paagahan na po. Paagahan na lang po. So may mga kaning Samuya po Grace, pawara kuryente, di po sa may Doña Clara. Kadakol talaga, sir, kan pigtukar ko lang po ining tungkol sa kuryente, surunudan sa mga messages. So nagluluwas, kung babasa lang ko yung mga naglalog ng mga text mo niyan, siguro more than 50 nagkaroon maining kuryente. Sa ngunyan po, 50% siguro. Yan, okay, sir? Opo. Sa hiling ko po, sa ngunyan po, dakulong po talaga kitang job order po, mga 1 block. Pero tiginguhaman po kan sa tuyang mga personahe na maibalik po ang kuryente. Ano po? Duman po nga sa Samuya, sir, sa Avida, makonsuelo kaya dumanta, inda ko lang sa balyong tinampo may kuryente, sa balyo Mayo. Nanungod pati duman sa balyong tinampo na may kuryente, yaong kami duman, o kasi aki ko ngunyan, nagtsatsaga sa transistor radio. Hindi makadalang po kay Cardo, ano po. Gusto ko din ang abangan talagaan mga dangon yan, sabi ni Papa, at ang gusto ngayang masubaybay na intiroan mga broadcast sa panahon. Opo. Bali, Ma'am Grace, igo kayo kita dyan, ining feeder, sa may pakul po kamo, ini pong feeder 51, igo po kayong binangaang linya dyan, hindi sa may Kararayan, may pataas po sa Upper Barangay, and may bababa po, hindi sa may partikang San Felipe. Kung mahiling igwa po nga na dyan sa ibong naharong mayong kuryente sa Balyo Igwa. So nagbalinaw din mo yung tabi, Sir Renier, na si mga nawara na po rin kuryente, di na po kamo mag-expect na mabalik pa po ang kuryente kung yung nabanggi. And duman sa may mga kuryente pa, anytime tonight, baka po i-shutdown na po yung entero kan Kasureko 2. So mangyayari po yan sooner or later. Opo. Sana dahil na po magkusog. Tatigihiling medyo sa latest ko niyan, Ma'am Grace, medyo ang tatamaan sa may parte na kang Albay and Torsogon. Yan ang satuyang update mo niyan. Siguro kung padagos pong arog kayo dikit lang po ang pwedeng po sa satuyang linya, maapektaran po ang linya kang Kasureko 2. Ay, so po. Sir Renier, salamat pong maray kan sa imong panahon daon ngayon na pagkabanggi. Dahol po ang nakantabi sa tuya asin nagangayo-ngayo pa ko na magaigwan kuryente, pero dahil na po tabi maglaom dahil si kapakanan kan kada saruan pinag-iisip na ngunyang kan Kasureko 2, and then may mga pagturutrip na delikado na po sa mga linya kan sa tuyang kuryente. Opo, siguro Ma'am Grace, kunong ko na po ng pagkakataon na ini para mga pudan po sa gabos na member consumer owners kang Kasureko 2. Siguro po kung sakali man magkaigwan ng problema ang kuryente sa Senda o kaya matumba itong may poste kang Kasureko 2 na may nakalaag pong distribution transformer. Siguro po pakiulay mi po na i-secure po muna
Dahil kitang mga experience tabi Ma'am Grace sa mga nakaaging kalamidad na nagtama dito sa tuya. Na kinagaan po mayo na si samuyang distribution transformer. Ano nangyari, sir? Tanawara? Wara na po dahil may nasususog hanggang po mo yan. Napagtripan. Garo tami itong nabasa ko minsan, may naglalako po niyan sa Facebook. Dapat nakapasiguro na sa mga kababayan tanan, mga SIM pinagpangaranan, binugtakan in address sa contact number, tangarig pag nailupad, makabalik. Iyo po. Saro yan sa abala sa pag-restore kang kuryente kung si mga electrical materials niya na pwede pa man magamit. Pwede pa po kutang ibalik sa dati. Ano po? Kaya lang kung may nakitang may babalik, dyan ang nagiging problema sa tabi mong break. Ay, siya po. Siguro, dyan po ang pakiulay kang kasureko to. Ano po, si Gabus po na may haranin na may nakasangat na transformer, may nakakalaan sa poste na nagtumba. Siguro po, paki-safety na lang po muna. Medyo dyan kita nagkakaigawang problema pag-restore tabi mong break. Okay. Babalos tabi, sir. Babalos po. Thank you po, mong Grace. MN Live Report. Mabalos, Sir Renier Bukay, an para payagkan kasureko to mga kasama. Kaso bago pa naka-standby ngunyan, sa smart line ta, na-contact na ni Koy Pare si Andy Gravito kan Radyo Sagitsit. Nayon po dyan sa probinsya kan Sorsogon. Andy, maray na pagkabanggi. Yes, Ma'am Grace, maray na banggi sa mga tagad. Sitwasyon mo yan dito sa probinsya kan Sorsogon. Yaong kita mo yan sa Sudan. Sa Sorsogon na kuntain sa mga oras na ini, 6:45. Nagpupuna tabi Ma'am Grace na pinagbabayo ni na makusog na pares ang siyudad kan Sorsogon sa mga oras na ini. Ang uran na namamatean, parang moderate to heavy rain na ini na sabi nga ni kan basado sa forecast kan pag-asa kasi bago sa naman ang pitutumbok mo yan kan bagyo ining Sorsogon. Correct. So, kung mamamati mo tabi Ma'am Grace na minaano digdi sa atop kay niya sa kuyang residensya na talagang makusog ng maray ang parusak may darang uran tabi Ma'am Grace. So, linaw talang tabi Andy, sa insasay mo exact location dyan sa probinsya kan Sorsogon? Exact location ko tabi sa siyudad kan Sorsogon. Siyudad kan Sorsogon City. So, ngunyan ang mga panahon ni tabi Andy, namamati mo na rapado kan duros sa tansya mo tabi, mga danuan kusog kan duros ngunyan sa may Sorsogon City? Oo, parang dahilan sa estimate kan pag sa mga alas 12 tangang ay sumatakan bagyo. Siguro kung mga estimate ko lang ang kusog pamparas na yun, sobra na yung 100 tabi. Uy, makusog na talaga dyan. So, yan, sabay-sabay sa uran ang kusog ang duros tabi, Andy? Yes, may kasabay siyang uran, pero ang uran parang tigwawagas kang cross. So, minawagas siya pag minatama. Parang kaya, sustain tabi Ma'am Grace ang paro sa mga oras na ini. Yan. Ano tabi, Andy, ano yan? Kasubago pa na waranin kuryente dyan sa may area kan Sorsogon City? Okay. So, kung kuryente ang sitwasyon ng kuryente, alas 2 kasubago na wala na second district. So, mga 6 PM, wala na first district kan Sorsogon. So, ngayon, totaling wala na bilog na probinsya kan Sorsogon tabi. And basado sa pagkaisi mo tabi, Andy, and siguro sa pagkikipag-ulay mo sa mga local government units sa bilog na probinsya kan Sorsogon, guro ano sila kahanda? Digdi po sa paabuto ni kan Bagyong City, Soy, Urugnata, garo na mimili grupuan sa inong probinsya? Yes, kasubago sa naman tabi Ma'am Grace, nagpapod si pagtelefon ng gobernador basado sa pahayag kan mga alkalde sa bilog na probinsya handa sila and sa Sanunyan nani yaw na sila yaw na sa mga evacuation center ang pasabot sa 20 sa mga evacuee bilog na probinsya. So pinagpa-alikasi ini kan gobyerno provincial and sabi nga ni kan gobernador kasubago ni Governor Cis Escudero na may libreng lugaw ini hanggang matapos ining kalamidad ining bagyong si Pisoy sa probinsya kan Sorsogon. And kung sa stranded passengers naman na pag-urulayan, nasa 3,000 plus na mga 3,000 plus na mga stranded passengers ang yaon dito sa probinsya sa Sorsogon, bilog ng probinsya tabihan. Uy, kagurugulpi na pala ng stranded ngunyan tabi. Ano yan? Paano ang pagkakantabi kayan, Andy? May may reinforcement from the provincial government? Yes, tama ka. May enforcement and kasabay sinda duman sa libreng lugaw
kan province kan Sorsogon. So ako man lang ini tarong lugar, halos nagkapirang lugar ini yaon igwa sa Sorsogon City, igwa sa Castilla, and igwa man sa Irusin, and duman sa Matnog Sorsogon. Sa duman sa Matnog Sorsogon and Sorsogon City tabi. Nadadog ko man ang kusog na kanduros dyan sa imong location tabi, Andy, nga niya ako talaga maparos na dyan. And kung siguro may mga tanom dyan in kahoy, baka kung nagtatartabyon na ang mga sangakayan sa kusog kanduros, kung arugan sabi mo subago, boto na sa sangatos, an kusog niya? Tama, oo, tama ka tabi dyan sa Imam Bay. Sobrang nakagatos din na namatayan. Pero sabi nga ni Kasubago na Parman, lalo na sa may mga tanom na probinsya kan Sorsogon, halos pinarasan ninda ini natadalang ugbos para in antisipasyon ninda sa bagyo para na matumba at least pagkatapos ng bagyo tabi Ma'am Ray. Ikaw lamang para pakroon. Yan, yes, tama. may tindog kang batan. So mga sakayan man, Kasubago, halos nakasafety naman ini sa indang mga halos dito sa siyudad kasi Sorsogon, particularly dito sa Ongkiola, kung pamusong pasyaran, yaraw hindi nakaparatong sa mga sakayang pandagat para iligtas in kaso sa makusog na storm surge na darakay ng bagyong si Isoitag Manpeng. Digdi sa mo tabi, Andy, para sa informasyon mo, kan mga kung gusto mo maaraman ang sitwasyon digdi, aros tranquilo po sa ngunyan an kamugtakan digdikan panahon, minsan na bagsakan uran na pundo, pero may pangkakusugan kan duros na namamatian, urog na digdi sa may area kan broadcast center kan DWNX. So ingat na lang kamo dyan. And Andy, pwede ako makisuyo, may number katabi kay Governor Cheese Escudero na baka maapudanta? Sige, ibibigay ko sa inyo yung number para at least Ako na lang giraray ni pare ko tangaring ini kang number na ni pigamit sa imo di ini nakaka-receive nin text. So ako na giraray baka makuami ang number direkta kay Governor Cheese Escudero. Okay po. Mabalos and ingat ka mo dyan, Andy, ingat. Promise. Probinsya kan first po population nandiyan sa RMN Naga, hindi patrol numerges Andy Pramito. Salamat. Thank you very much. Numero 10, di ba? Patrol numero 10 kan Radyo sa Gitsit. Andy Gravito mga kasama na ulit po hali dyan sa Sorsogon City. Baka makuata ang number ni Governor Cheese Escudero. Nagpapalugaw daw niyan, Koy. Sabi ni Andy, nagpapalugaw si Governor dyan sa probinsya kan Sorsogon sa mga kababayan niya to. Nasa 3,000 ang mga stranded na mga pasaheros sa mga pantalan na yaon po dyan sa may area kan Sorsogon. Pero sa ngunyan, kung babasarantaan sa iyang report, nasa sanggatos na daan, kusog kanduros na namamatian na sinasabayan ni grabing wasiwas kan uran mga kasama sa pinakasentro ni kan Sorsogon sa Sorsogon City. Yan, kadakulin mga text messages. Sige po, luluway-luwayin tatabaka po. Yan, kadakul naglalog ng mga text messages. Luluway-luwayin ta po na mailaog, baka pwede man ining digdi sa Camellia Tabi Grace, garo sarong line man lang kami. Yan, Mamelds, garo ito naman sa statement ni Rener Bukay, imposible na po na makabalik si mga lugar na may na po nin kuryente. Mayon Avenue, Kabayan po, Iguapa, subago madali lang nawara balik man tulo. Saling Kilito Miranda. Sabi ni kasamang Vince Kasilihan, tama. May number ka, Vince, Radyo sa Gitsit, Igwa Patabi kasamang Grace Corriente sa Del Rosario. Thank you. Si Dex Tabi ini nakamonitor sa imo. Uy, Dex, Disena. Yan. Kumusta ka na, Dex? Sabi ni Anel, anong Anel man sa kuya? Ni Arnelli. Yan, Arnelli. Pambiray ni number ko kaya sa imo. Ang pangalan mo, Arnelli. Digdi sa mo Tabi Grace sa Del Rosario, Igwa pa. Nakatune in sa imo si Nanay Ibyang. Nagahalat kan mga malog na info sa bagyo. Yan. Aratyan po mga kasama. Nakantabay kita. Nagahalat kita kan na weather report na ipapaabot mismo ni Weatherman, Typhoon Man, Mike Padua. Titipon niya lang po ang report, taaran po nindo, subago pa, nawaranin kuryente ang area kan San Felipe, kunain yaon dyan, si Weatherman, Mike Padua. Sa Palestina, Mayo na, alas 5:30. Ano ni Sir Delphine? Alas 5:30 nin hapon o alas 5:30 nin pag-aaga pa? Yan, kay Sir Delphine Bundad, nakatutok sa tuya. Sabi ni Pau Pau, tawagan mo da si Kuya Bart at apunan ko da dawan sa Iriga. Tama, kumusta? Sige Pau, relax ka lang dyan, tatawagan natin si Kuya Bart doon po sa Syudad Gan, Iriga. Kadakulin mga text messages, may mga mensahe digdi na pigpapaabot sa tuya. Ay, mana talaga pala nining kasur signal na
cellphone kan NX. Sabi ni Shirley Gimpol, makusog na po ang duros sa Kauran, digdi po Santiago Pili, mayo na kuryente, ingat po kita gabos. Yan, iyo managad po, mag-ingat na lang po kita gabos mga kasama. Sabi ni sabi ni Pahar Shelly, ano na po ang update sa bagyo? Yan, sige ma-update kita. Sabi ni Albert Huerta, ingat po sa gabos, lalo na po sa mga taga-Baras, Taririk, Minalabak, saka po sa mag-irna ko, ingat ka mo dyan. Albert Huerta po. Si Melvin Milendres, may kuryente pa po kami, Igis San Fernando, keep safe sa lahat. Yan. Haros, gabos na mga banwaan na sa Laogan, Casureco 1, base sa mga text messages, may mga kuryente pa po sila mga kasama. Sabi ni JM Nava, makusog na panuran duros, digdi sa Pasakaw, ingat po kita gabos. Si Ian Ray Ricafrente Revilla, Ma'am Grace, good evening po. Paki-confirman tabi ito po if totoo si Tagaduman Samo sa kay Mito Diangdang na nagada na kuryente. Yun po, may report ka subago. Sa ito, Radyoman Paul o si Radyoman Manny Basa. May kuryente pa man digdi sa Batang Pamplona, iringat po kita gabos. Roselyn Florendo. Yan, kadakulin mga text messages mga kasama, kadakulin mga messages digdi po sa Facebook Live. Sabi ni Boboy Del Oro, digdi po sa Alfonso Homes, Pakol, may kuryente pa man po pero maduros na po, paburo bugso. Yan, salamat tabi Boboy, duman sa Iriami sa Angela Street, alaos ng kuryente. Si Jojo Aguilar Malate, keep safe and pray Bicolanos. Si Francia May Labs, nag-report na po si Mike Padua, still waiting pa po kita mga kasama, kaya standby lang po kita. Tamalag dito kan report direktamente haliki kasamang Mike Padua. Sabi ni Joe Will, may pa po kuryente digdi po sa Concepcion Pequeña. Yan, kadakulin mga text messages. Iyo po, kadakul anas-anas tungkol sa kuryente po ang piga forward sa tuya kan sa tuyang mga kababayan. O pa po ang mga text messages. Babasa ta po ang mga nagdalog na mga messages mga kasama. Yan. Pasensya na po duman cellphone kan next na lobat na po siya. Good PM Ma'am Grace, may kuryente pa kami digdi sa Mulave. Pakigreet man daw tabi kay Mary, Francis, Bishop and Aye. God bless po sa Tuya Gabos. Yan. Salamat tabi Attorney Pau Dumalasa. Nakatuto ko niya na pagkahapon, pinapaabutan niya din pagbati si Mary. Francis, Bishop and Aye. God bless po sa Tuya Gabos sa Lenki Attorney Pau Dumalasa. O iba po ang mga text messages sa ininiyo. May mga ano po siya, may mga ganing sabi ni ganing big post, pusog matatag kaming mga Bicolano. Bagyong Sining nasa 275 kilometers per hour si kusog niya ka 1970, kinaya ta po da. Si Rosing nasa 285 1995, kinaya ta. Grade 3 na, antindi. Loleng 250 kilometers per hour 1998, kinaya ta. Si Riming 250 kilometers per hour 2006, kinaya ta. Si Nina 260 kilometers per hour 2016, kinaya ta. Ngunyan si Tisoy 155 to 190 kilometers per hour 2019, kakayanon ta. Yan ang mga positibong pagtubod kan mga Bicolano. Diyan kita matibay. Yan. Kaya dahil nagkakapaghanda kita. Thanks Ma'am Grace. Urugmahon si mga aki ta extra sinda sa radyo. Yan. Ingat po tabi sir. Sa kasi ba pa nakatutok sa tuyong yan na pagkahapon. Happy ang Kalawag. May kuryente pa po as of 6:45 PM today. Ayaba ng swertiman kan mga taga Kalawag. Francis Victor Ruizo. Speaking kan Kalawag, gasubago si Kagawad Vidal Castillo. Naagian ko dyan sa may tabi Radyoman Jun sa Lunggigi. Di ba may mga project duman tatrabaho duman, hands-on si Kagawad Vidal nag-agi ako duman survey ko yung lugar na yan, naagihan kong gayo mga kasama, supervise niya po an patrabaho dyan sa may barangay kan Pakul o sakop na po ito kan barangay kan Kararayan. Pero sarulang po sa nariparo ko, yan po bagang tinampo dyan sa may paghali kang Kararayan, bagtas mo po ining pasiring ng Del Rosario, yang maagi ka dyan sa may Camellia. Halabaon po baga ang reblocking dyan, patinampo po dyan. May tinampo dyan na pinaghahaman.
tapos may kurbada pa po, day mo aram, tapos one lane, di ba? Mayo po siyang flagman. May pa po siyang traffic traffic light. So magkakaproblema po diyan. Pag nagsabatan ka mo duman sa one way, dapat ansaro mag-atras. Taday man po may kang gigilidan. Dapat garo si contractor diyan talagang daipig bayaan na may po nin nagmamando kan traffic. Although delikado man sa parte niya, pero kasubago pa nag-agi ako duman mga mag-alas 2. Mayo po siya nin flagman. Napakadelikado. What if po nagkasabatan kami sa tao katong one-way lane? Tapos din nagbigayan. Magkakaigwanin problema. Kaya dapat kuta, although ngunyan nabanggi, understandable naman po na mayo naman po garo dyan. Mayo naman garo dyan maagi. Saka at least maaraman mo may nagdadangadang na auto ta may liwanag kan bihikulo. So yan po mga kasama. Ingat lang po kita sa nag-aabang po kan kamugtakan kan panahon. Standby lang po ta makakontak at yan. Kukontak-kontak po ang linya ni Weather Philippines Foundation sa pagi po ni Weatherman Mike Padua. Number 1 sa Barreta, 91.1 DWNX FM. Harness your potentials further and be the teacher you dream to be. Enroll in the Ateneo Teacher Training Center with a special learning package offering 18 units in professional education courses. You'll be guided by top-notch educators in the field of teaching profession. Enrollment starts on November 27 and classes will begin on December 7, 2019. Also, ace the licensure examination for teachers. Enrolled at the Ateneo Let Review classes, providing 23 comprehensive and updated sessions with lectures from the Philippine Normal University. Enrollment starts on November 11. Review classes begin on December 7, 2019. For inquiries, call ATTC at 881-4136 or 0949-962-0546 or visit us at the second floor of Father Juan Sanz Building at the Ateneo Dinaga University Bagumbayan Campus. In Ateneo, SLP is more than what you deserve. Ateneo Teachers Training Center. Together, we make a difference in your lives. Viva Home Depot has got a lot of things for you. Viva Home Depot for your home and office too. Very impressive with all their product lines. Affordable prices will make you satisfied. If you wanna rearrange your home or even change, Viva Home Depot is the place. Viva Home Depot has got a lot of things for you. Viva Home Depot. Tara na sa Viva Home Depot, kung saan mahanap ang kompletong building supplies. Meron silang tools, paints, electrical, plywood at iba pang hardware items. Kaya hindi lang tiles or bathroom fixtures ang makikita mo sa Viva dahil lahat ng hardware or home finishing products kumpleto na. Kaya ano pang hinihintay mo? Punta na sa Viva Home Depot located at Concepcion Grande, Naga City beside Home Ideas. Ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Mga taga-Roma, Kabanata 13, Talata 1. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Sa Baaw area, ang Santon Plus Herbal Capsule makukuha sa Baaw Pharmacy, The Generics Pharmacy, Kim An Pharmacy. Number 1 sa serbisyo publiko, 91.1
DWNX-FM. Mga kasama na oras niya tungo niyan 5 minutes bago po magabot ang oras na alas 7 nin paggabanggi sa emergency broadcast kan RMN DWNX tinuli kan bagyong City Soy. Pagkaagi pa siya na. Ay alat, ito nagdisipig sa lasi ano ko ay sa lasi sa kuyang laog o yan na. RMN Live Report. Igwa kita nin live report mga kasama direktamente po hali sa syudad kan Legazpi sa Daraga. Nasa linya po ang sa mga dating ibanan si Pong Abogado. Pong, pasok. Hello, Hello, Pong. Grace. Ay. Maray na banggi, Rajiman Grace. Maray na banggi. Kasamang Oo. Pong, ano ngunyan ang sitwasyon kan panahon ta dyan sa, yang kung ngunyan sa Daraga? Actually, nasa pinaka-eksakto kong lugar, sa Old Albay District. Mm-hmm. So, kung babasihan ko tong sa area mi, di ko pa man masabi talagang garo makahandal ng sobra ang kusog kang duros. So, ang oran di pa manggayo kakusugan sa actually. So, in fact, sa Aldaw na Iniyo, nakuha pa man yan magbukas ka ng ibang mga malls, digdi sa Legazpi, pero ang pinakainot na nagsaradong mall ang Gaysan or Pacific Mall. Medyo nagtubod talaga naman sa direktiba kang sugo kang syudad, kang Legazpi na kung pwedeng hanggang alas 12 na lang ang operation kang mall ninda or kang mga malls. Mm-hmm. Kami medyo nagsarado kami mga bandang alas 2 and mga lunchtime nagtry ko talaga kung magkakan sa Gaisano pero na-disappoint ako sarado na pala sinda. So ang ginibo ko Loko ka. Jata pala na nag-try ka kutang magakan sa Gaisano dahil may gusto ka duman. May ano ka duman? Madali kayang may ano ka actually duman na restaurant kumbaga na gusto mong dumanan? Man, mas madali mag-park. Okay. So na-disappoint ka dahil pag abot mo duman sarado na. Sarado Di na ka tulos pala na inform. Di ka tulos na inform. Di ko na text. So, ang ginibo ko, maski medyo masakit sa SM Magpark, so duman ako nag-try na magkakan. So, pagkatapos ko magkakan, medyo nariribo ako sa mga simbag ka mga guards suman, tama sinang definite time kung ano oras talaga sinamasara. Okay. So, siguro naghihimati sila kung makusog orda So, ang importante, pag mo duman, nakakakan ka pa duman sa Laugan Restaurant, ay Laugan kan Mall. Hindi, sa payag-payag na lang. Dahil sa lang kuman kang Maloko ka talaga. Niluloko mo ko Dahil mo aram. Okay pa man. Dahil mo aram na on-dair kita. On-dair kita? Ay, nada sa imong pongay. So, okay. Yan. Actually, seriously, bukas sa mga malls, pero yung ito sinasabi ko, may directive sa LGU na magsaranin amay. So, ang pinakaamay talaga itong Pacific Mall and Gaisano Mall. Siguro kami ang ikadua. Sa alas 2 kami. And aram ko sa Ayala 5 yata si Ikaw nindang oras para magsara. Itong SM Day ko aram ko ano talang oras sinasara. Kasi duwang guard na sinahapot ko. Day ka na simbagan ng tultol. Pero day ko na simba ito. Garo naghihimati yata sina sa panahon kung baka nagsabay di sa Naga. Naghahagad talaga ito nin parang sa main office ninda. Sa Naga kasamang pool nagsarado nin 5 ang mga darakulang malls. Okay. So ano yan? Kumusta na to? Diyan sa may location mo, may kuryente pa ngunyan sa Legazpi? Actually, ang nawala si kuryente di sa lugar mi mga past 3. Siguro mga 3:30 palawag ang 4 o'clock. So until now, naman mayon ng ning kuryente. So in fact, ang cellphone ko ako nakatong apod kaniyo? Power bank? May reserva ka ng power bank? Power bank. So, kung tungkol sa sa Kusugan Duros tapos sa Oran, dahil pamanggayo talaga siya itong masasabing garo mahadit ka na. So right now, garo okay pa rin. Garo manageable pa kung mamation mo ang although yung sa loob kang harong, pero namamati ko. Dahil pamanggayo siya talagang
tipo na mahandle ka na or mahadit ka na. And an uran, sabi mo nga ni Kasubago, di pa man kakusugan ang bagsakan uran sa may Legazpi sa ngunyan. Di sa location na sa pagkargo, di sa location ko. Pero di pa aram ang ibang parts kang ito medyo araray naman sa parte kang Legazpi kung ay kang Albay kung ano na talaga. Pero sa as far as my location is concerned, di pa man siya alarming kumbaga. And ano yan tabi Pong, di ba ang kadakong lugar dyan sa Albay, Legazpi na binabaha? May ano ka mo, may pagmati ka mo na baka kung magbaha giraray ngunyan dahil may kasyan mandang dardarang uranin ni City Soy? Most likely ang babaon mangyari ng mga lugar kung sakali man. Ito mga dati nang binabaha. Siguro itong pinakasentro kan Legazpi kasi ano talaga yan, binabaha talaga siya ever since ang pinakasentro. Lalo bating harani naman bagay sa sa may dagat baga ang pinakasentro kan Legazpi. Then duman sa part kang Molmiman, medyo binabaha man duman pag talagang napasobrang mare ang oran. Then sa may approaching kang Gaisano Mall, duman sa may release kang tren sa Romanto sa area na binabaha. Yan sa inapo itong going to Barriada sa location kang sa location kang harong ni kang Mayor kang Legazpi. Sa Roman yan sa mga binabahang lugar. So kung talagang sobrang darang oran kaniyong bagyong ini, asahan ta na talagang mababa itong mga lugar na ito. Okay. Ito mga nabanggit. Yan, siguro tabi Pong, pag may mga developments na lalo na siguro kung talagang mamati na po nido dyan ang kusog kanduros, baka magkakagdararay kami nin actual report hali dyan sa imong location and lugod, di mo ipag-imot sa muyaan paglaladawan ka mga sitwasyon dyan sa imong location. Okay, may problema Grace, basta ang importante talaga ning sa Batonta City Soy ning makusog ang buta. Talagang lang talaga pangasya lang talaga din maganda lang talaga. Di makakatabang kung pag-abot ni Tisoy maluya kita, di ba? So taman sabi mo, dapat nakusugan buta dahil aramtang nakahanda kita bago pa man siya mag-abot. Oo, basta normal kita talaga kaabag ang mga Tisoy, mga delikado. Paano mo nasabi? Aputan mo si Ed. Si Radyoman Ed. Ayos ka. Yan. Sige tabi Pong. Salamat. Pambira pet malo ka talaga. Garo lang kita nagulay-ulay dyan sa di sa sirong. Oo. Okay. Salamat at least at least sa katao man akong kadikit na impormasyon sa abot kan sa kung makakaya, kumbaga. So basta ma-update na lang, pamati lang kung talagang medyo nagkukusog naman ang Sige, laon man mi yung mo, pag taon din update girara-ara dyan tabi. And actually, itong pag-agi ko pala going, itong pauli ako, nagihan ko itong inapod na Apsimo, nahiling ko, nakaranda man talaga, may mga pulis ako nahiling. Ang Apsimo, yan ang inapod na Albay Public Safety and Emergency Management Office or Apsimo. So, yan ang sarong opisina kang Albay Provincial Office na talagang nakaantabay para mag-ayuda sa gabos ng mga dapat tabangan during monitor si mga nangyayari ngunyan katakot kaning paaboto na City Soy. Oo. Okay. Yes. So dako duman nailing ng mga kapulisan dito, mga garo naka-blue t-shirt lang tapos mga naka-shorts. So ready sinda actually sa pag-antabay. Okay. And pag-counting tabang. Yan, salamat. Salamat kasamang Pong abogado. Okay, salamat man Radyoman Grace. And kumusta lang sa pag-iriba. Yan, nakantabay sa imong report. Okay, thank you. Yan, mga kasama si Pong abogado. Si Pong, dati ming kaibanan sa NX. Actually, siya itong sa Moyang account executive. And dati po siyang manager kan home radio sa Albay. Yan, napakulayan na makontakta mo yan na pagbanggi. Tanghari ba kataunin update. Pero so far, kung babasaran ta sa report ni kasamang Pong, may pamanin kakusugan kanduro sa ipong location, pati anuran, normal pa po garo, normal pa ang sitwasyon.
kumbaga mga kasama. Pero ang importante po, si Gabos nakapaghanda. Sabi niya nga ni, ang importante po na sa patuntang makusugan buta ay ni pong nagdadagadang na si Tisoy, tama na kitang magiginibod dyan. Kung mas magiging maluya kita, kung sa sabaton to siyang maluyan sa tuyang pagmati. Yan. Sabi ko nga ni Kasubago, may nagpadaraba ka itong mga makukusog na bagyo na nag-agi sa tuya, kinaya ta, ngunyan pa daw. So araw gayan mga kasaman pagbati, dapat pirmi kitang positibo sa araw ganing sitwasyon dahil aram ta, kita mismo sa dirita nakapaghanda kita dahil nagpatanid sa tuya an mga nanunungdan, an gobyerno, an pag-asa, si Mike Padua, husto na sana, at ang aring pagirumdumon kita, kanipong posibleng bagsik na daradara kan bagyong si Tisoy. Sa monitor po mga kasama, kung mahiling po mahiling nindo dyan sa luwas, yan, may ano dyan, may camera na haros tranquilo pa man po ang sitwasyon. Yan po ang natubangan kan sa muyang broadcast center. Mayo pa man po so far na mga pangyayari. And lugod, nag-aasa pa kita ha, nag-aasa pa po kita mga kasama na baka mag ilaw sa Enterong Milaor. May nang okay. Kami na lang po daan may ilaw sa Enterong Milaor. Yan, sige. Iyo ta pigsabi na ni Renier Bukay. Sana man po ang mga petroleum companies dai mo na magpa-increase kan presyo ninda sa aga. Yan. Dai man po yan dai man sila pwedeng mag sa dirita may violation iyan. May ano ba gayan na anong apod gayan? May sinusunod sinda. Nataw ba ganin anunsyo kung talagang kinakaipo na mag palangkaw. Good evening Ma'am Grace, dito po sa Kanaaman, mayo naman kuryente, sa iling ko po ang mga residente digdi, naka-prepare naman po sinda. Makusog kadiikit, anduros, pero maluyan uran. So okay man po kami digdi sa Dinaga, Kanaaman, Mr. San Jose. God bless po. God bless you too. Sabi ni Raquel Manhon, hi GI, anong oras ka mauli? Paaga ka mo dyan, digdi sa mahogan ni Liboton, may kuryente pa. GI, mayo AM band. Kadakol lapot ni Raquel Mano na pangyayari RMN Live Report. Ano na bigahapon ako ni Raquel, anong oras ako mauli? Ano daw ni? Nasa linya ko niyan, si Radyoman Manny ba? Sa Radyoman Manny, pasok! Abalo sa tabi Radyoman Grace, ringman sa mga nag-aantabay. Thank you sa mga nag-tune in and sa Facebook Live, kadakol na ganyan. Pabutan tanin maray na pagkabanggi maski maraot ang panahon. Wala dyan ma-report kita sa mga kamugtakan as in update yan sa Banuanin Limanan. Para mentras sa Banuanin San Fernando, i-acknowledge naman ang pag-antabay ngunyan, pag-monitor kan Sangguniang Bayan sa pagi ni Vice Mayor Alan Valenzuela. Nag-antabay sindahin maantabay mag-aga sa senda pong monitoring center. Yaon ngunyan ang linya ni Vice Mayor Alan Valenzuela. Aputon talagang sitwasyon sa Banuanin San Fernando. Vice Mayor, live ka po sa DWNX, niya po sa Anchor, si Radyoman Grace Innocentes. Paray na bang kita, Vice? Yes, kasamang Manny, maray na banggiman and maray na banggiman sa mga kasamang Grace. Ay, Vice, good evening po. Kumusta po ngunyan ang Banuan kan San Fernando, Vice? Yes, so far, igwa na po kami reported na 1,051 persons na evacuees and 277 families as of 6 p.m. ngunya na hapon na reported dun sa moyang NDRR. Mga sa po halian, mga evacuees na yan tabi, Vice Alan? Yes po, ayan po, halin na po yan sa mga manlanlain na barangay, kang 22 na barangay kang Banuaning San Fernando. So, ano po, digdi sa Banuan mo tabi, Vice Mayor, anong mga barangay dyan ang delikado po na posibleng bahaon pag-arog kanina kung mag-aga-aga pa po ang pagbulos kan uran? Yung tabi kasamang Grace, aligid po sa barangay Rizal, barangay Buena Vista, barangay Bonifacio, and barangay Del Pilar. Yan po mga flood prone areas. Sharing man po duman sa Coastal area sa barangay Pinamasagan, barangay Ngaran, Putmok, and barangay Bican. Iyon man po itong coastal areas na ini-encourage lalo na itong mga harani po, si mga pamilya na harani duman sa na nagre-reside sa mga landslide prone sa mga natao duman sa mga gilid kang
kang dagat na kung pwede po mag-evacuate na sa ngunyang pasana habang ano pa po nagkukusog kasi na lalo nito may mga harong na mga light materials na Ma'am Grace. Ano yan tabi, Vice? Nagpasunod na po ang LGU kan San Fernando in forced evacuation sa mga lugar na yan na sinasabi mo po nga na delikado po sinang bahaon ninulit permi na garong araw ng sitwasyon dyan pag araw ka ni may raot ng panahon? Yes po, actually Ma'am Grace, ito pong ibang pamilya talagang aram na maninda araw ka itong sa may barangay Rizal yan nilapag medya na sityo pero yan to pero yan mga yagi sa may sa may sitio Islog Ma'am Grace ay po yung mga bahaon na lugar sa mga daklan dyan mga light materials kaya mismo sinda na mismo kasod na pa sa nagaro nag-iribak parang tabi Ma'am Grace. Okay. Tangan niya ako baka kunigwa pa dyan magtagas-tagasan ng payo tabi Vice. Mas maray na po itong an buhay kan tao an maisalbarta. An kruso na tangon yan dapat zero casualty. May pa baga nagpapatanid naman an mananunungdan and sailing ko pag nagpasunod na po ang LGU in forced evacuation si publiko dapat magsunod na. Tani ba kaya garo abunin ng barayanan harong dahil iniisip din na ba kaya mawara si gamit, mahabon si refrigerator o kung ano pa man ang mawara dyan sa harong ninda. Ang importante kaya ko niyan, Vice, ang buhay kan tao. Yes, so Ma'am Grace, dapat zero casualty kita. Siring man ko ina-advise na ito mga maibakwar. Kaya naman pagdaroon sa mga tama na hayo. I-secure niya lang po kayo kung siya sa indang na parte ng lugar ninda, kang harong ninda, na sigurado naman nindang masisecure namin sa mga tama nindang hayo. Then naman, ito kung minsan po kay Ma'am Grace, dinaiwasan namin sa may darang ito, may darang kuri. Si mga tama ng mga hayop. Yan po nga ni Tabi Vice, ang garuday pa nadidiskubre sa ibang mga lugar, kung igwanin evacuation center sa mga tao, igwaman dapat ko ng evacuation center sa mga hayop. Pero siguro haloy-haloy pa po yun, tinutunta muna si mga tao. Ano po ang LGU kan San Fernando sa mga evacuation center? Ano po ang ayudang tinatao kung igwaman po? Inot po ang barangay Guaman sila ng tinataong ayuda sa mga barangay disaster sa barangay disaster risk reduction management council Linda. Siring man po ang lokal na gobyerno Guaman po siguro na nakaantabay. Actually sa bago nga inimbitaran ni po ang samuyang BDRR ay itong MDRR mo officer na punta na mag-attender sa bagong desisyon. Pero kung kinakaya po ng mga legislative action para sa ikakarayo na maiwasan na naman sabi ka na zero casualty na rin makatawag ko anong piling may tamang kansangguan ng bayan. So inimbita kami po sa bago si Samoyang MDRR mo kaya lang sa to say na tibot man po siya sa bago sa mga para barangay na naglibot po siya. Ay, si Opo. Sige tabi, Vice, at least ang LGU talagang nasa pagantabay po. And siguro kung may mga dapat papunggay po na mag-evacuar na po. Sa po pala na mga evacuation centers kan San Fernando? Yes po, mama. Ang banuan po ng San Fernando yung digdi sa likod ng Sangguniang Bayan na Station Hall, digit sa legislative building sa likod po kanito. Mga piraman, sir, ang capacity kayan? Pirapo ang capacity kayan, sir? Ang mga ko lang ma-estimate ng kanina. Sabi mo pagka subago na sa 1,000 na may git, di ba? Siguro ni Ma'am Grace mag-akomoda ng mga 500 to 1,000 siguro something around kaya. Kailan gano'n pirindugan na yan. Ayan lang. Ang barangay, ang respective barangay man po kaya Ma'am Grace, igwa naman po sindang mga kanya-kanyang barangay disaster management building. Opo. Sige tabi, Vice. Salamat po. Ma'am Grace, yes, Ma'am Grace, salamat po. And sir man po ina-advise naman si mga biyahero po na maaging Banuan ng San Fernando. Pinapaabot ni po na ang Banuan po ng San Fernando, ang halos gabos na gasolinan po sarado na sa bago pang alas 4 ng hapon. Kaya kung pwede po na kung medyo na-estimate na kakayang kan sa indang gas, kung saan po itong bukas na gasolinan sa kunyan pa sana magpagasolina na sila. Ay, so po. Mabalos, Vice. Thank you, Ma'am Grace, and kami po nakantabay man sa DWS. Mabalos. Yan, si Vice Mayor Alan Valenzuela kan Banuaan kan San Fernando, Camarines Sur sa pakikipag-ulay sa pagipon ni Radyoman Manibasa. Paul, nako amo na si pig-forward kong number sa imo, Paul. Pig-forward kong number. Si Governor. Sige lang, ring. Yan, i-text mo muna kaya magpabisto ka.
Okay, yan. Sige po. May nag-forward na ka number ni Governor Chis Escudero. Baka makulit na po mga kasama. Kung di available si Governor, di apudan mo si Hart. Ano yan? Isa yan? Ma-report ka? Yan, mga kasama, nasa linya mo niyan, si Radyoman Paul Santos. Radyoman Paul? Bari na banggi Radyoman na Grace, siriman sa gabos ng mga parantabay. Pigya try ta makontak si Alcalde Ed Severo kang Banwanin Calabanga sa pagi ni Konsehal John Oliver Pungay Tabinas. Actually sa mga oras na ini, garo hanggang ngunyan yung posinda sa mga evacuation centers sa Banwanin Calabanga. Aramon tang ibang mga update sa Calabanga baga sa out of 48 barangays. Halos kadakol dyan ang mga nasa costales na area Radyoman Grace. Alcalde Ed Severo, maray na pagkabanggi po. Yan po sa anchor si Radyoman Grace Innocentes. Live ka po ngunyan sa RMN DWNX Digyo po sa Ciudad de Naga. Okay po. Sige po, go ahead. Marina Pagkabanggi Grace. Oy, Mayor Ed Severo. Opo, Marina Banggi. Yes, sir. Good evening. Saan ka po tabi ngunyan, Mayor? Nasa munisipyo po, nasa opisina. So talagang hands-on ka po ngunyan, digdi po sa pag-antabay takan, mga posibleng maafektaran, mga kaubayan ta po dyan sa barangay ka, sa Banwaan kan Calabanga. So far po tabi, Mayor, pira nagam ngunyan kung igwana po ni mga evacuees, hali po dyan sa mga barangay mo? As of ngunyan, uga po kami ng total number of evacuees families, 3,073. A total and individual is 3,360. 3,073 families and 12,360 individual. Uy, kasyahan na po yan. Yes po. Kasi po, si Pangapudan ka, pagkatapos ka meeting ni Kang MDRMC kang Sabado, si Pangapudan ta, si Memorandum Directive ta sa mga kapitan, kuyan po, i-activate ang BDRMC, i-enforce ang preemptive evacuation. That was Saturday and Sunday. And ngunyan po pinagmawot mi na i-enforce man ang post evacuation. So medyo gulpi po si Kuyan, si aktibong mga barangay, kaya medyo sa pagkikipagtabangan po sa inda. Halat, Mayor? Hello, Mayor Ed. Naputol. Yan, sige po. Na wala ka subago. Sige po, tabi, sir. Sige po, duman sa pagpapadawos kan paig mo na si mga opisyalis kan barangay, cooperative man po, di sa action ta. O, nagusto na po. Ining telepono ini na, ano man siya, napasakali na muna, pero dire-diretso. Paul, apri na giraray ta, di pa tapos si Mayor Ed Severo kan Banwaan kan Calabanga. Sasabi niya po na nasa amot-amot na 12,000 labi na mga evacuees, 3,000 na pamilya mga kasama, nag-igaman po ng forced evacuation na pinasunod po ang LGU sa Banwaan kan Calabanga. Lalo na sa mga low-lying areas, mga coastal na mga barangay na delikado po sa storm surge. May patanid po bagaan na pag-asa tungkol dyan. Kaya mas marami na po yung nagpapasiguro kita. Mayor, pasensya na po na naputol kita kasubaago. Hello, sir? Yes po, ano? Sige po, tabi, Mayor Giraray. Padagos ka po naman sa report mo tungkol digdi sa mga evacuees sa mga... saan po yung mga barangay hali, tabi, Mayor? Actually po, inot mi talaga po coastal kasi ang Pangapudan po kang NDRMC, mataas na ang tubig. So, pinagbawot ni po, naarong kang Punta Tarawal, Sarong Isla, ano na tayo? What happened kan teleponong iniyo? Wait lang po baka kung may ano pa ha, may pigano ta lang po na apo dan giraray ni Radyoman Paul Santos. Sigan putol-putol kan linya kan Globe. Ano po ini? May connection sa raot nin panahon. Yan madali lang tabi sir Manny. Ay si Manny. Yung ginari si Mayor Severo. Yan, Mayor, pasensya na po. Tapos sigan, wara-wara kan telepono ta. Iyo Grace, medyo baka ko yan taranakan ko yan. Hello? Hello. Sige po, tabi, Mayor. Pasensya na po. Dahil may aram kasubago pa po ini. Nagpaparapastidyo ng linya misa sa Globe. Sige po, tabi, Mayor, please. Duman sa mga pahayag mo tungkol ligi sa mga kalakawan mo niyan kan LGU. Katakod po kan paghahandatan na maisalbaran publiko sa anong nakatibaan ng dadara po ni Tisoy. Inot nga pag-meeting ni po kang NDRMC, nagpaluwas po kita ng Memorandum Directive. Simple yun sa datong maray, inot i-activate ang barangay, ang BDRRMC, ikadua, ipasunod ang preemptive evacuation, sabihin, pangapuman na nabuluntad, na magduruman sa evacuation, identified. Kasi ang mga barangay digdi Grace, mga identified evacuation centers na, apira po kang digdi sa sentro, then ipasunod si
post evacuation. So ginibumi po ito sa Punta Tarawal kasi isolated itong barangay kaya nagduman po ang PNP with my MDRMC. Pinagbangami po si kasubaw nga pinagbangami si Tim, pinagduwami with PNP. Si Iba yaon po duman sa Sulnupan si Iba. Karon nagtig 5 kami ning barangay para lang mahiling ni si coastal mismong barangay na talagang nag-evacuate sinda. So talagang nakaulay mi mismo si mga kapitan, si mga barangay kagawad na ipasunod man po ninda si post evacuation. Punta Tarawal and Sitio Burican kamuning kasi landslide prone area. So yan po ang talagang kaypuanan ming paharalion duman pa Bacoron Gabos. So ano yan, Mayor? Duman po sa nasabitan mo mga coastal na mga barangay, no man's land na dapat kunyan. Manang tao dapat sa lugar na yan. Ang no man's land ni Tabi Grace, Punta Tarawal lang. Pero may duwang nagdulag. May duwang nagdulag. Pinablatter mi ito, nagdulag eh. Dahil naman nahupugkan si police may nagdulag. Ano daw po, Mayor, ang rason to nagdulag sinda? Dahil habog garong humali, manawag kami, dahil man to kay puwanan ng dahil man nga napusasan, dahil man napirit kasi nagdulag eh. Gabos lalaki po sa nagdulag? Nagdaralagan, gabos man lalaki. So pinablatter naman po ito, kaya na-record naman and na-identify naman si persona. Pag dumanding nga ni sa sa evacuation center kan Punta Tarawal, itong sarong babae duman, itong sarong ina, nagsabi sa ko, ni alkalde, aki ko itong saro duman. So identify mi naman po siya. Ano so, po na sinasun tabi? Napot mo tabi, Mayor, ato nagdulag si aki niya? Dahil naman aram kan si magurang ko ano si rason, basta siguro abo talagang humali sa barangay nila, baka na may pigbabantayan ni hayop or ano. Kaya abo humali. So mas importante para sa iya si hayop. Gabos ginibo mina with the help of the PNP. Kaya maubos man si oras bido man kaupog. So nakatapos nga ni kami almost 2 o'clock kinda after na. So si Gabos na Coastal Grace tigdi sa Banwaan talagang na hands-on ming nahiling si sitwasyon and mismong si Kapitan Barangay Official man si nakaulay mi. Kaya kung in kaso may mangyari man yung rimalaso, talagang problemado naman dyan si barangay kasi nakiulay naman kami sa inda. At ay minakayang balik-balikan ng barangay nindo. Kaya kung mapipede, kamo na po ang mag-impose kan si nasabi ng lockdown para Gabos magtuman sa mga evacuation centers. So alamanin naman pati tabi, Mayor, na kung ka rin labo-labo na garuan duro sa kanuran sa mapasok lolo, garo ibinubugtak tamang kayan sa peligro si buhay kan mga rescuers, di ba? Mayo na po kami kay Grace kasi preempted kami and post evacuation. Sabi mi sa oras na iniyo, may barangay official pa nga nagdigdingon yan. Sabi ko ining oras na iniyo, dapat siya na kamo sa lugar nindo dahil ako magparwara-wara ta baka malupadan pa niya o kabuning hero, marimati pa kamo. Kaya kami kami in case of pinaka-emergency na lang talaga. Na maruluwasin yung mga tao kung iligdi. Pero kung may ibabakwit kami, dahil na. Pinibig mo yan sa Moya, Grace. Opo. Mga araw kayan. Malinaw po ang mensahe ni Mayor tungkol dyan. And na-mention mo po nasa 12,000 na persona, nasa 3,000 familia ang mga evacuees. Ano po ang ayuda kung igwa na po itinatoon LGU duman sa mga evacuees na po na nasa mga evacuation centers? Ininot ni Grace kasi ang Punta Tarawal sa Domingo nagbarakwit na sinda. So far nakapag-distribute kami may mga food pack ka muna pigdato po ka na pamilya? Igwa na kami tabi, Grace. Sa ngayon nakapag-distribute kami ng 877 families. 877 with a total individual of 3,225. They may na-saturate na Gabos, Grace, kasi medyo relief. Ano yan, sir? Ang pinatuta po duman, bagas, tapos bagas po, kakanan na po? Bagas. Mayo kaming tayo magluto. Basta kada kaya Grace, gawa naman kami yung in-charge dyan. Okay. Tinatawag individual, medyo organized naman po ang mga barangay. And sa evacuation center, Mayor, pwede silang magluto-luto, gararo gayan? May mga evacuation center po na pwede na pwede silang magluto. Ang iba po, kasi naman nga ni Gabos nagbabakwit, so ang iba niluluto, din binabalik nila. Okay. Luto na. Pero ngunyan, stay po sila sa mga evacuation center. Sige po, baka may gusto ka pang mensahe ipaabot, last minute instruction sa mga directives sa mga kababayan mo po dyan sa Banwaan kan Calabanga. Go ahead po tabi, Mayor Ed. Duman po sa memorandum directive na pigpaluwas may yaon po duman ang hotlines and araman kan publiko si numero kang NDMC, numero kang ambulance. Yaon po kami 24/7 kung talagang ang hagad ni man i-validate na talagang emergency kasi baka pag-abot duman kang kuyan may medyo kararawan sa naman dahil may man iris ang buhay kan. Kaya kung ma-report man po si Tuita talagang totoo siya.
And sa ngunyan po, kay puhanan na yaon na kamo sa mga evacuation centers nindo, sa mga harong nindo, pakiulay mi, stay put na po magruluwas. Pahalaton ta pong magkulpaan bagyo. Ang dangog ko po, medyo naglisya sa satuyang kadikit. Salamat kita sa mga Diyos. And sana, magluya pa si Typhoon Tisoy. Iyo po. Siguro itong senaryo na baka may magkaraw tabi mayor, di man dapat gibuon yan ibinubugtak nila sa peligro, ito ma-rescue na kung nagsasagin-sagin sa naman na di man pala ng emergency tapos mapasak lolo sa mga personalized nindo. Sana po dahil, sana dahil gibuhon. Sige po tabi mayor, mabalos po, and siguro from time to time kung may mga gusto ka mo ipaabot giraray, bukas po ang linya kan RMN Did next na 24/7 na po sa mga operation. Sige tabi. Okay, salamat. Salamat pong maray. Si Mayor Ed Sivero kan Banwaan kan Kalabanga. Amot-amot ang mga evacuees na ngunyan kan LGU kan Banwaan kan Kalabanga. Tama man agad, kung nasa evacuation center ka, dapat may mga lutuan ka. Tanitato pala nila mga relief, halimbawa bagas, and then siguro sardinas. At least ang sardinas, pakabukas mo sa lata, pwede mo nang kakanon. Ang bagas, kay puan mong isap na. Dapat may kaldero ka, may lutuan ka. Di man pwede mag-rice cooker, tama na ngunyan kuryente. So kay puan mo ngunyan nin kaldero, sasapnaon mo siya sa kung bakong anong pwedeng gamitan kayan? Super kalan, pwedeng gatong dyan, kung kaya pa, tabako pa man maparos-paros. Ang importante may mga kakanunan, mga kababayan tangyaon po sa mga evacuation center. Kasi po, yan ang nagiging problema ninda. Taano po habunin na magdyan sa evacuation center. Tabunin dang itong mapitiwon ngaya. Paano ngayon sa mo yung paggakan? Paano ngayon sa mo yung mga bado dyan? Ansa na mga personal necessity? Yan po ang mga iniisip ninda. Pero yung mga bagay na yan, mariresolveran yan pag yaon na kamo dyan. Ang importante po, gabos salbado, ang buhay kan kada saro. Dahil po kita magmatagas, to araw katong duwang lamag-lamag pa, nakipagbukudan pa dyan sa mga personalized kan LGU kan Banwaan kan Kalabanga o pinablatter ni Mayor takon ano mangyari duman dahil pagbasulunan ang gobyerno. Ma'am Grace Marina Banggi po, maski nga ni maraot ang panahon huli kitisoy, nakulang bagay na igwa ka mong emergency broadcast. Updated mga pradangog sa hiro kan bagyo asin nawawara ang kandalan ninuli kan makonsuelo nindong pagbabareta. Brown out tigisa mo sa Ocampo Street sa nasakop kan Bagong Bayan Sur. Ang gamit po mi po battery operated na radio. Appreciated mi po ang sinong serbisyong di nagbabaago. Mabuhay ka mo gabos. An mag-ingat man an kada sa Rosendo. God bless you all. Yan. Ay si ano ni si Mar ini si tugang ini ni Pong Abogado. Siguro na daw niya si report ni Pong Kasubago. Yan. May pig forward na number baka Paul i-forward ko ni sa imo. Pig forward ini ni Attorney Angel Ohastro. Maray na pagkabanggi po pala kay Attorney Angel. Yan, pig forward kita kan number ni Governor Kuwa kan probinsya kan Catanduanes. Sabi po ni Attorney Angel, mga kasama, hello Grace, may ng kuryente sa mo sa Liboton. Number 2, hali kami sa Kararayan, Pacol and Carolina late afternoon, and naka-evacuate na po most people duman sa mas safe na lugar. And igwang nag-iikot na personnel reminding people mas naging prepared ngunyan ang mga tao sa Upland Barangays. Kumbaga nakanood na kita sa pira ng kalamidad na nag-agi sa tuya, pinapusog na kita, pinatatag na kita, ang sa tuyang dagan mabaskog na. Kaya ano rin pa kita maluya-luya kanipong kitisoy na iniyo. Yan, sige. Kadakol kita mga digdi, baka po makwakontakta po ini, may mga pig-forward ka mo mga numbers. Salamat tabi Attorney Angel kan pigdaw mo pong number. I-try mi pong makontak si Governor Chis Escudero. Sige lang daang ring, koy, mabuti pa i-text mo muna si Governor. Kasi si Governor daw, nagri-ring lang yung phone, si Governor Chis Escudero. Kasi kung hindi pwede si Governor, baka pwede natin makausap si Hart. Kung hindi ngayon available si Governor. Listening to your program right now. Ay aba nang siramkan buhay ni kasamang Lili Ubanyo. Li, garo nasa hotel ka mo ngunyan Ano ni Li, nasa hotel ka mo? Tapos nailing ko baga may dardara ka mong kaldero sa Logan Hotel. Pwede man yan. Na-joke. Si number ni Governor, madali lang koy. Kunin mo kay nasa kaipong, Paul Santos. Yung number ni Chis Escudero, kay Paul Santos. Dito pwede on air ang number. Kunin mo dito sa akin. Kasi para
Di naman siguro to for public ano yung number niya, di ba? Kasi na-forward lang sa atin to, Koy. Kunin mo na lang yung number ni Governor Cheese. Ipadara ko sa ano kan NX yan. Ay, di ko number kan NX ay. Ayaw na sa mo. Ibigay mo kay Koy. Yung number ni Cheese Escudero. Tapos pati yung Governor Kuwa. Di ko talaga naintindihan na tama sabi ni Sir Elmer. Pag yaon ka mo dyan, di ko man talaga naintindihan mga Stresinyas din do dyan. Maya ko nin background sa sign language iyo. Ma'am, nagpapararing lang. Sabi ko nga, i-text muna. Wala pa talaga, di talaga magpakilala muna kayo. Kasi sabi ko, di ba may option naman tayo. Kung hindi nga siya available, di si Heart. Di ba? Kahit si Heart hindi pwede. Hindi na nga pwede si Governor Cheese, pati ba naman si Heart, di ba pwede interviewin? May ganun ba? Mas ayaw niya. Hindi nyo pa nga na-try. May ginagawa siya na dalawa. Anong ginagawa nila? Bagyo na, di ba? Di ba binabayo ngayon yung lalawigan ng Sorsogon? Pwede ba yung ginagawa nila ipagpaliban na muna? Pwede ba yun? Mag-request tayo kahit ngayon lang. Pag-usap naman, Governor at saka Heart. At saka mag-abot kay Governor, pigpapartara mo ngayon dyan. Basang ka sana. Yan. Ako po, gusto ko lang pumaging maugma sa tuyang iribanan ko niyan. Mawaraan paghadid kan kada saro. Di ba pwede si Mike Padua? Baka pwede na siyang tawagan, di ba? 8:00. Okay, sige. Sige po. Ang daming, si Governor Kuwa, pig-forward ko din kay Paul yung number ni ni Governor Kuwa kasi ibinigay naman to ni Attorney Angel. At ba't ba naman ako nagtatagalog? Ano bang problema mo? Dahil nagsasakit na nga ni kita di yung partartagalog pa kita. Ayan. Attorney Angel, salamat po. Pig-forward lang kita nin mga contact numbers mga kasama. Mayor Sinfotoso Posoy Sarmiento Canvira Catanduanes Koy. Tapos siguro pa ni number kay Governor Boboy Kuwa. Yan si mga contact numbers piga forward sa tuya. Salamat po. Marina Banggi Ma'am Grace, mabuhay po ang sa indong istasyon sa pag-cover kan bagyong Tisoy. Nakantabay kami digdi sa San Felipe. Mabalus po Christine Gabo. Yan. Thank you very much Christine Gabo. Sa mga nakatutok ko niya na pagbanggi, aram ko po na maski gusto nido magturog, di kung mapapaturog, ninuli ka ni pong araot nin panahon. Ayos man po yan. Sinforoso tabi yan. Bawal man magsap na sa Hotel Caldero. Loko man. Dai, pigpatarag ako ni litrato. Garuriyaon sila sa hotel. May nahiling akong kaldero. Bako rin kaldero rice cooker. Masabi to si Lili ka, yung pagkataklisa mo for your eyes only, kung ano ipaparasabi mo, yan. Ako, forwardan mo ako ng mga litrato. Yan, nasa ngayon sa Lili? Sa Sista, tsaka si Mother Dear, saka si Gab, saka si Hiner. Watching from the far land of Magarao, halian ki Dabs Saldivar. Nesita Fabelia, nakatutok man po ngunyan. Jennifer Cantonhos, keep up the good work. Mayor Tam, watching from New Zealand. Sabi ni Vienna, watching here from UK. Please Lord, dai mo po pababayaan ang bilog na Bicolandia. Sabi ni Eva Santo Domingo, watching here from UAE. Kada ako nakatutok sa tuyang niya na nasa abroad. Yan, thank you very much. Eva Santo Domingo, Mike Padua, the best weather update. Ching Bungalon, ano po ang latest? Eva Santo Domingo, keep safe, Bicolandia. Yan, kadakol, Gloria Rayala Verdadero. Si Ate Glo, good afternoon sa Satuya Gabos. Yan, sige po, good evening na po. Maray na pagkabanggi sa mga nakatutok sa Tuya, digdi sa Tuyang programa, mga kasama. Antes na pong ipagpadagos mga kasama, uyan mo na po ang pangadjion kay baranta po sa Arsobispo Rolando Octavo Suaventria, Tirona. Oratio Imperata, pamibi para sa peligro kan bagyo. Namumota na ama, kaglalang asin kagurang nan kan gabos. Ansaligan kan kinaban, nagdadanay sa imong pangataman. Asin ang hirokang natura, ginigiyakan kan sa imong kadunungan. Papakumbaba kami nag-aarang sa imo, nailikay mo kami sa peligro kang nagdadagadang na bagyo.
Irayok mo kami sa mga katibadan, asin haliya ang mga nagaambang kahaditan sa samong buhay. Maging ligtas ligod kami, hulikan sa imong mamamoton na pangataman. Masabotan mi ang sa imong kabutan sa gabos niya mong inaagihan. Asin padagos maglingkod sa imo, na may pusong panoning kaugmahan bilang mga tagapagataman kang sa imong mga linalang. O Birhen kang Peña Francia sa mong ina, surugon mo kami, lindungan mo kami kang mantoning sa imong pagkamuot, asin ligtasan kami sa gabos na kalamidad. Inihinahangad mi, huli kay Hesus Kristo, na sa mong kagurangnan, sa kasaro kan Espiritu Santo. Amen. Kasama na oras niya, tungo niya ni Guana po kita nin 23 minutes. Antes po na oras na alas 8 na po nin paggabanggi. Sabi ni Aljen Baldonasa, maray na banggi po Ma'am Grace, nakantabay po kami, nagdadangog digdi sa Kuwait, and salamat po sa pag-cover mungunyan na banggi. Diyan po sa inyo, salamat po Ma'am Inang Peña Francia. Sana matunaw naman po ang bagyo, iligtas na po ang gabos na tao. Hali po yan kay Aljen Baldonasa na nasa Kuwait pala ngunyan. Si Ray Rome, keep safe everyone. Yan. Nag-message giraray si Lily. Ito si message mo, Lee. Sabi ni Lily, tinakantabay sin na ngunyan, nabang yaon sila sa hotel. Tapos nailing kong gayo kaya si Caldero, yaon duman. Napicturean ko pala si Caldero. Garo lang kami nagpipiknik. May mga text messages pa digdi. Yan, sabi ni Mike Racal, kami nga ning dawa, kami na lang duwa ni Mama, kinukusugan na sana ang buot sa pag-abot ni Tisoy. Correct, dai po kaya makakatabang kung kita magiging mas maluya pa. Maray sana nakabakal akong radyo na 275 sa Win-Win Mall. Nadadangog takan na ay wow, 275 lang po pala ang radyo. Gamit ko niya ni Jomari Dizon, mga kasama. Nakantabay po siya ngayon na pagbanggi. Yan. And DI of the Year, si Jomari Dizon, makusugon po ang monitor, nakatutok sa tuya. Ngunyan malamang buong coverage area na po ng Kasurayco 2, may na po rin kuryente. Kaya kung nagwaman po ng kandabi sa tuya, mga nakatransistor radio na lang po mga kasama. Sinag-aabang po kan weather report ni kasamang Mike Padua, alas 8 po daanin paggabanggi, mataw po siya nin update mga kasama. Tagaro may mga development, garo si Bagyo, baka lamang po magdagparaluya na siya, and mas maray nga ni kung manakuta siyang tamaan na arin man na lugar kan Kabikulan o arin man na parte kan na Pilipinas. Pero gubaga kung naantabayanan po nindo si Mang Enot na mga footages na pailing tapos sa Facebook Live, yaon duman ito pong kakusugan kan duros tuman sa may parting same to garo Northern Samar. Yan. Paabot sa tuya. Si Mayor Sinforoso kan Vira Catanduanes, baka makaulay ta. Yan. Forward man sa tuya ni Attorney Angel an contact number. Mga kasama, kung gusto po nindo na magtao po nin mga informasyon, magpaabot din mga messages, feel free lang po na ipaabot yan digdi po sa DWNX. Sabi po ni Missy Grace Castillo Brazil, keep safe everyone. Makusugon na po ang duros digdi sa Bula. Yan. Uy, Missy Grace Brazil, baka makakuha kami ni na update
update po ano po ang number mo na pwede ming apudan si mga gusto pong apudan dyan na gusto magtaunin situationer katagod po kan kamugtakan kan panahon mag-timbre lang po sa muya at kami po ang maapod mismo sa Indo. Sabi ni Elijah Emmanuel, keep safe from Garbiles, San Andres, Martires, keep safe everyone and keep safe Bicolandia. Yan, hali po yan ki Elijah Emmanuel mga kasama. O yun pa po ang magkapira pa mga text messages. Yan. Sige po, yan. Nagkakapira pa rin mga mensay po rin ginapiga paabot sa tuya. Jolan, ayun si charger ka ni. Di na nagagamit ang phone ka ni next. Baka may mga importante mga text messages digdi. Sige tan announce ka na kan number ka ni next pero naka-off na kasubago pa. Mayo naman po kuryente digdi po sa may Big Water San Fernando. Salamat Ma'am Grace. Yan. Kumusta ka mo diyan? Big Water sa Banuaan kan San Fernando. Kadakol si Francis Barha, picturean nitong sa iya pong transistor radio, nakatutok po sa Satuya sa 91.1. Yan. Inian gusto ko sa mga kababayan ta. Nakapasiguro nin baterya, nakapasiguro po nin radyo. Ang importante kaya mga kasama na update kita kan mga pangyayari po sa Satuyang lugar. Yan. Sige tabi Ed, baka kung pwede mong yan ta nag-flashlight ka dyan. I don't need your spotlight. Masulaon ka Mike Barfega nagano niya ay alat kata baka makuata po ang iba pa mga reports mga kasama kat sa tuyo mga parantabay. Yan, sige. Sa provincial government baka makakuha katanin informasyon tabi ako'y pre. Good evening Grace, nakatutok man kami sa imo, keep safe po sa Gabos. At 350 pesos sinabakal ming transistor radio sa Win-Win. Ay, si Mayor Jan Bongat nakabakal man pala nin at 350 hon na transistor radio. And then kunya nakatutok sa DWNX. Maray na banggit tabi Mayor Jan, ki Ma'am Farah, saka ki Chan Chan, saka ki Jade. Yan. Tinaymingan basketball chat group, Ismael Maligaya Lerma, Ricky Villamora, Naga City Subdivision, Arvin Katimbang, Tinago, Gabos na ka-monitor sa NX. Yan. Thank you very much po. Sa imo tabi Ismael Maligaya. Mael Maligaya. Ini yan talagang si amigo ko ni subasubag kaan pa nga rin niya Mael Maligaya. Yan, kan Lerma. Si Ricky Villamora, kan Naga City Subdivision. Arvin Katimbang, kan Tinago, Gabos na ka-monitor sa DWNX. Yan. Thank you very much po sa mga nakatutok ko niya na thank you very much man. Naka 91.21. Good evening po. Haliman po ki Rosana Badjola. Husto na sana po kamo Ma'am Grace mag-cover. Tiripon kami digdi sa sala, nagdadawog sa Indo, makusog na anduros digdi sa Kamaligan, ingat man po kamo dyan sa station. Thank you very much po tabi Ma'am Ivy Catherine. Yan, ang sa kuyang amiga dyan sa nasa Kamaligan Sinda. Pero si Ma'am Ivy baga Eduardo taga BPI Naga City. Koy? Unmobile? Papunta na saan? Okay. So, mahiling po na din yan sa monitor me. Unmobile, pahali na. O ano man kaya, nahiling na i-describe ko pa. Ang paguna ako sa ibo koy kung ano na sa iyo bigpaparsinyas mo. Sabi ni Pari Koy, i-mention ko po na si Mobile may nag-aatras. Luway-luway siya nag-aatras. Tapos maabante, maagi dyan sa may pikiting tulay-tulay mi. Pakalawas dyan sa may pikiting tulay-tulay na yan, malawas na po dyan sa may tinampo. Aabangan tangon yan, kung ang direksyon kan Mobile, matuo mawala. Isa yan kay banan ni kan Mobile. Si Ian? Iyan? Lalabas kayo? Akala ko Iyan, dito ka na. Sila ngayon yung tinatawag nating mga storm chaser. Dala po nila yung kanilang mga kargamento at meron po silang mga instrumentong daladala kagaya po ng kanilang dati ng daladala. Pag nagtagalog ako, di ko rin nasusumpayan ay. Iyan, anong daradara mo talaga?
Loko ni thanks, sarado na. Villa Caceres, malog ko ta kami. Ay, pangyayari, sayang. Pati daan hotel ngunyan, sarado na. May amiga ko ta ako na gusto man ko ta mag-check-in ngunyan na ano sinda, na-inspire sinda duman sa forward sa kuya ni Lily na nasa hotel sinda. Nasabi kaning amiga ko, pwede man pala ngayon magsarasap na sa hotel, maduban man ko ta sinda. Kaso pag duman nila sa Villa Caceres, sarado na po da. Baka kay amiga na hiling tulo sa kaldero, dapat mo pinailing si kaldero pag mahalaw ka mo sa hotel. Yan, nagkakapira pa mga text messages. Sabi ni Vince Kasilihan, maugmaw nan ngisi mo mother. Yan, thank you very much, Tabi Vince. Keep safe po sa Gabos, maray na lang. Yaon nandito ba next, nag-update sa Muya. Haliki Teresa Amaro dyan po sa San Felipe. Piguk up ko sa Indo an Pasada Rinconada. Nadadalan din po kamo sa Pasada. Uy, nakapig-live pa lang kita sa Pasada Rinconada ni Mike Biando. Thank you very much sa Pasada Rinconada ni Mike Biando. Mike, kung may mga updates pa dyan sa Rinconada, magtimbre ka lang sa kuya, taapudan Mika. Yan, thank you very much. So nagkatabi ko niyan sa Pasada Rinconada, hook up po sa tuya mga kasama sa pagi po ni Mike Biando ang Pasada Rinconada. Yan, ang sa tuyang kababayan po dyan. Maray na banggi po, salamat po sa emergency radio coverage nindo. Tuned po kami ngunyan sa imo Miss Grace. Keep safe and stay dry. God bless po sa Gabos. Hali po yan kay JS Plana. Yan. Thank you very much po, Tabi J. An presidente po kan JCI Pili Isarog. Yan. Good afternoon, Tabi sir. JS Plana. An presidente kan JCI Pili Isarog. Pag gusto nindo ning pinakamasalam na ensaymada sa Kamsur, JS Plana is the name. Yan. Matitibay talaga ang mga Mike. Yan, iyo managad, Tabi Mike Rakal, si Mike Marfega, saka si bang tropa kan Arimen. O yan pa baga si Mobil. Ano yan? Anong pigalat ka yan? O ayan na. Pigalat si si pag-describe ta kan sa ina pong Kalakawan. Mga kasama, luway-luway na pong nag-atras an Mobil kan NX. Maagi na po siya duman sa pikiting tulay-tulay, paluwas po sa tinampo. An abangan ta po kunyan, kung mawala umatuo an mobile unit kan Arimen DWNX. Yan. O to na, naka-arabante na po, nag-iilaw na po siya, pasiring sa halatunta. Nagsisignal na po siya, pasiring dyan sa may tuo. So malamang kung bako sa sentro kan Milaor, mapasiring sila sa sentro kan Syudad Ganaga. O to na po mga kasama, nakahali na po ang mobile unit kan Arimen DWNX. Ito ang gustong sabihin ni Koy Pre, na i-update ko kamukan mga nahiling dyan sa luwas. Nakaano po kami, may saro po kaming camera, nakatutok mismo sa luwas ng aring atyan. Pero mas gusto mi nga ni mga kasama, di na po talaga maggusog pa anduros. Pero igwa kami ni mga preparasyon na pinag-ibuan po rin sa broadcast center kan DWNX. Nagdadaw ako, Oka ng DWLV. Yan si Oka kan DWLV. Nakatutok ko niyan. Salamat, Tabi Oka. Good evening, Tabi Ma'am Grace. Salat kami sa update ni Sir Mike. Ingat po kita, Gabos. Yan. Thank you very much po, Tabi. Madam Cyril Aliandria, nakatutok man po sa mga programa kan DWNX, hindi po sa broadcast, emergency broadcast. Good evening, Grace. Madadaanan po ba tayo ni Tisoy? If so, what time? No more electricity na kami. Thank you. Pigtext kita ni Judge Pablo Formaran. Ma-live feed sila. Mahiling ng viewers sa FB Live yung sitwasyon nila doon sa labas, yung pupuntahan nila Ian, tsaka nila Mike, nila Paul at tsaka nila Manny. Okay, thank you very much. So aabangan ta po mga kasama ang live feed, ipapaabot po kan mga pagiriba. Ito pong nahiling nindo kasubago duman sa monitor na naglarga na po si Mobil. Iyon na po to, ang mapailing kan mga development kan mga kaganapan dyan po sa luwas. Naghalat pa tabi kami, Judge, sir, kan updates. Hali po ki kasamang Mike Padua, an advice po sa Muya, alas 8 po nin pagabanggi, mataw po kan pinaka-update sa kabugtakan kan sa tuyang panahon. Kasubago po kaya si pinakahuring report as of 5 p.m. pa po ito. The usual ito pong matama po digdi itong mamatitaan kusog na nasa 150 to 185 kilometers per hour na kusog kan duros. Dahil lang po aram kung nagluya siya
o kung ano pa po ang epekto, maantabay po kita sa mga development na yan sa kamugtakan kan panahon. Hi Grace, Diyos ang magbalos po sa maugmang pag-broadcast. Salamat man tamay pangadji and himno ki ina. Nakakataong kusog sa mga nahandal sa huma kan bagyo. Hali pa po yan sa saro pa pong texter. Digdi po sa Lupi, igwa patabing kuryente, day pa makusog ang uran. Ano po yan? Lupi San Fernando o Lupi Camarines Sur? Good evening tabi Ma'am Grace. Safe pa daw po ang biyahe sa Papili. Mayon na kaya nagsisimbag si mga kaulay ko na lowbat na gayon. Nagdadawog kami sa imungon yan, tiway dyan, Von San Jose. Yan. Siguro safe pa man po na magpasiring sa Banwaan kan Pili. Sa ngunyan maipaman po siyang makusog na duros di po sa tuyang lugar. Pigiling ko dyan sa luwas sa monitor may po may itong parang ano lang ngunyan, duros amihan mga kasama. Pero magantabay lang po kita. Anan bagyo kaya di ba subsub? Tabi Jolan, baka kung atyan mas malinaw na update kan na kamugtakan kan panahon, hali mismo ki kasamang Mike Padua. Yan, sabi po ni Gemma Bahia Monroy, good evening po, paburubugso na po ang duros, tigdi po sa tinambak, nag-antabay kami sa iyo, mayo na kaming kuryente pero may solar kaya bakong madiklom. Yan, thank you very much po Gemma Bahia Monroy. Sabi ni Richard Saldivar, hapot ko lang po tabi Ma'am Grace kung anong oras po tabi malandfall si Bagyong Tisoy digdi po sa bilog na Camarines Sur. Yan po naabangan ta mga kasama sa development na makukata at yan. Keep safe Abes and Parco family. Haliki Mark Parco, si Lily Bonagawa, thank you Rajman GI, tayaon kamo para makaantabay man kami sa mga update nindo and kay Mr. Weatherman, iringat po kita gabos, nakantabay man kami by radio with battery, sana po magluya na si Tisoy. Yan, kadakol po sabi ni Jason Laksento, good evening Rajman GI, naka-live po kami now, maski nilaog po kami nin baha digdi po sa Tampadong Pamplona, apaw na po kaya si Kali. Jason, pwede kami makisuyo, may may na videoan mo, na picturean mo ang kamugtakan dyan, baka pwede mo pong maipadara sa messenger kan RMND-WNX. Yan, thank you very much po. Sabi ni Yaser na sa Rionda, Ma'am Grace, nakamonitor po kami digdi sa Igbak Buhi, makusog na po ang duros, digdi salamat. Kaso bago pa po kami nagtatry na mag-contact kay Mayor Aguinildo kan Banwaan kan Margie Aguinildo kan Banwaan kan Buhi, pero daymi po na kukontak mga kasama an linya ni Mayor data aram, pero i-try ta po na baka makontak giraray. Yan. Kuya pa po ang mga text messages. Good evening po Ma'am Grace, naka-shutdown na po gabos na power transformer kan Kasureko 2, negative na po power sa gabos na area kan Kasureko 2. Yan, hali po yan ki Mr. Renier Bukay, delikado na po kaya may mga primary and secondary line na po na naputol. So sa ngunyan mga kasama, as of 7:15 ng paggabanggi, base dito sa text pig forward po ni Mr. Renier Bukay, shutdown na po ang bilog na coverage area kan Kasureko 2. At delikado na po kaya may mga primary and secondary line na po na naputol, kaya pinasiguro na po kan Kasureko 2. Grace, monitor ako sa Indo, NX kanina pang 4:30 AM, kay Pading Elmer Abad till now, generator kami, wara na po kuryente, haliman po kay Mayor Ruel Oliver kan Banwaan kan Tinambak. More power my friend, what a very noble concern for you. Sharing to all of us. God bless and more power to your station. Yan. Isip pwede nag-text, mayo po kaya sa phone book ko yan. Lupi Camarines Sur, si Kagawad Noel Agravante. Ay, baka maapunta si Kagawad Noel. Koy, pakikuha itong number ni Noel. Sabi po ni Noel, sa Lupi Dangon yan, makusog naman po ang duros. Baka po makuataan, alat ka. Ito digdi si Noel. Lupi Camarines Sur, alat ka. Dapat screenshot ko na lang ni ipadara ko kay pare koy. Yan, sige po ta. May mga papaabot sa tuyong mga text messages sa tuyong mga kababayan, baka lamang po makataw ka muna mga updates mga kasama sa ino po mga location. Kaya
si Noel Agravante pig text kita na makusog na po daan duros dyan po sa may Erican Lupi Camarines Sur yan. Arat yan, makuaman kita. Si J.R. Ragudon kami nalabak nasa smart ngunyan. Hello Tabi Junior, maray na paggabanggi. Hello po, good evening Grace. Maray na banggi sa ino. Yung kami sa may sa parang kayo binalabak nila sa loob. Ngunyan. Iglalatog-latog na kang Doros, yung kasamang Grace. Nyor, pag sinabi mo piglalatog-latog na kang Doros, anong buot sabihin ka yan? May pabugso-bugso na Doros. Na tiglatog lang harong. Kumbaga makusog na yan. Palatog-latog kang Doros na yan, makusog na yan. Makusog-kusog na kasamang Grace. Kumbaga mahiling mo na kinaan kahoy, nagtatartab yun na. Yun nga kung ano talaga, kung sa duyan ka, duyan ka na kan Doros. Oo. Ano yan? Sabay kan paglatob-latob kan Doros dyan sa may area mo, sa may... Anong barangay ito, Tabi Nyor? Barangay Irayang Sulong. Irayang Sulong? Ano yan? May kasabay ng pagbagsak nin uran? Ayo, may kasabay ng uran sa Doros. So, kumusta ka mo ko yan? Yaong ka na kayo siyempre sa Laugan Harong. Nasa sa Laugan Harong, marami pa man kami nakakalipat. Kung maglangkaw man ng tubig o magpusog man ng Doros, baka kung may ba man kami, may may harong may itong malangkaw man na... may second floor ka mo? May second floor? Mayo man na second floor, itong yung daan nilang, double deck. Double deck. Kaya kung nalimbawa, ano yan? Ay ang barangay Irayang Sulong, ano yan? Kababayan na lugar kan Minalabak, nababaha yan? Ayun, nababa rin kayo itong pag-report ko nga itong kang inot na pula, itong nagbaga sa Indo, itong nag-report ako sa Indo, yun na yung itong binabaga haling pula hanggang nabuha ang tubig. Mas maray po tabi garo Nyor, habang may panahon pa, mas magayon kung maglipat ka mo sa masalbadong lugar. Day na paghalaton na si kakusugan kan Doros saka si uran saka kamo dyan iriskusar pa. Mas okay na garo kung mayong evacuation center an Irayang Sulong? Igwa mang isang evacuation center ang Irayang Sulong sa tubang kang Tinampo, Alanggaw man, laing area man, up and down man ang barangay hall. Kung possible man, makalipat kami harap. Okay. So, sige Tabi Nyor, ingat-ingat na lang kamo dyan sa Irayang Sulong, sa Banwaan kan Minalabak, takon sabi mo nga ni Kasubago, nahadit pati ako itong pakakadescribe mo, na piglalatog-latog na kamo kan Doros. Kung maka-report na ako sa inyo kung anong difficulty yan, i-save mo lang ang battery tangarig at yan pag may mga pwedeng i-report, i-upload mo ginarig di sa muya o kaya mag-text ka lang, tangarig kami ang mag-upload sa mo Tabi Nyor. Okay? Salamat yan. Si Junior Ragudon mga kasama, si Father Luan Harsha nakatuto ko niyan. Good evening Tabi, Grace. Thank you sa malinaw as in marhay na broadcast. Gabos kami digdi naka-tune in sa NX. An parish kan Pram Sucor, digdi po sa haring ka naman ready man po sa mga evacuees, especially po haring sa Agustin and Calawag, narani digdi sa asin binabaha. Thank you to Engineer Warren Chavez and the disaster team. Prayer is power. Ingat lang po kamo dyan, Father Luan Harsha kan Pram Sucor, dyan po sa haring kanaman Camarines Sur. Nasa linya ko niyan sa Globe, si Kagawad Noel Agravante kan Banwaan kan Lupi. Kagawad Noel, good evening. Grace, marino panggabang kita din sa imo. Grace, sa bago, nag-monitor ako sa imo, tatang situation sa ibang parantabay. Hindi tabi sa Lupi, nag-inform ako na may kuryente pa kami, pero mga nagpundo na ang kuryente Tabi, Grace. Anong oras eksakto Tabi Kagawad nagpundo na ang supply kan kuryente sa Erican Lupi? Mga 2 minutes pa sana, 2 minutes ago. So, bago mag alas 8. Tamay nag-text man sa muya, garo maging digdi sa San Fernando, may nag-text man ngunyan pa sana, nabasa ko na mayo naman po danin kuryente. Sumalamang an entire coverage area kan Kasureko 1, nagpundo naman kan kuryente.
Ay, ito, Grace. Actually, sa oras na ni, pagting to barangay Ling ako, hali pa lang kami here sa command center, kang MDRRNC, paparatos naman ganitong mga food park. Kaya siguro, nagpundo na sila, sa pag-isip ko saya, may kuryente. May kuryente pa. Pero ito ang water level digdi, nalang taon din kadikit paman lang sa ipamagay yung Piligoso. Pero great, magagawin ko na dagos ang oportunidad na si mga mga barangay officials na padagos lang mag-monitor. At si Mayor at mga pag-iriba misang ko ng bayan, naka-monitor man sa inda kung ano ang mga problema sa barangay, ironin tulos nila sa command center ng Municipal Disaster Reduction and Management Council. At naka-balik 24 hours ang mga opisyalis. Ngunyan tabi kagawad, mga pira na po, may mga evacuees na po kita dyan sa Banwaan Kanlupi? Actually, Grace, as of mga 7:30, 520 families pa man lang. 530 families? Grace, equivalent siya sa perkatao tabi kagawad? Ay, di ko na si individual. Pero gulpi naman pala na yan, haling sa inyo ng mga barangay? Actually, gabos kayang barangay ni evacuation center. So, dahil gabos, puro mga 30% ang mga barangay ni Salupi ang may mga evacuation pa na. And yan, duman yan sa mga low-lying or mga upland? Sa mga lying area, sabi Grace, kanaklan dyan sa mga evacuation din sa barangay Bukol, ining barangay na nasa postal. Okay. Ngunyan, nasuwayan pa sa kami ni Mayo. Ahali kami sa sa Kamanter, sa poblasyon. Ahali muna kami, pero baka araad dyan, nirarin si Mayor, balik kami duman sa, sa Indian. So talagang hands-on ngunyan si Mayora tabi kagawad sa pagantabay kan mga pangyayari dyan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kan Banwaan Kanlupi. Ay, sabi Grace, actually, pero kasubago nga si Ilot Ning Plano, diba na kami maturog. Pero kantong medyo okay pa man si panahon, saka okay naman itong pig-repack na mga mga foodbank. Nag-decide na uli muna, tamayo na parang turugan. Pero baka aratyan, takutan na kung medyo nagdagos si kusubling duro sa kauran, dahil na siya mauli, tangarig yaon naman ang sayang monitoring. Kaya lang, sa aratyan, baka magbalik man tulo si Mayor Duman. Gusto niya kaya, yaon sa mismo sa pag-abot ng mga court, sa mga barangay, tangarig kung ano ang tulos-tulos na aksyon at nakaipuhan, padesisyonan mo tulos sa tabi Grace. Iyan talagang dapat na local civic executive tabi kagawad, hands-on sa arugan ng mga pangyayari, tangarig dahil siya na istoryan kung ano po talaga ang sitwasyon sa iya pong banwaan. So ingat na lang tabi kagawad, and siguro kung may mga gusto ka mong ipaabot, may mga report na gusto ni dumaan maipaabot sa pagipukan NX, bukas po ang sabing linya, i-text mo lang po ako, tamaapod ako kan sa imong direktang linya para sa mga taga Banwaan Kanlupi, Camarines Sur. Okay, salamat ading kay Ray sa makaabot man kanilin mga informasyon at ang arig maaramo sa mga kababayan dito sa Lupi kung ano ang mga sitwasyon sa iba pang lugar, saka kung ano advice alin LGU ilang mga dapat nilang gibuhat talaga. Sige po, bukas lang ang sa mga istasyon tabi kagawad dahil 24/7 ang operation para sa emergency broadcast ninulikan bagyong Sitisoy ang RMN 91.1 DWNX. Okay. Mabalos. Kagawad Noel Agravante, siya po ang top notcher kagawad kan Banwaan Kanlupi, mga kasama sa satuyang ginibong pagkikipag-ulay. Hi Miss Grace, makahaditon bag-anduro sa kauran. Shout out sa guard tadigdi sa San Alfonso, nagiikot pun pa kan pag-brown out. Sakto pagbukas ko istasyon nindo gamit phone, 8 PM palan, may update kay Sir Mike Padua, keep safe po sa gabos. Iyo po subago pag-agi ko dyan sa San Alfonso, nahiling ko mananggad na
ano to, nag-roving ang mga gwardya po dyan. Ayos ka, Paul Santos Hindi daw si Paul Santos minsan may maniniyo O yan pa po din ang mga text messages. Good evening, tabi Ma'am Grace. Hataw makusog na Anduros. Tabi digdi sa lugar ko now. Naraot na si Trapal sa harap kan Harungmi. Haling likuran, dagat, Anduros. Maraming salamat taon the air po an NXC Prime kan Kalabanga. Ay Prime, ingat ka mo dyan. Jata dama, kusog na po. Naraot tangali si Trapal. Good evening, Grace. 36 families evacuees na po sa Mariners ka naman. Keep safe everyone. Halini kay Sir Nap Manhente. Igwa na po ng 36 na pamilyang pigir-evacuar. Yung ngunyan sa Mariners ka naman. Camarines Sur. Talagang safe ka mo dyan sa Banuaan kan sa Mariners. Good evening, Ma'am Grace. Buti na lang po kuha signal ng DWNX dito po sa Labo, Camarines Norte. Intay po kami dito ng update ni Mike Padua. Salamat. Uy, nakamonitor ngo niyan dyan sa Banuaan kan Labo, Camarines Norte, si Ambo. Ambo, kumusta ka na Namimiss ka na ba ni Lily? Yan si Ambo, yung ngunyan dyan sa may Labo, Camarines Norte, nakantabi. Sabi niya, buti na lang at kuha signal ng NX. Ayos po nung napansin ko na nung nandyan ka na sa Norte, mukha yatang nagtatagalog ka na Di ba dati naman pag nag-usap tayo, Bicol-Bicol lang? Pero sa ngayon, mukha yatang bihasa ka na sa pananagalog mo. Ang labo nito O yan. Evacuation plan. Alinisain. Pacol, Barangay Hall, Boys Town, Sitio Camba, Kilometro 9 and Kilometro 8, care of Kapitan Perez, Kagawad Limbo and Kagawad Tox. Leon Mercado High School, Sitio Abrigo, Urban Lower B, care of Kagawad Pat, SK B-Boy. Sa Grandview Elementary School, Lower Urban A, Urban and Grandview, care of Kagawad Jessa, Kagawad Lisa. Pacol Elementary School, Almeda, Tiripon, Kilometro 5 and 6, care of Kagawad Ed and Kagawad June. Makusog po ang bagyo, please, dahin na po kita maghalat nin kusog kan bagyo bago maglipat. Please share, God bless po. Iringat kita, makisuy man tabi ulit, Ma'am Grace, salamat. Uy, halin sa kabarangay ko, dyan sa barangay kan Pacol, Naga City. Marina Banggi po, Ma'am Grace, nagdadaog po kami digdi sa Harong sa Imo. May na po rin kuryente Planza, San Fernando. Kasabay po kan pagawara kan kuryente sa Banuaan kan Lupi, mga kasama. Siguro sabay na po big shutdown kan management kan Kasureco 1. Sa ngunyan po, may nag-arabutan na pong nasa 49 families, 240 persons dyan po sa may area kan Pacol, mga kasama. Yan, hali po ini ki Jessa Ador kan Banuaan kan Pacol, Camarines Sur. Yan. Good evening, Tabi. Great Kumandaw Tabi family ko. Nagdadaog mo niyan. Si Girly, as in si Enzo. TY Grace, more power, NX, the best. Ay, iyon na talaga ng tunay na si Mael Maligaya. Yan, Mael, nagpapaabot siya ni pangungumusta ki Girly, as in ki Enzo. Nakantabi man po siya sa DWNX. Sa totoo lang, Mael, ugmaw na ko sa imo. Pag nailing ko ng pangalan mo ay nako, Mael Maligaya. Yan, nakatuto ko niya na pagkahapon. Thank you very much, Mael. O iba po, just to let our people know na pig-coordinate na po tapo with the Archbishop and Parish Priest na open po ang mga simbahan ta sa Caceres sa buot Makidago, especially po sa mga lugar na mayong evacuation centers or medyo crowded na. Actually, dakol na pong evacuees sa mga simbahan kan Buhi Sentro, Tambu Buhi, Tabgon, Karamoan, Bahi, Garchatorena, and iguana po ni Nagaperang family sa Banuaan kan Bao, Palestina, halini ki Father Mark. Uy, Father Mark, thank you very much. At yan baka po dito maapudan si Father Mark Hill Pado Gainsa presentasyon. Ano yan? Observation. Yan, smart. Sige. Hello, good evening. Koy. Hello, good evening, Ma'am Grace. Koy, paki-flash ulit. Medyo may ng aking memory. Sige sir, magandang umaga. Good evening po, Tabi Sir Hill Pado. Maray na banggiman, Ma'am Grace. Opo, saan katabi mo yan, sir? Yan ako ma'am sa may Tarusanan, sa Gainsa. Maligan. Pagainsa, ma'am. Alat ka, ang Tarusanan ano yun? Gainsa o Kamaligan?
Kamaligan ma'am, pero going to gain sana yan ma'am. Okay. So ano tabi, Kabalyo sir, kami kang ang salog. sitwasyon dyan sa may area mo niyan? Ano ma'am, medyo makusog na po ang Duro, saka ano na, medyo turumba na ba sa mga batag indiyo sa muya. Anong oras, sir, nagpun si kakusugan man kan Duros? And asagod mo niyan tabi, iyo po namamataan nindoan makusog ng Duros? Iyo ma'am, actually ma'am, suwa ko pa pong hapon ta sibot man ako kapapakaray kang sa mga bintana ko, tinapalang kong plywood. Tapos so SUV ko, tinago ko sa SM, medyo paguli ko nga ni, grabe ng kusog si Doros. Kaya ano ma'am, ano lang, monitor lang ako di ma'am ta ang tubig, medyo pigihiling ko. Pero okay pa man ma'am sa ngangon yan, ta maringan ma'am, nagkataon na medyo ayaay ngunyan ma'am, bakong kulmon. So ano yan, bakong kumbaga high tide? Bako ma'am, ano siya, low tide. Low Tapos tide, medyo na timing ng sabit ang tubig. Okay. Kabilogan ng ayaay. Anong oras po tabi, sir, nagpun si kakusugan kan Duros dyan sa may area kan Tarusanan? Actually ma'am, suba ko pa mga 3 o'clock. Paabot-abot pa bugso. Araw mo yun ma'am, medyo mapusog na naman ang Duros. Kaya mayo siyang oran ma'am. So talaga si Duros lang po. And sa tansya mo tabi, sir, mga ano daw ang kusog kan Duros mo niyan dyan sa may area mo? Ano ma'am, dahil na ni mababa sa 70, 80 per kasya na po yan. 88. Talagang makakapatumba na po yan puunin batag. Ay po, saka matakot na po magluwas sa medyo nag-aarano na. Nagraralayog naman sa mga mga nag-aarano sa tinampo, mga magigian na bagay ma'am. Pag-arog po kayong tabi, Sir Hill, dapat mayo na po nin mga tao naglalakaw-lakaw sa tinampo, delikado po yan na rapado nin mga kung ano pa man po naglalayog dyan sa luwas, pag-arog kaning may kakusugan na po ang Duros. Ay po. May nahiling ka pa po na nagpaparalakaw-lakaw dyan sa luwas? Actually ma'am, mayo na po yan nga po ma'am sa may pintuan, medyo madiklomon. Anang kuryente gisa mo. Ako nga ni, ang gamit ko ma'am, may 2 battery akong binaba ko sa sasakyan ko. Tapos iyon ang gamit ko ma'am, pati sa radyo. Ito yan si sasakyan mo, si battery na nakapark na ngunyan sa SM, di ba? Si SUV ma'am, pero si tulong chip ma'am, uya igtiyo sa kaya lang igtiyo ma'am sa arong. Ay, ano yan? Di man daw po delikado ba kung banuaan kan kamaligan, saruyan sa mga kababa na lugar na pag sigiduan bulos kan uran, binabaha tabi, Sir Hill? Ay, okay ma'am Grace. Pero po minomonitor ko lang ang tubig kasi po pag medyo magtaas ang tubig, luluwas ko na lang po. Ihanap ko ng halang taon na lugar. Pinasiguro ko lang si sasakyan ko para mo SUV ito ma'am, baka mabasa. Iyo po, marito na kapasiguro. Sir, anong oras ka nakapark duman sa SM? Actually ma'am, subanggi pa kaming alas 3 duman nagpila. Alas 3 din hapon. O anong oras ka mo nakalaog duman? Nakalaog, ay di kami yung nakalaog subanggi. Nagano kami ma'am, naghalit kami. Waiting ka mo duman sa luwas? 11 o'clock ma'am, nagpuli kami. O, pag 11 o'clock, nakalaog na ka mo? Dahil ma'am, naguli kami sa araw. Talaga asin talaga mayo. O paano ka nakapark duman? Sa'yo nakapark ka duman? Nagbalik akong 3 o'clock. Nag-abang ako duman sa sa 3 o'clock nin? Hapon, ngunyan ma'am. Okay, nakalaog ka pa? Nag-abang ako ma'am, yan ako mismo duman sa exit. Tapos ma'am, nagparabantay ako mala sa 7 o'clock. Pinalaog na ako kan dahil sa hirak manda sa kuya. Nadara na lang pala sa hirak. Suba kasyan siguro sa pagalat mo, sir, ha? Ay, but sabihin talagang pag may tiyaga, may nilaga. Di ba? Di ka nawaranin pag-asa na dahil siyempre gusto mo isalbar si sa imong SUV, mahalat ka. Ay, sa istorya ni Sir, na makapark lang siya kan sa iyang bihikulo. So, makusog naman po daan paros dyan sa may Irikan Gainsa, Tarusanan mga kasama. Ang kaulita po, si Mr. Hill Pado. Koy, naputol ba kaya may gusto pang ipaabot si Mr. Pado? Tawagan mo siya ulit.
Siya nag-apo digdi. Okay. Dito pala maano to. Naka-monitor man siya. Ito, sabi niya nakapasiguro. Si sarong auto niya, ibinaba niya ang baterya. Mag-igwa lang siya hindi kung tama si pakaintindi ko, ibinaba niya si baterya, tangari makadangog siya. May tulo siyang jeep, uto naman sa iya. Si siya iyang SUV, tinaga-tsagaan niyang ihanap nin parkingan sa Laogan Mall. O, tanahirakan siya kan gwardiya dahil naghahapon na po nagbabanggi na, yaon siya duman. Kaya kan mailing garo talagang grabe man si tiyaga niya, pinalog na sa nakan gwardiya. Ang totoo po, dyan sa covered parking kan SM, double parking na. Talagang garupig tugot na lang po talagang gulpi si mga nagpark dyan matapos pong i-open sa public si covered parking kan SM City Naga. Pati nga niyan Robinsons, nag-open naman po mga kasama. Yan, sige. Thank you very much po Tabi Sir Hill. Pado, mabalus kan sa imong pag-taunin update hali po dyan sa may Tarusanan. Good evening Tabi Grace. Salamat sa langkaw na power output nindo, at least abot kan sinong signal ang mga coastal area, makusugan signal. Salamat. Aliniki Abel yan. Thank you very much. O ipa po ang mga text messages. Pagsabi ki pa ding Ed na itry kong may makaulay official kan syudad para suwabe ang info na may apon ko sa Indo mga radyo man. Ay, ayos Nag-text si pong abogado, ang message niya, sabihin ko na si Pading Ed na itatry niyang may makaulay siyang official kan syudad para suwabe ang info na may apon niya sa Satuya mga kasama. Iyo ta kasubago pong si update mo baga, ang malinaw lang sa kuya, naribong ka duman sa kaulay mong gwardya. Nagaroday ka natawanan nin tamang kasimbagan kung anong oras talaga masarado si mall. Good evening Tabi, Miss Grace, si Ben Tabi ini. Good evening, listening through Transistor Radio. Keep safe po, Deka Langon, an sa kuyang location. Yan. Sige Tabi Ben, ingat man po. O ipa po ang mga text messages, kadakul-dakul mga kasama. Kontakta. Nakamonitor man Tabi si Board President John Paul Santana kan Kasureko 2. Yan, Board President John Paul Santana nakatutukon yan. Thank you very much po Tabi sir. Good PM Radyoman Grace, may ng kuryente digdi po sa Kamaligan, paburubugso na po ang uran as Induros. Ingat ka mo dyan sa NX. Salamat sa serbisyo nindo. Nasa auto ko sa garahe nagdadangog si Harold Inikan SSS. Yan, thank you very much po Tabi sir Harold. Nakatutukon yan. Pwede mag-report. Ma-report na si Oka. Apo din na ni si Oka. Ma-report si Oka Si Oka Ismenda. Yan, ito. Yan, pa-reporton ta si Oka. Alat ka. Forward ko Tabi sa imo koy. Ang number ni Oka. Nag-message po siya sa kuya. Mapaabot ni na report si Oka Ismenda. Yan, alat ka ta. May yan. Baka makataonin update kung saan po ang location ko niya ni Oka Ismenda. Mga kasama, nag-text sa tuwi na mapaabot man po daan in report. Sige Tabi ka, piga forward ko kay Koy pare na makontak. Nagpupo na po maggusog ang bugso nin uran sa kaduros tigdi sa pili ganda. Keep safe sa coverage. Yan. Thank you very much Tabi. Kagandahan Miss Lizelle Makatangay, ang Provincial Manager kan Philippine Information Agency mga kasama. Ano daw kagandahan kung makakuha kami nin update situational dyan sa Banwaan kan pili? Yan, aratsan kagandahan kung hindi naman kalabisan, tatawagan kita at para makakuha kami nin update dyan po sa may Erican San Felipe Naga City. O yun na po mga kasama, ang kaluluwas pa lang po na update from Weather Philippines Foundation. Typhoon Kamuri Tisoy, ang pangalan niya sa Pilipinas Tisoy, dara pa po nin kusog mantang ini yaon sa may parting Albay Gulf, revealing a 55 kilometers diameter range eye. Yan. Ang sa iya pong maiwas na eye wall, nagtatamangon yan sa mga probinsya kan Catanduanes, Northern Samar, Sorsogon, Albay, and Eastern Camarines Sur, kabali na po ang Partido District. The potential landfall area kani pong bagyo is somewhere along southeastern Albay or before midnight. So bago po banggingon niya na, bigla naman po siya landfall mga kasama sa may parting southeastern kan Albay. Ang 24-hour outlook ni Tisoy is forecast to continue moving westward, naglalangkaw pa po sa iyang rikasta sa 20 km per hora and na-intensify pa po slightly prior in making landfall sa may parting southeastern Albay. Matraverse po siya Legazpi City, Pio Duran, and Balatan early tomorrow morning
And maluya po siya sa category 2 typhoon by tomorrow nin pagkahapon. Si Tisoy po okay na. Mas malinaw garoan ni pigunoy-unoy ko na lang kutang basahon yan. Yun, nasa linya na po sa Globe mga kasama, si kasamang Mike Padua para po sa weather update ngayon na paggabanggi. Kasamang Mike, maray na paggabanggi. Maray na banggi sa Indogabos dyan, sa NX. O yung yan latest update ng bagyong si Kamori. May local name na Tisoy. Ini po ang update number 11, ngayon na alas 7. Ang bagyong si Kamori lalong nagkusog habang nag-aagi sa mainit na taktikang Albay Gulf at igwa siya ngunyan 65 kilometer na mata at ang eyewall niya nagtatama ngunyan sa probinsya ng Catanduanes, Northern Samar, Sorsogon, Albay at sa mga eastern coastal areas ng Partido at ang potential landfall area po kaning bagyong ini ay digdi na po sa may southeastern Albay. Okay, before at yan na midnight, bago mag-midnight. So, ini pong bagyo ini ay ang track niya biglang pati sa mga computer models nag-shift pababa. Digdi na siya ma-landfall along Prieto Diaz, Bacon, Manito and Rapu-Rapu, Albay between 10 p.m. ngunyan na banggi hanggang alas 12 ng matanga. At pagkatapos kayan, aagihan po ang siyudad ng Legazpi between 1 to 2 a.m. Tapos diretso between 3 to 4 a.m. sa Pio Duran, Balatan area. So yan siya between those two municipalities. At between 5 to 6 a.m. maluwas na po ini sa may Ragay Gulf. So kung iimunta po ang satellite niya, ang distance kayo sa Naga, pag-agi niya siya dyan sa may Pio Duran and Balatan. Sa may Pantaw Port. Ini po ay may distansyang lang isa tayo computer dito sa mapa. Nasa 50 kilometers po sa sur na parte po ng Naga City, mga around 3 to 4 a.m. Yan po ang sa aga na yan na maagawon tabi kasamang Mike, mga 3 to 4 a.m. Yan siya dyan. Ay, yan na oras na yan, dyan ta po mamamatay. Alimaw, kung digdi ka po sa Naga City, ang kagusugan kan bagyong si Tisoy. Ngayon tabi. Tapos ang Duros mabaliktad kung iyan ka mo dyan sa ang Duros bango niyan, Anihan. So, ang Duros kayan ma-shift sa isipon tayo na ang Amihan, alas 12 sa Rilo na nakabalagbag pababa. So, tapos ang alas 3 ng sa Rilo, dyan ma-shift ang Duros. So talagang makusog yan? Medyo makusog ang darakan ng parusta. Kakulao ng niya. Pag mga 3 to 4 a.m. tabi kasamang Mike at Chan, ano ang kakusugan kan Duros na pwedeng mamati po? Halimbawa, pagyaon digdi sa Naga City? More than iiling ko si wind radius ko, masadit siya pag landfall sa Legazpi. Kaya maluya siya. Mababawasan dikit ang Duros at ang kusog na pwede tang mamatian nasa 100 to 130. Pero nakulaong kaya ay niya kaya mag-andam baka may mga Duros na lampas sa 130 kph. Ang makusog na parte kaya ng bagyo yaon pa sa dagat sa may kumbaga kung nag-iiling ka sa satellite sa may alas 2 na parte kang bagyo kung gagamitin mo garo-clock ang bagyo. Kaya sa may alas 2. So yan, ang naglalagarto mo yan ng kusog na parte ng eyewall niya, ining Catanduanes. So ngunyan namang oras na ni Tabi kasamang Mike, ang talagang nakakamatikan kasya na kusugan Duros ni Tisoy, ini na pong portion kan Catanduanes. Iyo, pati ining Northern Samar at Western Samar, tayo sila sa eyewall mo sa baba. Yan mas nakulong uran yata sa baba, tapos dito sa may side na habang nagarayo ang bagyo, mas nakulong na ng uran.
hindi sa tuya. Minsan may mga gaps kita in between na napupundo man si Oran eh. Kasi bago po may mga text na po, Minalabak, Irayang Sulong, Pili, and then sa Lupi, maging dyan sa may partikan Tarusanan, Kamaligan, namamati na po daan minsan pa kusog pa, burubugsukan, kusugan Duros Tabi kasamang Mike. Hindi man digdi sa Muya, San Felipe, kaya total blackout mo digdi. Yun po yan, ang latest Grace. So, ang tabayanan pag landfall ka ni Atchan. Sa Southeastern Albay, landfall siya. Mga what time tabi yan kasamang Mike? Mga 10 p.m. to 12 a.m. sa may Prieto Diaz, Bacon, Manito. Doon na sa boundary yan, ay Sorsogon. Kaya dyan siya ma-landfall. Pero ang buong area talaga na affected ka rin bagyong yun. Hanggang digis ka marinisok. Nakulaon itong eyewall niya eh. Kaya ining na mamati at ang Doros, bako pa yun eh. Pang mas makusog ka ini. Iyo po. Halik duman sa Sirangan o Sur Sirangan. Kung ang Doros mo yung haling amihan, ang sunod na Doros, kung alas 12 ang amihan, alas 3 ang amihan. Ang Sirangan, tapos sa Sur Sirangan na Doros. At siyan yan mga matanga, mga pag-agi niya digdi sa may Palatan, Teodoran, Pantaw, tama, sa area na yan. Early tomorrow yan. Tapos habang naglalagay sa digdi sa may Ragay Golf Pasiring San Francisco, mamatian ta pamparos kani, ang paros kani, ang Doros kaning bagyong iniyo, bugso. Hanggang na po ini, hanggang 8 a.m. Iniwanta kung hanggang anong oras. Kung di magsalit ang baka kung 12 doon kitang may mga Doros. But hopefully sana magpakailuya na siya pag landfall doon sa Legazpi. Katabi. Kasamang Ed. Okay, mabalos, Radyoman GI. Mike, maray na banggi si Ed. Maray na banggi Ed. Pagtama niya sa Southeastern Albay before midnight, piraan kusog niya? Actually, makusog pa na yun yung 190 kph mo yan, kaya nasa 180 siya. So itong 10-minute average na madagdag pa siyang 190 prior ng paglandfall. So pagtama sa Legazpi, pwedeng nagdagdag pa si kusog kaya. Pero ang pinaka-worst ng mga tianta habang nag-aagyan sa may Balatan sa Siring Ragay Golf. Kung natandaan nyo itong mga bagyong Sisang, diba Sisang habang sa Legazpi, ulay nung rumay palang bagyo. Same time din pero although 2 a.m. ito nag-aagyan sa may Balatan, 10 p.m. naglandfall sa Legazpi. Pag abot sa may Balatan, sugo na ang turo sa tuya. So yun yan ang i-anticipate sana kapuntahan kita sa pag-agi kami. Budget akula kaya si eyewall niya eh. Pagtama niya palang sa Legazpi, araw kanan kusog niya, pero pwede siyang magluya. Kaya pag-agi niya digdi sa sa may Balatan, ang distansya niya nga ni 50 kilometers south of Naga between 3 to 4 a.m. sa aga. Ang kusog niya kaya mga 100 to 130 kph na siya na. Nasa 190 to nasa 190 kasi 2 a.m. sa Legazpi. Pag landfall niya na 190 to 235 pas nagdagdag. Pero pag lampas siya sa may area ng San Francisco, siguro mga 160 na lang yung 165 o 170. So yun pa yan ang kalkuluta na Doros. Tapos sa Tuya, pwedeng hopefully magsalit ang ila-ila niya kung mga hamatian tapos magsugda Doros na hanggang 150 labi pa po. Mga alas 10 sa aga, Mike, lihis na nanggad siya digdi sa tuyang lugar sa probinsyang Camarines Sur. Lampas na, pero yung pakita sa tropical storm force winds niya na 60 to 100 na garaang kanina doon na matian taon niya. Sa kunyan piraan speed niya, Mike? Estimate nasa pa lang yun, nasa up to 80, siguro nagsasanggatos.
Pero bako pakita naglalampas ng Pangatusta. At this time kaya, yawan pa duman sa may sa may Caranduanes at Albay, ito makusugon talaga na pahus. Aha. Sa ngunyan, ang eksperyensya na duros duman sa may Catanduanes, sa good duman sa may Northern Samar, nag-abot daw sa approximately mga pira? Based sa nailing sa wind speed niya, siguro mga 150 to 180 yan duman. Pero ang speed niya sa ngunyan, pira na lang tabi, Mike? Ang rekas nasa niya? 18, pero ma-20 siya within the next 24 hours. Aha. Ma-20 ang dalagan niya. Makikita datos sa mga wind, pati si Pag-asa, online wind server nila, down din kung naiising na. So, mas pati dyan sa CBC1, sa Kuta Mailing, na-access big din. Mayo. Si radar lang, nailing tayo, nakula. Itong mga maaraman tayo later, itong mga storm chasers sa Burgos talaga din. Install silang gadget sa Tabaco City, at yung iba yan sa San Jose, at yung iba yan sa Legazpi. Nagtakalagan sila dyan kasi nailindang direct sa Katbag. So definite na, Mike, mantang may almost 4 hours na lang baga before midnight, definite nang landfall niya talagang sa Albay. Iyo, nasa 13 degrees lang nagsasakat. So, pasalamat kila na actually, di man talaga pasalamat talaga maganda kasi nakula ako ng pag-iniling sa satellite ko yan. Windy.com pa naglaog po ka mo, i-click nyo doon satellite, ilingon yung dirting satellite. May radar pa dyan, may iling doon sa radar ng Pag-asa. Ano Mike ang ano ang mga dahilan ta magpuon sa paglaog niya sa PAR, ang diameter niya haros tayo nagsadit. Pagkatapos ang eyewall niya mahiwason pa. Actually, ang eyewall mo yan lang yan hapon nagbutwa. Itong mata niya sa bagong alas 8 ngayon sa hapon. Dumanta talaga nailing na sugpas niya. Itong itong sinasabi kong oceanic heat current, lalo na dito sa may east of Caranduanes, sige sa Albay, pag may nag-aaga talaga dyan bagyo na pupusog siya. 185, naging 240. Tapos, katong harayo pa siya, mainit na talaga ang dagat sa 29 hanggang 30 kilo ang init talaga ng dagat. So, yan, pagkapuna siya. Usually, pag-aawag kayo talaga ng time. Although, pag nalaugan ng malipot sa doon, kasi sabit na yung mga weather system. Katabang lang talaga yung init sa rangan ng Bicol. Okay. May text nga ninyo yan pa sana si Mr. Pong Abogado from Albay. Magusog na sa mga oras na ini ang rapado kan duros duman asin may kasabay naman na makusog na uran. Higaw ta. Nailinta sa radar Talagang ang boundary na makusog na uran dyan sa may area ng Rinconada. Paabutin pa lang sa Rinconada, parang buong Albay, Sorsogon, grabing uran. Tapos sa may baba na partik ng sirkulasyon niya sa may Masbate, Samar. Kaya, di ba sabi ko pa nag-agi ang bagyo sa may partido, kung duman ko na siya nag-agi, malalaga kasi kita ng grabing uran. Okay. May medyo dikit lang, pero may dakol na uran man nag-aabot sa may Catanduanes ganyan, dahil sa part ng eyewall. Ang partido area, laog man gararay sa eyewall niya, Mike? Iyo tabi, lalo na pag-gaw na sa may Legazpi area, at yan na 2 a.m. So ang partido area, makaka-experience man in grabing uran, arog kan sa Rinconada? Iyo po. May text ba din itabi kasamang Mike, anong oras pwede mamatian ang kakusugan kan duros sa Rinconada urog na po digdi sa syudad kan Iriga? Pagkakanina yun sa Legazpi. Actually, mga few hours from now. So ano yung mga 1, mga 12? Iyo po. Ano po ang kusog niya tabi kasamang Mike? Pag-agi dyan sa may parting yan kan Rinconada? Hagop na inining portion kan balatan part na ni kan Rinconada? Pag sa bugso ng Duros, pwedeng more than 130 kph. Pwede ma-experience.
Kasi yung sustained winds na inigas, estimate ng ito, hindi overall tayo yan. Kasyahan man ang kusog ng Doros. May text man di si Kagawa Jonas Soltes, Ate Grace Pahot Mantabi kay Mike, ano ang pwedeng mamati na kusog din Duros sa Tinambak? And what time po yan? Tinambak na sa 100 to 130 kph. Mga ganyan na midnight hanggang early morning. Experience pagkitang Duros. So, ninhulit na mahiwason Mike ang eyewall niya, ang bilog na probinsya kan Camarines Sur, not less than 100 ang Duros na talagang ma-experiensyahan early morning. 100 to 130. Yan ko to sa sa eyewall sa inner feedback. May text man di Ambo ng Camarines Norte. Ma'am, dito po Camarines Norte, ano pong pwedeng mamatian na kusog kan Duros? Mga anong oras? Cam Norte, na same day, mga early morning, around 5 a.m. Pero mga 3 or 4 baka may Duros na rin dyan. Pero ang Duros kaya mo yan, 75 to 100. Pero pag naglaog na ining, depende kung magparasalit siya, baka di na mag-abot dyan. So, yun po, ang nahiling sa depende sa circulation niya, nahiling tayo pa naglalapon kung magparasalit siya o ma-maintain yung pagkadakula ng eyewall niya, makaka-experience man dyan ang kusunod. May text pa nga di si Kay Butastas, sa Pasakaw Tabi, Ate Grace, ano man po ang kusog kan Duros? Mga anong oras? Same lang po yan, Gabos. Ang oras na may experience na yan, mga after midnight. Habang pag naghahali na yan sa Pasirimbalatan, Theodoran area. Yung mga sanggatos man po yan, 100 to 130. 100 to 130. Tapos pag kakani ka sa mata, 100 lampas, 130. Yun po. And kadakol, actually kadakol sir, nakantabi sa tuyang ngunyan, nakatutok talag inabangan ang sa imong update tabi kasamang Mike. Sa iling ko talaga, isipan ba yung mapapaturog ganaro ganing igwa katang biglalauman na raot nin panahon. Ang importante po, gabos naman siguro nakapasiguro kan sitwasyon ini, and dapat nakakulukar na si gabos na mga yaon sa mga low-lying areas, sa mga landslide areas na yan, dapat nasa evacuation center na sa mga panahon ni digdi po sa probinsya ng Camarines Sur tabi kasamang Mike. Kaya tabi, sabayan at pag-agi. Sana may milagro mangyari, magpakaluya siya, magsalit. Iniwanta po habang binabantay yung tanin. Kung alas 9, alas 10 pag-ibo na akong update number 12. So, kung may mga, paglaog taat yan, mga alauna, makakamanta na yan, Ed. Kung nasa Legazpi na siya. Kasi between 1 to 2 sa Legazpi. Mike, sa Catanduanes, anong oras pwedeng maglaylo na ang epekto ni Tisoy sa Catanduanes? Catanduanes, pag na siya sa may San Francisco, Quezon, it will be mga up to 5 a.m. Pag nagluwas na siya sa peninsula ng Bicol. Kaya pa kayong backside yan So talagang dugay na, nagdadagadang pasa na siya digdi sa may area kan Legazpi, and maagahon mamamatean taan kakusugi pag agi niya na dyan sa may parte kan Theodoran Balatan area. Okay, haloy pa. Medyo perang oras pa nahalaton ta radyo man na. Correct. Pero may mga feedback na digdi hal sa mga iba-ibang mga lugar, nakadakol na po ang nag-text sa tuya. Arog po rin di mga relatives ko po sa Albay. Ma'am, pakihapot naman daw tabi Sir Mike kung ang kusog kan Duros na namamatay sa Malinaw, nag-aagi na po si Tisoy, tagrabe na po ang kusog sa Albay. Papot man tabi kung what time maagi sa Albay. Salamat. Makusog na po na tabi kasamang Mike, ang Duros may parteng Malinaw, sakop ini kan probinsya kan Albay. Opo. Si yan, that's the Western Eye Wall. Itong inot na eye wall, nag-aagi pa lang sa Enda. Si mata mismo na Dakulao, 55 kilometros ang sa bago, 84 eh. Kaya medyo nagsasalit ang mata ngayon, usually nagkukusog yan. Kaya nagdadagdag ang kusog niya. Tapos, pag nag-aagi na yan dyan,
kasi yung kalmado, humahagip itong area ng Albay. Okay. Mike, ang landfall niya sa Legazpi, inianenot na landfall niya sa Kadagan kan Bicol? Day po. Pinensyon ko sa bago, yung areas ng Prieto Diaz, Bacon Manito, Rapo-Rapo. Aha. Yan muna siya. Di mo na siya matama, no? Prieto Diaz, Rapo-Rapo. Bacon Manito. Sa border yan ng Sorsogon at Albay. Sorsogon, Albay. Okay. Ano rin tabi, Mike, sa Rinconada, sa Partido area, ano ang volume niya? Ano ang sukol niya? Offline kami, di ko naiiling kong pirang rainfall. Pero iiling ko ang radar, asyaan man ang pagsak ng ukan duman. Unless may mga reporters ko kabuduman ng mga session duman. Yan lang ang medyo yung system kaya bago. Kaya although may data kami sa industry, may iling tayo kung talagang ukan duman. Sa station. Okay. So ano sunod mo tabi, Mike, na update ka ni alauna na nin agang amay? Yeah, tabi. Okay. But magme-message ako kung sige. Kung may mga breaking news. Pa-message mo na ako sa chat. Mga ano na lang yan, mga more or less 2 hours na lang bago mamatian tan kakusugi pag tao mong update at 1 o'clock. Yeah, tabi. Bot sabihin tabi kasamang Ed, kasamang Mike, kada may damay tan na walang tulugan na ninuli lang kan pagbantay ta kitisoy. Yeah po. Kita ma-dinner muna kita. Ay, suba-suba kang ayun mo nang pala na iyo, maalas 9 na maalas 9 na yan. Yan, sige tabi. Sayang kung yaw ka lang digdi, bastanten guto digdi with egg. Guto aga hapon sa Gulbanggi. Maray dito sa 2 kilo. Gulpida bagang naman na guto. Yan. Kasamang Mike, mabalos na maray po. Dako lang bagay para sa mo ang sa imong update ngayon na paggabanggi. Apo, thank you. Thank you. Thank you very much. Mga kasama, si Weatherman, Typhoon Man Mike Padua. So tabi, Radyoman Ed sa ngunyan, si kakusugan kan bagyo, namamati dyan sa may area iyan kan Catanduanes, Northern Samar, mga kasama. Arog siya kain kahiwas. Bago po siya matanga, bago mag alas 12, mamamati naman po ang kusog niya dyan sa may area kan ano to si lugar dyan sa Albay. Prieto Diaz. Yan, boundary kan Albay, Sorsogon. Bacon Manito, yan. Madiretso na po siya sa Eastern Camarines Sur, Partido, and ano po, ano to digdi? Yan, dyan sa may parte kan Pio Duran, between 3 to 4 a.m. sa Kabalatan. And sa momentong iyan, ang magiging closest distance niya sa Naga, Radyoman GI, 50 kilometros south of Naga. Mga around 3 to 4 a.m. yan sa aga. Mga 130 pa ang kusugan duro, saan pwede pong mamati kan Naga City, kan Pasakaw, maging kan Tinambak, mga pagtaray ta mahiwas kaya bagan ano kaniyo. Pero iyan kung magluya siya after na magtama siya sa Legazpi. Yan, magpangadji kita na magluya po siya. Taandar-dar niyang kusog sa Legazpi kasyahan. Bako na mention niya nasa 100 80-90. Diyan sa may parting Albay, mga kasama, kasyahan po. Yan, si Raul Sudsod kan Iriga, pag inibatay ni sa hanap buhay, nag-message man sa tuya, Ma'am Grace, landline. Day po kami na lang sir ang naapod, tabi Raul Sudsod, ipaabot ko kami na lang maapod sa imo. Yan, may ma-update sa tuya tabi Radyoman Ed, hali mismo dyan sa syudad kan Iriga. Yan, thank you very much kasamang Ed, kay Barang Tadigdi mga kasama, and ika na kasamang Ed masunod anong oras. Yan, abangan po ta, full force kami digdi mga kasama. Actually, yaon digdian buong tropa, si Radyoman Ed Ventura, si Radyoman June, binariyaan mi sa boyang mga harong. Ay, naliwan ko ani palan, suba-suba ka. May message sa kuya si Pau Pau na apudan ko ano daw to? Ha? Indaban ka to ko na naman ang mensahe niya. Joke. Nag-message kaya sa kuya. Koy, pa din mo na Koy. Pick forward ko sabi sa imo Koy, si number ni Raul Sudsod. Baka pwede itong makaulay. May
Raul, kung nag-antabay ka dyan sa Iriga, yan, si Oka Ismenda nga ni, nag-text man sa tuwin na gusto niya man mag-taunin update mga kasama, katakod po kan huma kan bagyong si Tisoy. Yan. Inaugma kita dahil nakantabay kita, digi siya pangyari pong ini. And lugod, nakapasiguro na si dapat ipasiguro yan. Kadakol po rin nakatutok yan. Si Kay Butastas, si Kay, thank you very much Kay, nakatutok siya ngunyan dyan po sa may parteng Banwaan kan Pasakaw, Camarines. Okay, wait lang. Koy, tawagan mo muna Koy. Ay Raul, tatawagan ka na lang para mas malinaw. Pick forward ko yung number. Raul Sudsud Iriga. Malakas na daw ko yung paros Raul, madali lang kami na lang po ang maapod sa imo tangarig mas malinaw yan. Pig forward ko yung last na pig screenshot na may number. Pick upon mo na lang sa number ni Raul Sudsud tangarig maka-update man lamang makuataan mga pangyari po hali mismo dyan sa syudad kan Iriga. Yan. Si Raul Sudsud kan radyo natin mga kasama Iriga, matao lamang nin report. Ara mo si Mayor Madel Palan nagpasunod naman po nin forced evacuation sa syudad kan Iriga. Nagkukusog na po ang duros mga kasama, paburbugso, nawara naman po ang supply kan kuryente. Text kita kani 8:30 nin paggabanggi ngunyan. So baka makuataan pinaka-update kayan, pinaka-development, ano po ang sitwasyon na yaon po dyan sa may parteng Rinconada area. Raul, maray na paggabanggi. Thank you very much, Radyoman Grace. Maray na banggi sa mga parantabay. Kasi bago pa ako nakaantabay sa Indo, no? Ay, salamat. Nakahangos-hangos kita pa pag-report ni Sir Mike, nakahangos-hangos kita digdi, Kaso hapon ba? Kaso bago nangangaranan pirmihan Rinconada, ang sabi nga nita talaga paguna ko, kaya ako tabi, Raul, bago ko nagtukaw digdi, grabe si katugon-tugon ko kan mga tugang ko dyan sa Iriga na magpasiguro nga niya ko, delikado ang mga banwaan kan Rinconada area. Iya tabi Radyoman Grace, actualmente hindi kaso bago, nawaran digdinin kuryente mga alas 6:30, palsok na ang kuryente digdi sa siguro Rinconada area na ni. Pero kaso bagong aga, an uran digdi bakong gayo kakusugi. And sangon yan, paburubugso ang duros na bako magkakusugi tabi Radyoman Grace, namamatik digdi sa Iriga sa mga panahon na ini. And magayon ta sabi ko nga ni taro baga sa kinakatakutan digdi sa Iriga dawa maluyaan hangin an uran Iyo tabi na bagayan ang kasentruan mismo kan Iriga talagang petmalu pag nagbabaha dyan talagang inaabot magi ang mga commercial establishments. Pero kung dyan naglibot ako sa bago magdiklo mayo pang baha digdi sa sentro ta an uran bakong gayo kakusugi paburubog suman papurupon dungon dyan nga ni medyo maluya an duros bakong kakusugi. Pero maganda magirara kita tabi Raul, duman sa report ni kasamang Mike, pwedeng mamatay si kakusugan kan duros dyan sa Rinconada, mga maagahon sa aga, mga 1 or 2. O baka mga 12, 1 or 2, mamatay na po ang kakusugan, tamaagi dyan sa may parting Pio Duran and Balatan early tomorrow morning. Iyo tabi Radyoman Grace, ang Balatan, aram niyon baga sa Iriga, aram niyon sa Nabwa, and nababanggit niya Pio Duran Albay. Siguro talagang sa mga panahon na ini kakusugin na ang paros duman na namamati sa nasambit na mga lugar. Pero sabi ko digdi sa Rinconada area kung arog lang kami baka dahil nga yung sa parning grabing pagbaha namamati komparado kan mga uminaging bagyo na dawa mayong hangin makusugo ng baha na namamati digdi sa kasintruhan kan syudad kan Iriga sinibapang lugar digdi sa mga lulaying area sa Rinconada area tabi Radyoman Grace. So bago pagkatabi Raul na mention mo naman sa text mo sa kuya na ang LGU kan Iriga sa pagi ni Mayor Madel nagpasunod na po din forced evacuation sa ina mga lugar po yan. Ano yan? Gabos na mga barangay kan syudad din Irigan? Igwa ka tanin 36 barangays? Itong mga nasa lulaying areas, itong mga talagang binabaha digdi sa harani sa kasintruhan, may mga party man dyan nagkapero sa bukid na party na talagang massive forced evacuation ng pinasund kasubago abot alas 12 nin pagkaunto tabi Radyoman Grace tanakawalay ni si Mayor kasubago nanon dyan na pagkabanggi dahil na sinda mga responde ta may mga kaibanan nga ni sindang pulis kasubago na
nagbabandilyo and piga-aristar itong mga dahil nagsusunod na magpasiriring sa mga evacuation center, lalong-lalo na itong mga identified na talagang binabaha kung nagkakaigwanin bagyo digdi sa Rinconada area. Nagpasunod man digdi tabi Radyo Man Grace nin Licorban, ano? Ay, maray man yan. Taara mo kaya, minsan, pag-arugen na paano ka maka-iskusar kung maluya ka dahil pinatumba ka kan bininugan arak? Ayun to sabi ni Mayor Kasuba, doon niya ako, taano ta pinasunod mo yan, sabi Mayor, sabi niya, kung minsan nagkakaigwa pa nin kumusyon kung pinapasirin niya sa mga evacuation center o na kung bururat na ang baga dapat mag-evacuar na mga residente sa mga low-lying areas digdi sa Laugkan, Ciudad Caniriga. So yan mo na tabi, Radyo Man Grace, ang sitwasyon inuutro na bako managayo kakusugi pa ang duros kiging na mamati, anuran medyo manipis pa and pabugso-bugso sa mga panahon na ini. Kung okay lang tabi sa imo Raul, pag may mga updates pa, may mga pwedeng ipaabot na report, kung itimbrihan mo lang ako, tangari ako mismo mag-upload sa imo kung pwede pa kami makakuanin mga report hali dyan mismo sa Ciudad Caniriga. Iyo tabi, Radyo Man Grace, taara mo dahil magkita na mapaturog ka pig pigbabandayan na sitwasyon, kaya lang sabi ko nakahangus-hangus ang Rinconada area duman sa katatapos pa lang na report ni Sir Mike Paduano. Correct. So yan muna, sabi Radyo Man Grace, halin sa Ciudad Caniriga, si Raul Sundon. Thank you very much. Kabayan ko, ali mismo dyan sa Ciudad Caniriga, Raul Sudsod, kan radyo natin mga kasama, nagtupunin update. So far ngunyan, may paman po ang makusog na duros, anuran, tama lang, answer ka sa pinaghahalitan Caniriga, minsan bako naman nga ni si kusog kan duros, kundi pag nagparauran po dyan mga kasama, ang kasentro na yung Caniriga, binabaha po iyan. Nagiging, day na po siya passable, linulit na dalang ko dyan ang tubig. Kaya sabi niya, kung arog lang ko ta gani, mayunin kahaditan na magbaha po dyan sa syudad Caniriga. Kaya sige po, pasiguro lang kita, padakos lang po kita magpangadji. Sa iling ko po, nakatabang na maray si mga pagadji unta po mga kasama. Habutaman po na kung kita nakaligtas, may mga madadanyaran, pati sindapig papangadjita po na day magdara nin grabing distroso, nin grabing perwisyo, nin grabing danyos, ninuli po kan raw ta panahon ni si Tisoy mga kasama. Yan. Aratyan po, ang mantabayanan po rin doon sa mga sunod na programa, alas 9 po, matukaw na digdi, si Mr. Public Service, Radyoman June Aurelio. Sa kada ko rin mga messages digdi, yan kada ko nagpapasalamat tabi, kasamang Mike, digdi po sa mga nagpaabot din mga messages. Kada ako paabot nin pagpapasalamat. Hi po, Miss Grace, sa sangay po, ano po ang kusog kan duros, ano po oras mamamati ang kusog kan bagyo sa banwaan kan sangay. At least naglihis po kaya mga kasama ha. Ito baga kung nasunod itong forecast kasubago na landfalls may parting uruan Tiwi Albay, mga nganaan ko taan partido. Kaya lang ngunyan, dyan sa may parting northeastern kan Albay, kaya ngunyan na nakakamatikan makusog na duros, yaon na po dyan sa may parting Albay, Catanduanes, and part ng Sorsogon. So magpangadji man girara kita, mag-arang na day na po magparahiwas pa ang distrusong daradara ni Tisoy, asin makasalbar po gabos mga kasama. Number 1 sa serbisyo publiko, 91.1 DWNX-FM. Number 1 sa bareta. Number 1 sa impormasyon. Number 1 sa serbisyo publiko. Pigdadangog. Yan mo sa DWNX actually. Pigtutubod. Para mo kumbinsido ako sa pagsasabi kong announcer na yun. Malalaoman. Papasalamat po kami sa inyo, sir, sa tabang nito sa muyan. Piglalanatan. Unang puangal daw ko pag day ko nadadangog ang DWNX. 91.1 DWNX FM. Sige. Madali lang po. Pero mga kasama, nasa linya ngunyan si Radyoman Manny Basa. Radyoman Manny, pasok.
Mabalo sa Radyo Man Grace, siring man sa mga parantabay. Kaulay ko ngunyan si Mayor Madel Alpelor, Madel Alpelor. Aramutan mga sitwasyon duman sa parte kan syudad din Iriga. Tabi Radyo Man Grace. Mayor, live kita sa DWNX. Yan po sa angkor si Radyo Man Grace. Good evening po, Mayor. Hello, good evening po. Good evening, Manny. Good evening, Grace. Uy, Mayor Marina Banggi po. Kumusta po tabi Mayor ngunyan an bilog na syudad kan Iriga? Since Saturday po talaga nagpa-planning na po kami kay Ibanan ang CDRRM Council. Tapos Sunday, meeting na po ang mga barangay captains na talagang preemptive evacuation. Preemptive evacuation was Sunday afternoon up to Monday 12 noon. Otherwise, there will be forced evacuation ng 12 noon hanggang Banggi. So, nag-forced evacuation na po kami kang Gabos. Nakulo na po mga evacuees sa mga evacuation centers. So, halos Gabos na mga barangays, lalong-lalo na duman sa vulnerable sa landslide. Perpetual Health, Santa Teresita, San Nicolas, San Isidro, Santiago. Gabos na po talaga pina-evacuate itong mga located sa mga areas na igwang landslide. So far, ngunyan po nagkukusog na po ang uran saka po ang hangin. Ang expected na time po na maabot talaga is 12 midnight. Tapos po 4 o'clock in the morning So yan po ang forecast ng Pag-asa. And so far, dinivide mi po ang group. Tulo po ang divisions mi. Igwa kaming division Alpha, Bravo, and Zulu. Ang Alpha po, yaon po iyan sa City Hall. In charge po iyan kang river unit ng mga barangays and Salvacion Santa Cruz. Tapos po, ang Division Bravo, yaon man po iyan sa BFP, Bureau of Fire. Siya man po ang in charge sa City, ito pong Central Business District, sentrong mga barangay, tsaka po Buhi Road. Tapos po itong Division Zulu, yaon man po duman sa lying in kan San Isidro, in charge po sa Mountain Unit. So ang ginibumi po, igwang tulong doctors na naka-assign sa Alpha, Bravo, Zulu, igwang mga nurses, igwa pong BFP, igwa pong PNP, igwa pong Coast Guard, igwa pong mga Army. So hinati-hati mita, minsan po na dai kami nakaka-respond pagbaha na po sa sentro. So ang ginibumi, binanga-banga mi, so igwang in charge ng mga doctors sa mga task force. So responders po, naka-ready man po sinda. So pero ang advice mi po sa mga tao, dai kami mapaluwas ng responders during po kan typhoon. Mahirap po na i-risk mi man po or i-at stake mi man po ang mga buhay kang responders. Correct. So kaya nag-forced evacuation po kami, tapos makaka-respond na lang kami before and after. Itong Usman is a different case. Parang nga ni sa Usman mayong hangin. So pwede kaming magpaluwas ng responders kay itong panahon. So maski mataas na po ang tubig, nagluluwas po talaga ang Coast Guard saka ang BFP. Pero ngunyan po, since makasugman po ang Duros, nagwa 155 kilometers per hour, masakiton pong magluwas ng responder ito po mga debris, falling debris, masakiton po. Delikado yan. naman si mga Delikado po. Opo, ang responder. Digdi Mayor, sa pagpasunod mo pong forced evacuation, di man po mayo man nakipagdusayan sa kasugaan po tabi kan LGU Iriga? Mayo man po, nagpapasalamat mangyani po kami nag-cooperate man halos Gabos. So, ang magayon naman po duman pag sabi ning mag-evacuate na talagang nagduruman naman po sinda. Igwa man pong few men na stubborn man. Dumanan po kang pulis. So pinadumanan ni po kang pulis. So bago po nga sa interview mi kay Mayor Ed Sivero, may duwa yatang pigla na magpakan pulis, talagang day po na lamag. Habuda paduman sa mag-iba duman sa evacuation center. Pero ang ginibo ni Mayor, pinablatter niya po tayo na-identify naman po si duwang matagasampayo dyan sa may Iriga na Calabanga. So at least po pala sa syudad kan Iriga, mayo man po rin araw kayo na senaryo. And aram kong sigaligtasan kan mga iniisip po kan lokal na gobyerno, Mayor. Opo.
yan man po talaga ang pirming priority po kang gobyerno na may yung casualty. Maski mapagalon gabos, basta po may yung casualty. So yan lang po talaga ang priority. An saro pa sa naaraman ko tabi, Mayor, nagpasunod ka po ng liquor ban. Ano ang rason ta nagpasunod ng liquor ban an alkalde kan Iriga? Ngunyan pong may humakita kan bagyong si Tisoy. Usually po kaya ang experience ni pag nag-evacuate po, talagang pagbanggi yung mga husbands, mga lalaki, talagang nag-iinuman yan. So, pinaliquor ban me po talaga, tadipisino po pag bako ka talagang, pag ano ka po, pag intoxicated ka, pag buhat ka, bako kang alert. Panduwa, pwedeng turog ka. Or pangatlo, pwede pang pagsimulan po yan ng gulo sa evacuation center. So, usually, yan po talaga ang mga nangyayari, mga cases. Kaya mas maray na po na madisiplina sa muna ang mga tao. Mayong liquor, mayong sigarilyo, purely evacuate lang. Tapos, pagkatapos ka yan, after kan typhoon, balik na po. Sinta sa harong ninda, ayusun ta na po ang harong ka. So, dapat arog po kayan, madisiplina po ang mga tao. At least po talagang in place na maray, organisado po si mga paganda na ginibukan LGU Iriga, katakot po kaning paabuto na raot ng panahon. Anyway, Mayor, bukas po ang NX sa anuman na mga updates, anuman po na mga informasyon na gusto po pong ipaabot sa mo po mga kabarangay dyan sa syudad kan Iriga. Iyo po. Thank you, Grace. Thank you, Manny. Gusto mo lang po magpasalamat sa gabos ng mga barangay captain, sa barangay council, mga tanod na talagang as early as Sunday nagpa-evacuate na sinda. Ang magayunan duman ta talagang nag-ikot pa sinda, nag-notify pa sinda, igwa sindang mga crier, nag-ikot sinda, mga SK chairman, ang mga gabos na nagtataram na talagang nag-i-explain sinda ang typhoon, tapos kung ano yung mga possibilities na pwedeng effects and results. So, yan ang magayunon. Tapos kung itong in-explain na ninda, itong forecast, at least po nag-cooperate po ang gabos ng mga tao. So, nag-evacuate man po. So, pasalamat po kami duman sa mga evacuation centers, mga houses na usually po kaya igwaman po mga houses na kung saan nagta-transfer ang mga families, na nag-aalaw man po ang mga may-ari kang houses na sturdy, saka mga 2 floors, 3 floors, nag-aalaw man po sinda na maging evacuation center man po. So, pasalamat po kami sa Indagabos, sa Gabos na mga nag-cooperate. Sana mag-ingat lang po sa ang priority sa po, may po talagang casualty. Sana po mag-ingat Gabos. So, salamat po sa Gabos na mga nagtarabang. Thank you very much po, Mayor Madel. Iyo po. Salamat man po. Yan, mga kasama si Mayor Madel Alfilor kan na syudad kan Iriga na ako dito po ngayon na banggi Miss Grace Barbie Risoles South Turu, ito pong possible storm surge yan sa Tinambak. May man po yan ni may ano lang po, may mga advisory lang po na pigpapaluwasan pag-asa na pwede maglangkaw ang tubig. Magpasiguro lang po kita. Kaya nga niyaon si pagpatanid na kung yaon ka sa mga low-lying areas, sa prone sa mga baha, magpasiguro na po. Di na po magalat na kung kasuarin si kakusugan kan Duros, kakusugan kan Uran, saka po kita mapasaklulo. Tayirak man po kato mga responders, kato mga rescuers na pati si buhay ninda, pwede mamiligro. Nagkukusog na po ang Duros sa may darang Uran, digdi po sa may Kanaaman, Camarines Sur. Salamat po NX for this special coverage. Hali po yan kay Jomar Ruiz. Yan. Thank you very much. Kada ako po nakatutok sa tuya kay Ma'am Ching Bungalon. Sabi ni Ma'am Ching, dalhan kita bukas ng coleslaw. Gumagawa ako ngayon harvest sa farm lettuce and cabbage. Wow, ang yummy. May mga picture pa, mamay. Pambira tama ni, pang ano ni, anong pwedeng panghalo ka ni? Tama digdi, may ano kami digdi, may adobong manok. Pero mga kasama, ako po ngunyan mapaaram na. Pero po an emergency broadcast ka na NX, magpapadagos-dagos, sagod pong kaya mi pa, sagod na yaon pa ang mga gamit ta digdi, intact pa po, lugod ang samuyang pag-arang magpangadji kita Gabos na day naman lugod magparakusog si Tisoy, magparaluyan na po siya tangarigmay na pong buhay na badanyaran pa mga kasama. Sangaran sa kuya mga pagiriba, sangaran po kan bilog na tropa kan Arimen, ang mga karadyoman ko na nakastandby ngunyan, full force po kami digdi po sa broadcast center kan DWNX mga kasama. Ay ito digdi iyan si papel mo iyan. Ito si Pigdaw kay Sir Elmer. Ito iyan si
Acknowledge tagila rin mga kasama, live streaming also on IMJ Interactive Facebook and YouTube. RMN DWNX and IMJ Interactive joint live streaming coverage on Typhoon Tisoy, powered by IMJ Interactive Multimedia Services, live streaming on Facebook and YouTube yan. Ulit-ulit pala niho. Siri man kasubago pig message kita ni Mike Biando, naka-hook up man po sa tuyaan Pasada, Rinconada, Camarines Sur. Mga kasama, para mientras ngunyan, ako po mapaaram na. Sa ngaran kan sa kuya mga pag-iriba, alat ka ni si pangadjion ni Arsobispo. Ano si file yung planig din ni Archbishop Tirona? Yun na po garo ni, yan, dangugunta na muna po ang pangadji ni Arsobispo Rolando Octavos Joventria Tirona. Abangan po ang masunod na matukaw digdi Radyoman June Orillosa. Sa ano mong pangyayari? Ay, sala baga niyo. Si Radyoman Ed. Ano digdi Radyoman Ed si filing ni ni Arsobispo? Yan, mayroon tayo. Oras. Okay. Iyo manangad pala na. O yan na po mga kasama. Antes pa ako magpaaram, dagugunta po ang pangadji. Kaya banta po sa Arsobispo Rolando Octavos Joventria Tirona. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Daing mabibirikan, kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa pagsilang ng
oras mga tugang sa DWNX FM asinman AM. Iguana po kita nin 10 minutos magalampas an alas 9 nin pagkabanggi. Magatugang maray na banggi po sa Sendo Gabos. Dagos-dagos kita sa satuyang emergency broadcast. Ngunyan pong panahon na may bagyo. Ninhulikan bagyong si Tisoy. Kaya 24 oras po kitang mairibanan sa good na maglampas na digdi sa satuyang lugar ang kalamidad na ini. Ako po ang sa idong lingkod si Radyo Man Adventura Asinurachan ang mga pagiriban niya to. Dawa po gani abang kusog kan duro sa luwas. Pero aram niya mong ini makusog pa mantang nagdaragadang pasana digdi sa Camarines Sur ang bagyong si Tisoy. Alagad ninhulikan pag paabot po nin mga informasyon sa publiko. Mayo po nin pahingalo ang mga pagiriban niya to. Tagadi sa nang magpagpaabot kan maninigong abiso, informasyon sa gabos na mga parantabay niya to. Lalong-laro na si mga naghahandal ninhulikan araw kayo ning kamugtakan kan sa tuya pong panahon. And medyo marayrahay lang na development baga talagang day na as of now nag-exceed sa 200 kilometers per hour ang duros ngunyan kan bagyong si Tisoy. Pero kan ini po bagayaon pa sa luwas kan Philippine Area of Responsibility yaon si mga kahandalan inhulita potential na maging super typhoon pero day na po nagabot sa araw kay na kategorya. Asin sana mangyari itong sabi kasubago ni Waterman Mike Padua kan siya magpaabot kan pinakahuring update mga 8:30 kasurusubago lang digdi sa NX na tibaad pagtapos kan o pagkatapos na magtama duman sa siyudad kan Legazpi between 1 to 2 AM sa agang-aga tibaad po ini magparasadit pa magluya bago pa magabot digdi sa lugar kan sa tuyang probinsyang Camarines Sur sana. Pero dinhulikan abang hiwas ngani kan diametro ka ini asin dakula pan sayang aywall an bilog na Kabikolan interong apektado kan sayang duros. Mala tadigdi sa satuyang probinsyang Camarines Sur dawa pa day kita kay ni sentro na gayo ninuhulikan hiwas kan sayang diameter asin man kan sayang eyewall an pwedeng mamatayan tang duros mga tugang sa bilog pong probinsya. Takasubago may nagahapot digdi nga sa Pasakaw, digdi nga sa Tinambak, digdi sa araw kay ning Banuan kan partido pero ngayon duros na pwedeng mamatayan. Sabi po ni Waterman Mike Padua ninhulit laog-laogan kita sa eyewall an duros na mamatayan ta mga day po mababa sa sanggatos abot sa 130 o baka maglampas pa pero kung magsadit po ini sa momentong magtama na duman sa ibang parte kan Albay at tibaad lamang day na kitang gayo mga naan kan sayang magusog na duros. Anong oras po pwedeng mamatayan ang pinaka magusog na epekto niya digdi sa Naga asin man sa Camarines Sur? Mga around 3 to 4 AM yan sa aga pong Martes mga tugang. Ang saya pong distansya kayan digdi sa Naga mga 50 kilometros sa south kang Naga. Pag katapos sa siya mag-agi dyan sa may parting Pio Duran sinman dyan sa may partikan Balatan. Pag yaon na siya dyan yun naman po yan ang pinakaharani niyang distansya digdi sa syudad kang Naga 50 kilometros. Close pa yan, harani pa kaya mamamatayan ta talaga ang magusog pang rapado kan duros. Sa oras pong ini pare koy si pare koy apudan ang pag-asa takasubago baga may ang advice kasubago kan pag-asa 8:45 apudan da sinda sa oras na ini siguradong igwa naman sindakan pinaka latest development sa monitoring ninda kan bagyong si Tisoy. Ito pong ipinaabot na report ni Waterman Mike Padua itong update number 11 kasabago pong 8:30 digdi sa NX sa paagi ni Radyoman GI. Antabayan na lang po tawrat yan, ipapadangog tagiraray, taganing mas masabutan pa kan mga parantabay niya to.
asin si mga daenggayo nakadangog kan bilog na report, latest report kasuro subago ni Mike Padua, maantabayanan po giraray nindo. Taganing si mga kahaputan nindo, kung anong oras, kung anong kusog, ano ang epekto sa lugar nindo. O yaw na po yan duman gabos sa naging analysis asin na report ni Waterman Mike Padua. Mag-antabay lang po pinapakaray lang ni Radyoman Jolandong taganing giraray, may paabot niya to sa tuya pong mga paraantabay. Sa mga oras pong ini ang Catanduanes, ang Northern Samar, talagang nakakamati na kang grabing epekto kan bagyong si Tisoy. Duman nga ni sa Legazpi City, habang nagre-report si Waterman Mike, nag-text si kasamang Pong Abogado, itong nagpaabot din na report kasubago, na magusugo naman duman an uran, asin man an Duros. Diyan man sa may parting partido area, pabugso-bugso pa an uran sa kan Duros, pero mas magusog po dyan sa mga mountainous areas na yan kan partido area kaysa kan digdi sa Satuya sa siyudad kang Naga. Asin iyan antiseparan kan mga yaon dyan na mas matindi pa ang rapado kan Duros dyan, asin man uran sa momento na inipong bagyong si Tisoy magdangadang nananggad dyan sa lugar na yan, asin digdi sa Satuyang probinsyang Camarines Sur mga kasama. Oras yan po, apo ng taman ang pag-asa tagani maipaabota ang pinaka-update man manunugod sa indang monitoring, pero nagpaparadakol po ang mga lugar na pinagbabanderahan nin typhoon signal nin huli ki Tisoy. Kadardakula kay kan bagyong ini. Pasalamat kita sa kadakulahan niyang iyan, dahil po siya naisakat sa kategoriyang super typhoon. Imahin na rin po nindo kung sa kahiwasan niyang iyan, kadakulaan niyang iyan, pagkatapos ang daradara niyang Duros, naglalampas din 200 or almost 300, Jesus Maria. Grabe po ang danyos na iwalat kan bagyong ini sa satuyang mga kababayan sa manlain-lain na lugar. Digdi po sa Luzon, asin man sa Visayas. Tan apektado niyang husto, haros sarbay-sabay nga ni. Mga lugar duman sa parting Kavisayaan, plus hindi pong mga lugar digdi sa satuyang Islakan, Luzon. Mala patian na Metro Manila, papadamiton man kan rapado kan bagyong si Tisoy, pagkatapos na maglihis na po siya digdi sa Bicol, sa probinsya kan Quezon, patuyatoy ini pasiring duman sa Metro Manila mga kasama. Taon nang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Terong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. An oras mga kasama, iguan na po kita nin 20 minutos magalampas sa alas 9 nin pagkaaga. Diyan sa mga lugar kan Ringkunada, arog kan Balatan, Irigan, Nabwa, Bato, Buhi, di ba pa mga banuan dyan, magpreparar po nagdaragadang pasana ang magusog na uran, sabi ni Waterman Mike Padua. Kung kasubago, nagkakamati na dyan mga magusog na pagbabagunas kanuran, paminsan-minsan, mag-antisipar pa sa mas magusog na pagbagsakan nuran dyan, siring man sa partido area, sabi ni Waterman Mike Padua. Kaya kung naguna po kita na garong lis na si kakusugi kan bagyong ini, ay dahi pa po, nagdadagadang pasana sa satuyang lugar. Maagahon pati mamatiantaan kakusugi kan bagyong ini. Kaya pinaglalauman niya mo na sa ngunyan talagang itong mga dapat na nagdarakit sa mga salbadong lugar, hali po sa mga kababan, hali sa mga low-lying areas, hali sa mga pabitisan kan bukid na prone sa pagrasay kan daga. Sana naman pag-alis po kan bagyong si Tisoy,
kung pwede nga ni talaga ma-attain itong pinagpaparamamaot kan kada local government unit na zero casualty, mayo pong magadan, mayong masayang na buhay, dahil bali at mga propiedades niya to, basta nga paglampas kan kalamidad na ini, buhay ang gabos na mga kafamilya niya to, talagang mayong madanyaran, mayong magadan. Yan ang pinaka-importante dyan eh. Ano man kan mga gamit niya tong yan, mga material na bagay, yan po na kukuasa naman na raribayan, alagad ang buhay day nananggad. Kaya duman sa mga lugar na dati na pong nakaka-eksperyensya, kan hararom na mga pagbabaha, hararom na level kan tubig, kada bes may bagyo, may grabing uran, sa mga lugar kan Rinconada, dyan sa Partido area, araw kan mga barangay dyan sa Banuan kan Karamoan, ito man dyan sa Banuan kan Buhi, dyan sa Banuan kang Nabwa, saka sa syudad kan Iriga, magpreparar na po kita. At pagmati ko, dahil naman po nagkulang ang mga local government units, ang kada MDRRMC kan lambang munisipyo sa pagpagirumdum sa indang mga constituentes. Mala ta may mga pigpauto po bagang forced evacuation, tanganing talagang mayo pong madanyaran na buhay sa kalamidad na ini. Dapat nakanood na kita nin leksyon sa mga enot na mga pag-aginin bagyo digdi sa Satuya. Araw po kay itong bagyong Riming, kan taon 2006 na nagwalatin kadakol-dakol na gadan sa dakol na mga lugar kan Kabikolan, araw kan Albay, Sorsogon, Camarines Sur, sa kaduman sa probinsya kan Catanduanes. This time pinaglalauman niya ito na talagang kung mapapwede nga ni talagang ma-attain ito pong zero casualty na yun pigpapara mamaut kan sa tuya pong mga ahensyas kan gobyerno, mga local government units. Yan. Ang mga responders pati kan kada Disaster Coordinating Council kan Lambang Banuaan, Lambang LGU, di naman po ma-take nin risk kung alanganin na sitwasyon na kamo mahagad nin natabang sa inda. Kaya baga may mga may mga Banuaan baga, may mga probinsya aron kan duman sa Masbate na talagang may nagbabandilyo. Aram po rin do ang bandilyo. Itong may naglilibot, kasi nag-aanunsyar, nag-aabiso, nagpapaisi sa tao na si mga residentes ngaya kan mga araw kaning barangay, tayaon sa may pamitisan kan bukid, haranihon ngaya sa salog, dapat ngaya mag-evacuar na. Iyo po baga, may bandilyong piglilibot, tanganing maabisuhan anggad ang kada individual, kada pamilya na nasa delikadong lugar na mag-evacuar na. Pero sa Malaysia Jamo, gulpi pang mga dapat na gibuhon ang mga provincial government, mga municipal government, tagani pong maka-establisar pa nin mas naradapat ng mga evacuation centers ngunya na mga panahon. Although naman nin mga piggibo susug na sa talagang sitwasyon tangunyan, ninulit grabe na ang epekto kan climate change, pero dakol pang mga lugar na nagiging evacuation center sa panahon ay gwanin araw kayong kalamidad, iyo po ang mga eskwelahan. Kadaklan, eskwelahan. Pero may mga eskwelahan na pag talagang matindi ang uran, inaabot pa manggirarin nin baha. Ang kinakaipuan tangunyan ng mga evacuation centers, mga tugang, typhoon proof, halangkaw, yaon sa mga lugar na day binabaha, as in kumpleto sa mga kinakaipuhan man na fasilidad kan mga ma-star dyan sa evacuation center na iyan. Iyan bagan sasabi kan gobyerno nasyonal a few years ago na, pagkatapos kay itong bagyo na nagtama kan nakaaging mga taon, ngaya ma-design kita nin evacuation center na talagang dahil naabuton kan tubig baha. Dapat lang
tangani ngayang day ma-disrupt ang klase. Dawa lihis na po ang kalabidad kung day pa man minahubas ang baha o si mga evacuation center o si mga eskwelahan okupado pa bilang evacuation center kan ibang pamilya. So day pa nagdonormalisar ang klase. Pero kung igwaning talagang intended na building, edifisyo na para sana sa pag-evacuar, kung may kalabidad, di na po paprakasar man na usto ang klase sa momentong pwede nang mag-resume ang klase sa manlain-lain na lugar kan sa tuya pong nasyon. Ini po ang dapat na i-prioritize ngunyan kan mga lideres ta. Ang pag-ibo ng gadnin na mga mas moderno na asin na aangay naman sa sitwasyon tangunyan na mga pwedeng sibyadahan, dakitan kan sa tuya pong mga kababayan. Tayo ba na po ang panahon ngunyan? Ninuhulikan na climate change. Dahil kita naghuna na ninuhuli sa na kan magusog na amihan, grabing uran, mabaha. Paguna ta, nagkakaigo din mga pagbabaha, ninuhuli sa na kan kunigwanin bagyo. Ay dahil po, ngunyan na panahon. Pagpanahonin na habagat, uramihan, nagrabe ang uran, may mga lugar bagang binabaraha na. Pisar na mayo man ngayong bagyo, para ngaya LPA sa naman, para ngaya magusog na amihan, magusog na habagat, anong ngeta nagbaha na digdi sa Samoya. Iba na po ang sitwasyon ngunyan. Ninuhuli kang inapod niya itong climate change and ang level kan tubig sa mga kadagatan nagpaparalangkaw naman. Ninuhuli po kan pagtunaw kan mga yelo sa mga lugar na siglo na, perang siglo na yelo ang kapalibutan. Pero ninhuli kan climate change dahil ang nagayo na hihiling yan na mamati kan tao, alagad susug po sa mga research kan mga scientist, talagang kada aldaw nagpapara dikit po ang mga lugar na kan panahon anas yelo. Pag nagtutunaw yan, syempre ang level kan tubig sa dagat minalangkaw na yan. Kaya dahil na kita magparangaralas, worldwide po ini, minsan sa na asensadong nasyon na dati-dati dahil man binabaha ngunyan nagsapo na nin mga araw kayan. Pinaka mga few weeks ago lang duman baga sa Italy. Ngaralas si mga yaon duman sa Italy dahil man nga nagbabaha digdi sa lugar na ni, pero sa Venice baga kan nakaagi lang na mga perang simana, grabe man si baha duman. Epekto na po yan kan climate change. Mga bagyo biglang minakurusog, kaya makatakot na. Mayo pong madaog dyan sa ang solamenteng armas na sana dyan. Iyo po ang mga precautions para mapahatan tan grabing epekto kaini sa satuya urug na sa buhay kan lambang saro mga kasama. Number 1 sa serbisyo publiko 91.1 DWNX-FM. Ang oras mga tugang, igwa na po kita nin 28 minutos magalampas alas 9 nin pagkaaga. Padagos ka mo nagantabay sa samuyang emergency broadcast. Walang tulugan. Oratyan po, pupurbaran tagarari na apudan. Ito pong mga contacts ta duman sa mga lugar, mga munisipyo na napudan ta na kasubagong aga pa, aramon ta kung bagaanunan kamugtakan sa indang mga lugar sa presente. Urog na duman sa may parting Katanduanes, Sisayang nasa Sisayang naka yan? Ready na yan? Ready na? Okay. Ang nakabugta kaya baga dyan, busy pa. Okay. Aber daw. Ilawag ta na ngunyan. Ilawag ta na po ang pinakahuring weather update man hari sa Pag-asa Regional Office duman sa Ciudad Can Legazpi. Yaon sa linya si Melvin Almuhela. Melvin, Maray na Banggi, on the air ka sa DWNX Naga. Diyos marhay na pagkabanggi man po sa mga taga DWNX Naga. Asin sa gabos na taga subaybay asin taga pakinig kang DWNX Naga.
Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon, ang typhoon na si Tisoy ay bahagya pa pong nagkusog habang ito po ay halos matama na sa kadagaang kang Sorsogon. Asin kasubagong alas 7 ng pagkabanggi, ang sentro kang matakang typhoon na si Tisoy, tigakalkulong na sa distansyang 90 km sirangang kang Hoban, Sorsogon o nasa distansyang 120 km sirangan sirangang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 12.9 degrees north, 124.8 degrees east. Taglay ang kusog na Doros na abot sa 165 km per hour. As in pagbugso ng Doros na abot sa 230 km per hour. Naghihiro pa si rin sa Sulnopan sa rikas na 20 km per hour. Mantang nakabandera man ang tropical cyclone ng signal number 3 sa bilog na probinsya ng Kabikulan, sa mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Ikaw Island at sa Burias Island. Mantang ito pong si typhoon na si Tisoy at pigilauman na matama sa kadagaan kang Gubat or sa Prieto Diaz, Sorsogon o at yan na pagkalas 11 ng pagkabanggi, sundo na sa pagkamadaling araw. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience ni mabagyong kamugtakang kang panahon. Ang Doros ay napakakusog na hali sa norte, sundo, norte, sulno pa ng mamamatiyan. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging napakaalon. Mantang may posibilidad man po ng storm surge na pwedeng mag-abot na ng langkaw na halos mahigit 3 meters ang taas ng tubig sa mga kostales kang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Norte, asin sa Camarines Sur. Asin temperatura, tigilauman sa antas poon, 27 sundo o 23 sundo 27 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang sa ganap na alas 5:52 bukas ng pagkaaga. Philippine Standard Time, alas 9:31 ng pagkabanggi. Inisinel din Almohela, Kampagasa, DOST, Legazpi. Melvin, may nagkakaparang kaputan lang tabi ako, ano? Anong lugar nga ni ang enot na tatamaan digdi sa Bicol ni Tisoy? Opo, ito po si Tisoy. Pwede po ito maglandfall po dyan sa may Prieto Diaz or Gubat area. Okay. At magtungo po sa may bahagi man ni Sorsogon City, Manito, tapos dito man po sa may parte kang Albay area, dito po sa may bahagi ng Legazpi, Daraga, Kamarig, Bendigaw, and Owas po. Then palabas po siya sa may bahagi ni sa may San Andres, dito na po yan sa may bahagi ng Quezon area. Then Marinduque pa rin po sa Batangas sa West Philippines. So pag tama niya sa Prieto Diaz, mga anong oras ini? Ngunya na matanga na? Opo sir, estimated po mga around alas 10 hanggang alas 12, maybe or alas 11 po ng pagkabanggi. Okay. And then duros na irarapado kayo ni dyan sa Prieto Diaz sa Sorsogon, mga 165 kph to 230. Opo sir. Kumusta dyan mo dyan sa Albay? Ano na ang kamugtakan kan panahon tabi dyan, Melvin? Ano, nakaka-experience na kamonin, magusog na rapado kan duros dyan, uran? Opo sir, tama po kayo. Sa ngunyan po, brownout po yung dito po sa Albay, yung commercial power po. Bali, generator na lang po yung ginagamit po ni Digdi sa istasyon. Nakakaranas na kami ng rapado ng makusog na duros asin medyo moderate to heavy rains man po paminsan-minsan. Anong oras pa nawaranin na kuryente dyan sa Albay? Kasi bagong pa lang banggi, mga around 7 or 8 p.m. 7 or 8 p.m. Pero ang oran dyan, tabi, Melvin, sa mga panahon na ini talagang dagos-dagos na. Dahil na ang gayo nagpaparaputol-putol pa o intermittent man, Giraray? Intermittent pa sa oras na inin, pero yung makusog sangon niya na yung duros ko na talagang nakaka-experience na rin kami ng gustiness na umaabot ng 104 km per hour.
Typhoon signal na talagang pinakalangkaw ng pwedeng ibandera ta number 3 man lang Tabi Melvin. Opo, number 3 lamang po. Pero kung maglangkaw pa ini, pwedeng signal number 4. Kasi halos malapit na sa 165, halos malapit na po sa 171 yung para ma-meet yung tropical cyclone wind signal number 4. Sana dahil na mag-abot dyan sa signal number 4 makatakot na ni. Opo sir, makatakot. Saka hindi naman po ito nasa nalalakas na kasi halos malapit na po siyang mag-landfall. Pag landfall kayo niya, medyo madoya po hindi. Okay. Pag landfall niya dyan sa mga lugar na nabanggit mo, including Legazpi, then Mapio Duran, baka dyan sa may parting Balatan man, bago pa mag-abot di sa Camarines Sur, halangkaw doon chance na mag-ina ang sayang daradarang Doros? Opo sir, pag landfall po kayo dyan sa may parte Maningkang Sorsogon, at tatahawakin niya po itong Albay area, talagang inaasahan po natin na medyo malaway man po ini dahil medyo malaki man po itong kadagaan na makaka-apekto sa pagluway kami. Bago pa man po siya pumunta dyan po sa may parte kang Ragay Gulf area, then pasiring po dyan sa may Mompog Pass. Medyo maluya na po siya compare po bago po siya maglandfall. Ikaperang bagyo pala niling siya, si Tisoy, Tabi, Melvin? Ika-20 niya na taon at kung siya na po yung pinakamakusog na bagyo niya na taon. Okay. And sana ultimo na niya na taon si Tisoy? Opo, sana nga po ito na yung pinaka-ultimo niya na taon. As in, di mo na magsunod na bagyo po. Okay, sige Tabi. Melvin, anong oras ang sunod na taonin doon in bulletin? Opo, ang sunod na taonin bulletin is Severe Weather Bulletin number 14, oro at yan na pagka alas 11 ng Banggi. Okay, sige. Mabalos Mr. Melvin Almohela. Maraming salamat din po sa DWNX Naga. Mabalos. Iyan magatugang si Melvin Almohela, nagtao kan bulletin number 13 kan bagyong si Tisoy. Jata palan kung magkusog pa pwedeng ibandera ang signal number 4. Sana dahil na po. Magpangadji kita gabos, tangani pong dagos na nanggad na magparaluya. Ini pong bagyong inita, aram kong kadakul-dakul na mga kababayan ang talagang harandal sa mga panahon pong ini sistay man bayaan day mahadit kan kaiwas-iwas pati kan laila kan bagyong ini, pero lang po kita magsarig magpagadji asin ang importante nakapagandam ang kabos para sa man na eventualities mga tugang ninhuli kan weather disturbance na ini ika-20 bagyo ngunyan na taon digdi sa tuyang nasyon. Ang oras mo niyan, 21 minutos na lang, antas magalas 10 nin pagkabanggi. Padagos ka mo nagantabay, digdi po sa samuyang emergency broadcast, ninhuli po kan bagyong si Tisoy, ay si Parikoy, papudan tagarara itong ibang mga numbers na pigya taon niya to kaso bago. Ano tabi yan, Radyoman Paul, Smart, Jetro Gregorio. Okay, from Magsaysay. Sige. May apod sa telepono sa smart line si Jetro Gregorio. Hali dyan sa Magsaysay. Hello, Jetro. Maray na Banggi. Maray na Banggi din po. Opo. Ano po ang kamugtakan dyan sa Magsaysay, sa lugar nindong yan? Malakas na din po yung hangin at yung bubong po namin. Nagbabadyang matanggal na po. Magsaysay nagatabi ka mo, Jetro? Yes po, Macmariano Subdivision. Sa Macmariano Subdivision. Pirang kaibanan mo sa Laugan Harong sa mga oras na ini? Tulo. Tulo po. Ano tabi, Jetro, may plano ka mo na kung baga matatanggaron ang atop kan sa indong Harong, may plano ka mo na magpa-rescue dyan ngunyan? Hindi na muna po. Hindi na muna.
O paano pag natuklap man ang gadaan? Tatanggal. Ha? Yung sa may gilid lang po. Sa gilid lang. Ding-ding. Yung sa may ano po, yung parang border lang. Okay. Sa ang karibo mo sa Laucan Harong, pamilya mo? Parents ko po. Parents mo. Anong pangalan ni akan parents mo? Mercy tsaka Dario. Kumusta man sinda, Jatro? Ayos lang po. Ayos lang. Handal ka mo, hadit ka mo? Po? Nagkakaharadit man ka mo sa oras na ini? Hindi naman po. Responder po kaya ako. Responder ka. Yes po. At least aram mo kung bagano ang mga dapat nagibuhon, ano? Yes po. Saka kung may emergency po, pwede man po ako mag-radyo sa NADA. Yes po. Okay. Sige tabi, Jethro, basta kung may emerhensya, pwede kang magpudgirari digdi tanganing may paabot man sa mga nanunungdan. Thank you po. Sige, mabalos man sa pag-apod. Yan mga tugang si Jethro Gregorio, hari dyan sa Magsaysay. Contact na ni Radyoman Paul Santos, kaso bago pa ininapudan si Regional Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense digdi sa Kabikolan. Ilaog ta daw si Regional Director Claudio Yucot ng Office of Civil Defense. Director, magandang gabi. Yes, magandang gabi at magandang gabi sa inyong sa ating mga taga-subaybay. Opo, on there po kayo ngayon sa Radio Mindanao Network, DWNX Naga, si Adventura po ito, Director Yucot. Yes, magandang gabi sa inyo at sa lahat ng sa inyo dyan. Opo, 24/7 din po kayong nakatutok sa mga nangyayari ngayon, kaugnay ng bagyong si Tisoy, Director? Yes, nag-monitor kami kay Tisoy no ang to ng November. Nag-bis na kanya nasa labas pa siya. Minumuto na namin ito. Sa mga reports pong natanggap ninyo galing sa iba't ibang lalawigan ng Bicol Region, sa ngunyan po, sa kabuuan, ilan na talaga ang mga naitalang evacuees sa iba't ibang lalawigan ng ating Bicol Region? Sa ngayon po, as of 6 p.m. Pinahapon, ang total po nasa evacuation centers ay 294 individuals or 55,886 families. Sa Albay, mayroong 79,038 families, 152,137 individuals. Ulitin ko, 152,137 individuals. Sa Camarines Norte, 2,876 families, 9,976 individuals. Sa Camarines Norte, 6,468 families, 26,278 individuals. Sa Catanduanes, 1,176 families, 6,645 individuals. Sa Masbate, 181 families, 712 individuals. Sorsogon, 5,845 families, 21,006 individuals. Yan ang summary ng ating mga evacuees mula kaniyang alas 6 ng hapon sa So far po, Director, wala pa po bang naitatalang casualty kaugnay ng bagyong itong si Tisoy? So, wala pa kasi parang po Tisoy. Kaya kanina alas 7, nasa 90 kilometers ang mata ni Tisoy east of Huban, Sorsogon. Kanina alas 7. Traveling westward at 20 kilometers per hour. Yung kanyang lakas o sustained winds ay nasa 65 kilometers per hour. Yung kanyang bugso ay nasa 230 kilometers per hour. So, asahan natin na mula alas 7 ay mga 3 to 4 hours ay maglandfall siya dito sa Sorsogon or
Hello. Hello. Counting adjustment lang po, Director, kasi paputol-putol po yung signal natin. Baka medyo mahirap yung signal sa location nyo. Okay. After po na lumipas itong bagyong ito, ano ang directive nyo sa lahat ng mga field personnel ng OCD at mga LGUs? Of course, accounting ng ating mga tao at magkanda ng clearing yung ating mentor, pero unahin natin yung mga sakala na bali o buwagsak ay ating i-clear yung ating mentor first. At pagkatapos niyan, yung ibang areas naman ng Bicol ating clear. Yung mga bumagsak na kuryente ay ating i-arrange with the cooperative na ayusin nila. Okay. Sige po, maraming salamat, Director Claudio Yucot. Opo. Pagka may mga mahalaga pong informasyon na ibig nyo ipaabot sa publiko, pwede po kayong mag-coordinate na lang dito sa amin. At kanina, tapos may nananawagan kayo panahon action, kung hindi maghintay na lang tayo nung mangyari. Nasa atin yung bagyo, medyo tinamaan na tayo. Kaya wala na pong nasilbi kung Yes. Okay. Maraming salamat, Director. Medyo maano na ang signal ni Director Claudio Yucot. Pero magatugang as of 6 p.m. Kasubago, sabi niya around 45,000 families na ang nai-evacuate ang individual na sa 213,294 na sa manlain-lain ng mga evacuation centers sa bilog na Kabikolan. Yan. Mas maray po itong talagang may mga precaution tools na ginigibo. Bako itong kung kasuarin nagtatama na ang bagyo, saka lang nagpapaagap, nagpapasapod, nagpaparescue ang mga kababayan ta. May sufisyente pong panahon tanganing gibuhon ta ang maninigo. Sa parte ta may mga obligasyon kitang dapat man na i-contribute sa mga nanunungdan na nagpaparaing kaminar na talagang kita maghali sa lugar na yan, ninulita yan peligroso. Ikaw po, may ginibo po bagang geohazard map and DNR, pig-identify ang mga lugar na prone sa baha, mga lugar na peligroso sa pagrasay kan daga. Nationwide po yan, ginastusan yan kan gobyerno ta. Asin pigtawanan kaya nin kopya kan resulta kan pag-aadal na yan ang gabos na mga local government units, lalong-lalo na po itong talagang mga lugar na gulpi nin mga araw kaya na areas sa saindang munisipyo, syudad man or sa saindang probinsya. Kaya kung baga guided na ang mga local government units kan dapat nagibuhon, so an kaipuan lang talaga iyo po ang kooperasyon kan mga kababayan ta. Sa parte kan gobyerno sa linya mo dahil naman nagayon nagkukulang pagabot dyan. Asin kung kinakaipuan baga talaga ginigibo nga ni unforced evacuation tangani sa nang mairayo po kita sa peligro. Pabutan ta ni na maugmang pagantabay ang mga nakatutok kunyan sa satuyang live coverage. Maray na banggi para ki Manoy Vic Avila. Ang sabi niya, good PM Manoy Ed and Grace, nakamonitor man ako sa Indo. Salamaton sa dakulang tabang nindo asin pagiriba dyan sa DWNX sa pagwaras kan informasyon tungkol sa bagyo. Diyos ang magbalos sa Indo po. Mabalos na maray tabi, Manoy Vic Avila. Maray na banggiman sa sakuyang amigo asin padihon nakaantabay man ngunya na pagkabanggi. Good evening ki Pading Arnal Borja, Kichat dyan sa Barangay Kansan Felipe Sanaga. Ang sabi ni Pading Arnal Borja, salamat sa padagos na pagpaabot nin update tungkol sa bagyo. Great job of the great people from a great network. Good evening, Padi. Mabalos na maray tabi, Pading Arnel Borja. Koy, yung ibang mga nasa listahan natin, baka pwedeng matawagan si Mayor Peter Kuwa. Hindi na makontak. Baka bagsak na ang communication line ni Duman tangani maaraman takuta ano yan koy
Magaraw area. Halika nga rito. Hindi ko masyadong maano dito. Okay. Maray na bagyaman kay Francis Modesto Barba. Nagapot ano nang bareta sa Calabanga. Nagdadalan siya sa UAE mismo, ano? Pakiano daw ko pati itong ibang website gusto tang bukasan. Hindi ko tamanan ibang mga development sa lado national, ano? Kung ano ini ano ni sa Magaraw ni? Oo, sa atin yan ako footage kanina. Yung yung mobile natin patuloy na tumatakbo nasa area ng Magaraw, Sangunyan. Okay. Ang mga pagiriban niya mo si Radyoman Paul, si Radyoman Manny, si Radyoman Mike, si Radyoman Pipin, an sa moya pong piloto. Dawangan ni Araw kainin panahon, sige po ang rekorida sa luwas. Bisa binabalik digdi sa studio, kay puan magkarga. Kay puan magkarga sa tulak, then ruluwas na naman. Yan po ang sitwasyon niya mo digdi sa studio. Paralis-palis kan trabaho. Makapagpaabot lang po kan live coverage as in man emergency broadcast sa mga panahon na ini ninuhulikan bagyong si Tisoy. May text man digdi kasuwago pa an PDR NDRRMC. Yan, national level po ini. May abiso. Yan. Ang sabi digdi posibleng storm surge na aabot ng 2.1 to 3 meters ang taas ng alon sa Cam Norte, lalong-lalo na sa Mercedes o sa Banuan kan Mercedes. Sa Kabusaw, digdi sa Camarines Sur, sa Calabanga, asin man sa Tinambak, Siruma, Lagunoy, Gar, Chitorena, Caramoan at Sipokot area. Then Bagamanok, Baras, Bato, Viga, Gigmoto, Karamuran, Paganiban at Pandan. Pinapayuhan na lumikas ang mga nasa mababang lugar at baybaying dagat. Yan. Okay, si Casimiro Flores Jr. Nakantabay man ngunyan. Si Isyada Oriven. Ang sabi niya, sana po humina at malusaw na po ang bagyo. Si Janet Depita Moranya. Nakantabay man si Kat Fabricante Borbe. Keep safe, Bicolandia. Ang kagurangnan yaon sa tuya, listening from Taiwan. Hahadit dyan sa pamilya ko sa Kabikolan, lalong-laro na sa Camarines Sur. Si Brian Morauda. Keep safe, Bicol. Taga-send daw ni si Brian, ano? Si Sandra Romero. Keep safe, everyone. Si Raul Oliver Francisco Orbeso. Keep safe, Naga. Si Raul Oliver, yun na, live watching here in China. Wow, nasa China si Raul Oliver Francisco Orbeso. Kumusta ka dyan, Raul? Na nagdadalan ngunyan sa satuyang live streaming mantang yaon duman sa nasyon kan China. Si Jonathan Avila Azotilio, ingat po kita gabos sa paabuto na bagyong Tisoy, mga Bicolanos at Kamaligenyos. Yan. Igwa na kita nin Perian. Okay, dakol na, no? Salamat palan sa IMJ Interactive. Ki Ian, salamat sa imo Ian Nebres Lee. Yan. Siyan sa mo yang katuwang digdi kaya naging posible po ining mas magayuntang live streaming magpun pa kasubagong pagkaaga sagod sa mga oras na ini. Magantabay lang mga tugang tauratyan po. Ipapadagmog tagiraray itong update man ni Waterman Mike Padua para po mas antisipado ta asin masimbagan isi mga kahaputan niya to kumbaga anong oras daw ngaya maagidigdi sa tuya. Anong oras daw ngaya mamamatean an mas magusog na epekto kan duros sa kauran. Ipapaabot po yan ni Waterman Mike Padua oratyan lang. Pagpigpahinan nyo po niya to an replay kan sayang report, pinakahuring report na pigapaabot mga around 8:35 kasuro sa bago mga tugang digdi po sa tuyang emergency broadcast. Yan. Good morning man sa mga parantabay ta dyan sa
Aeroville Subdivision sa Barangay Can San Felipe sa siyudad kang Naga. Si mga yaon man dyan sa Barangay Can Mabolo, parte kan Lerma, yan. An Mabolo sa po sa Barangay digdi sa Naga na talagang matindi man pag binaba. Pero may mga ginibo naman na preventive measures kayan ang mga opisyalas kan barangay, asin man ang mga opisyal kan Naga City Risk Reduction and Management Council. Good evening man kay Mr. Erning L. Camil, asin sa mga pag-iriban niya dyan sa City Hall sa mga oras pong ini. Sa pagsilang ng ating Panginoon, ang hiling ng RMN. Pasko natin pagpalain, ang hiling ng RMN. Pasko natin pagpalain, sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino. RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino. RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. An oras mga tugang sa DWNX FM 91.1 asinman AM 1611. Igwata lang po kita nin 2 minutos na natatada antes mag alas 10 nin pagkabanggi. O yan na po ang reply niya mo kan pinakahuring weather report kasubago. An update number 11 na pigpaabot ni Weatherman Mike Padua kan Weather Philippines asinman kan typhoon2000.com. O yung latest update ng bagyong si Kamuri, may local name na Tisoy. Ini po ang update number 11, ngayon alas 7. Ang bagyong si Kamuri lalong nagpusog habang nag-aagi sa mainit na taktikang Albay Gulf. At igwa siya ngunyan 65 km na mata. At ang eyewall niya nagtatama ngunyan sa probinsya ng Catanduanes, Northern Samar, Sorsogon, Albay at sa mga eastern coastal areas ng Partido. At ang potential landfall area po kaning bagyong ini ay digila po sa may southeastern Albay. Okay, before at yan na midnight, bago mag-midnight. So, ini pong bagyo ini ay ang track niya biglang pati sa mga computer models nag-shift pababa. Digdi na siya ma-landfall along Prieto Diaz, Bacon, Manito and Rapu-Rapu, Albay between 10 p.m. Ngunya na banggi hanggang alas 12 ng matanga. At pagkatapos kayan, aagyan po ang siyudad ng Legazpi between 1 to 2 a.m. Tapos diretso between 3 to 4 a.m. sa Pioduran, Balatan area. So yan siya between those two municipalities. At between 5 to 6 a.m. maluwas na po ini sa may Ragay Gulf.
So kung iimunta po ang satellite po niya, ang distance yan sa Naga, pag agi niya siya dyan sa may Piodoran and Balatan? Balatan, okay, sa may Pantaw Port. Ini po ay may distansyang, hindi, nag-isapat yung computer sa mapa. Nasa 50 kilometers po sa sur na parte po ng Naga City, mga around 3 to 4 a.m. Yan po ang Sa aga na yan na maagahon tabi, kasamang Mike, mga 3 to 4 a.m. Yan siya dyan. Ay, iyan na oras na yan, dyan ta po mamamatay. Alam kung digdi ka po sa Naga City, ang kakusugan kan bagyong si Tisoy. Niyo tabi. Tapos ang Doros mabaliktad kung iyan ka mo dyan sa ang Doros bango niyan, Amihan. So, ang Doros kan ma-shift sa isipon tayo na ang Amihan, alas 12 sa Rilo na nakabalagbag pababa. So, tapos ang alas 3 ng sa Rilo, dyan ma-shift ang Doros. So, talagang makusog yan? Medyo makusog ang darakan ng mga pangos sa kulao ng ano yun. Pag mga 3 to 4 a.m. tabi kasamang Mike at Chan, ano ang kakusugan kan Doros na pwedeng mamati po? Halimbawa, pagyaon digdi sa Naga City? More than iiling ko si wind radius ko, masalit siya paglan ko sa Legazpi, kaya maluya siya. Mababawasan dikit ang Doros at ang kusog na pwede tang mamamatian nasa 100 to 130. Pero nakulaong kaya ayaw niya kaya mag-andam pagka may mga Doros na lampas sa 130 kph. Ang makusog na parte kaya ng bagyo yaw pa sa dagat na may kumbaga kung nagiling ka sa satellite na may alas 2 na parte kang bagyo kung gagamitin mo garo-clock ang bagyo. Kaya sa may alas 2. So yan, ang naglalaga ito mo yan ng kusog na parte ng eyewall niya, hindi sa Kanduanes. So ngunya namang oras na ni Tabi kasamang Mike, ang talagang nakakamatikan kasya na kusog kan Doros ni Tisoy, hindi na pong portion kan Katanduanes. Iyo, pati ining Northern Samar at Western Samar, tayo ang sila sa eyewall mo sa baba. Yan mas nakulong uran yata sa baba, tapos hindi sa may side na habang nagarayo ang bagyo sa tulman ng uran. Hindi sa tuya, minsan may mga gaps kita in between na napupundo man si uran eh. Kaso bago po may mga text na po, Minalabak, Irayang Sulong, Pili, and then sa Lupi, maging dyan sa may partikan Tarusanan, Kamaligan, namamati na po daan minsan pa kusog pa burubugsukan, kusugan Doros Tabi kasamang Mike. Hindi man digdi sa Muya, San Felipe, total blackout sa Muya. Yun po yan, ang latest grade. So, ang tabayanan sa pag-landfall ka ni Atchan. Sa southeastern Albay, ma-landfall siya. Mga what time tabi yan kasamang Mike? Mga 10 p.m. to 12 a.m. na may Prieto, Diaz, Bacon, Manito. Doon na sa boundary yan, ay susunod. Kaya, dyan siya ma-landfall. Pero, ang buong area talaga na affected ka ng bagyong ini hanggang dito sa Camarines. So, nakulaon itong eyewall niya eh. Kaya ining nila mamatian sa Pandoros, bakok pa ini, pang mas makusog ka ini. Iyo po, halik naman sa Sirangan o Sur Sirangan. Kung ang Doros mo yung haling Amihan, ang sunod na Doros, kung alas 12 ang Amihan, alas 3 ang Amihan, ay ang Sirangan, tapos sa Sur Sirangan na Doros. At yan yung mga matanga, mga pag-agi niya digdi sa may Balatan, Piodoran na Pantaw, tama, sa area na yan. Early tomorrow yan. Tapos habang naglalagay sa digdi sa may Ragay Golf Pasiring San Francisco, mamatian ta Pamparos kaning Pamparosan ng Doros kaning bagyong ini Bugso hanggang na po ini hanggang 8 a.m. Iniwanta kung hanggang anong oras kung di magpalit ang magkakong 12 doon ang mga Doros
But hopefully, sana magpakaluya na siya pag landfall dito sa Legazpi. Sabi. Kasamang Ed. Okay, mabalos, Radyoman GI. Mike, maray na banggi si Ed. Maray na banggi, Ed. Pag tama niya sa southeastern Albay before midnight, piraan kusog niya? Actually, makusog pa na yun yung 190 kph. Kaya nasa 180 siya. So, itong 10-minute average na matagtag pa siyang 190 prior ng pag-landfall. So, pag tama sa Legazpi, saling nagdagdag pa kusog kaya. Pero ang pinaka-worst wind mga tianta habang nag-aagyan sa may balatan, siring Cagaygol. Kung natandaan mo doon itong mga bagyong Sisang, di ba Sisang habang sa Legazpi, ulay mo, rumahay pa lang bagyo. Same time din pero although 2 a.m. ito, nag-aagyan sa may balatan, 10 p.m. naglandfall sa Legazpi. Pag abot sa may balatan, tungo na ang turo sa tuya. So, yun yan ang i-anticipate. Sana kapuntahan kita sa pag-agi kami yan. Hindi takula kaya si Iwol niya. Pagtama niya pala sa Legazpi, araw kinan kusog niya, pero pwede siyang magluya. Kaya pag-agi niya digdi sa may balatan, ang distansya niya nga ni 50 kilometers south of Naga between 3 to 4 a.m. sa aga. Ang kusog niya kaya mga 100 to 130 kph na siya na. Nasa 190 to nasa 190 kasi 2 a.m. is Legazpi. Pag landfall niya na 190 to 235 pa nagdagdag, pero pag lampas niya sa may area ng San Francisco, siguro mga 160 na lang yan, 165 o 170. So yun pa yan ang kalkuluta na tuhos. Tapos sa tuya, pwedeng hopefully magsalit ang ila-ila niya pida mga kamatian tapos magsugadugos na hanggang 150 labi pa po. Mga alas 10 sa aga, may liis na nanggad siya digdi sa tuyang lugar sa probinsyang Camarines Sur. Lampas na, pero yung pakita sa tropical storm force winds niya na 60 to 100 na araw kanina doon matiyan. Sa ngunyan piraan speed niya, Mike? Estimate nasa pa lang yun, nasa up to 80, siguro nagsasanggatos. Pero bako pakita naglalampas ng sanggatos. At this time kaya, yung pa duman sa may sa may Caranduanes at Albay, ito makusugon talaga na pahus. Sa ngunyan, ang experience na duros duman sa may Catanduanes, sa good duman sa may Northern Samar, nag-aabot daw sa approximately mga pira? Based sa nailing sa wind speed yan, siguro mga 150 to 180 yan naman. Pero ang speed niya sa ngunyan, pira na lang tabi, Mike? Ang rekas niya? Nasa 18, pero ma-20 siya within the next 24 hours. Ma-20 ang dalaga niya. Mike, kita nga dapat sa mga wind, naman yan, pag-asa, online wind server nito, down din kung naiising na. So, mas pati dyan sa CBC1, gusto mo sa mailing na access digdig. Mayo. Si radar lang, nailing na, nakula. So, mga makakaman tayo later, itong children, sa tutos na naman. Sinistog silang gadget sa Tabaco City, yung iba yung sa San Jose, yung iba yung sa Legazpi. Nagtakalagan sila dyan kasi nailing dyan direct sa Katpag. So definite na, Mike, mantang may almost 4 hours na lang baga before midnight, definite ng landfall niya talagang sa Albay. Iyo, nagana nasa 13 degrees lang nagsasakat. So pasalamat kila ulit man talaga pasalamat talaga maganda kita. Nakula ako ng pag-irinig sa satellite niya. Windy.com pa naglaog po ka mo i-click doon sa satellite, ilingon ito itong satellite. May radar pa dyan, may ilingon sa radar ng pag-aasa. Ano Mike ang ano ang mga dahilan magpuon sa paglaog niya sa PAR,
ang diameter niya halos na nagsanit. Pagkatapos ang eyewall niya, mahiwason pa. Actually, ang eyewall mo yan lang yan hapon ng butwa. Itong mata niya sa bagong alas 8 sa hapon. Tumanta talaga na iling na itong itong sinasabi kong oceanic kit natin. Lalo na dito sa may east of sa Granduanes, sa Albay, pag may nag-aabot talaga dyan bagong 185, naging 240. Tapos, katong hangayok pa siya, mainit na talaga ang dagat sa 29 hanggang 30 init talaga ng dagat. So, yan, nakapula siya. Usually, pag-aawag kayo talaga ng time. Although, pag nalaugan ng maliit sa doon, sabit na yung mga words. Katabang lang talaga yung init sa karanga ng tiko. Okay. May text nga din kunyan pa sana si Mr. Pong Abogado from Albay. Magusog na sa mga oras na ini ang rapado kan duros duman asin may kasabay naman na magusog na uran. Yota, nailinta sa radar eh. Talagang ang boundary na makusog na uran dyan sa may area ng Rinconada. Paputon pa lang sa Rinconada, buong Albay, Sorsogon, grabing uran. Tapos sa may baba na parapit ng sirkulasyon niya sa may Masbate, tama. Kaya, di ba sabi ko pa nag-agi ang bagyo sa may partido, kung di ba ko na siya nag-agi, malalagyan kita ng grabing uran. May medyo dikit lang, pero may bakul na uran man nag-aabot sa may Castanduanes ko niya, dahil sa part ng eyewall. Ang partido area, laog man giraray sa eyewall niya, Mike? Iyo tabi, lalo na pag-down na sa may Legazpi area. At dyan na 2 a.m. So ang partido area makaka-experience man in grabing uran arog kan sa Rinconada. Iyo po. May text ba din itabi kasamang Mike, anong oras pwede mamatian ang kakusugan kan duros sa Rinconada urog na po digdi sa syudad kan Iriga? Pagka kanina yung sa Legazpi. Actually, mga few hours from now. So ano yung mga 1, mga 12? Iyo po. Ano po ang kusog niya tabi kasamang Mike? Pag-agi dyan sa may parting yan kan Rinconada. Hagop na ining portion kan balatan part na ni kan Rinconada. Pag sa bugso ng Dohos, pwedeng more than 130 kph. Pwede mag-experience. Kasi yung sustained wind sa gasnet, estimate ng yun. Pero hindi overall tayo yan. Kasyaan mo ng kusog ng Dohos. May text man din si Kagawa Jonas Soltes, Ate Grace Pahot Mantabi ki Mike, ano ang pwedeng mamati na kusog din duros sa Tinambak and what time po yan? Tinambak na sa 100 to 130 kph. Mga elite, mga na midnight hanggang early morning. Experience pagkatang duros. So, ninhulit na mahiwason Mike ang eyewall niya, ang bilog na probinsya kan Camarines Sur, not less than 100 ang duros na talagang ma-experiensyahan early morning. 100 to 130. Yan ko to sa sa eyewall. May text man di Ambo ng Camarines Norte. Ma'am, dito po Camarines Norte, ano pong pwedeng mamatian na kusog kan duros? Mga anong oras? Cam Norte, na same day, mga early morning, around 5 a.m. Pero mga 3 or 4, baka may duros na rin yan. Pero ang duros kaya mo yan, 75 to 100. Pero pag nag-log na ining, depende kung magparasalit siya, baka hindi na mag-abot dyan. So, yun po, ang nahiling sa depende sa circulation niya. Nahiling tayo pa nagdadaan kung magparasalit siya o ma-maintain yung pagkatakula ng eyewall niya. Makaka-experience man dyan. May text pa kayo si Kay Butastas sa Pasakaw Tabi, Ate Grace. Ano man po ang kusog kan duros? Mga anong oras? Same lang po yan, Gabos. Ang oras na may experience na yan, mga after midnight. Habang pag naghahali na yan sa Pasirimbalatan, Theodoran area.
Yung bagong Mga sanggatos man po yan, 100 to 130. 100 to 130. At pagkakanig sa mata, ang lampas 130. Yun po. And kadakol, actually kadakol sir, nakaantabi sa tuyang ngunyan, nakatutok, talag inabangan ang sa imong update, tabi kasamang Mike. Sa iling ko talaga, isipan ba yun mapapaturog ganaro ganing igwa katang biglalauman na raot nin panahon. Ang importante po, gabos naman siguro nakapasiguro kan sitwasyon na ini, and dapat nakakulukar na si gabos na mga yaon sa mga low-lying areas, sa mga landslide areas na yan, dapat nasa evacuation center na sa mga panahon na nididipo sa probinsya ng Camarines Sur, tabi kasamang Mike. Tabi. Sabayan sa pag-agi. Sana may bilagong mangyari, magpakaluya siya, magsalit. Iniwanta po, abang ginabat kayo sa ganyan. Kung alas 9, alas 10, mag-ibo na akong update number 12. So, kung may mga, paglaong sa atyan, mga alauna, makakamanta na yan, at kung nasa Legazpi na siya. Kasi between 1 to 2 sa Legazpi. Mike, sa Catanduanes, anong oras pwedeng maglaylo na ang epekto ni Tisoy sa Catanduanes? Catanduanes, pag na siya sa may San Francisco, Quezon, it will be mga up to 5 a.m. Pag nagluwas na siya sa Peninsula ng Bicol, medyo pa kayong backside yan lahat. So talagang dugay na, nagdadagadang pasa na siya digdi sa may area kan Legazpi, and magahon mamamatayan taan kakusugi pag agi niya na dyan sa may parte kan Pio Duran Balatan area. Okay, ano iba? Medyo pirang oras pa nahalatunta, radyo man na dyan. Correct. Pero may mga feedback na digdihal sa mga iba-ibang mga lugar. Nakadakol na po ang nag-text sa tuya. Arog po rin di mga relatives ko po sa Albay. Ma'am, pakihapo taman daw tabi, Sir Mike, kung ang kusog kan Duros na namamatay sa Malinaw. Nag-aagi na po si Tisoy, tagrabe na po ang kusog sa Albay. Papot man tabi kung what time maagi sa Albay. Salamat. Makusog na po na tabi kasamang Mike. Ang Duros may parteng Malinaw. Sa kapinikan probinsya kan Albay. Opo. Si ano kayo yan? That's the Western Eye Wall. Itong inot na eye wall, nag-aagi pa rin sa Inda. Si Mata mismo na Dakulao, 25 kilometros ang bago, 84 eh. So yan, medyo nagsasalit. Nagsasalit ang Mata ngayon, usually nagkukusog yan. Kaya nagdadagdag ang kusog. Tapos, pag nag-aagi na yan dyan, okay, itong kalmado, kumahagip itong area ng Albay. Okay. Mike, ang landfall niya sa Legazpi, inianenot na landfall niya sa Kadagan kan Bicol? Hindi po. Pimensyo ko sa bago. Areas ng Prieto Diaz, Bapon Manito, Rapo-Rapo. Aha. Yan muna siya. Hindi mo na siya matama, no? Prieto Diaz, Rapo-Rapo. Bapon Manito. Sa border yan eh. Sorsogon Albay. Okay. Ano rin tabi, Mike, sa Rinconada, sa Partido area, ano ang volume niya? Ano ang sukol niya? Sa offline kami, dito na iiling ko pirang rainfall. Pero iiling ko ang radar, asyaan man ang pagsak ng ukan duman. Unless may mga reporters ko kamuduman ng mga session duman. Yan lang ang medyo system kaya bago kaya although may data kami sa English may tayo magpalagawan pa stage. Okay, so ano sunod mo tabi, Mike, na update ka ni alauna na nin agang amay? Yeah, tabi. Okay, but mag-message ako sige, kung may mga updates, mag-message mo na ako sa chat. Mga ano na lang yan, mga more or less 2 hours na lang bago mamatian tan kakusugi pag tao mga plate at 1 o'clock. Yeah, tabi. Mut sabihin tabi kasamang Ed, si kasamang Mike, kada may tamay-tan na walang tulugan na minuli lang kan pagbantay ta kay Tisoy. Yun po. Kita ma-dinner muna kita. Ay, suba-suba kang ayaw mo nang pala na
Iyo, maalas 9 na. Maalas 9 na, yan. Yan. Sige, sayang, kung yaw ka lang digdi, bastan ten go to digdi with egg. Goto aga hapon sa Gulbanggi. Maray nito sa 2 kilo. Gulpida bagang naman na goto. Iyan magatugang si reply niya mo kan pigpaabot na update number 11 ni Weatherman Mike Padua kan Weather Philippines sa Sidman kan Typhoon2000.com. An sunod pong update kayan number 12 at yan pong alauna nin agang amay. Ruken ka tiyaga sa kakadedikado sa publiko si Weatherman Mike Padua sa panahon na may kalamidad, may bagyo. Antas kan pagbasa niya to kan mga mensahe hali po sa mga parantabay niya to via live streaming. Uyaman po an pangadjion kan sa tuyang namumutan na Arsobispo kan Cáceres, si Archbishop Terona, tagani pong an kalamidad na ini lugod dagos ng magluya, sagod ng matunaw. Pamibi para sa peligro kan bagyo. Namumota na ama, kaglalang asin kagurang nan kan gabos. Ansaligan kan kinaban, nagdadanay sa imong pangataman. Asin ang hiro kang natura, ginigiyakan kan sa imong kadonongan. Papakumbaba kami nag-aarang sa imo, nailikay mo kami sa peligro kang nagdadagadang na bagyo. Irayok mo kami sa mga katibadan, asin haliya ang mga nagaambang kaaditan sa samong buhay. Maging ligtas ligod kami, hulikan sa imong mamamoton na pangataman. Masabotan mi ang sa imong kabutan sa gabos niya mong inaagihan. Asin padagos maglingkod sa imo, na may pusong panoning kaugmahan bilang mga tagapagataman kang sa imong mga linalang. O Birhen kang Peña Francia sa mong ina, surugon mo kami, lindungan mo kami kang mantoning sa imong pagkamuot, asin ligtasan kami sa gabos na kalamidad. Inihinahangad mi, huli kay Hesus Kristo, na sa mong kagurangnan, sa kasaro kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan magatugang sa emergency broadcast kan DWNX dinhuli kan bagyong si Tisoy. Ikuha na po kita nin 23 minutos magalampas an alas 10 nin pagkabanggi. Oratyan po ang report halik ki Radyo Man o ki kasamang Audi Consina. 27 taonang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Perong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Report. Nasa linya magatugang si Councilor Audi Consina kan Banuanin na San Jose. Councilor Audi, maray na banggi sa imo? Kasama ni Ed, maray na pagkabanggi. Diyos kong bagunas ini Ed. Dawa nga ni bakong sentro pero pigmatiko. Iyon nagroy ng saro sa makusog na paghagupit kan bagyo. Digdi sa lugar may sa Banuaning San Jose. Sa grabing maray ang tatanaw ko ang tinampo digdi sa Samuyang Barangay sa Kalalaan. Ano na mumuti?
mga kakahuyan na bagang nasa kakahuyan na. po. Gulpi ng nagkasarapi, nagkaturumbang kahoy diyan, Konsyal Audi. Alas 6 pa lang ning aga, tadakol ng mga kahoy, itong mga malumoy na kahoy. Pero ito medyo matagas na kahoy, ngunyan pa lang na puro kansinda. Pero may pamanin mga poste nin kasureko na nagkaturumba diyan. Mayo pa ako nang monitor taday ako nakakaluwas ngunyan grabe ang kusog kang paros. Dikti sa ini kayang lugar mi, ining banwaan mi, ang barangay mi, eastern portion ini, ayaw na kami sa coastal na kadagatan. Kasugpo na ini kan Sabang, Telegrapo, Mansana, pagkatapos ining barangay Tagas, pagkatapos mga pirang kilometers, tiwi na ini, tiwi Sangay. Yun na yan ang surog po na digdi. Kaya coastal na sa muyang lugar. Kaya mamamati mo digdian, grabing hagupit mo niya na pagkabanggi. Dahil kapati mapapaturog, saka dahil ka mapaparilak, sa talagang grabe ang hagubuhog kan paros digdi sa muya, digdi sa muyang banuaning San Jose. Kaya siguro pagluwas ko sa aga, o kaya pagluwas sa monitoring mi sa aga, kan LGU, ang raming kadakol na distroso digdi bakulang harong, bakulang mga pananog, baka mga pustipakan kasuriko ang mga nadanyaran digdi. Apiran lang na mayong may mangyaring casualty. Yan ang pinagpapangagita na zero casualty digdi. Sana talaga, Audi. Oo, pero kung danyo sa mga pananom, danyo sa mga kahoy, danyo sa mga harong, pigamati ko kung yan ang pagkabanggi, iguana. Sa digdi lang nga sa samuyang palibot sa oras na ni, napapalibutan na kami kan mga kakahuyan sa turumbado na. Digdi sa samuyang lugar. Kaya nga ni, mamonitor ko na, medyo nagluluya kaya ng samuyang signal kang cell site. May business na putol, may business na diretso. Kaya may problema kami sa monitoring on yan, sa mga kairibanan ng mga local official, sa mga barangay official, at ang banwaning San Jose, para maraman din na ang mga nangyayari digdi sa samuyang lugar. Pero ang nagupit kaya nagpuan kasamang kasubago pang alas 6 ding pagkabanggi. Halawig ko na kaming araw kanyang sitwasyon sa... Pero Audi, Konsyal Audi, antisiparan nindo na makusog pa yan na mamatian nindo dyan ngunyan sa San Jose, makusog pa yan maagi pa nga ni sa Albay, sa Casaligaspi, inim bagyong ini. Sa Intragang Sentro, ako nag-aarapot na yan. Enot natatamaan kayo ni Prieto Diaz, pagkatapos maagi sa may Baakon Manito, duman sa Sorsogon, then mapasiring na sa may Partikan na Legazpi, Pio Duran. Sa Legazpi, mga sabi ni Waterman Mike Padua, between 1 to 2 a.m. So may pirang oras pa, Pio Duran, mga 3 to 4 a.m. Sagod na dyan sa may Partikan na Balatan, o baka hindi naman na medyo horharani pang distansya dyan sa Partido area. So Balatan ang pinakaharani. Oo, maagi dyan sa may Pio Duran, Balatan area, mga 3 to 4 a.m. As in ang magiging pinakaharaning distansya kayo ni sa Naga, sa oras na yan, 3 to 4 a.m. Kasamang Audi, pinakaharaning distansya niya sa Naga is 50 kilometers south of Naga. Dati daw po hindi ng bakunas na niyo, grabe ng bakunas. Ang mga kahoy na pinagpa-apply sa tangkungon yan, una mo itong nag-iitok na trompo, o yan mapusugo na maray. Kaya antisiparan Audi, antisiparan kan mga taga San Jose, mga taga dyan sa Partido area, na kung sa ngunyan, makusog na sa paghunan nindo ang namamati nindong Rapado Canduros, Oranjan, antisiparan na iyan makusog pa sa mga sunod na mga oras Kung sa pagtios ngunyan na minamati mi, pero halawig ng Mariang tinitios mi, dito sa partiderya na. Alas 6 pa kami, araw kayo nang nangyayari, mas naglalala pa ngunyan na alas 10 ang paghagupit. Diretso pati. Mas halawig ang bagunas kay sa pagpaingalo niya. Mapaingalo din mga
mga 30 segundos. Papagunason kan mga 3 minuto na dire-diretso. Mahiwas kaya pati Audi ang eyewall kan bagyong ini. Kaya sabi ni Waterman Mike Padua, agihan uday ka ini an Camarines Sur, ninhuli kan hiwas kan sayang laila, pati kan sayang eyewall, an mga lugar kan Camarines Sur masapunin na duros na day mababa sa 100 kilometros per ora. Between 3 to 4 a.m. sa aga. Day mababa sa 100, abot yan mga 130. Sana day na nga ni maglangkaw pa. Kining namamati may siguro lampasin ng 100, sa ilig sa pagmati ko lang. Pataasan ang pagmati ko, digdi sa Banuaning San Jose day nagluluya. Ang paros na minamati ko, pasubagong alas 6, alas 7, alas 8, kung tuminyan alas 10. Yan, mas naglalala dito sa may coastal na lugar. Akan Banuaning San Jose. Coastal na kaya kami, Ed. Ang likodan, may coastal na ini, mga half kilometer, coastal na ini. Dati-dati baga, Audi dyan sa Sabang, may mga harong dyan na nagkakawarasak pag nagkakaikunin na storm surge. Kumusta ngun yan? Ano si mga residente sa along shoreline kan Sabang? Post evacuation na sila. Kasumago pang punto. Kasumago pa pig. Di ko lang maraman kung no man's land duman sa area ito. Talagang delikado duman. May ka-text pa lang ako niya na taga-Sabang. Ngunyan pa lang sa oras pa ni naghapon na nga siya kung ano na ngayon kamugtakan sa makusugo ng Maray sa Muya. Yun na yan. Siguro kung nakamonitor siya ngunyan sa INEX, yun na ini namamatikay din dyan sobrang kusog. Pagkatapos may nag-apod man sa kuya ngunyan, barangay Olas kan Lagunoy, na ang pigtatakutan nila ngunyan na pagkabanggi, tan nakagrupo sinda, kung ang Lagunoy pala nagdadangog, MDRR mo Lagunoy, nagapun po sa kuyan barangay Olas, mga residente kan barangay Olas Lagunoy, na nag-evacuate sila mga alas 6, yaon duman sa elementary school kan Olas, yaon sila grupo ngunyan, ang pigtatakutan nila, maranihon sila sa dagat, baka maglangkaw ang dagat, aabuton ang eskwelahan nila, yan sa barangay Olas. Sabi ko masakit-sakit ang rescue. Ano yan? Eskwelahan na yan? Ginibong Evacuation Center? Yan, ngunyan. Sila nagpersa na maglalaong duman. More or less mga pera daw na mga evacuees na niyaon duman, Audi. Kung day niya, sabi ko, day ko lang maraman kung nakuha sila sa post evacuation o talagang voluntaryo sila nag-evacuate mo niya na pagkabanggi. Anong specific na lugar nga niyan? Madali lang ibabasahan ko lang sa text ako yan dyan. Madali lang. Sige. Itong ko kaya makuaso sana ini ko lang gamit ko ang ito-text ko sa mo sa dyan. Barangay Olas Lagunoy. Di ko lang maram kung is coastal ini o north coastal. Nag-apot na sila sa paagit sa tuya na makaapot sa MDRR mo Lagunoy. Na ang pigtatakutan ninda, ang saydang pinag-ibakwaran mo niya na alas 6 pagabanggi. Kung aabuton ka tubig. Baka abuton kan tubig dagat. Oo, yun na yun ang tigdaharita ninda. Mga pirang minuto pagkatapos ko kayo, ibubukasan pa ang cellphone ko, iti-text ko yung ko giraray. Abuton ko kung anong kamugtakan mo niya na pagabanggi. Okay, ito ako sa ito ang cellphone number niya para makaulay din do. Sige tabi, Audi, si cellphone number sa kan full name, taga ni maapodan niya mo digya, no? Okay, sige. So yun ang kamugtakan man yan kasamang Ed. Okay. Nagkukusog siya ng nagkukusog. Tapos pigiling ko, dakol na po ang danyos namin niya na pagkabanggi. Dawa dahil pa po nagabutan pinaka-mayor na bagyo. Kan bagyong Tisoy digdi sa lugar na aagihan niya. So salamat po. Sige tabi, mabalos man naman ay Konsyal Audi, i-text mo na lang tabi Konsyal itong pangaran ka itong dapat na apudan sa kasisayang contact number para maraman ta kung baga talagang kamugtakan dyan sa barangay kan Olas sa Lagunoy. Okay, pangapunan ko lang sa mga taga San Jose, sa mga nag-aarapod sa Koya, dyan sa Sabang, sa Kinalansan, sa Lugon, kalmado lang kamo. Maging kalmado lang ta hara dito ng mga pagdeteksin data nakakamatin sinda kan namamatian ko man nyan.
Okay, salamat po Sige. maray. Salamat po Okay, maray. Audi, basta kung may mga ano diyan, may mga importanteng dapat na i-upload na mga informasyon, mag-text ka lang tapapaapunan mi ka. Totoo ko sa indo ang cellphone number. Kumusta ho nindo ang sa Barangay Ulas Lagunoy man yan? Sige, Sa sige. nag-adit natin da. Okay, thank you. Okay, mabalos. Yan mga tugang si kasamang Audi Consina, miyembro kan Sangguniang Bayan, kan Banwanin San Jose, Camarines Sur, nagpaabot nin report, manunungod sa kamugtakan dyan sa parting partido area. Pinagahalatang mai-text ni Audi si pangaran, saka si contact number kan dapat napunan para po maisihan niya to kung baga ano ang talagang kamugtakan dyan sa barangay kan Olas sa Banuan kan Lagunoy, Camarines Sur. Kasubago pa hihidaw taman ang na-report ni Radyoman na Leo Barceliano para maramantaan kamugtakan duman sa probinsya kan Albay, asin man sa syudad kan Legazpi, asin iba pa mga lugar, kundi siyempre si Leo sibot man the whole day ninhuli ka na bagyong Sitisoy, nag-aapon pa rin barata duman sa DCXL sa RMN Manila, pero ngunyan ilalaog po niya to ang report ni Radyoman Leo Barceliano. RMN Live Report. Maray na banggi sa imo, Radyoman Leo Barceliano of Albay. Okay, Radyoman Ed, siguro monitor mo ining makusugon na danturos kan paros na dara ni Tisoy. Talagang grabe ka ng distroso. Actually, dahil kita nagkasirip sa bintana dahil talagang grabing kusog. Namamatian midigdi sa bilog na probinsya kang Albay antes na alas 10. Mga alas 8:30 hanggang alas 10. Tangwan yan, nasa 10 plus na kita. Iyo ang luway-luway ngo na. Pero paglaog kang alas 10 tabi, Radyoman Ed, talagang kuro-kuso. Nagralayog ang mga concrete na nail na bit-bit kan mga yero. Naglalayog. And apira kini nagralayog ang mga kahoy sa mga maagitabi digdi sa Santa Misericordia, pasering digdi sa Diversion Road kang Santo Domingo, dahil ang natabi ka mo mag-aagi dyan, naghurog pa dyan sa mga darakulaon na poon si kahoy. Kumbaga ining kahoy tabi kan may akasya, may kahoy na itabagang puti ang dugo, tap-tap, may alum, yan so reported na pinagpalawas ko dyan. Dahil pa man pwede magpalawas tabi, Radyoman Ed, clearing operation ta nasa Matapa ang bilog na kabikulan, asin nasa wala tuo pa ini kang reduce ni Tisoy. Ngunyan, kaya grabe rin sa mo yung kusog dahil ang alas 11 ngunyan, base digdi sa Pag-asa DOST sa rin Luzon na kabase digdi sa Legazpi City, malandfall ini sa tulong lugar, arin na digdi sa tulong lugar ang pinaghiling sa Barcelona, Gubat o Prito Diaz. Ang tulong yun siguro sa 11 o'clock PM, daman maaraman kung digdi sa tulong lugar na ni kan Sorsogon, daman ini naglandfall, kaya grabing kusog digdi sa muya ngunyan, ang paros tabi asit uran na talagang apera kan mga darakulang pon kikahoy, mga pon kinyog, asin mga bubong ki mga masasarig na rong tabi. Radyoman Ed ang talagang naglalayo gini sa mga oras na ini, kaya igwang pagiramdom ang lado kang 911 na pinag-opreser na Alcalde Naval Rosal bilang chairman kang RDC at chairman ni Governor Al bilang ARPO, dahil nanggad magluwas pag-abot sa alas 12 hanggang alas 2. Yes, tama yan, Leo. Tama yan. Isi mo, kaya araw kayo na epekto dyan. Sabi ka subago ni Waterman Mike Padua, naman sa huring report sa Samuya, pag landfall dyan sa may southeastern Albay, before midnight, ang duros kayo ni Tisoy, mga nasa 190 kilometros per ora.
Correct. Baka nga sabi ni Mike, baka magabot pang 200. Ha? Yes. Oho. Kaya madudoble ni kung araw kayo nang kusog tango niya base digdi kay kay Melvin ang pag-asa doon sa San Vicente Legazpi ana matining niya na doros 160 to 165. So at yan, pagkaagi kay ning mata, mapahingalo ang doros ki mga 1 to 2 hours, mabalik makusugon. Kaya ang pagkiulay kay 911 and the RDC and the ARPOC, even though ang Officer Director Claudio Liocot dahil nanggad magruluwas, mag-istipot sa nasalawkan sa nangaroon sa mga evacuation center, tangani may bitaran ang anuman na sakuna. Ang lado kampiin silang ang inauthorize mo niyan na iyo ang magluwas sa mga tinampo, sa mga evacuation center, sa mga barangay roads, na double check na baka kaya radyo man na Ed pag kaigwa naman kipag ito bagang salisi kaya police lang o inauthorized ang katuwang ang Philippine Army na nakabase dito and gabos na mga barangay official mantinido naman sa mga evacuation center asin sa naman ng mga barangay hall. So yan ang sitwasyon, grabe. Grabing destruction ni Tabi Radyoman Ed, ano? Sana dahil kibuhay na badanyaran and sa Rodriguez sa pinagiling ini yung pagkatapos kaining duros, bakusogo na duros, sana pakong grabing kusog na uran Tabi Radyoman Ed talanta sa Rodriguez pinagalitan may ini mga volcanic debris diyan pa dyan sa pamitisan kan Volcan Mayon. Leo, yes, sir. Ano ang gabos na mga yaon naman sa sa mga lugar na pwedeng hulugan kan mga volcanic debris lahar nai-evacuar kan PDRRMC kan Albay? Roger, actually puspusan talaga tabi Radyoman Ed talagang pwersa na pina-evacuar ni Governor, katuwang sa mga mayor, katuwang sa mga kapitan. So abo mag-evacuar, papirma duman sa kasuratan na dahil na sinapili magagad kaya naman na rescue if in case na sinda, tignan ang chorus na ni Tisoy. Yan. Ipapautog talaga digdi, zero casualty. O yan. And igwa naman dahil problema ang target ni Governor Al na 100,000 families sa minubra pa nga ni Tabi Radyoman Ed. Base digdi sa records na pigpapadarakan mga alkalde sa 15 munisipyo buda tulong syudad aliman sa 720 mga kapitanes kambilog na probinsya kang Albay nagsobra ini sa target kan probinsya ininot kay ni sudan sa Mayon unit isinunod sa mga low-lying areas isinunod man kay ni ang nasa gilid kan mga baybayon dagat asin ang pangapat itong mga nasa gilid na kansalog na darakula na pwede na mag-overflow ang baha Tabi Radyoman Ed mga kasama. So pero Leo, as of now, zero casualty pa dyan sa Albay? Actually, igwa na kinakuryente Kasubago, 12 anos duman sa Tabaco City Gadan. Taro man na motorized tricycle tabi ni, mauli na ko ta sa Libon tabi ni Radyoman Ed. From Libon to Pulangi, balik ka ko tayo ni, inog paninikang kahoy sa gilid kang tinampo. Pero buhay, nasa Josepina Duran Provincial Hospital sa Ligao City tabi Radyoman Ed. So may saro ng Gadan, 12 anyos na kuryente, pagkatapos may nairido. Roger. Tinamaanin kahoy. Kahoy. So motorized tricycle niya. Tricycle, oo. Yan. Yan ang dawaligding minalog pa lang ini sa PDRRMO na pinagpadaraman sa opisina ni Director Claudio Liocot. So kan Office of Civil Defense. Pero sa araw kaning sitwasyon ta igwa ki mga nabayang kambiay Tabi Radyoman Ed bala nga ni ngunyan dito sa 911 o ni baga gari na bagay ni so rupit na bagay ning taga Tabaco ta nagpaligas pipa
Ngunyan so kaulay dyan dyan sa Albay District naman sa Sinipot o yan bagarupit na rupit. Diyos Maria Joseph. Kaya pagkaulay na lang kayo na pidararin mo and gabos sa mga agencies ko niyan dyan sa 911 dahil na tabi magluluwas kiyarong. Ang layo, ano ang sentro kan Legazpi, dahil pa man binabaha sa oras na ini? Iguana ki mga lugar tabi Radyo Man Ed sa mga lugar ining hiribaba talaga na ang tubig bago pa man grabing ba bago pa man ba kundi abot tayo na sa tuhod. Abot na sa tuhod mga lugar rin digyo sa Legazpi na actually si Mayor Noel Rosal sigang ikot kasabay sa iyang response team kasabay so PNP Buda Army na iyo ang may mga subdivision kaya digyo tabi Radyo Man Ed na talagang madalion ang pagtaas kan tubig uran na kausa kan tubig baha. Yan. So, yun ang problema. Medyo may problema kayo sa developer. Kaya lang, sabi ni Mayor, sarog ka ng emerhensya, kaya na na magbarasulan. Inotin ko na ang serbisyo, tanganin na may patop ang zero casualty. So far, sa ladong yan kang 911, digdi sa Kapitolyo, digdi sa Apsimo, ang pinag-repack na sakunin bagas kang inipitabi Radyo Man Ed, nasa 600 stocks ini na kahakuton ini kan mga M35 trucks kan Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, asin man kang DPWH, anytime ngunyan, pasiring naman sa mga designated evacuation center para sa aga, igwagi sa sapla sa tuyang magkatugangan na yaon dyan sa mga evacuation center. Taso, pondo man kan barangay, iyawan ang itinaong, and sa aga man, morning, so sa munisipyo city, ngunyan man ining sunod na, ining halian na sa probinsya, since sa DSWD. So, yan ang sitwasyon. Siguro from time to time, tabi, Radyo Man Ed, papunta na lang ako para may tauta ang mga latest update. Digyo sa tuya, 6 na good ngunyan, ang Katanduanes, na pinagasay baga Radyo Man Ed. Bago ka sa kan sayang tinumbok an bagyong si Tisoy. Mala digya baga korolay baga digya sa 911 kasubagong aga baga an sayang pig talagang pinupuntariya an Catanduanes. Correct. Ngunyan pero bago kinahapunan. Yes, iba talagang Tisoy Radyo Man Ed. Maray nga ni taday ka naging Tisoy. Jesus Maria Santísima. Ito pala, from Pandan Catanduanes, ang target siya pala, Sorsogon. Yan. Lalo kaming nagranig baga di Radyo Man Ed. Parikot akong Catanduanes sa more than 80 kilometers kami. Pagkaputigin sa Sorsogon, lalong nagrani. Kaya ini ang kita sabihin niyan, grabe puso. Kaya paros, akin danyos kayo ni sigurado, ang mawawalat kan paghali at yan, yan niya si Bagyong si Tisoy. Okay, Leo, at yan, laom man magirara yan pagpaabot mo ni na report dyan sa momento na talagang yaw naman dyan sa, sa mismong syudad kan Legazpi, Bagyong ini. Pero dyan na, sabi, Radyo Man Ed, parang tayo papadala lang pag-usapin pag-iriba dyan sa base para may tawag mga development pag-agi kay ning bagyong si Tisoy na grabing distortion ng walat sa bilog na Kabikulan. Alin sa kuyang area of responsibility sa Syudad ng Legazpi, probinsya kang Albay, kasama mo sa INEC, kayo Bartiliano, Tata, RMN. RMN Live Report. Salamat sa imong Radyoman Leo Baroseliano. Halipod naman sa Syudad kan Legazpi sa probinsya kan Albay. Matindi na po ang rapado naman kan duros ni Tisoy na sinasabayan na kan magusog na pagbagunas kan uran. Alagad, sabi baga kasubago ni Waterman Mike Padua, sa Legazpi talagang pag-agi ka ini mga around 1 to 2 a.m. pa. Pero sa ngunyan, nakakamati na po din magusog na rapado kan duros, asin ng grabing uran, ang probinsya kan Albay, asin man ang syudad kan Legazpi. Ang duros niya pag landfall before midnight sa may southeastern kan Albay, susog ki Waterman Mike Padua,
day mababa sa 190 kilometros kada oras. Baka nga ni mag-abot pa din sagud sa 200 or 210, pero sana day naman taganing day naman pong dayo mga naan ang mga kababayan niya to duman sa probinsya kan Albay, asin sa iba pang lugar kan Kabikolan. Paabutan ta pala ni na Maray na Banggi, asin salamat sa pagantabay sa kadakul-dakul na mga viewers niya to. Around 337 viewers nagantabay sa live streaming niya to. Ngunya na pagkabanggi sa special coverage emergency broadcast kan DWNX FM asin man AM ninhuli kan bagyong si Tisoy. Igwaman po ni na simulcast live sa IMJ YouTube asin man sa IMJ FB page. Yan. Salamat kay Ian. Sa muyang matibay na digdi IT expert. Yan. Si Ian kan IMJ Interactive. Mabalos Ian sa imong actualmente si Ian kasud mapayandigdi nagtututok asin sagud sa ngunyan yaon digdi kadamay-damay niya mo sa walang tulugan. Ninahuli ki Tisoy, pambihira ni si Tisoy, pupuruyaton kita ni Tisoy. Day bali bastang an sa tuya pong mga kababayan ang mga parantabay niya to ang publiko mapaabutan niya to kan maninigong informasyon sa panahon na igupo kitang papara antisiparan papara bantayan na kalamidad. Ay kwanta lang po kita rin natatadang 10 minutos antes mag alas 11 din pagkabanggi. Kadakul-dakul din mga nakantabay via live streaming. Si Mapol Lopez, ang sabi niya, digdi po sa Kadlan Pili, magusugo na ang duros sa Kauran. Si Yasmin Banyaga Abaro, nag-aantabay po from Jeddah, Saudi Arabia. Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat sa imo, Yasmin Banyaga Abaro. Nakantabay ngunyan, sabi niya, keep safe, Bicolanja. Yan. Si Riman, si Antonio Ribaya Pidemonte Jr., in comparison po kay Nina, medyo haranina si Tisoy. Bako lang, hay na to, ano kaya, nawara, kadakul-dakul naglalaog kaya, no? Okay. Sabi ni Antonio Ribaya Pidemonte Jr., keep safe everyone. Si Steven Taugan, ingat po gabos. Tama po yan. Si Rona Wincy Galyaa, keep safe everyone and keep on praying. Importante po yan. Takantabay man si Director Regional Norin San Luis Luti. Mary Jane Cabrido, ingat ka gabos dyan. Si Rafa Contreras de la Rosa, mag-ingat po kamo dyan sa gabos na mga taga-Pili, Camarines Sur. Yan. Ano yan? Kung kaya pa, sige. Sina Radyoman Namani. Koy, subukan nating tawagan yung sa Lagunoy at saka yung si Edwin sa Garcio Torena, si former Councilor Edwin Lara kan Garcio Torena, aramon tan kamugtakan ngunyan sa Banuan kan Garcio Torena. Saka itong sinasabi ni Audi duman sa barangay kan Olas sa Banuan kan Lagunoy, Camarines Sur, baka makontakta itong si Mr. Ubinya, ano? At hilingon ta kung baga anuan kamugtakan kan mga sinasabing nag-evacuar duman sa sarong eskolahan sa Olas, Lagunoy, na delikado po na abuton kan tubig dagat herakman kung talagang rayaon pa ito duman. Cannot be reached. Lagunoy not answering. Audi kung siya Audi, baka masabihan mo ito si Mr. Ubinya na kung pwede simbagunan apod niya mo sa sayang cellphone tanagraring man. Si former Councilor Edwin Lara kan Garcio Torena,
na sa paghuna niya mo yaon ngunyan duman sa Banuan kan Garcia Torena piga poporbaranta alagad cannot be reached. Kasud man nagano to nag-text si Edwin, sabi niya kung kay puan an report from Garcia Torena, willing siya na magpaabot ni na report direktamente hari duman sa Garcia Torena, Camarines Sur. Basahon taman na nagkakapero mga text messages digdi sa cellphone kanina next. Makusugo na po ang uran sa Kaduros. Ben po ni Deka Langon, Kararayan, Naga ang location niya mo. Ingat ka mo dyan, Ben. Dyan sa barangay kan Kararayan particularmente, dyan sa Langon. Digditabi Ed sa Ocampo magusugo naman ang rapado kan Paros, sabi ni Nonoy. Ingat man po dyan sa mga taga Banuan kan Ocampo, Camarines Sur. Uya pa ang mga text messages hali sa mga parantabay ta. Ed, digdi sa Kasuray Magaraw, makusugo na ang burubugsong Duros sa Kauran, si Carl Tabi ini. Maray na banggi sa imo Carl, dyan sa Kasuray Magaraw. Ingat po sa gabos na mga yaon dyan sa barangay kan Kasuray. Kasuray Magaraw. Radyoman Ed, ano na po update ki Tisoy? Grabe na pong maray ang Duros digdi sa Mambulo Nuevo Libmanan. Nakakatakot ng maray. Sabi ni Emma Carulio. Yan. Emma, sabi ni Waterman Mike Padua, an kakusugi kan bagyong ini digdi sa Camarines Sur, mamamatean ta mga between 3 a.m. to 4 a.m. pa sa aga. Kaya magandam, magpangadji kita na sana dahil na magparakusog pa and instead magparaluya na sana sagod na magalupay-pay na. Ini pong si Tisoy. Sagun yan si Tisoy, Radyoman Paul, Baskugan Pangmaray. Pambihira si Tisoy ha. Uya pa ang mga text messages kadakol-dakol. Grabe na po talaga ang kusog. Nagraralayog na po ang sim kan Bubong, Margie kan Tarusanan, Kamaligan, Jesus Maria. Ingat po kita ha. Diyan sa mga flying debris yan, masakit na. Aber daw, may report kita si Sir Renan Relioso. Yaon man dyan sa Partido area. RMN Live Report. Maray na banggi sa mo, kasamang Renan, kumusta ka dyan sa location mo ngunyan? Ay, kasama niya, maray na pagka banggi sa mo, pero sa mga oras na ini, kasama niya. Digi sa Partido area, ang sitwasyon, grabe. Naglalamatan na kapagkan Duros. Yung ka man dyan, kasamang Renan sa Banuan kan San Jose? Kasama niya, yung dito rin sa Banuan kan San Jose, Camarines Sur. Anong barangay ka nga dyan? Kalalahan? San Ramon? Sa ko kasama niya, Sentro kan Banuan San Jose, sa Barangay Buklod. Barangay Buklod, San Jose. Ano ang kamugtakan dyan mo dyan? Kasamang Renan? Magkusog na kasama niya ang Duros sige sa Banuan kan San Jose mismo. Pero pa siguro ang mga residents sa Ligbi sa yaw na sa mga evacuation centers. Digli sa location may, hindi sa residensya may kasama ngayon, katayad ni mismo barangay hall. May nagkapira mga residentes sa ang yaw na digli sa evacuation center mismo, sa may parking na siya na barangay hall, sa namin mas evacuate. Contact kasi bago habang may panagpupusog ng namasakan bagyong Tisoy, digi po sa Partido area particularmente. So, narisa ang kasamang Ed, mga pukumusugin mga alas 10, alas 11, onwards, arasayan. Talagang nagpusog itong Paros na marami digi po sa may Partido area. And sa isang mga oras na ini, arasamang kararihan ng matiyan kaya na kaya ang oras na pala maalas 11 na. Digi po sa siguro kasama yun na danog mo magkasama din. Tanog din sa mo yung presidensya danog sa danog digi sa Yero
ang rapado may nagkakarampal ng mga nagpaparangkal ng mga nagpaparangkal ng mga yero diyan. Correct. Pero sana kanakla na mga residente sa Digdi manggayo maapekta na grabe sa so bago lang na hiling ko magasamang sa tuwing mga kababayan Digdi may mga pigburog taklasindang mga ulang sendang mga top. Iyan aro kay na aro kay nagibo kan mga kababayan talagang common yan sa dakol na mga nag-i-star or na sa mga barangay. Yaon dyan si pagbugtak nin mga sinakong baybay sa atop, pagbugtakan mga tinarakin na mga rueda, kung ano-ano pa na pwedeng idatog sa saindang atop tanganing desa na padpadon. May mga marugi na pinagpurugkos yan. Tanganing day talalbuan sa mga atop pulikan kutubtan Doros sige po sa partikan area particular sa location sa Banmantan sa Masay Kamasin yan Ragan Paros Ragan Doros talagang kung medyo ito din siya mo yan talagang kabado kasama ngayon ulikan sitwasyon po kayo ng rapado ka na pag yung Tisoy dito sa may Saltican Partido area. So sana sa mga residentista dahil manggayo maapiktaran dito po sa panuan kan sa Nasica Marine Resort atin sa mga pagtaray pang panuan kan Partido area sa di man ang kasama para po nasasayan mga nangwa saro sa grabing agihan dahil pong pagyong Tisoy sige sa partido sa Banwangkan Sarase, sa Banwangkan Goa at yung mga pagtaray darating sa ngay so maraming kasama at nakapaghandang hamay sa mga kababayan at sabi ko sa bago habang dahil panamatian medyo ko yung pasanaw, nag-iinit pa nga nito nakaging kurang oras iglit pero ang sa mga kababayan talagang preparado na malata sa mga mall kasi bago pa lang mahiling mo ang silang mga studentista nagbabakalong trapali kaya bakong labot sa ba kasamang ranan may mga nag-aprovechar man na nagpapabakal kan trapal biglang nagmahal ang presyo kan trapal. Posible yan kasamang garuman pagkakatapos bagakan bagyo di si mga nagkararautanin atop na nipa ang nipa man may namahal manan an presyo kayan bigla pagkatapos kan bagyo dayan nahalis posible man ang ganda mag-approve para nagkakapira dyan sa mga kababayan and pagulang trapal kundi siyempre pagkakan mga alang sira tuyo kapag ang totoo yung mga panirang tago-tago na hanggang magulay, nagkadangniran, ang totoo mga kababayan kasama ngayon, so yun ang hinahanap sa mga araganing sitwasyon. And appearance yan, yung totoo yung mga mayroon sa totoo mga pagkutan sa pangural daw. So yan, na talagang grabe. Ako nga ko nagluwas kasama ngayon, yan nakita sa delikado pag nagluwas ka di ba ka may may maglayog bigla. Ang totoo lang na na-observe marang kasama ngayon baka nga ko delikado mga yung mga kahuyan mga din sa gilid kan tinapot na baga portol na ang mga gamot kaya hulikan mga road riding sana may namin sa tema danyaran po mga kababayan sa mga oras pong dito sa papiro na atin po sa 10 na lugar. Sana. Rapado kang tamang Tisoy. So yan, kasama nga dahil yung sitwasyon Digdi. Nagkantabay lang dito kasama nga anytime in kaso ma-info lang dito na pwedeng mapunan or anytime na pwedeng mapunan dito Digdi, mapapag kita ng informasyon para sa mga kabayan dito po sa Manuan ka sa Nasica Marine Resort. Dentro ng isang mga informasyon, nandito sa location, kasama mo sa Realing News o Tatak, Aramen. RMN Live
Report. Salamat sa imo kasamang Renan Relioso. Live report hali po dyan sa Banuan kan San Jose, Camarines Sur. 27 taonang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Terong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan mga tugang sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM 1611. Igwara po kita nin 4 minutos magalampas an alas 11 nin pagkabanggi. Number 1 sa serbisyo publiko 91.1 DWNX FM. Sa mga parantabay tapalan, urog na sa mga viewers niya mo, kung may mga video po kamo na gusto nindong ipaabot, iheras, pwede po kamong magpaabot kayan sa moyang messenger. Sa moyang messenger mga kasama, tagani pong mailuwas taman, send pong mga video in connection kaning sinasapot niya itong mandatang maray na kamugtakan kan panahon ninuhuli ki Tisoy. Basahon tapaan mga text messages, may text man, and good evening, nakantabay ngunya na pagkabanggi si DILG Officer Virgie Pascual, masugid na parantabay kan DWNX, and sabi niya keep safe po Sir Ed, Ma'am Grace, and RMN team, and sa indo pong pamilya. Mabalos DILG Officer Virgie Pascual. Yan. Uya pa, may text padigdi si dating konsyal Nathan Sario kan Syudad Dinaga na nakaantabay man sa kansayang familia dyan sa Naga City Subdivision. Magpun pa kasubagong alas 6 nin pagkabanggi gamit ang sarong transistor na radyo na rechargeable. And sabi ni Konsyal Nathan, good evening Ed, salamat sa indo sa team RMN DWNX patin ki Mike Padua sa pagtaon na regular na updates manunungod sa bagyo. Dakulang tabang po sa pagandam kan mga tao. Naobserbaran ko extended programming kamo sa pagtaon na public service, news, may upatinin na commercial. Mabuhay kamo, Diyos mabalos. Mabalos man naman ay tabi. Konsyal Nathan Sario na sagod sa ngunyan, nakaantabay man sa DWNX. Kadakol-dakol pa rin mga text digdi, nagsasabi kan sa idang na mamatean na eksperyensyan sa mga oras pong ini. Ed, grabe na po ang uran sa kamatindi na ang duros. Garo nagsisiwit po pati ang duros. Yaon po kami digdi sa barangay Kansabang sa siyudad nin Naga. Jata nagsisiwit ang duros. Uya pa, malupet si Tisoy, makusugo na po sa Pili, Camarines Sur ang duros at uran. Garo na may dara si Tisoy na kabra at martilyo. Nonoy of Pili, Camarines Sur. Ingat lang tabi, Nonoy, dyan sa imong location Uya pa, good PM po, digdi po sa San Agustin Pili, makusugo na ang duros. Gulpi kita mga parantabay dyan sa Banuan kan Pili. Nagrarapado naman po si Tisoy, digdi sa Camellia, sabi ni June. Pero bako pa ini mga kasama. Sabi ni Weatherman Mike Padua, mga between 3 to 4 AM pa ang pinakaharaning distansya kaini sa siyudad kan Naga. RMN Live Report. Ilawag na daw ngunyan si Radyoman Mike Marfega. Radyoman Mike, maray na banggi, malipot na banggi. Malipot talaga Radyoman Ed ano ko sa boses mo malipot talaga di ka pa man na kukurod dyan. Aday pa man baka pag nagluwas ako kukurod doon pero yan kami ngayon sa mobile unit kan RMN Naga. Tapos naka-aircon pa ka mo? Naka-aircon pa. May yung kita digding mo niya sa may parte na Kanaga, sa may Tabuko, may nakikitang may naglalakaw, nasarong nakakaputi, may flashlight.
Dahil taram ko anoan si Say Tomas ay nito. Tanod. Tanod. Pambirang tanod dyan. Iyo, may... Alason mag-alason si Jess. Magusugo ng uran sa Kaduros. Naglalakaw-lakaw. Nagtatanod. Aram mo kasubag kung pasiring kami digdi sa nagan sa may parte Balanggan Milaor. Una mo niya kami sa ito bagang clouds. Sabi radyo man nasa itaas ka kan na clouds sa grabe an uran sa kaan duro. Itong uran bagang itong uran na pinapadpad sa kataragilid. Ayo, taros mo minsan nga ni zero visibility kami ito talagang di yung mahilingan garo baga itong garo itong nag-aasong uran namumuti. Ayan yan namumuti. Sa may sentro sa tubangan kan sabing Naga City People's Mall grabe mayong talagang mayong katao-tao na kunyan digdi sa kasentrohan kan Ciudad Naga. After na lang digdi sa may market kuhanin mga naka-standby digdi sa may ground floor kan Naga City People's Mall. Kung magtanagpera na hiling na mga naka-turukaw and grabe talagang haros kalian kusukan uran kung madadangugtaan yan medyo may mga putol namanin sa nakahoy pero at least sa sakod mo yan makipagta na talaga itong turumbang mga kahoy man ang mga bagay na nakabalandra sa tinampo so far sige man an dalagan kan mobile unit akan Armen ligi sa may tumangan na kami kan Plaza Rizal. Ano dyan Mike sa lugar na yan talagang mayong kuryente? Ay mayo na talagang kuryente. Ikaw lang kita ninailing sa mga may generator may mga genset lang na mga establishmento nagkakapira man yan igwaman mga pasaro-saro ng mga establishments na igwanin tinulikan sa indang power generator pero haros talagang bayo pag pinundo mo ang ilaw kaning sa moyang mobile vehicle talagang madiklomon. Alat mo naman pero medyo malipot baga mapatimpla kitang kapiki Eric. Gusto mong kape diyan sa luwas? Juice. Gusto ko juice. Pero magita naka-live kita sa naka-live ini sa andalagan kan Radyoman Paul. Saan baka yan? Ilaw. I-grab ni pare ko takaning mahiling mindakan sa FB Live. Dalagan mo niyan kan mobile unit. Kan pigihiling ko maikining ining dakulang akasya sa luwas ta na may nakatutok na camera sa kayan mga nyug baga. Talagang grabe ng duros saka namumuti man ang gadang ang uran. Una mo itong uran na may kasabay na aso. Grabe na talaga. Grabe talagang haros palang paggiling ko dito sa likod kan mobil, payo ko na ilig. Sa madiklomon. Ingat lang ka mo ta masakit na. May mga alat biglang may wire pala biglang preno si pipintay ko na wire mo niyan naglalaylay na nakalaylay na digit sa may tubangan kan Roa Hospital ayan big tataas-taas lang takaning makabagkas kami digit sa may wire na kalay na digit sa may partikan tubangan kan doktor ni Roa Hospital yan so at least na kami, nagabagtas na. Yan kami ngunyan sa may kalabaan kan Peña Francia, igual lang kita ninahin na bihikulo sa Tainotanta, hazard after kayan, may nagtang ibang talagang mahiling digdi sa kalabaan kan Peña Francia, na talagang makusugo na an uran and then an duros. Yan. Ayun nahiling ko na. Madikluman man ang gado. Bakong approaching ka mo sa tulay? Tulay, yan. Tulay sa may
Colgante. Sa may Colgante, yo. Madiklo mo naman ang gad, ano? Ayun kami sa may Colgante yan. Yung, ang nahiling ko baga digdi, yan wiper na kaskason. Ayo, talagang kung hindi ka mag-wiper, mahiling mo na itong naka-hazard na vehicle sa inutan may. Tara mga alam kung anong vehicle yan na yun. Sa inong area yan, Radyoman Mike? Peña Francia na kamo. Arnina digis sa may Naga City Hospital. Meron ka muna sa nagdadalaga na ano dyan na lunadan. Igwa sa inutan may, kung mahiling igwanin may ilaw, kasabatan. May ilaw na kasabatan sa igwa kami ng sinusundan na sa roman na bihikulo. Yan. Una ko bisikleta itong pigsusundanin do ay. Dahil naka-hazard siya ayan. Tapos inisaro, jeep mobile. Jeep ba ito na? Police mobile yata ini or... Police car, sinasabat din do. Ayan. Ining may ano ba gani? Ayan. Yung police car ining nasabatan may. Nagbusina gabi yan sa maya. Pero nag-agi na kamo sa sa police station dyan sa Francia. Inagagi na yan kami sa may tungod ka kadako lang dahon dyan sa tinampo. Iyo. So far duman sa may Ramayda may kita duman na garosangan na medyo darada ko lang sa na naputol. Sain sa may Ramayda. Sa may tubangan kan Ramayda sentro may kaman sa may Ramayda. Duman sa may Elias Angeles. Iya, sa may Elias Angeles. Nahiling naman na makang nahiling na pinadpad ng medyas. Reyna banggit abi. Akan monitor sa ito. Ngunyan lang ako mamonitor gitu. Nakay po ko yung madagong kung ano. Yung na kami sa may kalabaan kan magsaysay. At least medyo turutuninong kadigit. Nampa kong gayong grabe an duro. Dangugun mo ning paghigop ko nin kape, Mike. Gila. Ano ka na maghigop? Dangugun mo nga ni. May porte. Pinasiram-siram ng pagkapi mo sa imuneri ka. Pinasiram-siram ako nanibigol na sa batan mo. Kuyan, creaming maray, Mike. Iyo, tatchat, papatimpla man ako kay Dalino. Sabi ko kay Dalino, don't abandon your post. Nagtagi ka kung bagyo, dyan ka lang nakatugaw. Kaya pa nakatikas pa yung kasi Dalino. Kalaga ko dyan, ha? Manay, may wire yan. Dahil ka kung mag-hari-hari. Iyo ngayon, siya tayo ka kumahali-galing di. Ang bihira. Nakakamiss. Pag-aro kaning bagyo, maray nga sabi ni Alporte Kazubago, maray nga yan, sir, dahil yung pambuli ay. Nagigirong duman ko ngayon itong bagyong Glenda. Kahit siya sulo-sulo dyan sa Ramayda. Araw sana maglibi na siya. Talagang grabe na ang tubig baga dyan sa Alaog. Malata, garopig kakauli na ni Jalino kahit itong sarong harigidigdi. Si Alporte. Ay, ni Alporte. Maray nga, nito na nakasurvive si Alporte. Nagtutulos nag-therapy tulos. Nagano sa psychology. Kuya, nag-agi sa stress debriefing. Stress debriefing yan. Maray nga nito uli-uli. Talagang matindi si experience dyan sa... Ikaman daw, Mike, Subagang itong bagyong bagyong Glenda. Glenda. Bagyong Glenda. Biruon mo. Sulo-sulo ka sa building na ni. Pagkatapos na dadanggog mo na nagsisiwit an duros. Pag flashlight niya kan tower, yaon pa. Aban-aban. Yaon. Tapos yan dang pintuan na bakal yan sa may genset dyan. Pero da abadi ko.
Tiro dayo, oo. Kinuko si Jan niya. Talaga, grabe si, mabukas na yan eh. Kaya talagang kaipuan na maisarado niya. So, medyo at least, Torotoninong, di sa may, Sa inang lugar yan? Madiklumon baga? Rotonda. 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 Kami, nasa Loop A kami, Loop A. Loop A. Araw ka diyan ang Loop A, kasi alikan sentro. Nailing ko na si Rotonda. Iyo. Medyo nahuri-huri pa lang yan. May nakamotor pa. May nakamotor sa tuwangan sa Inotan, yan. Pero at least bakong si Kusugan na Duros. Pero pag binukasan ko alag ka, magusok pa ako ba? Ligdi lang sa Logan. Nagluya si Uran, Mike? Nagluya si Uran. Yan, kaya bakong gayo ito bagang una mo may mga aso-aso na dyan sa tubangan mi. Medyo clear ang view di sa may katubangan mi ngunyan. Kaya may mga may mga sanganin kahoy na mga dahon and mahilinta. Hindi po bako pa ini talagang kusog itabi radyo Manila ayo pa at san pa si mas makusog-usog na. Uy, may update diyan sa sa Doña Clara Village, Ignacio Street. Nagpupuo na pong mag-overflow ang sapa digdi sa may Samo. Nasa tinampo na ang baha. Porte ng laman sa Kanduros, may kaiba ng hurugudog. Atang nipa sana nga top kan harungko. Makusog naman talaga. Naka-monitor kami. Gamit lang ang baterya kan motorcycle. Wait lang kamo, Johan Benjola. Sabi ni Johan Benjola. Jata nag-overflow na ang sapa dyan sa may sa Inda. Doña Senya? Doña Clara? Doña Clara Village, Ignacio Street. May kaming siguro to kahoy. Yan, ligis. Yun na naman. May nakadangog palan Mike paghigop ta kasi kape Sabi niya, nang higop kape mo pipasiram-siram mo pa ang surup. Makakaiba na kami. Sigurado didilam-dilam na si Mike Marpega. Makapi-kapi naman. Tama-tama ba dita iguanin darang sinuman si Tulpo. Kaya porte yan sa kape. Sinuman. Arat sanda pagbalikot mapatimpla ko nin duwang tasa. Ay Mike, may bad news si Jolan. Anong bad news? Naggalangkaw si reflected wave kang sa tuyang unit digdi. Anong gusto sabihin kayan? Gusto sabihin baka may danyaran na sa itaas. Ay nako. Garo naman kita sa sarong option kani. Iyo. Sana wag magtuloy-tuloy yan. Pero talagang day pa inian talagang todo kan bagyong Tisoy. Ayan, so yaw na kami ngunyan dito sa may lugar na ni Paul Grande, Concepcion Grande. Puro na kahoy, dahon, sanga. Ini pong yaw dito sa may yung nasa tubangan ng kulay puting bagay na yan. Ilaw-ilaw yan, yan? Box. Baka may may kayamanan yan. May box yan sa mismong kahukan tinampo na lapasan mina. Yan. So talagang mahinanin kumbaga deserted, mahinanin kataw-tao dito sa sumuyang location sa inagian kan mobile kan RMN Naga. Dito po sa may parte kan Concepcion Grande. Again, si
may mga FB Live pa dyan kung gusto ko rin mahiling. Ini pong madadalang po nito yan sa live stream kan RMN DWNX. Nakakaiba naman si Ian. Takon mayo si Ian. Dagit ang gayo makaka broadcast nin ining live ang mga gamit niyan pabira. Kaya yun ang aasa-asahan tango niya na sa mga oras na ini. And then at yan pa siguro sa mga lalo na pag nagraninaan bagyong si Tisoy. So yan tabi Radyoman Daratsan, mabunta kami kung di pa mahiling na mga pangyayari digdi sa samoyang pag-ikot digdi sa syudad ni Naga. Dagdag na informasyon kay si Radyoman Paul Santos, yan si Radyoman yang piloto. Ako sa Radyoman Mike Barfega at RMN. RMN Live Report. Salamat sa imo Radyoman Mike kasin sa mga pagiriba ki Pipen, ki Radyoman Paul, Radyoman Manny, asin man ki Ian. Yan, okay? Ano daw muna kita, station ID ta may ulayan kami ni Radyoman Jolan. Sa pagsilang ng ating Panginoon, ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di maiiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Oras ngunyan magatugang 27 minutos na makalampas ang alas 11 din pagkabanggi. Magatugang mapahingalong kadikitan sa moyang transmitter sa FM band, alagad mabalyo kami sa AM band 1611 i-on ni Jolan an AM transmitter. Alagad dagos-dagos po kami afwarakan AM dagos-dagos ang samoyang live streaming kaya si mga parantabay niya mo sa FM band. Kung po makakalamag sa AM band, makakaantabay po kamo via live streaming mga kasama. Jolan, take it away.
intense na talaga ang Duros sa mga oras na ini. Apisar na may perang oras pa. Antes po kan sinasabing closest distance niya sa Naga around 3 to 4 a.m. Pag katapos na maghali ini duman sa Legazpi on the way to Pioduran, Balatan area. Alagad 11:30 ngunyan pong pagkabanggi mas matindi, mas intense ng marayan antama akan Duros saka Uran. Kaya ingat po kita gabos, Magatugang an samoy pong broadcast, emergency broadcast dagos-dagos pigpahingaluan bilang an samoyang FM transmitter. Alagad na sa AM band kita ngunyan sa frequency 1611. Pero kung dahil po ka mo makakalamag sa frequency ngayon, pwede ka mo magantabay, ninhulit na dagos-dagos man gararayan sa moyang live streaming, digdi po sa DWNX. Basahon ta pa, ani ba mga text messages, sali po sa mga parantabay ta. May naghapot na nga ni Tulos. Ano man po tanawara kamo sa FM at kadaklan sa naka-tune in ngunyan through CP sa FM mayo man AM sa CP. Sabi kan parantabay ta Radyoman Jolan, pasensya na po ta beyond our control ang nangyari. Habo mi man na compromise na interoan sa moyang equipment sa FM kaya nagbalyo muna kami sa AM. Alagad araw kan sabi ta, dagos-dagos po ang live streaming niya mo digdi sa DWNX. Uya pa ang mga text messages, basahon ta pa. Good PM po, update man po kan status kan bagyo digdi po sa mo sa Barceloneta, Kabusaw, grabe na ang uran asin bugso kan Duros. Salamat po. Sa Sagrada, Minalabak po, grabe naman po ang kusog kan Duros from Bimboy. Ingat lang kita Bimboy, dyan sa Sagrada, Banuan kan Minalabak. Sir, dito po sa Doña Clara, ba naman tabi, monitoring lang tabi si Pai Jerry tabi ini. Salamat tabi Pai Jerry, ingat lang kita kabos. Naglandfall na po ba ang bagyo? Anong signal na po ang Kamsur? Until na po ang Camarines Sur under signal number 3. Asin dahi pa naglalandfall. Dahi pa nag-aagi digdi sa Camarines Sur ang bagyong si Tisoy. Mga around 3 to 4 a.m. pa. Kaya ini pong namamatian tang magusog na. Mas magiging intense pa ini sa masunod pong nagkakapira pang oras. Uya pa ang mga text messages, maray nabanggi po, Ed, gusto ko lang pong magapot sa kamugtakan dyan sa parting Ocampo. Naghahandal kaya po ako sa mga paryentes ko, tabaka mag-apaw ang river dyan, nahali sa Isarog. Salamat po, Diyos mabalos. Sana po itong mga paryentes nindo na harani dyan sa Salog. Naka-evacuar tanganing talagang siguradong salbado sinda sa anuman na peligro. Yan po ang pinaka-importante, buhay kan tao. Maray nagrarapado naman po si Tisoy digdi sa Camellia. Sabi ni June, maray lang po barato ang battery sa Hong Enterprises listening from Camellia gamit ang transistor radio. Mabalo sa mo June. Nagantabay sagud sa mga oras na ini. Uya pa may text pa digdi. Maray nabanggiman ki Alan saka sa iyang agom na si Love dyan sa Bagong Bayan Norte. Dakol na daang nagraralayog na yero sa luwas. Grabe na ang dabog ni Tisoy. Mag-ingat po kita gabos. Maray nabanggiman ki Barangay Kagawad Joel Tresvalias kan Barangay kan Peña Francia, nagantabay man sagud sa mga panahon na ini. Ang sabi niya man, Diyos maray na banggi sa Indo Pading Ed and NX family. Salamat na maray sa serbisyo nindo. Diyos mabalos. Padagos po kitang magpangadji. Stay safe sa gabos. God bless tabi. Sabi ni Barangay Kagawad Joel Tresvalias dyan sa Barangay kan Peña Francia sa siyudad ni Naga. Berdaw, uya pa dakol na mga text messages, basahon ta pa. Good PM po, makusog na ang hangin at ulan digdi sa Nabwa. Mag-ingat po ang gabos, ingat din po mga radyoman from Tin
Dera. Abalo sa imo, Tin Dera. Good evening, NX. Di ako makaturog sa kusog kan duros, nagahagubuhob, nakakatakot ng maray. Pray na lang ako. Tama po yan. Thanks sa Indo sa pagtao kan update, lalo na ki Weatherman Mike Padua. Si Mike ini kan Kamaligan. Okay, marinabanggi sa imo Mike dyan sa Banuan kan Kamaligan, Camarines Sur. Good PM po. Pakibalik man po tabi sa FM. Mayo na po kaming ibang madangugan, Bareta. Sa Indo lang po kami nag-aasa. Radyo Manjolan. Kung may AM po sa Indong radyo, yaw po kami sa AM band or yaw kami sa live streaming sa Facebook. Kan DWNX Dagos po. Rene Gumba. Okay, sige. Hilingon ta daw kung may number kita digdin ni Rene. Yung dati Okay, oya. Sige daw, hilingan daw kung iyan. Apodan ta si Mr. Rene Gumba kan Public Safety Office, mga kasama. Yan pa, di ba mga text messages, basahon ta pa. Ali po ini sa baga paraan tabay niya tuon niya na pagkabanggi. Grabe po ang kusog kanguran sa kaduro sa pili. Tapos sasabayan pa po ni na Tanugkan Tower. Makatakot na po. Mari po inikan na pili. Nasa evacuation po kami sa Laugkan na DA sa Barangay kan San Agustin, Pili, Camarines Sur. Yan. Salamat po review sa panagos na pagantabay kan dakol niya mo mga viewers na nakatutok mo niyan sa samuyang emergency broadcast. Magpun pa kasubagong aga. Digdi po sa Kabusaw, Joe Poblasyon, malupit na ang duro sa kanguran. Nagdadangog kami radyo. Family Tandog. Mabalos sa pamilya Tandog dyan sa Banuan kan Kabusaw, Camarines Sur. Gandang gabi po, Sir Ed. Malakas sa tabi hangin at ulan dito sa Himaaw. Nakamonitor po ako. Buti na lang po may AM band transistor ko. Uy, mabalos. Ingat ka po dyan sa Himaaw. Himaaw sa inyo, sa Pili. Himaaw, Pili, Camarines Sur. Yan. Ingat sa mga yaon dyan. Ed, maray na banggi. Mayo tabi kami AM radio. Nakantabi kami sendo sa FM kuta. Kung maibalik kuta, salamat. Bayay lang po gigibuhan man na paagikan sa muyang mga matitibay na technicians digdi sa panginganot ni Radyo Manjolandong. Alagad basta kayong nagano sa transmitter kaya kan FM pag naglangkawan inaapod na reflected wave, gusto sabihin sa itaas kan antena, pwedeng may diferensya. Okay po yan na ma-check mo na sa kata alangkawon bagay ang tower ming yan, banggi pa, may bagyo pa. Pag pigapirit po yan magdagos-dagos na nag-andaraan sa muyang FM transmitter, apistar na halangkawon ang reflected wave, madamage po ang equipment, ang transmitter, sagod na ma-compromise ng entero ang unit. As in, tibaad mas grabe po ang damage. Pasalamat kami tama man Jolan si sa imong desisyon kasubago na dahil pagsabayon nakahingalo si AM transmitter asin na ngunyan yung ginagamit pagkatapos na maglangkaw si reflected wave kan FM transmitter pero ang importante po tabi ini man ang pinagprepararan talaga niya mo anisiparan mi anaro kaya ng mga senaryo mga kasama. Kaya pinginguwa man kan IT expert ni Ian, ni Pari Koy, na talagang sa paagikan live streaming, dagos-dagos man gararayan sa tuyang iribanan. And salamat po, digdi sa kadakol-dakol pang mga viewers ngunyan. More than 300 pa ang nakatutok ngunyan sa samuyang live streaming dahil nagtutukal sa pag-antabay sa good ngunyan. Good evening po, nawara po kamo sa ere, nag-sign off na po kamo. Hirap man kay nita mayo siguro siyang AM band, pasensya na po. Dahil kita nagkakairibanan ngunyan sa FM. Kadakol-dakol pa rin mga text digdi.
Uya pa nadadangog ko ang nadadangog ko ang gurul-gudul sa sa atop sa luwas, talagang magusog na. Sana po mag-subside na ito, talagang grabe. Nakakahandal mananggad sa kadakol ta mga kababayan na narog kay ning kamugtakan kan panahon ninhunit intense ng maray an kusog kan duros sa kakan uran apisar na dahil pangani na dahil pa nakakabag digdi sa kuyan sa talagang probinsya din na Camarines Sur sa mga oras na ini. Kung masusunod itong update ka sa bago ni Waterman Mike Padua, update number 11, sa mga oras na ini nagdadagadang pa sana ini duman sa syudad kan Legazpi 1 to 2 AM an expected na pag-agi duman. Pagkatapos maagi pa dyan sa may parting Pio Duran sa Albay pa ini, luwas sa Balatan 3 to 4 AM. Naiuman po yan ang pinaka-closest na distansya niya sa Naga at 50 kilometers south kang Naga. 3 to 4 AM po yan. Pero ngunyan pa sana arog na kayan kakusog ang duros na sa tuya pong namamatean mga kasama. Oras magatugang 17 minutos na makalampas po ang oantes magalas 12 din matanga. Ilaw tangon yan si Mr. Rene Gumba kan Public Safety Office na contact ni Radyoman Rolly Picanya. Maray na banggi sa imutabi, Rene. Hello? Maray na Ed, mabagyong banggi. Mabagyong banggi. Makahandal na banggi ini kundi dapat ang labanan ang takot sa kakaditan, Rene. Tagaling mas maka-diskarte kita nin tama. Iyo tabi Ed. Sa tangon yan tabi nga ni Ed, may dispatch kaming sarong truck pa. Nag-request pa ning may nagpaparescue dyan sa may area kang San Felipe. So, nagdalagan pa sa natabi ngunyan Ed. Anong kamugtakan tabi, Rene, kang naghahagad nin pagagap? Garo so harong kaniya sa tahaw pang kaumahan. May apat na individual tapos sarong ati. Kaya napiritan kita although bago pinalitan na terminated mo na sa operations for the safety of our personnel. Pero dahil sa sitwasyon na iyan, kapag decision man giraray so incident management team na palargahon so sarong search and rescue team. Bastang mayo garoning ko yan, inahalangkaw na level din na tubig, pwede pa no? Pero pag itong medyo delikado na, urog na kung na haradi sa salog, medyo masakit-sakit yan. Iyo tabi Ed. Pero sa ngunyan Ed, ang kalaban ta sa Duros. Medyo makusog sa Duros ngunyan. In fact, may nagkakaduwang sasakyan na naglawpig din ngunyan sa City Hall to get shelter. Sinasakitan na magdalagan sa kusog ng Duros. Iyo, ang sasakyan pag nagdadalagan saka pinapakol kan magusog na Duros, mina iban na direksyon. Delikado talaga. Iyo tabi Ed, saka may nagtama na dayatang yero sa sasakyan ninda dahil sa dara-dara kang Duros. Okay. Kaya nagpasiguro naman. Sa ngunyan tabi, Rene, may pa man kamong na-encounter na irido ngaya kan mga flying debris ngunyan na kasagsagi na kan makusog Duros?
So far sa monitoring ni Tabi Ed, mayo pa man. Ay, salamat sa mahal na Diyos, ano. Ayun po, Sana mayo. pakiulay ta lang Ed sa kada saro, stay inside. Salaot na po muna. Halatong tang kalma lang ini, dahil mo na magparahiriro. Okay. Sana agad Tabi, Rene, sagun-sagun yan, mayo pa man in number of injured persons nihulikan bagyong ini. Mayo pa Tabi kita Ed. Igualan kita ning sarong kanto kasubago ning accidental na electrocution sa laog kang harong ninda. Naglalagi yata kang generator ninda. Accidenting nagpalit man to kuryente na disgrasya. Okay. Sige Tabi, Rene, baka may may importante ka pang pangirumdum sa mga kababayan ta or na sa mga medyo critical na lugar kan sa tuyang syudad. Go ahead. Iyo po, sa mga yaon po ngunyan sa senda mga harong, nag-ahara di. Giramdumon lang po pa siguro dahil magluwas. Yan ang mangyari dyan sa luwas, pabayaan na muna. Diyan kita sa kwarto o kung sa inso pinaka mas alang po sa sitwasyon. Steady lang po muna kita, tama lipas man ini. Ay halat ka Tabi, Rene. Ining gabos na mga katuwang nindungon dyan na nagpupuruyat man, sasalbar kan buhay ka, di ba? Kumusta man, na-secured man na si mga pamilya ninda? Iyo po. Impaka sa bagong aga, pinabirito pa man mag-arasikaso muna. Magkamugtakan maninda. Tapos yun yan, naka-juruti na po sinda. Kaya rin ba tatabi at yun yan, so Bureau of Fire Protection, so Naga City Police Office, as in so Public Safety Office, as in nagkakapirapang mga opisina, engineer, SWNO, dakol po na mga nagtatarapang sa tuya man yan. Okay. Mabalos sa Maritabi, Rene, sa imong oras. Ingat lang sa gabos na pangiriba dyan. No problem. Nakaantabay lang po kami. Salamat. Mabalos. Magatugang ang Pamayukan Public Safety Office, si Mr. Rene Gumba. Daw nga ni talagang iguan ako taning urulay na pag medyo critical na ang oras. Nahabo manindang isugal ang safety kan sa mga pagiriba dahil ako tama entertain pa or maluwas alagad pinag-desisyon naman gararay kan sa indang team na responderan ito pong naghagad ni Tabang sarong pamilya po dyan sa barangay kan San Felipe nayaon sa tahaw kan Uma an harong igwagaron ni napat na miyembro sana po makuha kan magatauhan kan Public Safety Office in Madara sa mas salbadong lugar at sayang po talaga kan buhay kan tao dawa po masakit ngunya na panahon pinag-iinguha talaga kan mga responders na gabos masalbar yan po ang pinaka-importante buhay kan tao kaya apresyaron niya to pasalamatan ta ini pong mga responders ta ini pong mga rescuers ta na nagsasalbar kan buhay kan mga nangangaipo sa panahon na arog kay ni katindi sa tuya pong namamatean na kalamidad. Sa Globe Line, Berdaw, ilawag taman ko dyan si Radyoman Elmer Abad. RMN Live Report. Radyoman Elmer, kumusta ka na dyan sa imong location mo niyan? Medyo naglalabo-labo na Radyoman Ed. Alagad pasalamat kita sa igwapakitang functional na internet service. Sinman gabos battery operated na ini sa mayo na ning kuryente. Matibay man Radyoman Elmer ang service yung kan converge. Tadig di sa moya. Ayos pa ang internet service sagud sa mga oras na ini. Yung nga so pasalamatan pa. At any rate, Radyoman Ed, sa mga nag-aantabay po niya, na pinaluwas na ini pong severe weather bulletin number 14 kan pag-asa. Radyoman Ed, nagkusog ini at 11 o'clock. At right now, it's 11:49. Ining nagluwas na 11 o'clock na nagkusog po ining bagyong Tisoy. Sa ngunyam, igwa na ini ning maximum sustained wind na 175 kilometers per hour near the center. Nag-intensify talaga. And then, from kasabagong 8 o'clock, 165 pa sana siya. 240 kilometers na ang dustiness ko niyan. Inagirumduman ko kaya sinabi ni Weatherman Mike Padua
na undestructive talaga digdi ining gas dines, ining pabugso-bugsong duros. At nag-escalate ini to 240 kilometers per hour na. Basado po yan sa Severe Weather Bulletin number 14 na pinaluwas sumagukan na Pag-asa. At pinagkukumpirmar kan Pag-asa na talagang ining si Tisoy mas nagkusog. As in, naglandfall na ini duman sa Gubat, Sorsogon. Sinasabi kang Pag-asa na ining eyewall kan Bagyong Tisoy sa kuya nagdadara na ning violenting duros as in man intense to torrential rainfall duman sa Northern Samar, Catanduanes, Albay, Camarines Sur as in Sorsogon, Camarines Norte as in Masbate, maapektaran man kan eyewall sa masunod na duwa sa gudtulong oras. Atin ini pong Tisoy naglandfall naman duman sa Gubat, Sorsogon at 11 o'clock tonight. Atin pinagdalaw man na magabat na pagbulos kanuram kaibahan man ang duros mamamatean na sa mga apektadong lugar kaibahan dyan ang Bicol Region, Northern Samar, Southern Quezon, Marinduque, Romblon, occasional frequent heavy rains duman sa Samar, Eastern Samar, Rizal, sa Quezon, Laguna, Oriental Mindoro, atin man intermittent heavy rains sa Metro Manila, pati Metro Manila, Occidental Mindoro, Calabar Zone, Eastern Visayas, Eastern portion kan Cagayan as in Isabela. Okay, sa iba pang pertinenteng baleta, inuto po niya to asod 10 o'clock ngulyang pumanggi ang mata kan Bagyong Tisoy. Ini po yauna sa yauna po ini sa coastal waters kan Gubat, Sorsogon. Coordinates 12.9 degrees north, 124.3 degrees east. Nagiro ini sa general na direksyon, pasiringon sa sulnupan, sa rekas na 15 kilometros por hora. Medyo mabagal ini niya. Oo, nagpreno si Tisoy, kaya pala haloy makaagi. Iyan, Radyo Maned, disadvantageous ini sa yan na ang rapado nagkukusog sa center rings as in Gastines, nagluya ang hiro kay ni Amut Sabihon. Nahaloy siya, nahaloy siya sa mga lugar na apektado niya. Oo, as in inuuto po niya to, sustained, maximum sustained winds, 175 kilometers per hour near the center, and Gastines now up to 240 kilometers per hour. Ini ang nakakatakot ang medyo naglangkaw ini. Anyway, maging preparado lang po ang sa tuya magkakaimanwa na kung sa kantaan sa tuya na mamatayan mo niyan sa sunod ng Naga, provincia ng Camarines Sur at Kabigulan, pasakan pa siya na ini sa Radyo Maned. Okay, nakabandera ang tropical cyclone wind signal number 3 sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Masbate, kaibahan ng Ticao and Burias Island, Romblon, southern portion kan Quezon province, kaibahan man po ang Occidental Mindoro, kaibahan ng Lubang Island at in Batangas sa Kabisayaan. Ini nakabandera ang typhoon, ini pong tropical cyclone wind signal at duman sa Northern Samar, northern portion kan Eastern Samar. Ang northern portion kan Samar, kaibahan ng Catbalogan City. So, iyan po, ang mga nababanderahan ko niyan kan tropical cyclone wind signal number 3. Bueno, hali po sa location, mag-ingat lamang po ang gabos as in yan pas na igwapa ng panahon na mag-ipos-ipos pa kung igwapa man, sana igwapa po. Iyan ang magiging kamuktakan ko niyan. Tignan ang Radyo Maned itong naghahagat ng rescue. Siguro dapat hidaliw na sa habang nagrarami ining bagyong si Tisoy. Mas magiging matindi pa ang sitwasyon kan panahon habang nagdadangadang siya digdi sa Satuya. Okay, sinasabi sa Permi, sabi Radyo Maned, dahil niya ito tinatakot ang mga parantabay ko. Kita po nag-i-informer siya na. Di akwerdo sa sinasabi kan Pag-asa, ini po sa katuyuhan and with all the good intention na padagos na makagibunin magkakanigong pagresponde ang sa tuyang mga parantabay. So, Radyo Maned, hali sa location, siguro from time to time, malaw kita
sisiripunta kung ano ang mga nangyayari sa iba pang party kan Kabigulan, ano ang mga reaksyon kan mga opisyalis nito sa lado nasyonal at higit po sa emergency broadcast kan RMN DWNX. Hali po sa location, ini po si Radyoman Elmer Abad sa TAP RMN. RMN Live Report. Salamat sa imo Radyoman Elmer Abad. Nagapaabot po kan pinakahuring bulletin ang severe weather bulletin number 14 na pigya paluwas kan Pag-asa issued at 11 o'clock ngunyan pong pagkabanggi. May validity po ini for broadcast sagod sa sunod na bulletin ay papaluwas alas 2 nin agang amay sa aga. Yan. Nag-intensify pang gusto, edi pong bagyong si Tisoy, asin naglandfall. Enot na pig hugsakan kani, iyo po ang Gubat, Sorsogon, alas 11 ngunya na pagkabanggi. Yan. Sabi kan Pag-asa, ang mata ni Tisoy, naglandfall sa Gubat, Sorsogon at 11 p.m. tonight. Asin grabe po ang uran ngunyan duman sa Sorsogon, maging duman sa probinsya Canalbay. Ang sabi nga ni kan Pag-asa, heavy to intense rain and mamamatean sa bilog na Kabikolan, Northern Samar, Southern Quezon, Marinduque, asin man sa Romblon. Occasional to frequent heavy rain sa Samar, Eastern Samar, Rizal, rest of Quezon, Laguna, asin man Oriental Mindoro. Intermittent heavy rains over Metro Manila, Occidental Mindoro, rest of Calabarzon, Aurora, rest of Eastern Visayas, asin eastern portion kan Cagayan, asin man an Isabela. RMN Live Report. Yaon sa linya nagbabalik si Radyoman Mike Marfega. Radyoman Mike. Radyoman Ed, actually pa balik na kami ngunyan. Talagang mas nagtindihan tusukan duros, digdi sa luwas. Kasumaro kami Radyoman Ed, may naagyan kami dyan sa may partikan SM. May nahilig kami mga nagdadaralaga ng mga hobinis, ng mga kalalakihan. Wala mi nga kung ano ang nangyari duman, kung may nangyaring looting o kung may sige kayang daradalagan sa tinampo. Siguro ito mga sampulong mga hobinis madalagan naman sa may partikan SM, kaya pig apot bigutan na kaya lang medyo rin kami nalalamog kapag nagbukas ka kaya sa pag nagbukas ang bintana talagang grabe ang uran sinduros. And then na found out minaigo pala nin arga pagapan itong mga ito bagang mga nagtitirinda dyan sa may gilid kan SM itong sarong portion doon itong may mga paratindang Muslim itong mga para tienda rin DVD yan una nga ni kung may grabe na ang kusugan duro so rin kung may nagabala naman na tindahan naiguan rin mga pinaglulut na mga gamit kung iguan rin nabukas na pintuan ito pala may nakulay kaming siguro barangay official ito naman sa may partikan na triangulo yung nga pig duro man namin nga ito ta may pig pero man namin nga ito pala nin pig gapagapan yata ang may edad na kaya ito si Nahilmi naman may mga may mga puling kahoy ng nagpupo ng magkabarari, magputol. Kaya delikado ng maray sa tinamputa baka di na makabalik. Kaya may mga may mga signages na nahulog, nagkatrumba sa tinampo kada ko na po ang mga karadpa and ang mga sanganin na kahoy. Kaya Radyoman Ed sa mga oras talagang mas nagtindian na kusugan luros. Pabalik na kami ko yan sa broadcast center sa baka walanggan mabagatan lang kami yung tinampunin mga puning kahoy. Baka din na makabagtas sa tumuyang yan. Kaya so yan ang nahiling lang naman at least may mga doon sa barangay Triangle ko pa rin mga mga barangay na malat na piging betar baka ni kaming magbuhat na hindi na ngita magkapingya kamo. Yan. Sabi ko
salamat sa kape pero ako mas gusto ko itong kaping tigikot ni Radyo Maned. Ay, iyo. Ika pa, kadakol timplahon dyan si Eric. Iyo managan. Kaya, ayaw na kami. Tama. At least nakabot na kami sa broadcast center. Yan. Nakabot ka mong safe. Importante. Iyo managan. Grabe na, oh. Sus talagang hindi rin nag-iikot ining duros din sa may tuod ta. Din sa may broadcast center kanaran sa Minor. So dami Radyo Man Ed and so yung pag-ikot akan pag-iriba kay man si Radyo Man Paul and si Ian and of course si Pipin and sumayang piloto. Ako sa Radyo Man Mike Morfega tatakal rin. RMN Live Report. Salamat sa imo, Radyoman Mike Marfega. Pasalamatan ta pala na nagabustang pag-iriba digdi sa production sa technical department kan DWNX FM asin man AM sa technical si Technical Director Jolandong ang bidog na forsa kan technical department si Radyoman Ray Gomez, Radyoman Ed Espiritu, kasubago si Radyoman Ferd Fausto, katuwang niya mo digdi. Si Radyoman Pipin Basa, si Radyoman Eric Berha, si Eric Berha, si Jalino, si Pulpug, si Alforte, si Radyoman Rolly Picanya, si Radyoman June Aureliosa. Nayupuan masunod digdi sa Satuya si Radyoman Grace Innocentes, Radyoman Mike Marfega, Radyoman Paul Santos, Radyoman Manny Basa, ang mga pag-iriba tapas sinda Glenn Romero, si Riman si kasamang Audi Consina, kasamang Renan Rolioso, asin gabos na katuwang niya ito tagani magpag-paabot kan emergency broadcast si Radyoman Elmer Abad. Yan na nahinanyog po niya ito kasursubago lang sa pagpaabot kan na update hadi po sa opisina kan Pag-asa and yan po para matawanan niya mo nin maninigong informasyon ang gabos ang publiko sa panahon na araw po kayo ni mga kasama. Siyempre pa, hindi pong pagpaabot akan detalyadong mga informasyon urog na sa kamugtakan kan panahon dahil po mangyayari kun mayo man si Weatherman Mike Padua and siyempre ang Pag-asa. Ang tabayanan po, dagos-dagos lang ang samuyang emergency broadcast. Sagod na kaya pa kan gamit, kaya pa kan tao. Dagos-dagos lang po kami. Lalong-lalo na sa samuyang live streaming. Kaya day po magtukal. Sagaran po kan mga pag-iriba, ako man ang sa inyong lingkod, si Radyoman Adventura. Ang tabayanan po, si Radyoman June Aureliosa. Masunod na. Pagsilang ng ating Panginoon, ang hiling ng RMN. Pasko natin pagpalain, ang hiling ng RMN. Pasko natin pagpalain, sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino. RMN ang kasama mo.
kasama, Disyembre 3 na po. Aldaw na ng Martes. 7 minutos na makalampas sa alas 12 ni magubagahon. Kaya po kita mga kasama sa emergency broadcast. Kan arami dito po dyan next sa inulikan na pagtama kan bagyong si Tisoy digdi sa Kabihulan. Araw kasabay na nabitan na po mga kasama na mag-prepare po kita ni Hulita dawa kami digdi sa estasyon. Dahil po sigurado kung sa good anong oras kami pwede magka-on air. Depende po sa kakayahan kan sa mga ekipahes, kan sa mga tower, kan sa mga transmitter. Kaya po kami ng mga opsyon na pinagsabi na sa Indo. Namumundo po kami may mga paradaog kita na nasa FM band, mayong AM band, pero para sabi mo na po ini na kung mawara po kami sa FM band, may option pa kita AM band. Asin kung pati po sa mga AM band mawara, ikaw pa kita ang pangtalong option sa pagi po kasi ito yung live streaming sa Facebook. Sagot sa kanyan mga kasama, live po kita sa Facebook, naka-live streaming kita. Asin pinag-acknowledge niya mo ang 346 na mga viewers niya to. Maski pero paano po dahil kita mabuta sa pag-aram kan mga nangyayari, iduli ka ng pag-agi sa tuya kan magusog na bagyong si Tisoy. Sa nagadalan sa tuya sa live streaming, ini po si pinagkuha ka sa bago kan mga pagkaliban niya mo na nakalulad sa mobile unit sa nakaparang lugar lalo po sa Sulayinaga sa Kamugtakan sa mga kasabago lang. Pinagkapiling mi na po ngunyan ibisa sa tuyang Facebook live sa live streaming ngunyan na pagkaaga. Bueno, naman po sa mga naburong karas pa sana kung naman baka napaturog nagpahingalo na matapos na ko dyan, nakatutok sa NX. Ikaw pa kita hindi mga kasamang report alis sa Pag-asa. Idalawag talang piga paluwas po ini kasabago mga bandang alas 11 nin pagkabanggi. Ipaluwas na po ini sa tuyang mga paradangog sa NXAM. Sirman mga paradalan sa tuyang Facebook Live. Kuya po ang report kan Pag-asa Kasubago mga bandang alas 11. Po, at magandang gabi po sa inyo lahat. Nato pong ating update sa Bagyong Tisoy. At unay, ang makakapanangulap ay doon mismo concentrated sa bagyong mismo. And ito yung nakikita nyo yung kulay pula at dilaw. Ibig sabihin niya malalakas ang pag-ulan na naranasan sa Bicol region at sa Eastern Visayas at yun din sa may Central Visayas. At kita naman po yung mata ng Bagyong Tisoy habang ito'y binabaybay papunta sa Bicol region. At kanina alas 10 ng gabi, yung sentro ng Bagyong Tisoy ay nasa coastal waters of Gubat, Sorsogon. At katingayan po na as of 11 o'clock ng gabi, naglandfall po sa Gubat, Sorsogon ang Bagyong Tisoy. Lumakas ang Bagyong Tisoy habang ito'y binababay sa may bandang coastal areas. Ngayon po, ang lakas ng hangin po niya ay maabot sa 175 km/h. Samantalang pagbugso. So minaw po mga kasama, kasabago mga bandang alas 11, ito pong bagyong si Tisoy nag-landfall na po naman sa may parting Gubat, Sorsogon. Pero imbis po na luya po ang para sa kanya, mas lalo pa nagkusog. Ang maximum wind kanya mga kasama, pati na po ang gustiness, ang maximum wind is 175 kph. As in may gustiness or pagbugso na nag-abot na po ganyan mga kasama sa 240 kilometers per hour. Ito po naghihiro west sa recast na 15 kilometros. Medyo nagbagal pa po ang dalagan kaya ning bagyong si Tisoy. Ay umaabot sa 240 kilometers per hour. Ganun pa rin ang kanyang kinikilos pa kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. At yung makita na ang huling lokasyon as of 8 o'clock ng gabi ay malapit sa may Sorsogon and Eastern Visayas area.
And then bukas ng gabi, Tuesday ng gabi, from today up to tomorrow evening, ay bababayin niya itong inland within 24 hours. And then dito bukas ng gabi, nasa layong 105 kilometers west-northwest ng Calapan City. So ibig sabihin pa rin, within 24 hours ay makakaranas ng malakas na ulan at ganun din malakas na hangin dito sa Southern Luzon kasama Metro Manila, ganun sa ilang bahagi ng Central Luzon at ganun din sa may Eastern Visayas, sa may northern portion ng Central Visayas at ganun din sa may Panay Island. So within that period ay makakaranas po ng masungit na panahon, malakas na ulan at malakas na hangin. And then mabilis pa rin ang pagkilos ng bagyong Tisoy. And then by Wednesday evening, nasa West Philippine Sea na po itong si bagyong Tisoy. At dahil nga po sa interaction ng kalupaan, inaasahan po by Wednesday hihina ang bagyong Tisoy, magiging severe tropical storm. And then by Thursday evening, nasa labas na po ng PAR itong si bagyong Tisoy at patuloy hihina ang bagyong Tisoy. And then Friday evening, magiging low pressure area December 6, nasa layong 185 kilometers south-southwest ng Pag-asa Island. So, papakita ko sa inyo ano yung mga lugar po na sila. Okay, so po mga kasama, parte lang yan kan report na ipinaabot ko sa bagong alas 11 ng pagkabanggi kan DOST Pag-asa na nagkukonformar po na bagyong si Tisoy naglandfall siyang Enot duman sa may parting gubat sa probinsya ng Sorsogon. Siriman po mga kasama, i-try ta daw na basahon kung may nagralog na mga mensahe sa tuyang live streaming. Bukasan talaga ni sa tuyang live streaming para ma-check ta kung may mga mensahe pa kumong paabot. Babarasahon ta asa ng mga feedback. May mga nag-message sa Samuya, may mga nag-upload sa text hotline na sinakule po na kung pwede informaran sinda kan latest na weather report. Kamadasin na mga masindang radyo na sa FM, kaya na-dipis sila sila magkuha ng informasyon. Kaya pinag-try niya mo na may paabot sa inda sa pinakasimple sinalipot na paagi kung ano na po ang kamugtakan kan panahon. Talaga nakakatakot sa luwas. Hali pala ako dyan sa luwas, talagang sobra po ang kusugan duros. Makusugan duros saka sinasabayan pa rin makusog na paguran. Kaya tama po yung mga feedback kan mga netizens niya to na talagang matindi. Na nakakatakot man agad ang kamugtakan mo yan. Sinasabayan pa rin. Kuya po ang mga mensahe kasi ito yung mga netizens na nakatutok po sa tuyang Facebook Live. Tawan niya ito rin acknowledgement. Ngunit na pagkaaga, December 3, 2019. Ito po ang talaan na panahon. Sabi ka sa mga weather expert, kabali po dyan si Mr. Typhoon Mike Padua na ang bagyong si Tisoy, maagi po ang didigdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sabi ni Raymond Paul Carinan Romero, nakatutok po kami digdi sa Jeddah, Saudi Arabia. Salamat sa padagos na pagkatulindun ng serbisyo publiko. Nawa nasa arog kayo ng mga oras. God bless po. Asin padagos magraray kitang magpangadji. Tama po yan. Pangadyan sa tuyang panlaban. Takon mapanik po kita. Natural ang pag-adit pero sabayan tayo niya ito ng pagkapangadji. Dapat po maging kalmado kita. Al DP Lan, sabi niya, thanks NX, watching you from Saudi. Ingat po kamo dyan. Sila man si Main Kalising, sabi ni Main Kalising, ingat po kamo. Marilu Palada, salamat po sa update, watching from Hong Kong. Ang mga viewers niya tungkol yan, mga nasa luwas kan Pilipinas. Ta siyempre nagharit sinda sa indang pamilya na niya dito sa Kabikulan, inhuli kayo din na bagyong si Tisoy.
Marilu Palada, ingat po kamo Gabos sa pamilya ko dyan sa Kulasin sa Gabos. Yan ang sabi ni Marilu Palada. Sana nag-aantabay ang mga partidaryo sa mga kapamilya ni Marilu Palada. Kinukumusta kamo? Si Loy Reyes sa nasa Naga City, sabi ni Loy Reyes, lakas ng ulan at hangin sa Naga City. Sabi ni Alvin, bakit po nawala ang NX sa FM radio? Ano kan sabi niya to? Mas malingan ni si Alvin ta nakatutok sa Facebook Live. Nawala po kita sa FM ta nagka-diferensyan sa muyang may technical problem. Mas pinagmaray po na i-off muna sa muyang FM band para po maiwasan po itong mas malalang route o diferensya kan sa muyang transmitter. Anyway, naka-on-air po kita makasama sa AM Band. Siyempre, naka-live streaming kita. Sabi ni Marilyn Belmonte Digaman, update naman po sa Gadget Arena. O Gadget Arena, baka may nag-alog sa yan sa Gadget Arena, paki-text po kami. IB sa DWNX, 0928-443-8484. 0928-443-8484 para po maraman tayo kamugtakin dyan sa Banuan ng Gadget Arena, Camarines Sur. Si G. Fontanilla, sabi niya, ingat po kamo dyan, lalo na sa pamilya ko dyan. Yan, sabi ni G. Fontanilla. Sabi man ni Darlene Del Mundo, update man po sa Bagyong Tisoy. Salamat man po. Darlene, araw ka nasabi kan Pag-asa Kasubago, ang first landfall kan Bagyong Tisoy nangyari naman sa Gubat, Sorsogon, mga bandang alas 11 Kasubagong pagkabanggi. Si Corazon de la Cruz, nagadalan man, ali duman sa Nasyon kan Oman. Corazon de la Cruz, nasa Oman siya ngayon. Nagawa siyang update sa kamugtangan kan panahon sa pagi po kan Facebook Live kan RMN DWNX. JR Kasuko, sabi niya, Sir, iyon na po ba ni si Tisoy na namamatian midigdi sa San Felipe? Part na po yan mga kasama. Pero sabi baga ni Mike Padua sa kan Pag-asa, ang bagyong si Tisoy posible pong mag-agi ning Masarani ibig sa Naga City mga bandang alas 5 nin pagkaaga pa. Sa kata pasada alas 12 pasada ning Matanga. Sana po din naman ang pagparakusog ano. Si Mapo Lopez, sabi niya update man po halik kay Sir Mike Padua. Natandaan ko si Mr. Typhoon Mike Padua, nagsabi po na ma-update siya mga bandang alauna po nin magumagahon. Aratyan pa, mga ano pa, labi pang 30 minutos. Si 23, 24, yan ang gamit niyang Facebook name. Salamat po sa DWNX. Ingat po mga Bicolano from Dubai. Si naman si Calixto Leona, sabi ni Calixto Leona, dahil pangani natama din tudan bagyo pero makusog ng maray anduro sa kauran. God save, sabi niya. Sabi ni Engelbert Tacorda, watching from Singapore, ingat po kamo Gabos. Talaga na sa tayo mga kaimanuan na overseas Filipino workers o mga nag-i-start po sa abroad na may pamilya dito sa Bicol, nagdepende po sa report na pinapaabot kan DWNX sa mga kasatayan live streaming. Si Leia Ri, sabi niya, good evening po sir. Nakalandfall na po ba si Bagyong Tisoy sa Limanan, Camarines Sur? Kanina pa po malakas ang hangin. Nakakatakot na po. Hanggang anong oras po ba ito? Gabriel San Vicente, sobra na po lakas ng hangin at ulan dito sa Pacol. Iyo po, dyan sa Pacol, sa lugar ta. Kung baga sa Duros, plus 20%. Yan po baga paliwanag ni Weatherman Mike Padua. Dyan sa Upper Barangays kan syudad, kung nalabaw ngayon Duros ngayon 130 or 150 plus 20%. Ade, bakon 20%, 20 kph pa. May dagdag na 20 kph. May announcement, emergency alert halos sa NDRRMC. Yan po nagtatanong na yan mga kasama.
Emergency alert alis sa NDRRMC alas 11:50 nin pagkabanggi. Nag-landfall na si Typhoon Tisoy sa Gubat, Sorsogon bandang alas 11 nin pagkabanggi, December 2, 2019. Sabi po balik sa emergency alert, asahan ang malakas na hangin at ulan, ang lahat ay pinag-iingat. Yan po, emergency alert alis sa NDRRMC. Sabi ni Jojo Abiog, Radyoman June, watching po ako digdi sa Riyadh. Ingat po kamo dyan. Gabos lalo na mga mag-irin ako dyan. Sa mga kapamilya ko sa B2 Roma Camarines Cargas po. Yan, si Jojo Abiog. Nasa Riyadh, Saudi Arabia. May paisi, may pasabi sa iyang mag-irina dyan sa digdi sa Bicol. Sa mga kapamilya dyan sa B2 Roma. Ingat po na kamo. Cristel Nay National, sabi niya, good morning po. Nakatutok po ako sa imo digdi sa Mabulo, Dawa, brownout sa cellphone taka po. Dinadangog, salamat po. Cellphone? May AM man sa imong cellphone. Janicia Caceres Uy Castro, sabi niya, salamat po NX sa live broadcast. Nagaantabay from ano pong nationaling bandera sa nakayang nakabugtak digdi. Dahil ko ni kabisado, di Canada. Ano pong nationaling? Si Janicia Caceres Uy Castro. Sila man po mga kasama, si John D. Maraginot. Sabi ni John D, ingat po kamo dyan, especially dyan sa mga magurang ko sa Concepcion, Pequeña. Tapos sa mga aki na nasa pili from Muscat, Oman. Binabasa ko po yun sa mga padarang mensahe sa bahay kasadayang Facebook Live. Si Eli Nosiliano, sabi ni Eli Nosiliano, nagdadaog po ako from USA. Hali dito ang update ko sa family sa Pili, Camarines Sur. Legazpi, salamat na marami. Sabi ni Jules Antonio, update man po dito sa Milaor. Hindi po sa lugar sa Milaor, talagang makusog na po ang duro, saka makusog ang uran. May pahabol pa si G. Fontanilla, keep safe po dyan sa pamilya ko sa Tinalbon, Pasacao. Si Ebor Apa, na ini-update po sa Antipolo, Minalabak. Dahil ko na po nakakontak family ko. Salamat po, watching from Dubai. Keep safe, Bicol. Ano po kaya? Talagang makusog na panoran digdi sa Camarines Sur ganyan, sa Naga City. Makusog pa ang duros. Baka pa niba nalaubat na. Mapapos, Sir Mike, kabulan niya, sir. Daw pong intero ang pagbubuhog kan duros. Hindi sa anong susubot. Saka ang pagtanog kan atok na building kan RMN Broadcast Center. Garo nagbabalinghaw. Ingat po sa mga Bicolano, lalo na sa pamilya ko, Kilapis family, Rojano family, Juanillo family. Maruha Robia Hog, kumusta na po sa partido? Watching from Vermont, USA. Rohilon Vic Panuelos Amata, ingat ka mo, Uncle John, sabi ni Rohilon. Nelson Sanoy Binaobra, salamat sa live streaming DWNX, watching from Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. Ingat po sa kabos. Sa Mabulo Bridge na ito. Ay kaya, pero di na po kaya mag-ano sa area po
mensahe kan mga kababayan niya to na nasa abroad, nasa luwas ng Pilipinas. Sabi ni James Villarreal, with love and prayers from Kuala Lumpur. Si Jezebel Broso, sabi ni Jezebel, ingat po kamo dyan, gabos sa Bicol, especially sa pamilya ko po, dyan sa barangay Iwakloy, Broso family and Bone family. Sabi ni Angelo Briman, iringat tabi sa gabos, nag-aantabay ng halis sa Riyadh, Saudi Arabia. Pamilya Di Villa, ingat da kamo, gabos dyan, Pamilya Di Villa. Sandra Saavedra, ingat po kamo dyan, Mama Dot sa Bagakay, Tinambak, Camarines Sur. Ikaparasa ko po yung mga kasama at baka ining ibang mga nag-message, mana po ning contact sa inda mga relatives, ano, niluli ka na Bagyo. Marilu Ruby Morada KC, sabi niya, okay, basahin na, sinabi niya lang si Mary May Gabino Morada. Jules Antonio, sabi ni Jules Antonio, salamat po sa update. Salamat po, pa-update na lang Minaor. Si Sandra Saavedra nagpapasalamat sa broadcast ka na DWNX. JM Suniga watching here in Metroville, Sabang, Naga City. Magkusugo na, dahil ko aram kung tama, nadadangog ko pero garo nagralayog na ang mga SIM kan mga kataraid mi. Hay nako, yun po no, grabe. Bastaan sa kayo pong advice sa Indo, sa araw kining oras na magkusog ng maray ang uran, may sabay pong makasog na duros, dahil na po mag-ansyas na magluwas sa harong. Kung naman pa siya dumadawag na kalabog o nagralayog na kung naluman dyan, pabayaan na po yan. Maghalat na maging kalmado na po ang panahon bago kita magluwas sa lugar na kinakamutakan ta. Sa lugar sa tayang harong, wasan pa man ka mo nakapaipli. Si Casey Baudin, sabi niya, keep safe everyone. Si Jojo Luan Singh, be safe and God bless to all, sabi ni Jojo Luan Singh. MJ Opinions, sabi niya, Sir, igdi po ako sa Hong Kong, salamat sa update, ingat po mga taga-Libanan. Mary Jane Opinion po. Okay, Mary Jane, ingat po na mga taga-Libanan. Si Jane Niebares, grabe po dahil makatulog sa sobrang kusog kanduro sa Turan. Salamat po, iringat po ang gabos, God bless po. Marlon Covilla Montañez, Diyos mabulos DWNX sa live stream. Keep safe Bicolanos, watching here from Riyadh. Si Yeye Sanfuego, sabi niya, keep safe mga taga Balatan and Naga. Standby lang po, Rachan, ma-update kita repeat sa weather, ano? Standby lang po. Jinky Dilinya Rayala, ingat po, gabos dyan. Jessa Abad, salamat po sa update, sir. Keep safe po sa bilog na Kabikulan, watching from Hong Kong. God bless po. Fanny Coballas Katatmun, ano po update? As of now, taga-Magaraw po ako from Riyadh. Siriman si Hiner Villaflor Orbita, sabi niya, thanks for live streaming DWNX 91.1. Pa-update naman po kung anong oras luluwas sa Bicol ang bagyong Tisoy. I'm watching from Riyadh, Saudi Arabia. God bless po and keep safe. Basta po ang bagyong si Tisoy, maagi po ni masaranig di sa Ciudad Dinaga, magaban ng alas 5 ni na pagkaaga. Ang hiro niya po niya nasa 15 kilometers per hour. Rina Villegas, sabi ni Rina Villegas, keep praying, ingat po sa gabos na Bicolano, sa pamilya ko sa Pili, watching from Kuwait. Marilu Ruby Morada, pray po kita sa kaligtasan ka Bicolanos. Be safe everyone. Corazon Pilayo, scary po ang duros, sabi niya.
Jules Antonio, ingat po, grabe ang kusog kan oran sa kadulos na nagdadangog ko na po ang yero naglalayog. Their dream sa Selas. Ingat po sa pamilya ko sa Tigaon, Camarines Sur at sa Kamalik Albay. Nagadalan halos sa Doha, Qatar. Justin Ocampo, ng oras po, Balawa City Soy. Eileen Braga, salamat po sa continued broadcast nindo. Ingat po kamo, lalo na sa pamilya ko dyan sa Concepcion Pequeña. Sana marayang kamugtakan nindo ka, boss. Mel Fernando, nag-update na po uli si Sir Mike Padua. Alaw na po na si promise ni Mr. Typhoon Mike Padua na ma-update siya. 1 o'clock. Si Josie Pine, ingat po Kabikulan, dasal po ang ating mabisa sandata sa lahat ng oras. Miles Seya Montifalco, watching from Kuwait, ingat po kayo dyan sa mga Bicolanos, God bless po, lalo po sa mga taga San Jose Partido. Yasmin Banyaga Abaro, waiting po sa bagong update ni Sir Mike Padua. Chelsea Margaret Abaro Leonardo, praying for the safety kan pamilya ko dyan sa Minalabak. Baha na po da. Keep safe sa Abaro and the Leonardo family from Jeddah, Saudi Arabia. Si Ronald Madera dito po sa Binsons, Camarines Norte, may ng turugan. Nawala sa 91.1, balyo kami sa 16:11 a.m. Ay salamat, kasamang Ronald Madera dyan sa Binsons, Camarines Norte. Ready ang pamilya Madera. Nawala kami sa 91.1 FM, automatic, nakabalyo siya sa 16:11 a.m. band, kasi naka-live streaming pa siya. Corazon Pilayo, iyon na po ni Sir. Napuan pa lang ba ini or patapos naman po? Ay, day pa po. Naglandfall po kasabagang mga bandang alas 11 ng pagkabanggi, December 2, sa Gubat, Sorsogon. Asin na naghihiro po ang bagyong si Tisoy, 15 kilometers per hour. Baka po maraabala pa ang pag-agilid sa Ciudad Naga. Itong closest approach sa Naga City. Sabi ni San Benedict, maray po ta live kamunaw. Dako lang tabang po sa ko, inili sa UAE, ta nakaka-update ako sa kamugtakan sa Naga. Para sa pamilya ko dyan, mabuhay po kamo and God bless. Ingat ang gabos. Sabi ni Jarly Tatel, digdi po sa North Villasar, grabe po ang kusog kanuran sa Kaduros, tapos sarong harong nadaganana kang natumbang kahoy, iringat po. Ay, grabe man din eh. Hining report ni Jarly Tatel, dyan pa lang sa North Villasar. Nilulikan kusog kan oran sa Kaduros, may sarapod ang harong na datugan kanatumbang kahoy. Sana mayo maning mayo man na miligro ang buhay. Sabi ni Jojo Luansing, oy, Pading Louie da. Si Pading Louie ni Jojo Luansing, ingat po da, be safe. Kasamang Troy Benito, mamanagad kami sa 91.1 kay po aming mag-emergency shutdown, may kadikita diferensya. Dalayawan kita sa 6:11 a.m. band, asin pa na ako sa naka-live streaming. Caroncho family and Balye family, ingat po sa kabos sa taga Bicol, Inang Piñapransya, dahil mo po pabayaan ang mga Bicolanos. Mirinda Nasanciano, Mayor Francisco, magusugo na po digdi Andoros sa Concepcion, Libmanan, Camarines Sur. Sabi man ni Mel Sirahom, keep safe Bicolanos, especially to my family in Sibukot, Camarines Sur, from here in Abu Dhabi. Jules
Jesus Antonio. Ingat sa pamilya ko, Romero family, Estrella family, Jesus family. Lily Bon Agawa. Let's pray.
Paliwanag kang sa tuya. So yun eh. And mga karang oras o dua, Okay. paluya ng paluya. Yan. So, ang mga yero, yaon sa tinampo, yaon sa kalsada, may tabi pagpuruton, tamaan, pagbultada, nitisoy. Yan. So, asan tabi, Radyoman June, papapadala ko, tayo na yung update naman, kumpira na ang total is stranded sa Bicol, total evacuees, ani sa Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, Sorsogon, and dito sa probinsya kang Albay. Yan sa tuyan special coverage sa nilagay sa Legazpi City, Albay, sa OCD, RRMC, and Capitolio, para po sa IMEC, Leo Marciliano, Tata, RMN. Salamat sa imo, Radyoman Leo Barceliano. Halip pa dyan mga kasama sa RMN Legazpi City, RMN Albay. Bano, pangalan po naman mga kasama sa Legazpi City, Albay. Dumang kita sa partido area. Sa pagi ni Kagawad Audi Consina. Ano lang si kasama Audi? Okay, smart. Okay. Kasama Audi, marinaga sa imo, go ahead. Ay, nawara baga. Smart, okay. Go ahead, kasama Audi. Audi? Hello, Saudi. Go ahead, tabi Audi, go ahead. On the air ka na. Si Sena sa Angkor. Si June Murillo sa tabi, Kagawad. Kasamang John. Nagapunta ako sa imong yan. Okay. Daro yun na yung pinakamakusog na pagmati ko. Dito sa San Jose. Mas nagkusog pa. Mas nagkusog pa si Doros. Ay, grabe. Halos nagdoble. Itong pag-report ko kasubagon mga 11 o'clock, halos dinoble na ang pusukan parostik sa partido. Pala tayo ning bumumi na day laman tigiyog-yog. Iliwan mo na, tigwaling-waling na bagani. Pero day pa, ang ano lang, video day pa siya nagagaba. Pero pinapaling-baling na ining kubong pinapatindog ko po lang. Intero ng pigatanyog. Intero ng bakulang pinatanyog. Halos inuyugo-yugo na. Talagang dahil lang mabuhal. Pero kadakol ng igdi lang ini sa palibot kan kan residensya. Itong mga aralang kauming nyog ayo na siba. Nagkapurutol na? Nagkapuro ka na? Puro ka na. Kaya posibleng dakol na dan news sa partido kaining bagyo. Dahil man nakatutok mo niyan sa nakatutok mo niyan sa NX ang mga taga-partido. Kasi ginarapod sa kuyang yan na ipaabot ang mga nangyari lalo na sa Karamuan. Pigtatao po naman ang update sa Karamuan sa nawala na ning monitor kasubak ko pa. Nagarapod sa kuya na nakatutok mo yan sa NX. Nagpapapot sinda kung iba pa lang mapusok na pero sabi ko dahil kumatimbag na dahil ko na daw yan si Mike kung pinakalitis si Mike. Alauna, aratyan lang kasama Audi. Ma-update si Mike Padua. Sige, maapod akong alauna panganin ipaapot ko man giraray digdi sa mga partido halos dahil na nagtutururog ang tao digdi sa tetek sa suya kaapot kung anong makusog pa halos dahil na nindayahon ang pagmati tingulikan grabe na kakusog kan pagyudigdi halos na doble itong paros kasubakong alas 11 na mamatian ta adik sa panuwaan kan sa Camarines Sur. Dahil kaya ining sinabi ko na ining tabuyang location mo niyan coastal ng lugar ini dukot na inig yan sa Tiwi, Tabaco, Balatan pasiring yan sa northern part. At hindi ka man sa eastern part Presentasyon, Carchitorina, Karamuan iyo man yan sa wala patuong iyo naman itong Tabaco, Tiwi, Albay sa Balatan. So surog po na nasa tahawan ang tanong sa sangay sa posisyon kan bagyo mo dyan ng mga panahon. Apisag na pakunganik kita ang sentro kan bagyo pero sa pagpati may makutugon talaga
paros na nag-aagingon yan, lalo na kamay kairibanan ng Oran, dito sa Banuan kang San Jose. Iyon na yan kasama ko si pigasabi baga ni, ni Mike Padua na dawa sa forecast medyo harayo ang inaagihan kan bagyo sa location ta. Pero sa hiwas kan sangap kayo ni mati tamang graray ang damaging. Ito to ko ang ladawan kang pag-abuhos kan parostik sa San Jose. Dahil nagpapatod siya, dahil siya naghahangos. Uy. Labo-labo talaga. Mapundo siya ang pulong segundo. Tapos iyon na naman. Babalutan kan mga 2 minuto, 2 minutong daing patod na paros. Iyan ang tindikan paros mo niya na namamatian midigdi sa parting area. Dahil ngangos, mayong kung pero siya din ang ubusan ng kusog, ano? Yun na naman yun na ang pinakamakusok na niyo. Nag-iikot-ikot na siya. Ang paros niya halos talagang sayad sa daga. Bakong sa taas ang paros niya, kundi sinusoy niya talaga sa tinampaang paros na ininggara ni Bagyong Pinoy. Swerte lang ta ining sinasabi kong kubo na pinasarig-sarig tango niya na bulan lang ng mga Hulyo. Pero sasaruan sa na ni Bagyong Pwedeng palakmaon. Sigurado ng lakma na yun Tama yun Grabe, ano? Ang gilo-gilo niya, bakong normal na gilo-gilo na turutan nyo lang, kundi halos wala to ang tira niya. Nag-inayang man ko kita kundi mayong magini mo, yaw na naman ang nakutok na paros. Ano ba, naka-monitor mo yan, yaon sa mga hotel dito sa parting area, nakatutok sa INEX na nag-aarap po sindamon yan na mag-update na si Mike sa Padua. Nakatutok sindamon yan. Sige lang, mga pagkaribata sa newsroom, pigat tayo na makontak kang ganyan si Mike Padua. Baka may latest na kita. Okay, standby lang kami. Mapuligiraray ako dyan. Mamonitor na lang ako. Sige. Si kasama nga Audi Consina, kasama John. Thank you. Makasama yan po si Consyal, Kagawad Audi Consina, kan Banuaning San Jose, Camarines Sur. Sabi ni Audi, talagang mas nagbusog pa po ang duro sa kauran duman sa partida area, lalo na sa Banuaning San Jose. Sa mga pag-ariba, paki-advise lang ako kung may contact na kita ki Mike Padua, no? Tayang paghahalap kan sa tuyang mga paradangog sa NXAM, sinuman mga paradalan sa tuyang Facebook Live. Si Iba Kasabago nagsabi na mapahingalo muna, masara muna kasi ng radyo na nag-reserve kan battery. Pero sabi na mabalik sinda alauna. Kaya ngunyan, na risako mananggan sa tuyang live streaming. Kung sabago nagdikit, kanya nagdakol giraray sa tuyang mga paradalan. Sa pagkatama po yan, kung magadugay na ini sa tuyang inagihan, magtipid po ng battery, lalo na sa mga transistor radio, tipidon muna para may update kita o maramatan update kan dapit sa kamutangan ng panahon. Sa grabe mga kasama, nasa red warning level po kan Uran ang mga provinsyas kan Catanduanes, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Asiman, Masbate, kabali po ang Northern Samar, Siriman, and Ticao, saka Burias Island. Yan po, sabi kan Pag-asa sa kan NDRRMC, matindi pong paguran ang sasapuon kanasabit na mga probinsyas. O Toronto po, kabali po ang Camarines Sur sa pinagbanderahan kan red warning level, Catanduanes, Sorsogon, Albay. Mas matindi pong paguran na sa tuyang sasapuon. Sabay lang mga kasama, Ratchan po, makukatan ang linya ni Mr. Typhoon Mike Padua para sa latest weather report. Sabi kan pamilya Arlante sa pamilya Bonagua dyan sa Carolina, talagang sobrang kusog kan duro sa kauran dyan sa Carolina, sa Upland, Barangay Canaga.
may sistema o may update pa kita sa Batok, Camarines Sur. Sensya na po, dahil kung masasiyang bagay na nag-aabot sa text hotline, ano? Sensya na po. Text na lang po para mabasa mo sa inyong mensahe. Sa Batok, Camarines Sur, makusog naman po ang Duros, Garonada Super Typhoon ang dating. Pero sabi niya, just keep on praying, thanks God, God bless to all, from Arnel Sige. Arnel Sige. From FM Band, from AM to FM Band, salamat. May AM Band ka mo, mabuhay, NX. Sabi ni Carlos Toledano, Carlos Toledana Jr., salamat, ingat po sa Gabos. Ay, salamat man po. May magagamit ka mo sa pag-monitor, ano? Nagka-diferensya mo sa ting FM Band, pero may reserva kita AM Band. Po, yan ang reklamo ka naman niya itong mga listeners na nakatutok sa FM band as in gamit na sa mga cellphone ta talaga nawaran sinda ning monitor. Nawaran ning paagi na madawg po ang mga latest report lalo na sa kamugtakan kan panahon. Pero dyan po da sa San Isidro, Pamplona, makusog naman ang Duro sa Kanuran. Si Ben, sabi ni Ben, dyan sa Kalangon, Karolayan, naglipat naman ako padungog sa AM Band, magusugo na po ang Uran sa Duros Digdi. Negative pa si Mike. Sige lang po kita mga kababayan, nakuha kami po sa mga mensahe dapit sa feedback na talagang mas nagugusob pa pang Uran, nagugusob pa ang Duros na darakaning si Bagyong Tisoy. Nawara tabi si Odjo Nindo sa live stream watching from Vietnam. Salamat po sa pag-update, medyo nawara dit handal da siya. Gano'n na ibalik na po, okay na. Sabaw talaga na wara. Si Ma'am Tess Magay nakamonitor mo niyan na sabi niya sabaw talaga na wara. Pero nag-feedback siya na arigdada na da. Okay, salamat sa mga pag-riba. Salamat po sa pag-update. Okay na po, Ojo watching from Vietnam. Halos sa Vietnam siya mo niyan. Na-update siya kan mga barata. Lalo na sa bagyong si Tisoy sa pagi po kasi yung live streaming. Sa pamilya Bukayoda, pamilya Imperial, saka pamilya Dasal, sa Triangulo, ingat po da mo, sabi ko na nag-text. Yung pagbasa ko po kasi ng mga mensahe mga kasama, partikan pagaling-aling niya to, ano? Kung baga ano lang ini, nangyayari sa tayo niya na pagkaga, tsaragaan lang po ini. Dito man po kontrolado bagaan panahon. Kung magluya siya, mas maray. Kung magkusog siya, mapagkatang magribo. Kung di talagang ano ini, tsagaan tayo ng tisoy na ini. Sa kung na siya maglaya, sige sa kabihulan. Ang pinaghalit ko kanina mga kasama, at yan po, pagliwanag, mahihiling tako na lang po ang perwisyo na iwawalat kayo si Bagyong Tisoy. Sana po, mayoning buhay na madanyaran. Halos interong kabikulan po, talagang nilamasakan Bagyong ini. Katanduanes, Sorsogon, Albay, Masbate, Camarines Sur, pati po ang Camarines Norte, Davao medyo lihis, pero abotong pasindakan makusog na Duros. Kaya sana naman po sa pagliwanag at yan, pag nahilinta na po ang kaliwanagan, makatapos ka ng kalikluman, sana bako pong arogan katindihan na damage ang perwisyo sa ito yung mga kamanwa. Pangadji po kita. Sabayan na po ni Papa Pangadji.
kasama, pigahalan na po na makontakta si Mike Padua para maka-update po kita David sa location mo dyan kan bagyong si Tisoy. Standby lang po. Sabi ni Carl, kami dakol pong battery reserve binakal kanina sa home. Yan, sabi ni Carl. Listening from Camellia gamit ang transistor radio, sabi ni Carl. Okay, thank you Carl. Nakapasiguro si Carl ay nakabakal ng baratong baterya sa Hong. Ako sa Hong Kong kundi sa Hong. 12:14 may text di alas 12:14 kasabago. Update lang po digdi sa Sabang Kalabanga makusugo na ang Duros sa kang Uran. Dahil po makaturog tultol ta naghahagum ang Duros makatakot na maray. Sabi ka nag-text. Iyo po, paano tuloy ni masimbagin ng Guterres na nawala kita sa aire? Honor po kita makasama sa NXAM 1611. Sa Canada lang po kita makasama sa Facebook Live. Sa mga oras po hindi pinag-aantabayan niya ito na magkakonect kita sa linya ni Mr. Typhoon Mike Padua, lalo na. Ang Pag-asa kaya, ay check na kung ang Pag-asa may latest na. May pa man latest sa Pag-asa. Sa Pag-asa, nakabugtak digdi 1 hour ago, 11 p.m. December 2. Sipig pa abutan ni Kasubago sa tiyang mga paradango mga padalan sa Facebook Live. Ang Pag-asa negative pa maning latest na report. And sa pinakahuring weather report, ini pong severe weather bulletin number 14 para sa Typhoon Tisoy or si Kamuri, international name yan, na pinagpalawas sa Lason si Kasubanggi pa. Mapalawasin daning bagong weather forecast alas 2 nin pagkaaga. Kulang-kulang pang sarang oras. Kasabago po sa report kang Pag-asa, ini pong eyewall ni Tisoy, nagdadara po nin violenting duros. Asin matindi pong ininginapod na torrential rainfall. Ini pong torrential rainfall mga kasama. Ini po itong duros na sa mga nabasa niya. Ini po itong duros na panagkapadalagang kaning sasakyan. Siyempre pag natatawa ba na sa imong windshield kan uran, magamit kang wiper. Pag inapod na torrential rainfall, dahil po kayang tanggalon kan wiper itong uran na matindang volume na nagbubulos. Yan po ang torrential rainfall. Matindi po, ininginapod na violent winds and intense to torrential rainfall sa Northern Samar, Catanduanes, Albay, Camarines Sur, and Sorsogon, Camarines Norte and Masbate. Sabi po hindi mga kasama ang Camarines Norte sa kaan Masbate, maapektaran po kan eyewall sa masod na duwa sa gudtulong oras. Paluwas po ini kasabagon 11 p.m. So abot sabihon, ini pong eyewall ni Tisoy digdi sa forecast ng Pag-asa. Ang tinatamaan po ang Camarines Norte, Siraman, and Masbate. Sa Grabe Potro niya to, ang mata po ni Tisoy naglandfall sa Gubat, Sorsogon alas 11 kasubanggi.
sabi pa kan Pag-asa mga kasaba, ngunyan na kasubanggi, sagod na ngunyan aldaw, sagod ng udto. May padagos pang mga matinding pagkuran sa Kabikulan. Yan po ang mga advance information kan Pag-asa. Pero ang sabi kan Pag-asa, 2 a.m. Ratsan lang, 45 minutes pa ang Pag-asa mapaluwas mga kasendang Severe Weather Bulletin number 15. Number 15 na. Okay, latest tali sa mga pagriba sa newsroom saka sa technical department. Negative pa kaming contact kay Mike Padua. Negative pa? Okay, di makontak ang sayang telepono. Sa sa messenger. Pakitay. Negative man? May text pa pala sa bago pa si Radyo Man Roji. Sabi na kan pamangkin niya haliduman sa Sorsogon City. Kasabago, bago magmatanga. Alas 12 ning matanga. Nyaon da sa indaan mata ni Tisoy. Duman sa Sorsogon Kasabago. 185 kph ang dardaran Duros. Matang ang nasabit ng bagyo Kasabago. Pasiringon sa may Legazpi City. Okay, thank you Radyo Man Roji Bonacqua sa dagdag na report. Pigatay mo po mga kasama na makuha po ang linya ni Mike Padua para makuha po ang dagdag na informasyon dapit sa location ng kunyan kan bagyong si Tisoy. Tabay lang po kita, Gabos. Gabos man kita naghahalat kini, bako lang kamo, pati kami. Kumusta na po ang Duros dyan sa location nindo? Nagkusog pang lalo o medyo nagkulpa na? Sa bago naman sa partido area, sabi ni kasama nga di konsina ni Kagawad, mas nagkusog pa po ang Duros, Asinuran, duman sa partido area. Ratka, may feedback ba si Meteoro Kurod na wala na kita sa aire pakicheck man nawara po signal nindo magsugon pa po digdi sa Kiburak. Sige po, tayo check yan ang mga pagriba na wala da si signal ta. Subago po mga kasama kan mag-update si Mike Padua. Uyo po sa mga sinabi. Balikan talang sa mga pinagsabi kasabago sa pinakauran niyang update sa kamugtakan ni Tisoy. Ito pong si Tisoy ang pinakarani sa Naga. Oras po alas 5 alas 5 po alas 6 yung pagkaaga.
Yan po si oras na ining si Tisoy, maagi po harani sa Sulaynaga. Ano po ang pinagdalaman niya ito na mangyayari sa oras na yan? Pwede po nagbago, kaya pigalatangan itong pinaka-latest. Pero ini si huring pag-airi ni Weatherman Mike Padua. 5 to 6 a.m. at yan po ang pinaka-running approach ni Tisoy sa Naga City. As in, tigdalaman ta po na nasa 55 kilometers ang distansya kan sentro o mata kan bagyo sa Naga. Pagagi kayo ni mga kasama sa northern tip kan Burias Island. Yan. Kaya kung ano pa na mamatingin doon yan, alaw na 20 ning paggaga. Okay na? Diyan na si Mike. Ay, salamat sa Diyos. Nakontak na po sa mga kasama si Mr. Typhoon Mike Padua. Ma-update na kita dapit sa kamugtakan ni Tisoy. Mike, anong line? Globe? Okay, sige. Mike, good morning tayo sa imo. Good morning. Medyo, Mike? Doon ko ang power ng laptop. Iyo. Sa generator Mm-hmm. Yeah. Sige lang Mike, talaga naragyan ka yan. Importante na gibuhan magrare-paagi talagang sa ganyan, ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang nasasabi ko. Tapos ang tinatapos yung kaya sa update lang yung luluko ng laptop. Tapos yung dire sa eye wall niya sa may panawag na sa northern portion ng eye wall. Kaya, ang Naga City, Mike, sabi mo, ang Naga City? Nasa eye wall. Nasa eye wall na kita ko dyan? So, papakusog pagka si Bagyo na sinagtama na sa daga. Sa yan, 200 kilometros ng kusog niya. Ang pulso niya hanggang 230. 230? Yun ang niya kusog. Nagdagdag ng 5 kph Weatherman Mike, duman sa inot mong pigsabi, sa forecast. Iya, tapos niyon tapos ano ang rason tabi Mike nagkukusog pa siya? Itong sa halian naman sa init sa may sarangan ng sa may Albaygon. So kung nag-carry over niya, may effect talaga ang Bicol region ng mga terrain. Unang may mga dagat pa, may dagat pa sa may Trigaygon, sa mga cooperative energy. Tapos yung kita pala, although kasi yung nakadima sa balyong siya, mas magsupi ang dukos ka ito, mga kibrada ang dukos sa ngayon. Pag na sa may Piyudohan, madagat yun sa may sa pa-exit ko sa south ng Balatan. In the next few hours, siguro mga 3 to 4 a.m. So, yun na yan sa may south of Balatan. Tapos, ma-shift ang dukos sa aling norte kasi ring Sirangan. Kaya ko yan dukos na bagali sa norte. Ma-shift yan later. Aling east na. Okay. Tapos pag southeast, so Sirangan, lampas na yun sa to. Pero sana mag-medyo kayo magsukong part na ito Daman tabi Mike, sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi digdi sa Naga kan Bagyong City Soy, mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? May pagbabago, nagpangababa ang track niya Yan na siya sa may area ng dyan na sa Legazpi. Kasi ngayon yan Piyudohan naman sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya naman. Mas ma-distansya sa tuya, mas marayo. Ang problema kaya, sa kulao ng Bagyo. Yung nga yun ang problema sa Dawaharayo, malapit din. Namamatian ta. Wala siya Oo. Sa eye-wall niya hanggang buong Bicol na experience ng eye-wall na yun. Kaya itong hagupit niya sa may pating Albay sa Legazpi City, namamati ito malidi sa Naga. Iya, tabi. Okay.
So anong ang kaputan tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil gayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita kun mga pirang kilometers per hour. Sa indang basyan lang. Anong ngayon kusog na lang mamati tangon niyan? Oran sa kaduros. Mas makusog pa, mas malala pa. Sa ano kaya sa pag-aadal ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga, mailing baga bilog siya. Yan, nag-iikot na yan. Yeah. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo, hindi na ka makusog na part niya kaya itong nasa 2 o'clock 2 o'clock? Malaog kita, so malaog kita kaya bagyaw na sa may Regay Golf. So itong 2 o'clock location, pag citizen na sa Regay Golf na, diyan kita masapo ni Mas Mausudoro, sige sa Naga. Hopefully da iniiling ko yan iniiling ko si Kutang Ilingon kaya lang may problem na sa laptop ko pero kung ma-analyze ko mas less naman ang winds. Hopefully yun ay hopefully sana itong value din masyado. Mas kulang naman si Ulap tapos Ilingon ta. Pero worst case scenario tabi Mike, mga pirang kusugan doros ka yan. Worst case scenario. Lampas na kitang 150, ang 140 ang kusog ka ng Ilingon siguro mga worst kung maging 200 out yan. Kasya na yan. Day man. Pero ganyan Mike, pera lang kusog kan doros hindi sa Naga, sa Kasakamsur. Day ako itong AWS system namin nagka-upgrade. Day available online. Nagkataon na may bagyo pa nag-agi. Okay. Pero estimate ko niya nasa between 100 to 150 somewhere there. Okay, so kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talagang mas makusog. Sana dahil manangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano yung oras na mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aaging mo niyan, mas nakulang uhan. Duman sa Balyo, padikit na hopefully, sana dahil na ito magdagdag. Mayo na masyadong itong ulap niya. Sana may magkapal habang babalik siya sa Cagayan. Ang kakusugi patabi, Mike, kaning bagyo, oran sa Kaduros. Mga anong oras na mamamati digdi sa Naga, sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Kalawig pa. San Francisco, 819 kph kayo pero iliyon nung mag-rekas. Okay, Mike, siyempre, sabot ka mo niyan, pagkatapos naman sa imong report, mga what time kita pwede on the air na naman? Maski at dyan, mga natapusin ko muna mga text na lang. Okay, sige tabi. Okay. Kaya may po para balahon para mas makaamang mas detalyadong forecast, Thank you, Mike. Okay, balos. Balos. Dahil pa makataoning mas detalyadong weather forecast mga kasama si Mike, tinatapos na pa siyang report. Pero may mga nahiling po kita senaryo. Sabi naman, bako man gabos kita pamilyar sa mga pinagpaparasarabi mga technical terms about sa bagyo. Kundi simple talang na pag-analisar, ano kaya ining namamatian tang duros mo niyan sa kapaguran, mas makusog pa? Yan ang apot. Sabi ni Weatherman Mike, pwedeng iyo, pwedeng dai. Kaya hindi pa siya makasabi ni detalyadong impormasyon pigatapos na nga na siyang report. May mga pigpapasyahan pa siya mga datos. Kaya aratyan po babalikan ta siya, ma-text na lang na siya kung ready na siya, no? Pero itong kakusugi kan uran sa Kaduros na dalan ni Pisoy, sabi ni Mike Padua, baka sagod pang alas 7 mamatian ta. Halawig pa.
Halawig pa iyan. Alauna imidya pa sa naling pag-aaga. Abot sabi yun, abot pa kitang mga bandang 6 or 7 a.m. Hoy pare, na ganito ang weather natin. Hindi pati sa analysis booth, impero ng foggy. Dahil na kami nagkakataranawan. Pinatang makat itong report iyan urotron tan lang tabi sagod na si Mike Padua makapaabot ng dagdag na report. Tayo ang pinaka-importante ko niyan. Kapos pa kita nagahadid kaning nagapanagos na pagdamasakan bagong si Tisoy. May feedback kita halis sa Pakol, mas nagusap po pa ang Duros. Ay nako, ano na yan? Ha? Ayaw man naman doon. Antena ng bisap natin? Ay, nako. Expected yan. Kaya mga kasama, sagot po na may internet pa, madadalan pa kami sa tuyang live streaming. Yan po sa tuyang pinakahuring Last Frontier. Tama ba, Paragoy? Ang English ko? Last Frontier. 382 ang nag-review sa tuyang mo niyan. Malatan na pagkadawan ka iba niya ito mga para dangog niyan, mga paradalaan. Ang Duros po nagaro may kasabay na linog. Katalaga yung tirong pigyuyugo-yugo. Pares ka itong sabi ni Kagawad Audio Cosina sa San Jose Partido. Pinagkataon niya example itong sa iyang kubo. Nakakulat talagang piyatan nyo kundi haros kabuto na po ang mga poste kana kubo. Di naman niya nang namamatian mo niyan kan makamaluan niya to ninuli ka ng ibang gusto ka Duros na nakaabot na po rin sa Ciudad Dinaga sa iba pang lugar kan Camarines Sur na ang Duros garo may kasabay na linog. Sana po matapos naman yun, magkalma na, no? Sa Senyora de Piña Francia, lindungan mo po kami kan sa imong manto. Sabi kaning nagadalan sa sariyang Facebook Live. Chini Rose Fausto, Chini, maaputabi kita sa FM band. Medyo nagka-diferensya, pero nyawan po kita sa AM band 1611. Saka naka-live streaming pa kita sa Facebook. Chini Rose Fausto. Pareman tanagadalan ka sa Facebook Live. Si Berlin Iwatig di Makulangan, sabi ni Berlin, matindi na po ang Duros. Ingat po kita, kabos. Si Mitch Kore, keep safe everyone. May gusto makaharam kan kamugtakan sa Tinambak. Baka may mga paradaw ka dyan sa Tinambak. Paki-text man po. 0928-4438-484 na nangapudan si Sandra Saavedra. Sabi niya, kumusta daw po kaya sa Tinambak? Si Lamberto Benaventura, sabi niya, kumusta naman kamu dyan sa Dulo? Bye-bye. Dulo, bye-bye. Sabi ni Noel de los Reyes, makusugo na po ang Duros. Sabi ni Noel de los Reyes. Sabi ni Pagirigan, thank you for all these updates. Grabe na winds and rains. This is scary, sabi niya.
Tabi, kasamang Jojo Abiog, yung manan sa muyang pinagmawot, pinapangadji, na sana magluya naman po ining si Tisoy. Sabi ni Jojo, mahirap ka man po sa muya. Yan po ang mga nagadaralan pa sa tuyang Facebook live mo dyan. Uy, grabe na baga. Pinaghihiling ko yung monitor niya mo sa Luwaskan RMN Broadcast Center sa building. Basta lang pala nagkukusugan duros, oh. Nahiling ko sa tuyang footage, ano? Sa tuyang camera na kamount dyan sa luwas. Grabe na ang duros. Intiro ng pinapalit ang kuran. Feedback man kita sa San Rafael, Iriga City. Sabi ka na yung texter niya ito, digis mo yan sa San Rafael, Iriga City, lalong lumilusog si Tisoy. Si Kagawad, ano ba yun eh? Kagawad Idjobe. Sabi ng Kagawad Idjobe, dyan po sa San Rafael, Iriga City, mas naglusog po si Tisoy. Sabi kanina nag-text, walang magagawa si Kibuloy sa nangyayari ngayon. Tayo bilang anak ng Diyos, ang magagawa natin ay manalangin at magtiwala sa Panginoon. Lumikha ng langit at lupa dahil sa Kanya ang kapurihan at kadakilaan, kaya buong lakas, puso't isip tayong magtiwala sa Kanya dahil Siya ang makapangyarihan sa lahat. Yuman sa Banuaning Bula, may feedback ni Diales sa satiyang paradangog. Diyan po sa Bula, makusugan naman ng duros. Nagkakapot ko na lang po ang signal ta, nasa katakan signal number 3. Sabi kang Pag-asa. Ang Camarines Sur nasa signal number 3. Sabi ni Kagawad Mingo, Kagawad, kumusta na ka mo dyan? Pamilya Mingo, dyan po sa Panikwason, makusubong po na dyan, ang duro sa kauran, sa Panikwason, sabi ni Kagawad Mingo. Alas 2 po, ma-update pa ng Pag-asa. Pinag-aantabayan na niya to. Alas 2 na pag-aaga. Sabi po kang Pag-asa, ma-update man sinda. Si kasamang Mike, tinatapos sa sayang report para makatao siya ni mas medyo komprehensibong pagpaabot ni weather update. Kumusta ko man si Mama Anjo, si Anjo Santos, sa kadalan sa Facebook Live. Si kasamang Men's Manahog kan PSA Yuman. Sabi ni Shirley, ano talaga? Sige. Salamat, Koy Pre. Parinig ka na napabagod, Koy Pare, ah. Si Ian Yuman, parang hindi ka Ian napupuyat. Gayang-gaya, no? Sabi ni Shirley Kim Paul, makusugo na po at tulos hindi sa Centro Campini, garo binabadulan ang samuyang atok. Ang pag-aldawan niyo. Garo na binabadulan ang sayang atok dyan sa Centro Campini, sabi ni Shirley Kim Paul. Uy, sa Balatan, matindi man, oh. Bibilin, Nilayan, Porlante. Sabi ni Bibilin, grabe takot, mina po, digdi sa Balatan. Yun po, sabi baga naman, sa report ni Mike Padua, Balatan po, sa agian kan Bagyong City Soy. Salamat, Rafael
Eustoras. Sabi niya, more power to your station. Keep it up. Thank you. Kasama Rafael. Mario Carlo Lagyap. Thanks NX sa 24 hours na broadcast. Sa Iriga po, makusog na maray ang hangin. Di Hernandez, Ivy. Nagdadala man sa Facebook Live. Si Rafael Ostroras, nagdadala siya from Aurora Boulevard, Cubao. Jel Herson Pajardo, ito po sa San Roque, Bula, entero na Anduros, sa Kaduros, sa Kauran. Sabi ni Jel Herson Pajardo, sa Bula po siya, Bula siya. Mga kasama, ano po kan sabi ni kasamang Mike Padua kan Rodeo Philippines Foundation. Sa hiwas po kang naila kaning bagyo. Itong sakop baga kan pagrapado ng duro sa kauran. Dahil po sabihin pa na halimbawa ngaya, ibig sa lugar na inisalba na maagi ang bagyo. Tapos kita medyo rarayo. Eta ang sakop po kan bagyong ini, oran sa kaduro, sa sentro ng Kabikulan. Kaya sa bago sabi ko kasamang Mike, niya ko po ang bagyo, ang iwal kan bagyo, sinasabing nasa may part ni Legazpi City, pero kita digdi sa Naga, nasa loob kan iwal. Kaya kung naman pa namamati ni Duluman sa may part ni Legazpi City, iya po pa namamati digdi sa Naga City, arog yan kaya. Sa kaiwasan kan sakop kaning bagyong City Soy. May nag-request na kung pwedeng ma-update man po sa mga taga-Labao, Libanan, Camarines Sur. May nakaya kaming pareta. Dito po kasi ako sa Riyadh. Okay? Kumusta po ang mga taga-Labao, Libanan? May nakaya umapot, kumusta po daka mo dyan? Sa Labao, Libanan. May taga-kababayan ko wala sa Riyadh mo dyan. Nag-agad po ng update dyan sa inyo. Text na po ko mga kasama sa 0928-443-8484. Sinagadawag sa tuyang AM Band 611. Text na po ko mo sa 0928-443-8484. Sa mga nagkatalang po sa tuyang live streaming sa Facebook Live, mag-mensahe na lang po. Sa ining ibang mga mensahe na dahil na po nakakonta kasi na mga relatives binapagi po sa NX sa endang Paiki Barreta. Si Ma'am Cathy Ali. Ma'am Cathy Padua Ali sa kan pamilya dyan sa Pili, nagdadala naman sa Facebook Live. Si kasama Patrol Edgardo Prela. Oy, kasama Edgardo Prela, kumusta ka mo dyan sa Pasagaw? Kasama Patrol Edgardo Prela. Anong kamugtaka yun dyan? Si Kat Blomley will continue watching for update here in the UK. Keep safe po mga kababayan ko dyan sa Bicol, lalo na sa mga tugang ko sa Gainsa. Salamat po sa update. Okay. Si Oswald Villora, sabi niya, ingat po sa kabos. Keep praying po. Amen. At yan po mga kasama, i-reply mo itong latest report ni Mike Padua, pigpapakat bilang. Baka po medyo may nakunin dyan na magdagog o magdalan sa update sa bago ni Mike. Ginigibo ni pagi kan mga pag-ariba sa newsroom na makat po itong portion na ito para maipahinag yung nyato, may reply nyato. Ano? Grabe na talaga ang duros. Koy, mag-report ka pare, Koy. Okay, sige. Pare, Koy, go ahead. Yes, Radyo Manjun, may mensahe kasi na ipinadala sa ating text line si Kagawad Edwin Mingo ng Panikwaso. Nasa linya siya ngayon, na-contact natin. Okay, para si Kagawad. po si Kagawad Edwin Mingo ng Panikwaso, Naga City. Kagawad, sige po, marinaga po. Sa bago po, nag-mensahe ka na magusto na panduros dyan sa barangay nito, sa Panikwason. Kagawad. Hello, sir, Marinaga po. Marinaga man po. Anong kusog po yung tamoya sa presente, siguro mga
Kung sa estimate sa babo ni may kadwa na 150 siguro nga. Sa kutok mo. Kagawad. Na puto na no? Talagang makusog na po ining duros. Okay. Diyan baka makontak tagalala si Kagawad Edwin Mingo kan Palikwason. May pigasabi siya na kung sa karpulo ni Mike Casubago o mga 150 po kph. Kusog ka duros kan nagagaro, may pigasabi si Kagawad na mas makusog pa na diyan sa ida sa Palikwason. Time check mga kasama, 15 minutos po ang test, mag alas 2 din pag-aga, ina po December 3 na, Downing Martes. Negative na? Hindi na lang kontak. Lobat na siguro, no? Si Alan Abella na papabot man mensahe, si Alan Abella, ingat po da kabos dyan sa Bicol, sa mga taga Pamplona, lalo na sa pamilya ko. Paki-update na lang po, nag-aalala din po kami dito sa Nigeria. Alan Abella na papabot ng mensahe, daw ang mga relatives ni Alan Abella na nasa Nigeria mo dyan. Paki-update panda siya kan kamutakan ka mga pagyari sa dyan sa Pamplona, Camarines Sur. Nagkabasa ko mga mensahe hali ki Rehen sa Mina na umabot kan kamutakan po kan Milaor sa Mindanao. Emergency alert hali sa NDRRMC yan na po ang sendang emergency alert. As of 1:20 a.m. December 3, sabi dito sa sendang emergency alert from NDRRMC, posibleng storm surge na abot ng 2.1 to 3.0 meters ang taas sa Batangas, Quezon, Albay, Sorsogon, Masbate, Marinduque, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Yan po ang latest sa emergency alert na pinagpalawaskan NDRRMC. Si MJ Perez, sabi niya magustugan ng Maray Anduros. Keep safe everyone, especially sa pamilya ko and relatives. Si Miles away or away? Sabi ni Miles, nasa Kuwait sinda ko niyan, kaya nagapaabot sindanin pagandong, ingat po sa gabos na nakasubaybay. Ingat po na sa gabos, sabi ni Miles from Kuwait. Sa Pasakaw, sabi ni JR Didulo Fan Kobila, makusugo na po ang duros hindi sa Pasakaw. Iyo mananggal, bigyan daw kan sa moyang atop. Wala mo may nagbubuling. Enterong nagataranong ang atop pinigdi sa RMN Broadcast Center. Si Gans Agravante naghahagan update sa San Jose, Camarines Sur, sa Banawaan ni San Jose, duman sa Banawaan ni Audi Consina. Sa baga po baga nagpaabot report si kasamang Audi, kagawad ka na Banawaan ni San Jose. Sabi ni Audi, mas nagkusukupuan duros duman sa sendang Banawaan. Yan po, tabi Gans Agravante, an update ka sa bago. Si
Si Lerm SD Haushan na nasa Italy, sabi niya naghahanap man sila kan update from Libmanan. Yan, sabi ni Lerm SD Haushan. Nasa Italy siya ngunyan. Nakantabay siya sa satuyang live streaming sa Facebook Live. Uy, ano lang kusog kanduro siya. Entero na bagang... Sabi ni kasamang Troy, grabe na po ang latob ni Tisoy kung kasulusubago nag-rock and roll, ngunyan, heavy metal na. Ay nako, talaga. Siyempre po, ang kaaditan kan sa mga kay Manua na nasa abroad ngunyan, nagtatrabaho sa pangutang sa ng pamilya, kaya maski pa paano, hindi pong pagbasa ko pa sa mga text at kaya kung pagkata mga viewers ngunyan sa live streaming na nasa abroad, araw kining ki MJ M. Berdad. Sabi ni MJ, God bless po sa kabos, nagantabay po kami di sa Riyadh. Keep safe po sa kabos, lalo na sa pamilya dyan, pamilya ko po dyan, sa Manggayawan, Kanaman, Camarines Sur. Sabi man ni Mary Jewel Bermudo Nero, igdi po sa Triangulo, grabe po ang duros, entero pong naghagubuhog, halang kaw na po ang tubig. Uy! Ingat po kita. Please keep on praying. At dyan, mga kagataning update sa mga pagkatiba dyan sa 907 Sigas. Nakaantabay sinta dyan sa Mayarni sa Salog. Maraman ta po, sabi kaning nakuatang feedback, ining feedback na nakuata, sa Triangulo po na medyo halangkaw ng tubig. Kung nagkantabay po ang mga alkalde, halimbawa, nagdadawag sa DWNX, kung may update po kamo dyan, dahil po magalangan, mag-text ang waya kami maabot sa Indo. Maski paano po sa araw ka ng mga panahon, pag nadadawag po ang mga opisyales, baka makatabang-tabang sa pagmati kasi ng mga kaimanuano. Si amigong Eric Platon, kan Charity Balloon Tours, nagdadala man sa Facebook Live. Maria Soledad Lampexon Pado, mati-mati ang kusog kanduros. May tubig na antinampo, igdi po kami sa Tarosanan, Kamaligan, nag-antabay kami ni Agom, Hill Pado, ilingat po ang gabos. Dahil pa ready pare ko yung yung latest report ni Mike Padua. Dahil pa nakakat para may padawag tagararay. Sama na po, sumago lang. Pare? Ay, repress na. Okay, sige. I-repress na muna ini nganing... Okay, makata po itong report kasubago ni kasamang Mike Padua. Sa kapakanan kayo itong mga aday po nakadangog. Antes kan reply niya ito mga kasama. Sige pare ko, go ahead. Go ahead. Ano nangyari dyan? Naka-on-air ka na, naka-on-air ka na. Sabi mo kung ano ang sitwasyon mo dyan. Sabi po sir, kumuha di po yung tatay po maling deep spring mineral. Ano po? Dahil commented yan pare ko. Okay na.
exact location mo yung natabi, ma'am. Isa po yung kaulay, eh. latest update sa bagyong si Tisoy. Good morning. Medyo ano po ang tawag. Si ano sa generation. Sige. Nakakalakan din ganyan. Ang importante na ikibuhan magra-refali sa talagang sa eyewall niya sa may panahon na sa mga post ng eyewall. Kaya ang Naga City, like sabi mo, ang Naga City? Oo, nag-eyewall. Nasa eyewall na kita. Tama na sa taga. Tagong yan. Siya nito kilometers ng dito siya. Yung presyo niya ang tumambit sa 230. Nagdagdag ng 5 kbs right when naman night naman sabi ano? Ang forecast. Tapos ano ang rason sabi naman sa nag-rumusok siya? dito sa sa ilit ang interano ang may dagat sa itatas sa may regay ko sa atas sa kanan. Tapos lang kita panahin also yung kito sa mga sa ngayon yung mga kinuran nagarat sa nakaisip ko sa south ng palatan nagpipil away nagpipil ko ay Worship ang doon sa ating mga Pilipinay sila. Ano yan doon sa mga bakit? Yung worship lang dito. Ating Islam. Pag nag-talkit doon sa mga parang Islam. Yung sana matulungan yun. Naman, sabi man sa inyo kung sinabi ang pinakaraning agi din sa Naga kan Bagong si Tisoy, mga between 5 to 6 a.m. Ano yun may pagbabago? May pagbabago, mga baba ang bakit. Yung na siya sa may area ng Legazpi. Kasi kaya sa pinagawa mo sa area ng Salatan. So, luwas ko naman. Ang problema kaya, nakulaon ng bagyo. Hindi naman problema ka. Dawa kayo, malapit din. Oo.
ayaw mo niya hanggang buong generator. Sige Mike, talaga naragyan ka yan. Importante na igibuhan magrawe paagi talagang nagdagdag ng 5K base weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi sa forecast. Iya, tapos yung tatlo Anong rason? Kami Albaycon. So ito ko na carry over niya. Malaking effect talaga ang Bicol region.
gano'n sa may Theodoran. Nadarat yun sa may, pa-exit mo sa south niya ng Balak. Southeast to Sirangan, lampas din sa Pero mga para daog tangon niya. Dahil kayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita, kung mga pirang kilometers per hour, ang sa indang basyan lang, anong ngayon kusog na mamati tangon niyan, uran sa kaduros, mas makusog pa, mas malala pa? Sa kaya sa pag-aadal ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga bilog siya. Yan, nag-iikot na yan. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo, hindi na ka makusog na part. Pero ganyan Mike, pera lang kusog kan Duros Sigdi sa Naga sa Kasakamsur. Hindi ako itong AWS system na between 100 to 150 somewhere there. Okay, so kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil manangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano yung oras na mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aaging mo niyan, mas nakulang uhan. Duman sa Balyo, padikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. Mayo na masyadong itong ulap niya. Sana may magkapal habang babalik siya sa Cagaykon. An kakusugi patabi Mike kaning bagyo oran sa Kaduros. Mga ano oras ta mamamati digdi sa Naga sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Kalawig pa. San Francisco 19 kbh yung niya eh.
Iyo. Pero, iliwanta kung mag-rekas-rekas. Okay, Mike, siyempre, sibot ka ngunyan, pagkatapos naman sa imong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Mas kiatan, mga natapusin ko muna yung mga text na lang ko. Okay, sige tabi. Okay? Kada may nagpaparaabalahon para mas makaamang mas detalyadong forecast, ano? Iya, tabi. Thank you, Mike. Good morning. Medyo, Mike? Doon ko ang power ng laptop. Iyo. Sa generator. Yeah. Sige lang, Mike. Talaga naragyan ka yan. Ang importante na gibuhan magrare paagi talagang... Sa ganyan, ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang nasa sabi ko. Tapos, ang pinatapos ko kayo sa update, biglang tulog yung laptop niya. Tapos, ang ko sa eyewall niya, sa may panawag na ko sa northern portion ng eyewall. Kaya, ang Naga City yan, Mike, yung sabi mo? Ang Naga City? nasa eyewall. Nasa eyewall na kitangon dyan? Isa pang kusog pa kayo sa Bagyo na sinagsama na sa daga. Sa ganyan, 200 kilometers ng kusog niya. Yung kusog niya hanggang 230. 230? Yun ang niya kusog. Nagdagdag ng 5 kph weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi sa forecast. Iya, tapos niunta kong ano ang rason tabi Mike nagkukusog pa siya? Ito sa halian doon sa init may serangan ng may albaygol. So ito ko na-carry over niya. May effect talaga ang Bicol region na mga terrain kulang may mga dagat pa, may dagat pa sa may Regaigol, Coapos and Energy. Tapos yung kita pala although siri na kadulog sa balyong sa ang duros ka doon Ibrada ang duros sa ngayon pagyaw na sa may Theodoran nadarat yun may pa-exit na sa south ng Balatan in the next few hours mga 3 to 4 a.m. So yeah, yan sa may south of Balatan. Tapos ma-shift ang duros sa aling norte kasi ring siranga. Kaya mo yan duros sa bagangan sa norte. So ma-shift yan later. Aling east na. Okay. Pag southeast to sirangan, lampas na yun sa pero idiunta sana mag-medyo kayo yung part na ito. Duman tabi Mike sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi digdi sa Naga kan Bagyong Sitisoy mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? May pagbabago nagpangababa ang track niya. Yaw na siya sa may area ng Legazpi. Kasi ng Theodoran na sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya duman. Mas ma-distansya sa tuya, mas marayo. Ang problema kaya, nakulaon ng bagyo. Yung nga yun ang problema ta. Sa Dawaharayo, malapit din. Namamatian ta. Siya Oo. Si eyewall niya hanggang buong Bicol na experience yung eyewall na yun. Kaya itong hagupit niya sa may pating Albay sa Legazpi City, namamati ito maligdi sa Naga. Kaya tabi. Okay. So anong ang kaputan tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil kayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita kung mga pirang kilometers per hour. Ang sa intang basyan lang. Anong ining kusog na namamati tangon niyan? Oran sa Kaduros? Mas makusog pa, mas malala pa? Sa sa pag-aaral ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga, mailing baga bilog siya. Yan, nag-iikot na yan. Iya. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo,
pinakamakusog na part niya kay Edwin nasa 2 o'clock eh. 2 o'clock. Malaog kita. So, malaog kita kayan pag yaw na sa may Ragay Golf. So itong 2 o'clock location, pag citizen na sa Ragay Golf na, diyan kita masapo ni Mas Baus Naduro, si Disanaga. Hopefully da eh. Iniiling ko na eh. Iniiling si kitang ilingon, kaya may problem na laptop ko, pero kung ma-analyze ko, mas less naman ang width. Hopefully, yun na, hopefully sana itong value din masyado. Mas kulang naman si Ulap, tapos ilingon ta. Pero worst case scenario, Tabi, Mike, mga pirang kusog kanduros kaya? Worst case scenario. Lampas na kitang 150, ako 140 ang kusog ka ng ilingon doon mga worst, kung maging 200 ang siya. Pasyahan na yan. Teman. Sana de. Pero ngunyan, Mike, pera ng kusog kanduros si Disanaga sa Kasakamsul. Dahil ako ano mo yan, itong AWS system namin, nagka-upgrade. Di available online, nagkataon na may pag-do pa nag-agi. Okay. Pero estimate ko niya, nasa between 100 to 150, somewhere there. Okay, so kung mag-200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil man nangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman, Tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano yung oras na ni mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aaging mo niyan, mas ako lang uhan. Duman sa Balyo, padikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. Mayo na masyadong itong ulap niya. Sana may magkapal habang babalik siya sa Ragay ko. An kakusugi patabi, Mike, kaning bagyo, oran sa Kaduros. Mga ano oras na mamamati digdi sa Naga, sa Camarines Sur? Hanggang ano pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Halawig San Francisco, San Francisco, 19 kph yung niya. Pero, iliwanta kung mag-rekas-rekas. Okay, Mike, siyempre, sibot ka ngunyan, pagkatapos naman sa imong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Maski at yan, mga natapusan ko muna yung mga text na lang. Okay, sige, Tabi. Okay, kada minag po para abalahon para mas makaamang mas detalyadong forecast, ano? Sige, Tabi. Thank you, Mike. Okay, Panos. Good morning. Medyo, Mike? Doon ko ang power ng laptop. Iyo. Sa generator ko. Sige lang, Mike. Talaga narogyan ka yan. Ang importante na gibuhan magrare paagi talagang... Sa ganyan, ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang masasabi ko. Tapos, ang sinatapos ko kaya sa update, biglang tulog yung laptop niya. Tapos, yung kita sa eyewall niya, sa may panawag na kita sa northern portion ng eyewall. Kaya, ang Naga City yan, Mike, sabi mo? Ang Naga City? nasa eyewall. Nasa eyewall na kita ngunyan? Isa pang kusog pa kayo sa Bagyo na sinagsama na sa daga. Sa ngunyan, 200 kilometers ng kusog niya. Yung presyo niya hanggang 230. 230? Yun ang niya kusog. Nagdagdag ng 5 kph weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi sa forecast. Iya, tapos niyon kung ano ang rason, Tabi, Mike, nagkukusog pa siya? Ito sa halian naman sa init sa may sarangan ng sa may Almaygol. So ito ko na-carry over niya. May kayong effect talaga ang Bicol region na mga terrain, kulang yung mga dagat pa, may dagat pa sa may Ragaygon, Coapos yung energy. Tapos, yung kita pala, although siyang nakadulog sa balyong sa ang duros ka doon, na ibrada ang duros ka ngayon, pag na sa may Theodoran, natakas yun sa may,
ka-exit ko sa south ng Balatan in the next few hours, siguro mga 3 to 4 a.m. So, yeah, ngayon sa may south of Balatan. Tapos, ma-shift ang Duros sa aling norte kasi ring Sirana. Kaya ko yan Duros sa Bagangaling sa norte. So, ma-shift yan later. Aling east na. Okay. Pag southeast, so Sirangan, lampas na yun sa to. Pero, sana mag-medyo kayo yung part na ito. Duman, tabi Mike, sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi di Bisanaga kan Bagyong Sitisoy, mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? May pagbabago, pangababa ang track niya. Yaw na siya sa may area ng dyan na Legazpi. Ito ng Pio Duran sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya duman. Mas ma-distansya sa tuya, mas marayo. Ang problema kaya, nakulao ng bagyo. Iyo nga yun ang problema ta. Dawa harayo, malapit din. Namamatian ta. Siya eh. Oo. Si Aiwol niya hanggang buong Bicol na experience ng Aiwol na yun. Kaya itong hagupit niya sa may pating Albay sa Legazpi City, namamati ito maligdi sa Naga. Kaya tabi. Okay. So anong ang kaputan tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil gayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita kung mga pirang kilometers per hour. Ang sentang basyan lang. Anong ngayon kusog na mamati tangon niyan? Uran sa Kaduros? Mas makusog pa, mas malala pa? Sa ano kaya sa pag-aadal ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga, mailing baga bilog siya. Yan, nag-iikot na yan. Yeah. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo, hindi na ka makusog na part niya kaya nasa 2 o'clock eh. 2 o'clock? Malaog kita. So, malaog kita kaya pag yaw na sa may Ragay Golf. So itong 2 o'clock location, pag Sitisoy na sa Ragay Golf na, diyan kita masapo ni Mas Baus Sundaduro, sige sa Naga. Hopefully da eh. Iniiling ko nga iniiling ko si kitang ilingon, kaya may problem na laptop ko, pero kung ma-analyze ko, mas less naman ang width. Hopefully, yun na, hopefully sana itong value din masyado. Mas kulang naman si Ulap. Tapos, yun ta. Pero worst case scenario, tabi, Mike, mga pirang kusukan Doros kaya? Worst case scenario. Lampas na kitang 150, o 140 ang kusukan ng lingon, doon mga worst, maging 200 ang siya. Uy, kasyahan na yan. Teman. Sana de. Pero ganyan, Mike, pera ng kusukan Doros hindi sa Naga, sa Kasakamsur. Dahil ako ano mo yan, itong AWS system namin, nag-upgrade. Di available online, nagkataon na may pag gusto nag-active. Okay. Pero estimate ko nga nasa between 100 to 150 somewhere there. Okay, so kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil man nangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman, tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano ining oras na ini mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aagi mo niyan, mas nakulang uhan. Duman sa Balyo, padikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. Mayo na masyadong itong ulap niya. Sana may magkapal habang babalik siya sa Ragay ko. Ang kakusugi patabi, Mike, kaning bagyo, oran sa Kaduros, mga anong oras na mamamati digdi sa Naga, sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Halawig San Francisco, San Francisco, 819 kph yung niya eh. Pero, iliwan ta kung nag-recast.
Okay, Mike, siyempre, sibot ka mo yan, pagkatapos naman sa iyong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Maski Archan, mga natapusan ko muna yung mga text na lang ko. Okay, sige tabi. Okay, kada minute ko po para abalahon para mas makaamo ang mas detalyadong forecast, ano? Hindi tabi. Thank you, Mike. Okay, follow. Good morning. Medyo, Mike? Doon ko ang power ng laptop. Iyo. Sa generator. Yeah. Sige lang, Mike. Talaga naragyan ka yan. Importante na gibuhan magrare-paagi talagang... Sa ganyan, ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan naman sa sabi ko. Tapos, ang tumatapos ko kayo sa update, biglang dulo ko yung laptop niya. Tapos, yung dito sa eye-wall niya, sa may, panawag na sa northern portion ng eye-wall. Kaya, ang Naga City yan, Mike, sabi mo? Naga City? Nasa eye-wall. Nasa eye-wall na kitangon dyan? Isa pa kusog pagka isabagyo na sinagtama na sa daga. Sa yan, 200 kilometers ng kusog niya. Yung control niya hanggang 230. 230? Yun yung kusog. Nagdagdag ng 5 kph weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi, ano? Sa forecast. Iya, tapos niyon kung ano ang rason tabi Mike nagkukusog pa siya? Ito sa yan, halian din sa init may serangan ng may albaygon. So ito ko na carry over niya. Magking effect talaga ang Bicol region ng mga terrain, kulang yung mga dagat pa, may dagat pa sa may Trigaygon, kuapos yung energy. Tapos, yung kita pala, although siri na kadulong sa baling sa Anduros ka doon, Ibrada Anduros sa ngayon, nagyaw na sa may Theodoran, nadaras yun sa may, pa-exit na sa south niya ng Balatan. In the next few hours, mga 3 to 4 a.m. So, yeah, yan sa may south of Balatan. Tapos, ma-shift Anduros sa aling norte kasi ring Serrano. Kaya mo yan Anduros sa Bangaling sa norte. So, ma-shift yan later. Aling east na. Okay. Pag southeast, so Sirangan, lampas na yun sa pero sana mag-medyo yung part na ito. Duman tabi Mike sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi di sa Naga kan Bagyong Sitisoy mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? Pagbabago, pangababa ang track niya. Yaw na siya sa may area ng dyan na sa Legazpi. Kasi ng Theodoran naman sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya duman. Mas ma-distansya sa tuya, mas marayo. Ang problema kaya, sa kulao ng bagyo. Yung nga yun ang problema ta. Sa Dawaharayo, malapit din. Namamatian ta. Siya Oo. Sa eye-wall niya hanggang buong Bicol na experience yung eye-wall na yun.
Kaya itong hagupit niya sa may pating albay sa Legazpi City, namamati ito maligi sa Naga. Kaya tabi. Okay. So anong ang kaputan tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil gayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita kung mga pirang kilometers per hour. Ang sa indang basyan lang. Anong ining kusog na mamati tangon niyan? Oran sa Kaduros. Mas makusog pa, mas malala pa. Sa ano kaya sa pag-aaral ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga, may baga bilog siya. No? Yan, nag-iikot na yan. Yeah. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo, hindi na ka makusog na part niya kaya nasa 2 o'clock eh. 2 o'clock? Malaog kita, so malaog kita kaya pag yaw na sa may Ragay Golf. So itong 2 o'clock location, pag sito-sito na sa Ragay Golf na, diyan kita masapo ni Mas Baos Kundaduro, sige sa Naga. Hopefully da eh. Iniiling ko na iniiling si kitang ilingon, kaya lang may problem na laptop ko, pero kung ma-analyze ko, mas less naman ang width. Hopefully, yun na, hopefully sana itong value din masyado. Mas kulang naman si Ulap, tapos ilingon ta. Pero worst case scenario, tabi, Mike, mga pirang kusog Kanduros kaya? Worst case scenario. Lampas na kitang 150, ako 140 ang kusog ka ng ilingon. Siguro mga worst, kung maging 200 ang siya. Uy, pasyahan na yan. Teman. Sana day. Pero ganyan, Mike, pera ng kusog Kanduro sige sa Naga, saka sa Kamsur. Day ako ano mo yan, itong AWS system namin, nag-upgrade. Day available online, nagkataon na may pag-do pa nag-active. Okay. Pero estimate ko nga nasa between 100 to 150 somewhere there. Okay, so kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil man nangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano yung oras na ini mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aaging mo niyan, mas ako lang uran. Duman sa Balyo, padikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. Mayo na masyadong itong ulap niya. Sana may magkapan niya habang babalik siya sa Ragay ko. Ang kakusugi patabi, Mike, kaning bagyo, oran sa Kaduros. Mga ano oras na mamamati digdi sa Naga, sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Kalawig pa. San Francisco, 19 kph niya. Pero, iliwanta kung mag-rekas-rekas. Okay, Mike, siyempre, sibot ka ngunyan, pagkatapos naman sa imong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Maski at yan, mga natapusin ko muna yung mga text na lang. Okay, sige tabi. Okay, kademi ka po para abalahon para mas makaamang mas detalyadong forecast, ano? Sige tabi. Thank you, Mike. Okay, panos. Good morning. Medyo, Mike? Doon ko ang power ng laptop. Ayun. Sa generator. Sige, Mike. Talaga naragyan ka yan. Ang importante na gibuhan magrare paagi talagang... Sa ganyan, ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang masasabi ko tapos ang pinatapos ko kaya sa update ko lang yung yung laptop ko. Tapos, ang ko sa iWall niya sa may panawag na kita sa northern portion ng iWall.
Kaya, Ang Naga City yan, Mike, sabi mo? Naga City? nasa Aiwol. Nasa Aiwol na kitangon yan? Isa pa kusog pagka isibagyo na sinagsama na sa daga. Sa yan, 200 kilometros ng kusog niya. Yung kurso niya hanggang 230. 230? Yun ang ano niya yun, kusog. Nagdagdag ng 5 kph weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi ano? Sa forecast. Iya, tapos niyon ta kung ano ang rason tabi Mike nagkukusog pa siya? Ito sa ano yan, halian naman sa init ang isarangan ng kami Almaygol. So ito ko na over niya. Naging effect talaga ano ang Bicol region na mga terrain, kulang yung mga dagat pa, may dagat pa sa may Tragaygol, mga kuwapos yung energy. Tapos, yung kita pala, although siri na kadulog sa balyong sa Gusti Anduros ka ito, na Kibwaga Anduros sa ngayon, nagyaw na sa may Theodoran, nadarat yun sa may, pa-except ko sa south ng Balatan. In the next few hours, mga 3 to 4 a.m. So, yun. Ano yan sa may south of Balatan. Tapos, ma-shift Anduros sa aling norte kasi ring Sirana. Kaya ko yan, Anduros sa Bagali sa norte. So, ma-shift yan later. Aling isla. Okay. Pag southeast yung Sirangan, lampas din sa to, pero sana mag-medyo yung part na ito. Duman tabi Mike sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi di Bisanaga kan Bagyong Sitisoy mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? Pagbabago na nagpangababa ang track niya. Yaw na siya sa may area ng sa Legazpi. Kasi ng Theodoran sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya duman. Mas ma-distansya sa tuya, mas malayo. Ang problema kaya, sa kulao ng bagyo. Yung nga ang problema ta. Sa Dawaharayo, malapit din. Namamatian ta. Si Aiwol niya hanggang buong Bicol na experience ng Aiwol na yun. Kaya itong hagupit niya sa may pating Albay sa Legazpi City, namamati ito maligdi sa Naga. Kaya tabi. Okay. So anong ang kapot ang tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil gayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita kung mga pirang kilometers per hour. Ang sentang basyan lang. Anong ining kusog na namamati tangon niyan? Uran sa Kaduros? Mas makusog pa, mas malala pa? Sa ano kaya sa pag-aadal ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga, may bilog siya. Yan, nag-iikot na yan. Iya. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo, hindi na ka makusog na part niya kaya nasa 2 o'clock 2 o'clock? Malaog kita. So, malaog kita kaya pagyaw na sa may Ragay Golf. So itong 2 o'clock location, pag Sitisoy na sa Ragay Golf na, diyan kita masapo ni Mas Mausog na Duro, sige sa Naga. Hopefully da iniiling ko yan iniiling si kitang ilingon, kaya lang may problem na yung laptop ko, pero kung ma-analyze ko, mas less naman ang wind. Hopefully, yun na, hopefully sana itong value din sa atin. Mas kulang naman si Ulap, tapos ilingon ta. Pero worst case scenario, tabi Mike, mga pirang kusugan Doros kaya? Worst case scenario. Lampas ka kitang 150, o 140 ang kusugan ng ilingon. Siguro mga worst, maging 200 ang siya. Pasyahan na yan. Teman. Pero ngunyan Mike, pera ng kusugan Doros sige sa Naga, sa Kasakamsul.
Hindi ako ano mo yan, itong AWS system namin, nag-upgrade. Di available online, nagkataon na may pag-ito nag-active. Okay. Pero estimate ko niya, nasa between 100 to 150, somewhere there. Ang Doros. Okay, so kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil man nangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman, Tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano yung oras na mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aaging mo niyan, mas nakulang uran. Duman sa Balyo, padikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. Mayo na masyadong tumuulap niya. Sana may magkapal habang babalik siya sa Cagayan. Ang kakusugi patabi, Mike, kaning bagyo, oran sa Kaduros. Mga anong oras na mamamati digdi sa Naga, sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Kalawig San Francisco, San Francisco, 19 kph yung hiho niya. Pero, iliwanta nung nag-broadcast. Okay, Mike, siyempre, subot ka ngunyan, pagkatapos naman sa imong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Maski dyan, mga natapusan ko muna yung mga text na lang. Okay, sige, Tabi. Okay? Kada may ka pa para abalahon para mas makaamang mas detalyadong forecast, ano? Sige, Tabi. Thank you, Mike. Okay, follow. Good morning. Medyo, Mike? Dono ko ang power ng laptop. Iyo. Sa generator. Sige lang, Mike. Talaga naragyan ka yan. Importante na gibuhan mangrare paagi talagang... Sa ganyan, ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang nasasabi ko tayo. Tapos, ang sinasabi ko kayo sa update, biglang nagulog yung laptop niya. Tapos, yung ko sa eyewall niya, sa may, panawag na kita sa northern portion ng eyewall. Kaya, ang Naga City yan, Mike, sabi mo? Ang Naga City? nasa eyewall. Nasa eyewall na kita ngunyan? Isa pang kusog pa kayo sa Bagyo, na sinagtama na sa daga. Sa ngunyan, 200 kilometros ng kusog niya. Yung pulso niya hanggang 230. 230? Yun ang yun, kusog. Nagdagdag ng 5 kph weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi, ano? Sa forecast. Iya, tapos niyon kung ano ang rason, Tabi, Mike, nagkukusog pa siya? Ito sa halian doon sa init sa may serangan ng sa may Albaycol. So ito ko na-carry over niya. May kayong effect talaga ang Bicol region na mga terrain, kulang yung mga dagat pa, may dagat pa sa may Trigaygon, Coapas and Energy. Tapos, yung kita palaog, although siyang nakadulas sa balyong sa Anduros ka doon, Ibrada Anduros ka ngayon, pag-gawa na sa may Theodoran, nasa yun sa may, ka-except ko sa south niya ng Balatan. In the next few hours, mga 3 to 4 a.m. So, yeah, na yan sa may south of Balatan. Tapos, ma-shift Anduros sa aling norte kasi rin Sirana. Ngayon yan, Anduros sa Bagali sa norte. So, ma-shift yan later. Aling east na. Okay. Pag southeast, so Sirangan, lampas din sa ito. Pero, sana mag-medyo kayo mag-compart na ito. Duman, Tabi, Mike, sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi di sa Naga kan Bagyong Sitisoy, mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? Pagbabago, nagpangababa ang track niya. Yaw na siya sa may
sa may area ng sa Legazpi. Ng Pio Duran sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya duman. Mas ma-distansya sa tuya, mas malayo. Ang problema kaya, nakulao ng bagyo. Di yung nga yun ang problema ta. Sa Dawaharayo, malapit din. Namamatian ta. Nakula siya eh. Oo. Si Aiwol niya hanggang buong Bicol na experiencing Aiwol na yun. Mhm. Kaya itong hagupit nga sa may pating Albay sa Legazpi City, namamati itong maligdi sa Naga. Kaya tabi. Okay. So anong ang kaputan tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil gayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita kung mga pirang kilometers per hour. Ang sentang basyan lang. Anong ining kusog na namamati tangon niyan? Uran sa Kaduros. Mas makusog pa, mas malala pa. Sa kaya sa pag-aadal ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga, mailing baga bilog siya. Yan, nag-iikot na yan. Iyo. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo, hindi na ka makusog na part niya kaya nasa 2 o'clock eh. 2 o'clock? Malaog kita. So, malaog kita kaya pagyaw na sa may Ragay Golf. So itong 2 o'clock location, pag city nasa Ragay Golf na, diyan kita masapo ni Mas Mausog na Duro, sige sa Naga. Hopefully da eh. Iniiling ko yan eh. Iniiling ko si kitang ilingon kaya may problem na laptop ko pero kung ma-analyze ko mas less naman ang weight. Hopefully yun na hopefully sana itong value din masyado. Mas kulang naman si Ulap tapos ilingon ta. Pero worst case scenario tabi Mike, mga tirang kusugan Duros kaya. Worst case scenario. Lampas na kitang 150 o 140 ang kusog na ng ilingon doon mga worst maging 200 ang yan. Uy, kasyahan na yan. Teman. Sana de. Pero ganyan Mike, pera lang kusog kan Duros sige sa Naga, sa Kamsul. Dahil ako itong AWS system namin nagka-upgrade. They available online, nagkataon na may pag-super nag-active. Okay. Pero estimate ko niya nasa between 100 to 150 somewhere there. Okay. So kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil manangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano ining oras na mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aagi mo niyan, mas nakulang uhan. Duman sa Balyo, padikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. Mayo na masyadong itong ulap niya. Sana may magkapan habang babalik siya sa Ragay ko. An kakusugi patabi Mike kaning bagyo oran sa Kaduros. Mga ano oras ta mamamati digdi sa Naga sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Kalawig San Francisco, San Francisco, 819 kph kayo yeah. Pero, iliwan ta kung mag-rekas-rekas. Okay, Mike, siyempre, sibot ka ngunyan, pagkatapos naman sa iyong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Maski at dyan, mga natapusin ko muna yung mga text na lang ko. Okay, sige tabi. Okay? Kada may nagpapabalahon para mas makaamo ang mas detalyadong forecast, ano? Sige tabi. Thank you, Mike. Okay, follow. Good morning. Medyo, Mike? Doon ko ang power ng laptop. Iyo. Si Rodney, sa generator.
Sige lang Mike, talaga naragyan ka yan. Importante na igibuhan magrarepaagi talagang... Sa ganyan, Go ahead. ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang masasabi ko. Tapos, ang pinatapos ko kaya sa update, biglang itulog ko yung laptop ko. Tapos, yung ko sa eye-wall niya, sa may panawag na ko sa northern portion ng eye-wall. Kaya, Ang Naga City yan Mike, yung sabi mo? Ang Naga City? nasa eye-wall. Nasa eye-wall na kita ngunyan? So niya hanggang 230. 230. Yun ang ano niya kusog. Nagdagdag ng 5 kph naman sa inot mong pigsabi sa forecast. Iya. Tapos Leon takong ano ang rason tabi Mike nagkukusog pa siya? Itong sa yan halian din sa init sa may sirangan ng sa may albaygon. So ito ko na over niya. May kayong effect talaga ang Bicol region ng mga terrain, kulang yung mga dagat pa, may dagat pa sa may Trigaygon, mga cooperative energy. Tapos, yung kita palaog, although siring na kadulog sa balyong sa Anduros ka doon, na Kibrada Anduros. Tabi Mike, sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi di Bisanaga kan Bagyong Sitisoy mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? May pagbabago na nagpangababa ang track niya. Yaw na siya sa may area ng sa Legazpi. Kasi ng Pio Duran sa area ng Balatan. Okay. Hopefully sana itong value din masyado. Mas kulang naman si Ulap.
Tapos, Leonta. Pero worst case scenario, Tabi, Mike, mga pirang kusog kanduros kaya? Worst case scenario. Lampas kasi ng 150, o 140 ang kusugtan. Lingon, siguro mga worst, maging 200 ang yan. Uy, pasyahan na yan. Teman. Oo. Pero man yan, Mike, pera ng kusog kanduros sigdi sa Naga, sa Kasakamsul. Dahil ako ano yan, itong AWS system namin, nagka-upgrade. They available online, nagkataon na may pagyo pa nag-agi. Okay. Pero estimate ko niya, nasa between 100 to 150, somewhere there. Okay, so kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil manangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman, Tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano ining oras na mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aagi mo niyan, mas nakulang uhan. Duman sa Balyo, padikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. May masyadong itong ulap niya. Sana may magkapan habang babalik siya sa Cagayan. An kakusugi patabi, Mike, kaning bagyo, oran sa Kaduros. Mga anong oras ta mamamati digdi sa Naga, sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Halawig pa. San Francisco, 19 kph yung niya eh. Pero, Leonta kung mag-rekas-rekas. Okay, Mike, siyempre, sibot ka ngunyan, pagkatapos mo sa iyong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Maski Archan, mga natapusan ko muna yung mga text na lang. Okay, sige, Tabi. Okay, kada may nagpapabalahon para mas makaamang mas detalyadong forecast, ano? Sige, Tabi. Thank you, Mike. Okay, good morning. Medyo, Mike? Nono ko ang power ng laptop. Iyo. Sa generator. Sige lang, Mike. Talaga naragyan ka yan. Importante na gibuhan magrare-paagi talagang... Sa ganyan, ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang masasabi ko. Tapos, ang sinatapos ko kayo sa update, biglang tulog kayo yung laptop niya. Tapos, yung dito sa eyewall niya, sa may panawag na sa northern portion ng eyewall. Kaya, ang Naga City yan, Mike, sabi mo? Ang Naga City? nasa eyewall. Nasa eyewall na kita ngunyan? Isa pa kusog pa kayo sa Bagyo na pinagsama na sa Taga. Sa ngunyan, 200 kilometers ng kusog niya. Yung kurso niya hanggang 230. 230? Yun ang niya kusog. Nagdagdag ng 5 kph weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi sa forecast. Iya, tapos Leonta kung ano ang rason, Tabi, Mike, nagkukusog pa siya? Itong sa halian naman sa init sa may sirangan sa may Albaygon. So ito ko na over niya. May kayong effect talaga ang Bicol region ng mga terrain, kulang yung mga dagat pa, may dagat pa sa may Tragaygon, mga kuwapos yung energy. Tapos, yung kita palaog, although siya nakadulog sa balyong sa Mississippi, ang duros ka doon, Ibraga ang duros ka ngayon, pag-gawa na sa may Theodoran, nadarat din sa may, pa-except ko sa south niya ng Balatan. In the next few hours, mga 3 to 4 a.m. So, yeah, ngayon yan sa may south of Balatan. Tapos, ma-shift ang durog sa aling norte kasi ring sirana. Kaya niya ang durog sa bagangalin sa norte. So, ma-shift yan later. Aling east na. Okay. Pag southeast, so sirangan, lampas na yun sa ito. Pero, sana mag-medyo kayo makustong part na ito.
Duman tabi Mike sa inot mong sinabi na ang pinakaraning agi digdi sa Naga kan Bagyong Sitisoy mga between 5 to 6 AM. Ano ini may pagbabago? May pagbabago na nagpangababa ang truck niya. Yaw na siya sa may area ng Legazpi. Pio Duran naman sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya duman. Mas ma-distansya sa tuya, mas marayo. Ang problema kaya, nakulao ng bagyo. Di yung nga yun ang problema ta. Sa Dawaharayo, malapit din. Sa iyo, namamatian ta. Siya eh. Oo. Si Aiwol niya hanggang buong Bicol na experience yung Aiwol na yun. Kaya itong hagupit nga sa may pating albay sa Legazpi City, namamati ito maligdi sa Naga. Kaya tabi. Okay. So anong ang kapot ang tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil gayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita kung mga pirang kilometers per hour. Ang sa indang basyan lang. Anong ining kusog na namamati tangon niyan? Oran sa Kaduros? Mas makusog pa, mas malala pa? Sa ano kaya sa pag-aadal ng bagyo, ang pinaka right kung bilog baga, may baga bilog siya. Yan, nag-iikot na yan. Iya. Kung ang bagyo na sa itong pinakatao ng relo, pinakamakusog na part niya kaya nasa 2 o'clock eh. 2 o'clock? Malaog kita, so malaog kita kaya pag yaw na sa may Ragay Golf. So itong 2 o'clock location, pag City na sa Ragay Golf na, diyan kita masapo ni Mas Mausog na Duro, sige sa Naga. Hopefully da eh. Iniiling ko yan eh. Iniiling si kitang ilingon, kaya may problem na laptop ko, pero kung ma-analyze kung mas less man ang weight. Hopefully, yun na, hopefully sana itong value din masyado. Mas kulang naman si Ulap. Tapos, ilingon ta. Pero worst case scenario, tabi, Mike, mga pirang kusukan Doros kaya? Worst case scenario? Lampas na kitang 150, ako 140 ang kusugda ng ilingon siguro mga worst, maging 200 ang yan. Uy, kasyahan na yan. Teman. Sana day. Pero man yan, Mike, pera ng kusukan Doros sige sa Naga, sa Kasakamsul. Day ako ano mo yan, itong AWS system namin, nagka-upgrade. Day available online, nagkataon na may pag-di pa nag-agi. Okay. Pero estimate ko nga nasa between 100 to 150 somewhere there. Okay, so kung mag 200 pa lang siya, worst case scenario, talaga mas makusog. Sana dahil manangyari yan. Sana dahil. Sa oras naman, tabi, Mike, hadit kita sa pagbaha. Ano yung oras na ni mas makusog pa? Ang nailing ko sa satellite, mas ining nag-aaging mo yan, mas nakulang uhan. Diban sa value, kung patikit na eh. Hopefully, sana dahil na ito magdagdag. May na masyadong itong ulap niya. Sana may magkapan habang babalik siya sa Ragay ko. Ang kakusugi patabi, Mike, kaning bagyo, oran sa Kaduros. Mga ano oras na mamamati digdi sa Naga, sa Camarines Sur? Hanggang pa yan, 6 a.m., 7 a.m. hanggang pag-abot ko sa may Halawig pa. San Francisco, 19 kph yung niya eh. Pero, iliwanta kung mag-request with us. Okay, Mike, siyempre, sibot ka mo yan, pagkatapos naman sa imong report, mga what time kita pwede mag-on the air na naman? Maski at yan, mga natapusin ko muna yung mga text na lang. Okay, sige tabi. Okay, tabi may ko para abalahon para mas makaamang mas detalyadong forecast, ano? Sige tabi. Thank you, Mike. Okay, hello. Good morning. Medyo, Mike? Dono ko ang power ng laptop. Iyo. Sa generator. Sige, Mike, talaga naragyan ka yan.
Ang importante na gibuhan mangrare paagi talagang Sa ganyan, Go ahead. ang mata niya nasa Legazpi na. Uy, Legazpi City. Yan ang masasabi ko. Tapos, ang sinasabi ko kayo sa update, biglang nagtulog ko yung laptop ko. Tapos, yung dito sa eye-wall niya, sa may panawag na kita sa northern portion ng eye-wall. Kaya, Ang Naga City yan, Mike, sabi mo? Ang Naga City? nasa eye-wall. Nasa Aywol na kita dyan? Isa pa kusig pagka isibagyo na sinagtama na sa daga. Sa Munyan, 200 kilometros ng kusog niya. Yung presyo niya hanggang 230. 230. Yun ang ano niya yung kusog. Nagdagdag ng 5 kph weatherman Mike duman sa inot mong pigsabi ano? Sa forecast. Iya. Tapos niyon ta kung ano ang rason tabi Mike nagkukusog pa siya? Ito sa ano yan halian duman sa init sa may serangan ng sa may alka. Ano, nadadangog ako dyan? So ito na carry over niya. May kayong effect talaga ano ang Bicol region na mga terrain kulang yung mga dagat pa, may dagat pa sa may Trigaygon. Test mic, test. Tapos yung kita pala although sira na kadulong sa balyong isa kasi ang duros ka doon na Ibrada ang duros ka ngayon hanggang na sa may Theodoran nadarat yun sa may pa-exit na sa south ng Balatan in the next few hours ito mga 3 to 4 a.m. So yun ngayon sa may south of Balatan tapos ma-shift ang duros sa aling norte kasi ring siraya. Kaya ko yan duros sa mga aling sa norte. Yung ma-shift yan later. Aling east na. Okay. Pag southeast so sirangan. Ayo, sound check. Alright, yan. Oras na ko yan mga kasama. Nadalaw ko. Ayan, sige. Nagakan Bagyong City Soy, mga between 5 to 6 a.m. Ano ini may pagbabago? Pagbabago na nagpangababa ang track niya. Yaw na siya sa may area ng Legazpi. Kasi ng Theodoran sa area ng Balatan. Okay. So, luwas siya duman. Mas ma-distansya sa tuya, mas marayo. Ang problema kaya, kakulao ng bagyo. Yung nga yun ang problema ta. Sa Dawaharayo, malapit din. Namamatian ta. Siya Oo. Sa eye-wall niya hanggang buong Bicol na experience yung eye-wall na yun. Kaya itong hagupit niya sa may pating albay sa Legazpi City, namamati ito maligi sa Naga. Kaya tabi. Okay. So anong ang kaputan tabi Mike kan mga para daog tangon niya. Dahil gayo pamilyar sa mga pigpa para sa rabita. Bueno mga kasama, oras mo niyan. Eksakto na po ang 8 minutos makagyan alas 3 nin amay na pagkaaga. An RMN DWNX. Yan po niyan sa moya pong emergency broadcast pero nasa FB Live na lang kami ngunyan ano. FB Live ninuli po ta sa moya pong FM and AM band. Medyo nagkaigwa na po ni technical problem. Alagad dire-diretso po ang pagkataon ni informasyon kan RMN DWNX tuloy po mga kababayan sa pagi po kan FB Live. Igwa po kami ng live streaming dagos-dagos po na. Actually, igwa pa kita na nasa 188. Nagabot sa 200 na mga viewers sa FB. Kaya dagos-dagos po ang pag-serbisyo kan RMN DWNX. Mantang interon po kitang binabayo kan bagyong si Tisoy. Alaga din po susug sa forecast kasubago ni update kasubago ni Weatherman Mike Padua. Ini po madurar pa hanggang mga 6 to 7 a.m. Inulita nagbagal po ang hiro kan bagyong si Tisoy.
kung mahilig po nindo sa moya pong FB ang live footage ay hindi po nakatutok mismo diyan sa may tubangan kan sa moyang broadcast center. Mahiling po nindo an grabing uran and then an kusog kan duros na entero pong pinag duduyan-duyan an punin kahoy hindi po sa may tubangan kan sa moyang broadcast center Malakas subanguan isi motorsiklo diyan sa luwas kan sa moyang Chief Tech aros bagay to pig una mo dinaklag kaya talagang grabe po ang kusog kan duros. Managos lang po kita sa pagpangaji na sana luya na po ang bagyo na si Tisoy. Kadakot po ang mga nagme-message sa tuya sa cellphone, sa text message kan RMN DWNX. Sige lang po si mga nakatutok sa tuya sa live stream. Francis Modesto Barba and then si William Paha, grabe na baga ining duros. Sir po, may update na po sa Iriga po. God bless Gabos. And yan, sige. Uya pa. Lai Manhente. Yan, sige. Kada ko lang po ang mga nagpapaabot nin mensahe sa tuyang na pagkaaga. Alas 3 pasado na po, pero talagang kadakol po ang nagpapaabot nin informasyon sa pagi po nin text message sa muya and then sa messenger. Digdi sa live streaming na talagang grabe po ang pagkahadit. Dito na maray. Ninhulita makusupuan bagyo, makusugan duros na darapo ni Tisoy. Good morning, baha na po dito sa Irayang Sulong. O sa Irayang Sulong po baha na. And good morning. Yan. Good morning. I hope nasa safe kamugtakan. Nawarang kami nin truck sa bagyo, tanawara si FM Signal Nindo. Yan. Makauya may di ka na. Sige po. Basta yan kami sa FB, mag FB live na lang kamo. Sige po. Basta aratsan baka ma-contact mi girari si Weatherman Mike Padua para po sa update kan bagyong Tisoy. Ako po si Eric De Los Santos. Ako po si Eric Berha bako. Eric De Los Santos, 16 years old, estudyante kan West Coast National High School kan Barangay Dominorog. Iba pala nini si sa Christmas wish na muna. Patapuson na lang po ining ini pong kalamidad na nag-aagi sa tuya and then mabuelta kita naman sa moya pong promo na Christmas Christmas wish yan dito po sa DWNX. Yan, sige. Kumusta po kamo dyan? Si mga may signal po dyan kan sa inang cellphone kung namomonitor kita sa live stream. Yan, mag-message lang po kamo. Mag-message lang sa Tigaon, kumusta dyan? O sa mga taga-Tigaon, grabe po kusog, sabi ni Lai Manhente. And then si Christian Batallar Dasilio, nagugumusta po dyan sa Tigaon. Sa ilingkuon, kung ano naman matita, digiyo man dyan sa Tigaon. Keep safe po sa Gabos, sabi ni Chen Liorin Pulyante. Dako na sa ito yung mga viewers sa FB, nasa lampas 200 na po yan. Talagang an ibang mga grabe po ang kahaditan. Ito pong mga kapamilya na yaon sa partikularmente itong mga nasa abroad, itong mga nasa ibang nasyon na talagang si mga pamilya po ninda, mga mahal sa buhay, yaon po digdi sa tuyang lugar na itero pong babayo na yan kan bagyong Tisoy yan po ang mga kahaditan ninda. Kumusta na doon yan sa kuyang mga mahal sa buhay dyan
Kumusta daw ngayon sa kuyang pamilya? Grabe pa ang kusog ka Doros. So, una mo aso sa puti ini pong mga tubiguran nadarakan bagyong Tisoy. Yan. And sa muya pong text line 0928-443-8484, call lines 0939-394-9969, and then sa Globe 0917 yan 854-3061. Update po sa Naga City, Idol from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Yan. Sa Naga City, yun na po ini, kung ano po nilailing po niyo sa video, yun na yan ang kamugtakan mo niyan sa Naga City. Yan. Ini pong nagbagal kasi si Tisoy. Bilang lang ko niya nasa 16 na lang yata ang dalaga niya, 15 kilometers per hour. Kung may update ka dyan, Radyo Man Jun. Morning, Radyo Man Mike. Pwede mang garong dyan. Pwede dahil yan mo dyan sa naka-on yan. On yan ako. Naka-on ako. Alat ka digdi. Dahil bako na dadangog Yes, saro mo. Una pala. Yan. Ayos na? Yan. Honor na ako? Yan, honor ka na. Sige, tama igal ako. ay. Rogado lang hanuhan. Bueno, mga kasama po ang update tali sa DOST Pag-asa. Sa saindang Severe Weather Bulletin number 15 para sa Typhoon Tisoy, International Name Kamuri, Tropical Cyclone Warning. Pinagpalas po ini mga kasama kasawagong alas 2 ni magahon ngunyan na December 3, valid for broadcast until the next bulletin to be issued at 5 a.m. today. O yan na, Radyo Man Mike, sila man sa mga paradala niya to sa satuyang Facebook Live. An IWOL ni Tisoy, sa presente nagdadala po ni na violent winds and intense rainfall over northern Samar, Catanduanes, Albay, kabali po ang Camarines Sur, asin duman sa Sorsogon, sinaman sa Camarines Norte, asin Masbate, apektado po kan IWOL sa masod na 3 oras. 3 hours pa, Radyo Malmer. 3 oras. Oo. Ngunyan sa heavy rainfall outlook, uya po, sakod at siya na pagkaudto, ngunyan daw, may gidang frequent, asin continuous pa ang heavy rain. May inapod na isolated torrential rains sa interong Bicol Region, Northern Samar, Southern Quezon, Marinduque, saka Romblon. Mantang may occasional to frequent heavy rains over Samar, Eastern Samar, Rizal, sa iba pang parte kan Quezon, Province Quezon, probinsya ng Quezon, Laguna, asin Oriental Mindoro. Mantaigwaning intermittent heavy rains sa Metro Manila, Occidental Mindoro, rest of Calabarzon, Aurora, rest of Eastern Visayas, asin sa eastern portions kan Cagayan, asin Isabela. Puno niya na pagto mga kasama, mabadyo na ako niya na. Ayan, sige. Puno niya na pagkauto. Nakabadyo na ako rin sa ibong. Yan, sige. Masana nagbalyo naman si Tisoy. Oo. Puno niya na pagkauto mga kasama, asin sa agang pagkaaga, uya po ang weather, frequent to continuous heavy to intense with isolated torrential rains over Calabarzon, Central Luzon, Metro Manila, Mindoro Provinces, Marinduque and Romblon, occasional to frequent heavy rains over Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region and Calamian Islands, mantang intermittent heavy rains over Aklan, Capiz and Northern Antique. Forecast storm surge, uya po, more than 3 meters over several coastal areas in Catanduanes, Northern Samar, sa northern and eastern coast of Camarines Sur. Kabali pa po ang Camarines Sur digdi. Medyo halangkaw po ang storm surge, ang daluyong. Sila man sa eastern coast kan Albay, sa eastern